Já, velkomin í það sem við kallum úrval vikunnar. Þá tökum við saman nokkur viðtöl úr þáttunum hérna á Samstöðinni, mest úr Rauðaborðinu en stundum úr öðru þáttu líka. Ég ætla að byrja hérna á viðtali sem ég og Sigurjón Magnús, bróðir minn, tókum við Ragnhildi Helgadóttur sem er rektor í Háskólanum í Reykjavík, er líka doktor í lögum og með stjórnskipun sem sérfag. Við vorum að bera undir hérna svona ýmsar hugmyndir sem hafa komið fram í aðdraganda forsetakosninga vald forseta. Hvað forseti getur og hvað hann getur ekki og ef hann gerir, hvað gerist þá? Við byggum til svona nokkur dæmi og vorum svona almennt að ræða hugmyndir einstakra frambjóðenda og svo kannski líka það sem að svona liggur í umræðinni. Held að sé mikilvægt að við ræðum þetta. Stundum er talað að þetta embætti sé einhvern veginn mótað af hefðinni en það vitaði raunverulega allir að svo er ekki. Stjórnarskráin er þannig að hún opnar ýmsa möguleika fyrir forseta og þegar að hann nýtir þá möguleika þá bara breytist hefðin við það því að það er stjórnarskráin sem að gildir. Það er ekkert að stilla hefðin upp á móti og segja að fyrri forsetar hafi ekki gert þetta, það virkar ekki. Þannig að við fórum og leikum okkur svolítið á þessu. Hvað myndi gerast ef að forseti bara neitaði að skrifa undir nokkur lög? Hvað myndi gerast ef forseti boðaði til ríkisráðsfundar og tilkynnti ráðherrunum að hann væri að reka það út úr ríkisráði? Þessi mál og önnur dæmi tekið fyrir í viðtalinu við hana Ragnhildi sem er hér rétt og eftir. Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við ætlum að halda áfram að tala forsetakjörið og svona bara hluta af því sem er í umræðinni en er þó svolítið fyrirferðarmikið. Það er svona valdmörk forsetans, hvaða völd hefur hann, hvað má hann og hvað má hann ekki og hvað gæti hann gert sem að fyrir forsetar hafa ekki gert og hvað þetta liggur, þetta sem að einhver sagði að væri óskiljanleg starfslýsing sem að er í stjórnarskránni. Til að ræða þetta er hingað komin Ragnhildur Helgadóttir sem er rektor í Háskólanum en prófessor og doktor í lögum og stjórnskipunarrétti. Þetta er þitt svið. Þetta er mitt svið. Þetta finnst mér allra skemmtilegast. Þið hlýtur þá að finna skaman af kappræðunum og sérstaklega þegar allir 12 mæta. Já. Því að það er eiginlega frekar í svona þeim sem hafa minna fylgi þar sem að koma fram svona djarfari túlkanir á því hvað forsetinn má og hvaða völd hann hefur. Jú, mér finnst það óbúslega gaman þegar allir eru saman vegna þess að bæði eins og var á RÚV, bara maður þarf að heyra margar raddir og svo vorum við upp í Háskólanum í Reykjavík með fund þar sem að voru 300 nemendur í sal og það var bara að tala við það fólk af svo mikilli alvöru og einlægni og það kann maður svo óbúslega vel að meta. Ég hlusta á þetta á netinu, þetta var fítfundur. Sem að þú stjórnar. Jú. Þannig að það var, þannig að ég hef voða gaman að þessu. En að því sögðu þá auðvitað eru líka sagðir bara hlutir sem fara út fyrir það sem að stjórnarskráin leyfir. Þannig að mér finnst alveg ástæða til að fara pínlítið yfir hvað eru túlkunaratriði, hvað er á hreyfingu. En það að hlutir sé á hreyfingu og eins og þið vitið, það að sé hægt að túlka orð þýðir ekki að sé hægt að fara með þau alveg hver sem er. Þau eru samt og setja einhverja svona ytri grensur. Já, ef við ekki að reyna að finna hverju þar eru eða að þínum mati. Sá sem að mér finnst ganga lengst ef að svo má orða, held ég að sé Eiríkur Ingi sem að sagði hérna í viðtali við mig að ef hann er í kjörinn svona upp úr 1. ágúst þá myndi hann láta þingi vita það að hann sætti sig ekki við þessa ríkisstjórn sem að væri. Og hann ætlaði að skipa nýja ríkisstjórn. Hann hefur gengið allangt og það hefur enda Viktor Traustason gert líka. Já, með þarna að skrifa ekki undir lög sem að nema hafi meiri. Hann hefur talað að ráðherrar siti í hans umboði sérstaklega. Hvað hafa þessi menn fyrir sér í þessu? Það sem þeir hafa fyrir sér í þessu er að það eru 19 eða eitthvað svoleiðis, greinar í stjórnarskrá, nú man ég ekki númerið, sem að leggja heimildir til forseta Íslands. Og svo eru 2 til 3 sem taka það hér bil allt tilbaka. Með því að segja að Ísland sé lýðveldi með þingbundinni stjórn, sem er líka stjórnskipunarvenja og í því felst að það er þingið sem ákveður hverju situr ríkisstjórn.
Þingið verður að styðja eða þola ríkisstjórn hverju sinni. Þannig að það sé forseta bara að velja það einfaldlega ekki rétt. Og þetta var öðruvísi fyrir 1885, þá var það þannig í Danmörku og Noregi að það var konungur sem valdi. En þá var í raun og veru ekki lýðræðislegt umboð hjá ráðherrunum, heldur bara hjá þinginu. Þannig að það var óskaplegur lýðræðissigur á sínum tíma þegar þingi fór að ráða því hverju sitja í ríkisstjórn í stað konungs. Og raunverulega mynda ríkisstjórn með því að meiri hlutin í þinginu kemur sér saman tiltekna ríkisstjórn. Já, eða minni hluti og einhverjir ætla að leyfa því að dangla. Og sanna það fyrir forsetanum að þeir hafi meiri hluta. Það er stundum komið þannig að það hefur þurft að sanna það í prívat viðtölum. Ég held að það hefur verið þannig í tímabili í ríkisstjórninni 88 til 91 að það var svona óvissa hvort hún hefði meiri hluta. Já, og ég meina það hafa allir verið frekar opinskáð með það að ef það er einhver vafi þá hlerar nú forseti Íslands og svoleiðis, þú veist, bara að það sé örugglega, enda hafa þeir sem hafa skrifað þetta og það er Ólafur Jóhannesson og fleiri hafa talað það væri brot af hálfu forseta að skipa ríkisstjórn sem að þingi vill alls ekki. En það sem gerist þá er það að þingi samþykkir á hana vantraust og þar með þarf hún að víkja og þannig erum við komin inn í einhverja lúppu. Förum við yfir það, segjum að Eiríkur Björnsson, fyrir lýðveldisstofnunin, þegar hann stofnar utanþingsstjórn. Hann skipar utanþingsstjórn eftir marga mánuði sem að ekki tókst að mynda þingstjórn og utanþingsstjórnin var bara þangað til þingið fann út úr þessu og þá vékum. En þurfti hann að bera sig eitthvað sama við formi flokka? Já, hann var vitað að hún yrði ekki felld. Og það er engin deilur það að þetta er það sem að forseti gæti þurft að gera, að ef að það bara myndast ekki ríkisstjórn með þingmeirihluta og þá kemur tvennt ekki greina að bara efna til nýra kosninga, eða þá að forseti myndi utanþingsstjórn og þá er það stjórn sem að þingið sætti sig við. Styður hana kannski ekki en þolir hana tíma. Þá mun þingið líklega mynda bara nýja ríkisstjórn og þá er þessi utanþingsstjórn farin. En pröfum að segjum að Eiríkur sé kosinn og hann tilkynir þinginu að hann ætlar að mynda ríkisstjórn og gefur þeim svona umþóttunartíma til þess að hvernig þeir ætla að setja sig við þetta. Og svo 15. ágúst að þá mætir hann og segir að heldur ríkisráðsfund, boða til ríkisráðsfundar, ég veit ekki hvort að hann getur gert það eða ekki, og hann tilkynnir öllum ráðherrunum sem mæta á ríkisráðsfundin að hann vísi þeim út úr ríkisráðinu. Já. Og ég ætla að mynda þessa ríkisstjórn. Hvað myndi gerast? Loksins er einhver sem kann að fara almennilega í hvað gerist þá. Ég hef alltaf verið að bíða eftir þessum spurningum og það kom aldrei. Það sem gerist þá er það að þá förum við í næstu grein sem að tekur völd frá forseta, ef svo má segja, sem er 19. grein stjórnarskrárinnar, en þar segir undirskrift forseta undir lög og stjórnarmálefni, veitir þeim gildi, ráðherra ritar undir þeim með honum. Þannig að stjórnin sem að Eiríkur ætlar að reka heim, og hann, þú veist, það er nú ljótt að tala svona með eitt frambjóðanda, ef einhver ætlar að gera þetta. Hann hefur farið lengst með þetta. Þá stjórnin sem hann ætlar að reka heim, ég ímynda mér að forsætisráðherra myndi ekki skrifa undir laust frá embætti með forseta og þar með tekur það ekki gildi. Og þá segir Eiríkur, það sem að þið farið ekki að því sem ég segi og ég tel mig hafa rétt til þess í stjórnarskránni, að þá mun ég ekki samþykkja nein lög sem að kemur frá ykkur. Og þangað til að þið trillist og samþykkja á mig vantraust og þá verða kosningar hér forseta og þá verður kosningin raunverulega það hvort að þjóðin velji my way eða ykkar. Eða þú highway. Það sem að, ég meina þetta er mekanismin sem en ef við horfum á, öll erum við fólk ef við horfum á reyndina, þá hefur fólk
fólk iðulega, og ég að hugsa flugfræði verkfall á kvennafrídegi og ýmislegt, iðulega tósast fólk á og svo lendir það hlutunum annarkvort einhverju breytt eða fólk gefur sig eða hvoru megin sem það en ef við sjáum fyrir okkur að allir séu stáli engin hlusti neitt og allir bara keyri þá getur þetta alveg verið, en tökum þá eftir því að stjórnarskráin með mekanisma til þess að leysa úr þessu. En sem val þjóðarinnar, hvort viltu fara leið forsetans eða þingsins? Fyrst þarf 3/4 hluta atkvæða í þinginu. Sem að ég myndi reikna með að vera auðvelt að fá. Já, og þá forsetavalið vikið úr embætti og þá þarf ekki kosningar eftir það. Ef ég man rétt, þá þarf bara kosningar ef að nú skulum við flettu. Já, ég held að Flettum. Þá engin forseti á Íslandi, hvað gerum við þá? Kjósum nýjan. Þá býður bara eins og einhver ef Eiríkur kosin aftur. Þá erum við komin inn í sama og með hitt og með vantrausti, þá erum við komin inn í lúpu. Nei, það Sko, mér heyrist það sumum eins og Eiríki og jafnvel Arnari Þór að þau með það sem þeir leggja fram að þeir séu til í smá stjórnarkreppu. Þú veist að þeir eru til að vera úr stáli tíma vegna þess að þeir meti það að sko hversu með niðurstaðan að þá hvað ég að segja svona svo lína sem hefur komið frá ríkisstjórn og alþingi og þeir meta sig gegn þjóðarvilja að það sé komið tími á að við hristum aðeins upp í stjórnskipunar hefðum. Heyrðu, þetta var rétt. Forseti verður leystur frá embætti áður en kjörtíma hans lokið. Ef það samþykkt með einföldum meirihluta atkvæða við þjóðaratkvæðagreiðslu sem til stofnað kröfu Alþingis, en það þarf 3/4 hluta þingmann til þess. 3/4 var ekkert mál, svo verður þjóðaratkvæðagreiðsla. Og ef Eiríkur vinnur þjóðin segir við viljum hafa þennan forseta áfram, þá þingrof og eftir nýra kosninga. Vegna þess að við sem kjósum erum alltaf seinasti dómarinn, sem skemmtilegt. Þannig að hugmynd Eiríks vel að ná þessum söguþræði öllum í gegn, þannig að við séum komin með kerfi sem er eiginlega orðið líkara Frakklandi eða Bandaríkjunum með hlutur forsetans heldur en að hefur verið hér áður. Mér langar til að spyrja annað. Ef að þetta gert svona, ef að þetta gert í raun og veru svona en ekki með því að breyta stjórnarskránni og ég hef agitera fyrir því í mörg ára að það verða að gera en ef að breytingar eru þvingaðar fram svona, hvar stoppar það? Hvernig erum við ekki með einvaldskonung? Það má vera stjórnarskráin ef hann getur skipt ef að forseti Íslands getur skipt inn á ráðherrum, ef hann getur stoppað lög sem honum hugnast ekki, ef hann getur lagt fyrir lög, ef hann getur rofið þing aleinn, ef að við kippum 19. greininni úr sambandi hvað erum við þá með og það stjórnskipun sem okkur hæfir? Það fara aftur 150-200 ár. Það svona ég held að við gefum okkur að enginn vilji fara þangað. Nei. En ég held líka að við getum alveg gefið okkur að þetta er leið sem að gæti orðið, þó ekki sé það líklegt með að við kannanirna núna. Nei. En stóri ókosturinn að mínu viti í ákvæðunum í stjórnarskránni, þó þau séu með þessa varnagla, ef allir bara keyra áfram, þá stóri ókosturinn sá að það svo flókið og svo astnalegt að lesa almennlega lýsingu á valdheimildunum út úr stjórnarskránni og það ósanngjarnt, finnst mér, og það bara andstætt réttaríkinu, það þurfa að kalla til fólk eins og mig eða aðra lögfræðinga en það sé ekki hægt að fá svona grundvallaratriði ákveðna mynd við það að lesa stjórnarskránni. Það svo mikill munur á stjórnarskránni og hefðinni. Nei, og hættan kannski svo að ef allt fer í stál að þá eiginlega eins og þú ert að segja þá bara vekist upp hér eitthvað einveldi. Ég hef ekki svo miklar áhyggjur af hefðinni í þessu. Ég hef áhyggjur af því, takt eftir því að þarna þyrfti að reyna að hunsa 19. greina sem segir ekkert tekur gildin um að sé ráðherra og forseti. Og þetta væri algjörlega, það þyrfti svolítið skrítna afstöðu til lýðræðisins vegna þess að það segir líka í stjórnarskrá að ráðherra beri ábyrgð á stjórnarframkvæmdum öllum en ekki forseti. Þá alveg óhugsandi í mínum kolli og flestra að forseti geti gert mikið sjálfstætt. Ef enginn ber ábyrgð á því, ráðherra þarf að skrifa undir til þess að það sé einhver sem ábyrgist það.
Já, það er gert að frumkvæði, en síðan forsetin getur neitað skrifundir. Já, en það er annað. Þá ertu bremsandi, hitt er raunverulega stökkva áfram og gera eitthvað. Þannig að þess vegna er þetta í eðli sínu eins og þetta er núna, sko, bremsandi embætti. Þetta er meira svona aðeins hægja á, aðeins gera flóknara. Þangað til eitthvað kemur og rífur bara í handbremsuna. En er ekki Arnar Þór búinn að segja að hann muni ekki staðfesta nein lög sem koma frá Evrópusambandinu? Já, sem að framvísa fullveldinu til alþjóðlegra stofnana eða ákvörðunarréttin og þá veit þingið af því að það er komin forseti þarna sem að muni ekki samþykja neitt fullveldis afsal eins og hann myndi kannski orða það. Já, samkvæmt hans túlkun. Já, og þá setjum við bara upp með það, þingið. Það er bara að taka mið af því að ef við sendum eitthvað... Akkur myndi, ef við erum að gefa okkur að allir keyri áfram, allir séu stáli, enginn hlusti, allum sé sama þó þið keyri beint út sjó. Ef við gefum okkur það, akkur myndi þingið ekki bara samþykja láta fara þjóðaratkvæði. Ég bara má ekki til þess hugsa að þurfa að greiða atkvæði myndi allt saman. En ég meina við myndum að gera það. Hlutar af lögum sem að fara í gegnum alþingi eru frá Evrópusambandinu. En aftur, þarna er mekanismi til að leysa úr því. Jú, en er samt ekki góður, sko, ekki frekar heldur en í hinu tilfellinu, þannig að þetta er eiginlega að dragast upp að sko forsetakablinn í stjórnarskráni er eiginlega afleitur. Það hafa lögfræðingar og sakfræðingar sagt all lengi. Vegna þess að það lög eiga að vera þannig að við öll sem að meinum vel og viljum svona vera innan ramma getum áttað okkur á því hvað við eigum að gera og hvernig við viljum hafa hlutina. En hefði þetta breyst mikið ef að nýja stjórnarskráin hefði vel að skildi? Hann er skárri þar eða ekki? Veistu, ég get eiginlega ekki alveg sagt til það. Nei. Sko stóri vandinn þar eins og ég man var að þar var svo ofboðslega mikið af bremsandi mekanismum að það var bara raunverulega hætt á því að hlutir lentu alltaf sko inn í völundarhúsi og stoppuðu einhverstaðar. Og það var líka það sem að til dæmis Feneyjanefndin benda á. Bara það voru svo margar bremsur. Að það var svona ákveðin hætta á einhvers konar stoppi. Bíllinn komst ekki áfram. Já, en ég meina, margt fínt og ég spáði því ennþá að fullt eigi eftir að koma inn. Já. En deilan, það er deila hlutur kostans og ég meina Ólafur Ragnar fór í deilu við hefðar sinna. Er raunveruleg deila? Veistu það, ég er ekki viss um það. Vegna þess að af 12 frambjóðendum eru langflestir nokkuð skýrir og allir sem eru yfir ákveðnu og það eina sem að þeir tala að kannski nýta og það gildi líka Arnar Þór er synjunarvaldi sem við vitum að er hægt að beita. Þannig að það er ekki margir sem er að tala að leggja fram frumvörp eða segja ráðherrum upp störfum eða leysa embættismenn frá störfum. Nei, þeir eru afskaplega fáir. Þannig að ég er nú ekki viss að við eigum að segja að þetta sé raunveruleg deila. Ég held að við eigum frekar að segja að þarna er óskýr texti og það er synd vegna þess að þarna eru flotti frambjóðendur þetta gildur sem er óþarfi. Og ég meiri áhyggjur að því að hafi áhrif á sko fylgið þeirra að það gæti verið meira ef að þeir væri ekki að tala í kross heldur en hitt. Eitt sem að þeirra fólkið að frambjóðnari spurður í hvað tilfellu mynd þú grípa til málskotsréttarins eins og flestir nota það. Og þá hefur til dæmis einhver segja þegar að lög brjóti í bága við stjórnarskrá. Einmitt. Sem að maður myndi nú ætti kannski að vera eitthvað bara mekanismi bara í tengslu við þingið eða eitthvað, stundum er það að vísa lögum í eitthvað svona stjórnlaga dómstól í Þýskalandi og fleira svo ekki bara úrskurðum og segir við þingið bara sorry Stína þeir verið að laga þetta gengur ekki upp. En það er svo erfitt að sjá hvort það sé snjallt að forsetið sé þessu en ef við höfum engar svona stjórnlaga dómstóla en eitthvað þess, þá er kannski allir að forsetið sé þessu. En þarna skera Norðurlöndin sig úr vegna þess að Ísland, Danmörk og Noregur eiga það sameiginlegt að þar dæma almenni dómstólar þetta. Þannig að almenni dómstólar við getum rifjað upp eitthvað verulega gamalt eins og öryrkjamálið. Við getum rifjað upp kvótamál, við getum rifjað upp alls konar mál. Það er alltaf mál þar sem að dómstólar segja hér eru lög sem ekki stenst stjórnarskrá að nota í þessu tilviki. Gallinn er svolítið að það verða engar afleiðingar eins og í öryrkjadómstólum þá tókst stjórnvöldum einhvern veginn að sigla framhjá því sama með réttin til veiða þar sem að kom úrskurður frá Sameinuðu þjóðunum og íslensk stjórnvöld tóku að sér eitthvað svona tíma til þess að laga fiskveiðistjórnunarkerfið. Þeir hefur bara ekkert gert það sko.
En ef að það dæmt hjá íslenskum dómstólum, þá lögum ekki beitt ef þau fara í bága við stjórnarskrá. Þannig að þess vegna þetta annað og þarna held ég að sé tvennt að blandast saman ef ég leggst nú í amatör sálgreiningu á frambjóðendum. Það annars vegar sko spurningin hvað myndi mér líða ofboðslega illa með og ég ekki samþykkja bara og frekar hætti í vinnunni heldur en að samþykkja þessu lög. Jón Gnarr hefur sagt þetta. Þannig líður mér með lög sem að heimiluðu pyntingar. Bara þá, þau vitið. En það þá ekki vegna þess að það sé ætlunin að endilega vísa því í þjóðaratkvæði. En það þjóðaratkvæði í þessu tilviki jafn marklaust. Ef að við settum öll, meiri hlutin sem eru ljósærði eða gráhærði eða eitthvað, ef að við settum öll lög það að gera upptækar eigur fólk sem með rautt hár. Þau væru alveg jafn marklaus. Eins og fólki okkar heimsluta hefur svona gert, það bara rétt tæp 100 ár síðan. Einmitt. Þau eru alveg jafn marklaus þó að þau væru samþykkt í þjóðaratkvæði. Þau fara eftir sem áður gegn jafnræðis og eignarréttar ákvæði stjórnarskrá. Og þjóðaratkvæði breytir því einhver. Er ekki samt betra að hafa forseta sem að neitar að skrifa undir þetta og vísar þessu til þjóðarinnar og ef þjóðin samþykkir þetta þá bara so be it og þá möguleiki á dómstólarnir stoppið það. En er ekki skárra að hafa forseta sem að þó gerir þetta þó svo að í okkar kerfi þá ætti sko dómstólarnir á endanum að fella þessi lögur gildi af þau stangast á við stjórnarskrá. Er ekki bara allir að því að forsetin að því það fljótvirkara hendur þessu í þjóðina og ef þjóðin vil brjóta stjórnarskrána þá það dómstólana? Það sem að þannig erum við aftur að blanda saman sjáðu. Vegna það sem að mér finnst þú vera að spyrja ekki gott að forseti geri helvítis hávaða ef að það á að fara að gera eitthvað sem siðferðilega óásættanlegt. Jú takk, það viljum við. En á akkurat sami mekanismi við ef þetta einhver pínulítil, þú veist, en þó gegn stjórnarskrá, spurning hvort í einhverjum tilvikum, jafnvel, ég meina Alþingi setur ekki lög sem fara gegn stjórnarskrá viljandi, það lang oftast vegna þess að þau sjá ekki fyrir einhverjar afleiðingar. Þú veist, þannig það algengara. Það líka túlkunaratriði. Við getum ekki með eins og COVID, það voru miklar umræður að ýmislegt sem að Alþingi gerði þá bryti gegn stjórnarskrá vegna þess að bryti gegn persónufrelsismyndi sem eru vendað í stjórnarskránni. Það þetta sko. Og viljum við endilega að það sé þannig að ég get svara spurningunni þinni viljum við fórseta sem gerir hávaða þegar eitthvað siðferðilega óásættanlegt, algjörlega játandi, en viljum við fórseta sem leggst yfir öll smáatrið í frumvarpum og þess að nei, ég ekki vissum að þetta standist kröfun og réttláta málsmeðferð alveg í öllum tilvikum með þessu, við skulum fyrir eitthvað annað. Þú veist, ég ekkert alveg vissum það og þarna held ég að skilja á milli, stundum falla mál þar sem að sko einhvern veginn andstætt góðu siðferði og andstætt stjórnarskrá saman, en ekki alltaf. Það alveg mál sem eru andstætt stjórnarskrá þó að þau séu ekki andstætt góðu siðferði og við myndum ekki öll fara á hliðina. En að því að tölum Jón Gnarr í þessu tilfelli þá hans tillaga að gera hávaða. Og hann segir það með því að ef að þjóðin síðan samþykkir sko dauðarefsingu, ég held að það sé dæmi sem hann tekur, að þá bara hætti ég og skellir hurðum sko. Þannig að það má alveg heyra í hans svona framsetningu að hans hlutverk að gera hávaða þegar það brýtur gegn hans siðferðiskennd. Þetta og bara til að fara í muninu þessi einu snenn. Ef að þetta væri vegna þess að hann vildi nýta 27. greinina, þá myndi að segja að þá finnst mér það svo mikilvægt að það ætti að vera þjóðin sem tekur ákvörðun það. Það ekki það sem hann að segja. Það sem hann að segja ég ætla ekki að taka þátt í þessu. Það valið. Það bara hætti ég. Já. Má ég spyrja eitt að því við erum að tala svona hvort að fórstu þetta liggja yfir. Það var mál sem var afgreitt núna og var töluverð deila í samfélaginu sem var breytingar á búvörulögum sem að veittu afurðastöðunum undan þá frá samkeppnislögum og þar kom meðal annars fram gagnrýni að frumvarpi hefði breyst svo mikið í meðferðu þingsins að raunverulega væri málsmeðferðin þar gegn kröfu stjórnarskrárinnar að mál fengju held ég 3 umræður. Þú kannastu þetta. Og þarna svona mál sem að bæði, ég held að sé alveg ótt að segja að það hafi sko valdið, þetta ekki frumvarp sem að nýtur meirihluta fylgis meðal almennings og svona andstaðan gegn þeim var mjög sterk og með sterkum rökum og meira sér þingmenn sem að samþyktu nefndaráliti sögðu bara ég áttaði mig ekki á því hvað ég var að gera eitthvað leira.
þarna væri rökin fyrir forseta að neita skrifa undir að því að málsmeðferðin á þingi hafi ekki staðið stjórnarskrá. Hvað segir lögspekingur við því? Þetta hafa dómstólar líka dæmt. Já. Ég skil alveg sjónarmiðið, en það hafa fallið dómar það að einhverju hlutar af lögum hafi ekki fengið alla þá umræðu sem þeir alltaf fá á þingi. Þannig að þetta eitthvað sem að fólk getur borið fyrir sig, fyrir dómstólum líka. En oft þannig í íslenskum dómstólum allavega, að til dæmis ég neytandi, og ef ég færi með þetta mál, að þá því dómstólunum fljótir að segja það að ég sé ekki aðili máls. Þú ert ekkert meiri neytandi heldur en ég. Þannig að það engin sem að getur eiginlega komið þessu fyrir dómstóla. Það náttúrulega, það hefur verið reynt á heilmörg svona mál. Það hafa heilmörg eða þó nokkuð af málum auðvitað og þau eru mörg á hverju ári. Það sem dæmt það hvort að lög samrýmist stjórnarskrá og nokkur það sem verið að tala málsmeðferðina. En hugsum frekar út frá hinu sjónarhorninu. Hugsum líka, það segir í stjórnarskrá að það vera 3 umræður. Ef að fólk samþykkir það, sem sagt ef að kjósendur samþykja frumvarpið, það voru samt ekki 3 umræður, ef að þeir voru ekki. Þannig að þá eftir sem áður skilur hverju. Nei, þá það þetta þannig að... bara, þjóðaratkvæðagreiðslan blessar hvorki né afblessar, hvorki efni né málsmeðferð sem fer gegn stjórnarskrá. Hún bara sker ekki úr því. Því ég að reyna að enduróma það sem ég hef heyrt frá frambjóðendum og þetta ekki það sem ég að þá myndu þau líklega að segja, þeir sem vilja leggja áherslu á það, að þjóðin, það sem að þjóðin ákveður í þjóðaratkvæðagreiðslu, það æðra en hinu. Þannig ef að þjóðin samþykkir þetta, þá málsmeðferðin á sínu tími þinginu skiptir ykkur máli, því að þjóðin valdið. Akkur gildir það þá ekki með efnisreglur. Það ekki efnisreglur 3 umferðir í þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, en skilur þetta heldur ekki vatni, annarkvort ætlum við að hafa stjórnarskrá sem að heldur eða ekki. Og þarna erum við komin út fyrir það sem að hægt að komast. Og eins og ég segi, ég held að, og það kannski það sem að mér finnst svekkjandi í þessum framboði, í þessum baráttu núna, að mér langar svo til að heyra í öllu þessu góða fólki á þeim forsendum sem svona innan rammans sem þó og þarna held ég að við erum komin út fyrir hann, að við séum komin út fyrir hann, þarna erum við það. Í dómstólar gætu alltaf slegið slík lög út af borðinu þó að þau hefði verið staðfest. Steinunn Ólína var með svipaða yfirlýsingu en af öðrum svona frá öðru sjónarhorni heldur en Arna Þór. Hún var með það að hún myndi senda öll mál sem að snerust að framsali auðlinda og náttúrugæða óafturkræfra hluta í Þóratkvæði. Af því hún telur og þá getur fólk bara valið það ef að meirihluti kýs hana þá þarf ekki sem meirihlutan að þá væri það ákvörðun það að forseti væri sérstakur gæslumaður íslenskrar náttúru og íslenskra auðlinda og myndi vísa öllum málum því að framsalsrétturinn á því væri á þjóðinni en ekki þinginu. Hvað segirðu við Steinunni? Þarna hef ég í raun og verið ekkert að segja vegna þess að þarna bara forsetaframbjóðandi að segja hér heimild sem ég hef. Ég hyggst beita henni svona. Og þetta í sjálfum sér ekkert öðruvísi heldur en einhver annar sagði að ef að 10.000 manns koma með undirskriftir, 10% fyrir ekki, sem eru líklega 25.000 pluss, 27.000 kannski, að þá mun ég senda það í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það Viktor sem segir þetta. Já, það Viktor sem segir það og aftur, þú veist, í frumvarpinu sem kom frá stjórnlagaráði, þar var slíkt ákvæði aðskilið frá forsetanum. Bara ef það kæmi ákveðin undirskriftafjöldi þá þyrfti að vera þjóðaratkvæðagreiðsla. Það eina sem kannski erfitt við þetta að í langflestum löndum þar sem eru slík ákvæði, svona prósentu ákvæði, þá það takmarkað einhver leyti. Ekki skattamál. Ekki skattamál, ekki mannréttindi, eitthvað þess aftur. Þannig að meirihluti geti ekki tekið mannréttindi að minnihlutanum. Nákvæmlega. Þannig að þú veist, það flækja, en að öðru leyti, ég meina, kosningabarátta til þess að fólk segi hvernig það hyggst beita þeim heimildum sem það hefur. En hefur þú ekki gaman að þessu þegar að koma svo nýjir frambjóðendur að kynna hvað alltaf að gera? Sko, ég hef alltaf gaman af umræðum stjórnskipunina. Ég hef... Það fer svona aðeins eftir í hvar þú hittir á mig með þetta. Þannig að ég hef líka sagt og stend við það að mér finnst valla sæmandi að kalla alla að kjörborðinu
að kjósa eitthvað þar sem að sko sumir að kjósa þann sem að verður góður í einhverju einu, aðrir að kjósa þann sem að mun beita synjunarvaldi eins og þeim finnst eigi að gera það og svo framvegis. Þetta svo sundurlaust val sem hvert okkar gerir. En að það svona, við erum að tala, við sem kjósendur erum að svara svo mörgum mismunandi spurningum. Að það spurning hvað hægt að lesa það. Þegar kynna sko stefnuna sína, þá lítið úr stundum að segja, æ. Þegar fólk komið bara út af brautinni. Já, en það beinist sjaldnast að fólkinu og meira að því sem var heilmikið bara í kringum eftir hrunið og öll þau 10 ára á eftir, að það á að hafa grundvallarlög þannig að sé hægt að skilja þau betur heldur en hægt þarna. Og það þarf að laga til í stjórnarskránni. Og það þarf að laga vegna þess að þarna, þetta svo gamalt í grunninn. Já. Og ég meina ekkert okkar vill að ákvæðið að forseti Íslands veiti undan þá frá lögum, en sé ábyrgðarlaus á því. Sé virt, sko. Þetta var úrelt löngu áður en það kom inn í íslensku stjórnarskrána. Það sko, þessi kosningabaráttu getur verið farið þannig að hún sé raunverulega margir söguþræður á sama tíma. Sumir eru að kjósa í einhverju pólitísku uppgjöri Katrínar Jakobsdóttur, sumir eru að kjósa út frá einhverjum hugmyndum skipunarrétt, sumir eru að kjósa veislustjóra, sumir eru að kjósa eitthvað sem að ég get verið stoltur af á erlendu grunn, þannig að þessar ólíku forsendur. En að mörguleyti þetta við líka við þingkosningar, til dæmis, ég hef ekki fundið neitt sem að getur sagt að hvað síðustu þingkosningar snerust. Nema það ekki bara best að kjósa Framsókn. Sem eiginlega uppgjör gagnvart því að vissi ekki hvað við vorum að kjósa. Og þegar maður því að maður náttúrulega ólíku saman í afna, þegar maður að lesa kosningar í öðru löndum, þá það oft svona skýrt hver eru raunverulegu kosningamálin, það tekist á eitthvað tiltekið. Ég held að sömuleyti við mættum herða okkur í því hvernig við fjöllum til dæmis frostakjör eða þingkosningar, þannig að það væri svona eitthvað samkomulag það, hvað erum við að kjósa, sko. Já, inn í hvaða hlutverk erum við sem kjósendur að ganga. Ég held að ef núna væri árið 1980, þá værum við að horfa á þetta allt öðruvísi, jafnvel þó að væri sama mannval í framboði, þá værum við samt að horfa á öðruvísi, sko, umræðu og öðruvísi nálgun, vegna að það hefur bara þróast og það hefur svona aðeins hvernig við sjáum hlutverk forsetans fyrir okkur. En það bara misjafnt auðvitað eftir mönnum. Þannig að þetta finnst mér erfitt vegna þess að það verið að biðja okkur að taka ákvörðun í lýðræðisríki, en við vitum ekki alveg í hvaða hlutverk við erum að vera. Spurningin sko. Eða öllu heldur, við höfum svona einhverja hugmyndum það, en það alveg hægt að hafa nokkrar útgáfur af þeim sem alla komast fyrir innan rammans. En að þú nefnir 1980, þá held ég að mér minnir að 96 hafi öryggisventillinn verið nefndur. Og ég man ekki eftir því 1980. Ég bara man ekki. En síðan hefur það verið vaxandi umræða svona vald forsetans á móti þessu hugmynd að forsetinn sé hemill eða eitthvað mótvægi við þingið. Og ég velti fyrir mér hvað þetta mikið vaxandi og meira núna heldur nokkuð tímann áður. Hvort þetta þetta náttúrulega einhver merki það að sko, stjórnskipunin ekki nógu skýr, en þetta getur líka verið merki það að það sé vaxandi tilfinning meðal þjóðarinnar að þinginu, og við þekkjum umræðum það að þingi sé undir hælnum á ríkisstjórn, og hérna búum við eitthvað fyrirbrigði sem heitir ráðherraræði og þið kannist við þetta, þið kannist við æðþyngri umræðum að sérhagsmunirnir ráði hér öllu, það var í viðtali við seðlabankastjóra þar sem hann talaði þetta, þið kannist við það, þessi vaxandi tilfinning meðal almennings að stjórnvöld í þessu kerfi þarna með ríkisstjórnina og sem með þingið í vasanum sé ekki að fara og gæta almannahags eða stýra landinu eftir vilja og væntingum almennings. Og að sömuleyti sé þessi umræða stjórnskipunina í forsetakosningum merki einhverja svona tilfinningu, því að það ekki þannig að Eiríkur eða Viktor eða Arnar Þór hafi bara verið í einhverju unglingaherbergi og sé þetta þar og labba svo út. Þeir eru að tala inn í eitthvað sem að þeir upplifa að sé vandi. Hvað segir stjórnskipunar sérfræðingur það? Erum við ekki í einhverju svona, vantar ekki meira svona check and balances hjá okkur? Nú erum við aðeins komin yfir í stjórnmálafræðina, en ef ég tala bara sem
kjósandi, þá höfum við náttúrulega séð aðeins að það hefur verið ákveðin tilhneiging til að vera mismunandi hérna til dæmis í Reykjavík sem var og mjög stór og svo á þinginu. Það hefur oft verið mismunandi hérna meiri hlutar þar og síðan erum við með sko sterkari dómstóla heldur mörg lönd en þetta það sem að margir segja sé bara svona auki vantraust og aukin polariseringsskautun ef við viljum segja það í stjórnmálanum. Höldum við ég var ekki til þá, en höldum við í alvörunni að sérhagsmuninni séu miklu sterkari núna heldur en þau voru 1968 eða 1980? Ég veit það ekki. Kolkrabbin hétt þetta þá? Já, skiljiði. Þannig að ég held að þetta að einhverju leyti merki vantraust. Kannski að þolokkar fyrir sérhagsmunum minkar og það jákvætt. Þetta ekki bara eftir hrunið þegar var rætt stjórnskipunni nokkuð veginn 4 ár samfleytt og þá fer þetta upp í loft og þá byrja fólk að hugsa það. Þegar ég var að byrja að kenna stjórnskipunarrétt 2002 og 2003 og þá fannst alltaf krokkunum og satt að segja mér líka ótrúlega fyndið að það stjórnarskrá sé breytt með því að 2 alþingi með kosningum á milli samþykti því það var ekki vitað neitt sem hefði nokkuð tíma kosið út frá því. Skiljið, það færi engin bara já, nei, nú ætla ég að kjósa allt annað heldur venjulega vegna þess að ég vil alls ekki þessar stjórnarskrárbreytingar fara í gegn. Það bara ekki þannig. Á meðan eftir það sem að stjórnlagaráð og það sem að gerir að þetta eru hugmyndir fólk átta sig á því að þarna einhver rammi og við þurfum að ræða hvernig viljum við hafa hann hann nægilega skýr, hann nægilega nútímalegur og allt þetta. Þannig ég held að þetta sé líka það og það gaman og það gott og það eins og það á að vera. En það ekki til að frjótt sko, þessi umræða kom eftir hrun og það gat af sér til dæmis stjórnlagaþing sem var stjórnlagaráð og nýja stjórnarskrána en það bara, þetta algjörlega ófrjó leið sem að Hvað búið að leggja fram af stjórnarskrárfrumvörpum síðan? Það alveg helling sko. Fá ekki svona umræðu á þinginu sko. Þetta lagt fram Sigurður Ingi, það sem hann lagði fram, ég held að það ekki finnst svona fengið umræðu. Ég veit ekki hvort að tillögu Katrínar hafi svona fengið umræðu í þinginu. Þannig að þetta algjör uppgjöf þingsins fyrir að breyta stjórnarskránni. Ég held að við séum kannski ennþá frekar að horfa á það samtal heldur vantraust samtalið. En ég veit það ekki, aftur, við erum komin út fyrir mitt svið hérna, en ég myndi að minnsta kosti henda því inn sem svona einu enn í skálina. Þá förum við aftur á valdi forsetans sem að getur neitað að skrifa undir. Já. Getur ef hann vill, þá getur hann verið með yfirlýsingar það hvers konar mál hann muni vísa sem náttúrulega hefur áhrif á störf þingsins, myndi ég halda. Það ekkert sem bannar það. Hann segir, þú tókst með held ég að verið dæmi frá Steinunni og Lína. Já, þú finnir ekkert að því? Ef þú vilt fá atkvæða mikinn forseta? Nei, sko það sem að mér finnst að sumleiti áhugaverðar að ræða þannig. Við vitum hvernig þessi mekanismi virkar. Við vitum hvernig 27. greinin virkar með lagafrumvarp. Það sem að ef við ætlum að vera í stuðinu, það sem meira stuð ef að forseti neitar að skrifa undir annað. Eins og? Skipun dómara, skipunarbréf biskups Íslands, en þá engin... Uppreisn æru sem að Guðni sagði, ef þið sendið mér annað þá mun ég skrifa undir það. Þetta við erum með mekanisma til að taka á lögum og þá þjóðaratkvæði og meðan þarna forseti raunverulegur heimill, en munum ráðherra líka. Þannig að þarna þurfa báðir og báðir geta hummað og komið hlutunum í hark með því að segja. Nei, því að hlustaði á fundi sem að þú varst með í Háskólanum Reykjavík, þá held ég að einhver hafi nefnt einmitt skipunarbréf. Hafi nefnt að hvað gerir forsetið þegar Davíð Oddsson kemur með skipunarbréf á héraðsdómara, þar sem að sonur hans skipar í embætti. Þar sem að voru 2 aðrir voru dæmdir hæfari eða úrskurðar. Þetta var Steinunn Ólín ef ég man rétt. Og hvað ef að forsetinn bara skrifar, ég skrifið þetta ekki svona spillingapapír, farið bara með þetta, hvað gerist þá? Ekkert í bili. En sonurinn verður ekki dómari? Þetta alveg eins og með lausn ráðherra úr starfi, ef að forsetimunni sem við nefndum í tengslum Eirík áðan, það þarf 2. Ef annar hvor segir nei, þá ekkert að gerast. Þannig að ykkur forseti gæti virkja þetta, segjum að við, svo við séum ekki að halda því fram að ástæði sem núna, við gætum lent í spiltu stjórnvöldum
og ég meina við höfum lifað þann tíma að það voru svona pólitíska ráðningar út á suður sem að veikja bara stofnanir okkar. Það voru afdankaði stjórnmálamenn settir yfir mjög mikilvægar stofnanir. Ég man eftir samtali við Jónas Kristjánsson einhvern tímann, ef ekki bara skrifum þetta eins og þetta sagði ég. Þú veist ekki bara hætta að vera með þessi látalæti að það er þarna verið að bara redda einhverju manni hærri eftirlaunum og verið að lama hér eina mikilvægstu stofnun samfélagsins. Og þá sagði hann eldri maður við mig að við skulum taka til þess að við erum plaðið að gefið út í þessu samfélagi sem við erum í, að því að það er svona verið að finna einhvers staðar hvernig þú getur verið gagnrýnandi, þú getur ekki stíð út úr tjaldinu, það voru hans ráðleggingar til mín þá, en við þekkjum þetta að í sömu leyti þá má alveg sjá fyrir sér að það er bara fullt tilefni til forseta bara neita að skrifa undir þetta. En þar reynir þá aftur á það sem við tölum áðan, að það er reynd einhvern veginn að jafna, það er reynd að laga eitthvað, það er reynd að setja þrýst. En þermúska á Bessastöðum að vera nei, ég sem ekki við ykkur eitt neitt, þetta er bara svona. Og hvað, vill ekki staðfesta. Þá dettum við aftur inn í vantraustið og þjóðaratkvæðagreiðslum það er þá leiðin. En ég held að það sem við höfum hér á landi, að minnsta kosti, ofboðslega tilhneigingu til að vanmeta er mjúkt eða örlítið mýkra vald. Dagskrárvaldið er systematískt vanmetið, held ég. Já. Og valdið til að segja ef að við sjáum eitthvað svona fyrir okkur, er þetta raunverulega svona, kom ekki fram athugasemdir í þinginu, eru þau ekki að fara að lenda í vandræðum, þú veist, og svo framvegis, löngu áður en fólk er á forsíðum í þessum, skilur við. Mjúka stýringin hefur nú, við skulum ekki gleyma henni og ekki vanmetana, eins og við erum fólk í samfélagi en ekki úr stáli og keyrum bara. Þá finnst mér þú vera að draga upp valda mér í forseta heldur en að maður sé fyrir sér. Þá er þetta næstu í forseti sem ætti vikulegan fund með forsætisráðherra sem að væri svolítið inn í málum og sem að leti forsætisráðherra vita að ef þú ætlar að koma þessu í gegnum mig þá verður að vera betur gert. Það sem að... En þetta er ekki. Ég held að sé vikuleg fundir. En ekki, þú veist, það sem að mér finnst kannski, það sem er svo skemmtilegt í stjórnskipunarrétti, svo ég seti mig nú í kennaragýrin, er að það er lagalegi ramminn og hann er hér. Og síðan er stjórnskipulegi ramminn. Stjórnmálulegi ramminn. Bara hvað er hægt að gera, hvað er líklegt að gerast. Margt af því sem við erum búin að vera að tala um, dauðarefsingar, leyfi til pyntinga og svo framins. Það er ekki að fara að gerast. 7.13 og Guðs í lof. Þannig að það er bara langt fyrir utan það sem er pólitískt mögulegt. Og það sem að svo gerist, það er það sem er sniðmengi, það sem er innan beggja. Þannig að það þarf að, í sumum tilvikum, þá setur pólitíski ramminn, það hvernig fólk hagar sér, víðari mörk. Og það er það sem ég er að tala um. Það er ekkit í stjórnarskrá sem segir að forseti eigi að beita sér fyrir tungumálinu eða í íslenskum viðskiptahagsmunum erlendis. Ekki náttúrunni. Nei, þau hafa samt gert það. Ekki eins og fyrir börnin, Nákvæmlega, en það hefur samt verið. Þannig að þá er það pólitískt mat sem að rúmast innan lagana en er ennþá meira. Þannig að þarna þarf þetta hvorttveggja. Og mjög oft í stjórnskipuninni reynir ekkert á reglurnar vegna þess að það sem pólitíkin gerir mögulegt er miklu minna. Miklu minni kassi langt innan þess. Þannig að þú telur að vera eðlilegt að forseti einhvern veginn láti þingið og ríkisstjórnina vita svona hvað hann sætti sig við og hann geti... Það er ég ekki að segja, ég er vegna þess að það sem þið bættu við var hvað hann sætti sig við. Mér finnst eitt að segja voru engin mótmæli við þessu. Er þetta ekkert að stefna í vandræði? Það er ekki, ég mun aldrei skrifa undir nema þú. Það er alltaf annað. En það er svona, og ég aftur er ekki sérfræðingur í því, en pössum okkur að vanmeta ekki mjúkustýringuna, við þekkjum það öll á vinnustöðum, í fjölskyldum, í félagasamtökum, að það er ekki endilega sá alltaf sem ræður, það er það hvernig hlutinni leggjast. Þannig að geta verið gildandi lög sem hafa tekið breytingum vegna skoðunar forseta á málnum.
það er meðist hérna dæmið uppreist æru sem eins og ég skil þetta að Guðni var bara slegin yfir því að hafa skrifað undir þetta. Og ég held að hann hafi ekki fengið neitt slíkt bréf að óbreyttum lögum. Það var bara lögunum var breytt til þess að koma í veg fyrir að forseti myndi aftur skrifa undir eitthvað sem að honum var ókunnum. Ég var í útlandum og ég hreinlega man ekki. Ég bara man ekki þetta mál. Hann með þess að fundaði svo með konunum sem að hafði vorið fyrir þessu. Og svo mýgri lendinga því að við erum með svona dæmi Stálin Stinn að það er fjölmiðlafrumvarpið var náttúrulega þannig að Ólafur Ragnar neitar skrifa undir og það mál bara gufað upp. Það var bara tekið, það var í raun og veru sett, tekið út af. Þá kannski kemur eitt yfirbót ef við erum að horfa á það. Já, það er að segja lögin fellt úr gildi. Já. Þá ákveður ríkisstjórnin að draga þetta bara tilbaka. En í æsif ekki. Og ég held að ríkisstjórnin Davíðs og Halldórs hafi ákveðið að draga þetta tilbaka því að þau sáu fyrir sér, að þetta var fyrsta skipti, þau sáu fyrir sér að þetta gæti enda með því að ef að þau myndu tapa þjóðaratkvæðagreiðslunni að þá væri ríkisstjórnin að leggja líf sitt að veði. Og þess vegna væri það eiginlega það væri pólitískt glabræði að setja þetta mál í þjóðaratkvæði. Þegar þetta kemur hins vegar inn í ríkisstjórn Jóhannu og Stengris eins og stundum við kalla að þá mat ríkisstjórnin þetta öðruvísi. Að hún geti bara lagt þetta fram mál sem var í sitt mál í þjóðaratkvæðagreiðslu, tapaði og bara haldið áfram. Cameron taldi sig ekki geta gert það í Brexit. Að ef að þjóðin er á móti því sem ég legg í þjóðaratkvæðagreiðslu þá verður ég náttúrulega að hætta því að þjóð er öður. Þannig það var líka svona pólitísk breyting sem að ég veit ekki hvort að stjórnlaga... En þarna náttúrulega erum við líka að tala bara annað umhverfi. Þarna var, vegna þess að við vorum að kalla eftir checks and balances áðan. Þarna í staði fyrir að sé einvaldur sem segir þetta á kjósum, þetta ekki, þá er það bara, þú veist, það hefur þá kannski bara minna að segja. Vegna þess að það hefur að segja viðkomandi mál en ekki annað. Ég er ekki að segja að það hafi verið rétt eða rangt, ég er bara að segja að þarna voru komin mörg ári viðbót sem að þetta var sem að 27. greinin hafi verið í umræðinni og rætt sem möguleiki og fólk var búið að velta henni miklu meira fyrir sér. Þetta kom náttúrulega pínlítið eins og þetta kom fólk á óvart þegar fjölmiðla frumvarpinu var. Ég upplifði að sumarið, var þetta ekki 2004? Ég upplifði það þannig að ríkisstjórnin hafi metið að það væri pólitísk og stórkostlegt glabræði að setja þetta í þjóðaratkvæði. Þetta er á þessum ríkisstjórnarfundi þegar Davíð kynnir þetta að þá fauk í Halldór og sagði þetta getum við ekki, þetta má ekki svona og meira segja að hann skildi eindaki sitt eftir á borðinu, hann tók ekki eins og með sér Halldór, það var svo hann sá alveg í hvaða rugl þetta var og ég á hennar texta úr þessu fyrsta frumvarpi. Þetta er alveg ótrúlega lesning. Þannig að Davíð breytti svo eitthvað. Það var þetta bara myndað Jóni Ásgeiri með frumvarpinu. En það sem að mér finnst kannski að maður eigi að taka með sér úr þessu alls saman er að eitthvað getur alveg skipt máli og þarna getur við til dæmis nefnt landsdóm. Það ekki vinsælega fyrirbæri. Þó honum hafi verið beitt óskaplega sjaldan og þá er hann samt til staðar og hefur áhrif sem slíkur. Þannig ég held alveg að það hafi haft áhrif þegar 27. greinin er þarna og allir vita að þetta er hægt þó að það sé ekki daglegt brauð. Og það er svona enn eitt af þessu að á þessu sviði sem ég er á, þá er lagarammin, hann hefur áhrif en rammanir eru tveir. Það er pólitíkin sem ræður og líka náttúrulega vegna þess að bara lagarammin vitnar svo oft í hana eins og við erum búin að vera að tala um. Það er svo oft vísað á kjósendur sem seinasta umræðu og með rétt. En ertu sátt við þetta stöðun eins og það er fyrir utan umræðuna sem er þetta? Getum við lifa við þessa stjórnskipun sem að er, þessa stjórnarskrá, svona temmilega óvissu sem að getur bara verið skemmtileg. Það er ekki gamla lífi heimi það sem allt er útskýralegt. Við náttúrulega erum með samfélag þar sem að við höfum margt gott og stjórnarskráin er, eins og ég segi, svona á bakvið, hún er ekkit alltaf í einhverjum forgrunni. Þannig að mér finnst
erfitt að segja að við getum ekki lifa með því, en að því sögðu þá sérstaklega með forsetakaflan hef ég skrifað það trekk í trekk, að þarna þurfi að skerpa einmitt til þess að þetta sé bara skiljanlegra. En við setjum uppi með skýrara. Það er eins og þingið bara get ekki klárað þetta. Síðasta umtalsverða breytingin var mannréttindakaflinn sem var á 10. áratugum og þú varst að nefna það að ég held að hann ekki komið til nokkurs tals í þeim kostingum. Lögfræðingar rifust hræðilega. Það? Já, það var alveg bókanir og í lögmannafélaginu, ég veit ekki hvað og hvað. Ég kannaði þetta fyrir svolítið, þannig að það var stuð þar, en það var ekki alveg. Já, í kosningunum sem var á milli, ég man ekki eftir neitt. Nei, ekki þar, alls ekki. Sem kannski mikilvægast sem að kjósendur voru að kjósa, ef við lítum á að sé verið að kjósa stjórnarskrárbreytinguna, að þá var það mikilvægastu málin sem að voru á dagskrá og þeirra kosninga, en þau voru bara ekki á dagskrá. En þetta, já. Okkar stjórnarskrá hefur verið breytt frekar oft, en ekkit ofsalega oft mjög mikið. 95 var svona stærsta breytingin, 91 var líka stór breyting þegar þingið fór að vinna í einni málstofan, ekki tveimur. En ég meina, klisjan sem var alltaf tekin, það hefur aðeins breyst en ekki mikið, var svo danska sem með og henni var breytt eftir fæðingu Margrétar fyrrum drottningar og það var beðið eiginlega eftir henni til þess að koma þeim breytingum í gegn sem þurfti. Vegna þess að þá þurfti að breyta erfðaröðinni þannig að stúlkur gætu erfðkrúnuna. Skiljið, þannig að það á að sumu leyti að vera svona aðeins flókið að breyta stjórnarskrá. Það þykir ekkit ofsalega flókið að breyta okkar, en það hefur samt reynst erfitt að ná í gegn mjög stórum breytingum. Af því verið svo ósamála, þingið af því verið svo íhaldsum. Við stættu það nú líka í hug, kannski bara viljum við hafa þetta svona, kannski finnst okkur bara alveg ásættanlegt að á 12 ára fresti þá tölum við öll svolítið út og síður forsetafundarbandi, bara til að frekar heldur en að fara eitthvað að hræri í þessu. Ég hef dottið þetta í. Eðalega á góðum umræðu. Við gaman að gamminu. Það er bara þannig. Herðu, Ragnhildur, kæra þakki fyrir að koma hingað og vonandi skýra út margt fyrir áhorfendum okkar Valdimar Kostars. Takk fyrir mig. Efling kynnir eldri borgarakaffi Eflingar. Sunnudaginn 27. maí verður kaffiboð fyrir Eflingarfélaga 70 ára og eldri. Boði verður upp á kaffi og veitingar auk þess sem hljómsveit leikur fyrir dansi klukkan 14:30 í Gullhamrum í Grafarholti. Hægt að ná í miða á skrifstofu Eflingar frá 13. til 21. maí. Þér velkomið að bjóða einum með. Efling stéttarfélag. Við rættum svolítið forseta kostingarnar hérna við Rauðaborðið. Einn daginn þá fengum við svona gamla blaðamenn eins og sagtir með okkur. Ég er náttúrulega gamall blaðamaður og Björn Þorláks sem er hérna stundum við Rauðaborðið, hann er það líka og við fengum hann Sigurjón Magnús sem er náttúrulega enn eldri blaðamaður til að koma hérna líka og Þóru Kristínu Áskistóttir sem ég held að við höfum allir unni með og við vorum svolítið að ræða forsetakosningarnar, kannski svolítið hvernig það birtast í fjölmiðlum og almennu umræðu, samfélagsmiðlum, hitan sem er í baráttunni og margt fleira. Við skulum heyra hvernig þessi hópur, gamalla blaðamanna, fór með forsetakosningarnar. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Já, heyrðu, það eru forsetakosningarnar, við erum að reyna að finna einhverja leið til þess að fjalla það hér við Rauðaborðið, gert ýmislegt, kalla til hérna fjölskyldu til þess að ræða þessi mál og alls konar. Nú ætlum við að fá hérna, hvað heitir þetta, gamla blaðamenn, eða ekki? Sigurjón Magnús Egilsson, Þóra Kristín Áskistóttir, Björn Þorláks, verið velkomin. Takk fyrir það. Tala blaðamenn öðru sem þetta stundum er það á svona ritstjórnum getur orðið svona kaldhæðnislegt tal á ritstjórnum, svona bak við tjöldin. Já. Með það? Nei, við erum ekkit Nú erum við ekki á ritstjórnum. Ég held að vera að búa okkur á ritstjórnum, sko. en hérna, nei, kaldhæðnin er það nokkuð. Það er ekkit öðruvísi talað hlutina á ritstjórnum heldur en út í bæ? Nei. Ég held að það sé rétt að það hafi oft verið svona kaldari tónn, meiri hæðni og menn hafi svona distanserað sig svolítið frá sirkus eins og forseta kosningum. Það er varnartaktík. Jú, mögulega. En ég held að margir og þar á meðal blaðamenn sjálfur séu ögn berskjaldaðri núna heldur en oft áður vegna þess að við vitum bara
gert hvernig þessar kosningar munu fara. Og það mun ekki komið ljós bara að finna á kjördag. Sennilega ekki. Hugsa ég. Ég veit ekki. Fræðingarnir segja það. Það sé svo margir sem hafi ákveðið sér síðast bara í kjörklefunum. Að það sé ekki hægt að spá. Nei. En þetta eru spennandi kosningar og fjölmiðlar eru svolítið að standa sig. Það er mikil umfjöllun og mikil tala við alla frambjóðendur og það til dæmis að Halla Tómasdóttir sé að blanda sér núna í toppbaráttuna segir líka að það getur allt gerst og það er of snemmt að þagga niður í frambjóðendum á fyrstu stigum baráttunar. Þannig að það er margt mjög jákvætt við þessar forsetakosningar og það virkaði mjög neikvætt að það væri svona margir að koma fram en það hefur verið svolítið gaman. Mér finnst nefnilega og þetta er mikið af sterkum frambjóðendum. Almenningur heyrist mér er mjög ánægð með að hafa svona marga og finnst það skemmtilegir bara frambjóðendurnir. Á meðan að mér fannst fjölmiðlandi svolítið alltaf verið að reyna að þrengja þetta niður í að þetta var nú fyrst og fremst kapplöp milli tveggja var alltaf að reyna að búa til eitthvað svona kappleik út úr þessu. En mér heyrist einmitt að almenningur vilji frekar hafa bara sem flesta. Já, þetta hefur verið skemmtilegt að því leytinu til en það sem hefur verið leiðilegt við þessar forsetakosningar það er þetta neteinelti sem hefur verið í rauninni mjög áberandi fyrir þessar kosningar og mér finnst það eyðileggja þessa umræðu. Mér finnst það eyðileggja í rauninni að við erum með marga sterka frambjóðendur, við erum með að almenningur hefur mikinn áhuga sem kosningum, fjölmiðlar að standa sig, en á meðan eru einhverja svona herteldir að einhverjum súrum köllum sem að ganga internetið bara eins og klósettið heima hjá sér og fara bara sem sagt ekki á þráðin hjá neinum nema bókstaflega til þess að bara drulla allt út í einhverjum leiðindum og óþverraskap. Ertu til að rökstiða aðeins betur hvað átt við? Nei, ég get ekki rökstiða hvernig það. Hvaða kallar eru þetta? Gegn hvaða frambjóðandum? Ég meina þetta umræðan hefur verið á þennan hátt. Þetta hefur beinst mjög mikið gegn Katrínu Jakobsdóttur en við höfum líka séð á tímabili fór þetta gegn Baldri og þá var þetta svona afmarkaður hópur, svona homofóbiskur hræddur hópur og við höfum séð að þetta hefur í rauninni að einhverju leyti snert flesta frambjóðendur en verst hefur þetta komið við Katrínu Jakobsdóttur og þar þykir þetta bara sjálfsagt mála af því að hún sé að koma úr stjórnmálum að þá megi fólk bara ef að hún eða hennar stuðningsmenn kveði sér hljóðs eitthvað staðar þá getur fólk bara sett upp í sig stólpípuna og látið bara vaða á samfélagsmiðla. Mér finnst þetta bara til skammar og þetta eyðileggur annars góðar kosningar. Þetta sást þetta þegar Villi Birgis upp á Skaga lýsti yfir stuðningi við Katrínu að þá voru komið bara 14 metrar af fordæmingu bara með það sama. En hins vegar ég las aðeins að því svona bara þegar þú bentir mér á ég lesi þessar athugasemdir venjulega ekki ég nenni því ekki, sérstaklega ekki þegar að fara út í ykkur að drullu þá bara nenni ég ekki að lesa þetta en þetta var alveg svakalega hart þarna gegn Villa Birgis og hann er búin að svara þessu aftur Hann bjóti nýjan þráð reyndi aftur. En þetta náttúrulega alveg, finnst ykkur þetta ekki til skammar? Það umræðan svona. Akkur skildum við ekki losna við þetta? Akkur getum við ekki rætt einhvern veginn að taka upp betri siði í umræðum á Íslandi? Betri umræðu heldur en þetta. Við getum verið gagnrýnin, við getum verið hörð, við getum verið óánægð, en skiluru að hleypa svona umræðu áfram eins og einhverju dyggð að það sé hreinlega dyggð að segja alltaf allt það ljótasta sem manni dettur í hug leið og manni dettur í hug og senda það bara út í kosmosið. Það er alveg ljóst að það er hellingar af fólki sem að upplifi sig bara svikin af Katrínu Jakobsdóttur. Já, það getur vel verið. Og við sjáum þetta og þú þannig með þessi Facebook að við sjáum þetta líka í könnunum þar sem er spurt hvernig viltu alls ekki að sé forseti og þá trjónir hún algjörlega á toppnum þannig að hún er í sínu framboði að fara á móti stærri hóp sem hefur meira á móti henni heldur en nokkur annar frambjóðandi. Ég vil frekar Smári að svona kosningar snúist verðleika fólks heldur en andverðleika og mér finnst að vera í rauninni mjög mikill ljóður á ráði þessa hóp sem eru kannski er þetta ekki vettvangur fyrir umdeilt fólk. Ég held Smári, ég held að þessi umdeilanleiki, þetta eru mjög háværir kallahópar. Nei, ekki í svona könnunum
Það verður 42% sem vilja alls ekki að hún verið fórsti. Já, það af því að umræðinu hefur verið stýrt í þann farveg að þetta séu einhvers konar andverleika kosningar. Ég man aldrei eftir meiri tilfinningu. Ég man aldrei eftir meiri tilfinningu hjá almenningi, gagnvart forsetakosningum og nú. Það eru rosalega miklar tilfinningar. Það eru ömurlegt ef allar þessar miklu tilfinningar skila sér í svona svívirðulegum árásum, neteinelti og öðru því sem við erum örugglega öll sammálum að við myndum kjósa að losna við. En ef maður reynir að skilja hérna íslensku þjóðarsál, þá eru þessar tilfinningar, þessar miklu tilfinningar, þær eru sannlega sprottnar af meðal annars því sem þú nefnir, að við erum með á milli 4 og 5 á hverjum 10 Íslendingum sem alls ekki geta hugsað sér að Katrín Jakobsdóttir verði forsætisráðherra. Við vitum hvað gerist eftir að Katrín forseti. Við vitum hvað gerist eftir hún tekur þessa ákvörðun að við fáum óvinsælasta stjórnmálamann Íslandssögunar sem forsætisráðherra. Sem eru 8 hverjum 10 vilja alls ekki að sem forsætisráðherra. Já, fólki blæðir vegna þeirra staðreyndar. Það langur vetur fram á haustið 2025. En fólk var svo reitt út í það að Katrín væri forsætisráðherra og hefði farið í þetta framboð og fólk er svo reitt út af því að hún hefði gert Bjarna forsætisráðherra. En ef að Katrín hefði ekki orðið forsætisráðherra, sem fólk virtist vera mjög reitt út af, að þá hefði Bjarni hugsanlega verið bara forsætisráðherra allt kjörtímabilið. Hann heldur ekki saman ríkisstjórn heilt kjörtímabil. Umdeildum maður og Bjarni, það er bara engin leið. Ég las Óla Björn bara í mokkonum í morgun, sko. Hann er búin að fá nóg af þessu. Og þessu ríkisstjórnarsamstarfi og hérna þannig að ég... En Óli Björn hefur nú verið búin að fá nóg að þessu ríkisstjórnarsamstarfi held ég bara frá því að það var... Hann er að segja þarna að það var að vera skamman fyrir að tala ekki nógu mikið, segja ekki nógu mikið frá því sem hann hugsa og ég held að hérna þetta sé bara ein svona birtingamynd af því að Bjarni, sko hann var áður með ríkisstjórn í hvað 11 mánuði. Ég hef enga trú að því hann geti haldið sama ríkisstjórn heilt kjörtímabil, hérna umdeildur og hann er. Og hvað hann er með miklar flækjur í sínu lífi, tengdur viðskiptalínu, tengdur þessum ríkustofnum, þetta er bara... En er það ekki bara mjög jákvætt ef hann getur ekki haldið áfram þessari ríkisstjórn? Jú. Fyrir þá sem hafa gagnrýnt hana sem mest. Það er betri heimur. Þarf að gráta það eitthvað sérstaklega? Það er betri heimur í það sem að Bjarni getur ekki haldið saman ríkisstjórn, heldur heimur það sem að Bjarni getur haldið saman ríkisstjórn. Er það ekki bara? Jú. En eins vegar, hérna er ég alveg sammálaður með þessa hita. Þið talið hitastrákar, þið talið tilfinningar, allt svona frekar jákvæð orð, en þetta er dónaskapur og hegðunarvandamál. Það er mikið hiti. 80% er þetta dónaskapur og hegðunarvandamál. Man getur fundist ýmislegt, en maður getur valið, maður er alltaf valum að koma með málefnalega gagnrýni eða bara einfallega láta vaða fúkyrði. Það er hiti og eina birtingamyndunum er fúkyrði. Eina birtingamyndunum er hérna og það var einhver hérna frammi daginn sem var að rifja upp 68, ég var ungu til að muna þær kosningar að frænka sín hefði hrækt á sig af því að Studdi Villarsson frambjóðanda og ég var að skoða Facebook núna helgina og var eitthvað að hugsa að ég ætti kannski að skrifa svona status þetta að þú veist, ætliði ekki að lifa af næstu 3 vikur sko, af því að hitt með sko svona, það var orðið svo heitt sko og mikið læti í fólki og það eru 3 vikur eftir hvernig ætlaði að vera síðustu vikuna sko, verður fólk byrja að slást á götum úti þannig að það er rosaleg hérna, ég veit ekki það er rosaleg heift í fólki sem er látið vaða á það sem er eineltis targeti hverju sinni. Núna er það Katrín Jakobsdóttir, það getur orðið eitthvað annað á morgun. Ég er með þá kenningu að þarna ef við horfum bara yfir þarna mannkynssöguna að þá hafi svona andrúmsloft yfirleitt myndast í einhvers konar aðdraganda stríðs og mikill átaka. Það er þessi mikla skautun og það er þessi einhvern veginn vanhæfni til að þola og umbera skoðanir annara, til að taka þátt í samræðum, til þess að sko velja og hafna á málefnalegum forsendum. Mokkin byrjaði, finnst mér, á því með Höllu Rund að gera allt svona vafasamt sem hún hafði gert og farið til útlanda, hitt einhvern og hérna Karen Kjartansdóttir sem er upplýsingafulltrúi Orkustofnunar svo núna kosningastjórinn hjá henni og ég veist svona, þetta var bara dag eftir dag í morgunum sem var að tína upp eitthvað sparðatýning sko í hennagarð. Ef einhver frambjóðandi fór illa út úr Stefáni Einari og Kó
í Mogganum, þá var það Katrín Jakobsdóttir vegna þess að þetta byrjaði á henni og þarna tókst að þvælana inn í ýmislegt og meðal annars að ná fram einhverju fyrirsögn sem kallaði á miklar umræður hjá nettröllunum hvort hún væri barnamorðingi og það eimir enn eftir að því. Hún vildi þungunar og fram að fæðingu. Já, það er náttúrulega alls ekki það sem hún var að segja og ég meina Hún losnar ekki undan því, mennur? Nei, hún losnar ekki undan því og þeim tókst að vekja upp þennan draug líka þegar þau voru í viðtali með Jón Gnarr í viðtali að hann var í ósamála Katrínu þú veist, þetta er náttúrulega hann var mjög góður sko. Svo tóku þeir fyrir Baldur með þennan dónaskap með þessa barmynd og þá tókst þeim að vekja ýmiskonar svívirðingar og nettröll því að Hommi fór inn á homofóbískar, já, því að Hommi satt á hommabar með bjór í hönd ég meina ef þetta er umdælanlegasta myndin sem er til að Baldri þá var hann nú bara mjög gott miðað við aðra. Ég hlustaði á hann að það heiti fórustusætið, ég veit ekki hvað það heitir, það meikar eiginlega ekki sens að það heiti fórustusætið, en ég held að heita það samt. Í gær, þar sem Hallarhund var. Hún þurfti að svara fyrir þetta úr Mogganum hann að hvort hún hafi skrifað undir einhverja viljayfirlýsingu í Argentínu sem að, þú veist, engum alveg skiptir eins og það var okkur sakabekk. Ég var í útvarpinu að labba heim og þá heyrði ég Stein Ólínu vera hjá Val Grettisinni í Síðdísútvarpinu að svara fyrir það sko hvað myndið þú gera ef verið byrt mynd af Katrínu Jakobsdóttur og kynlífsbar. Þannig mér finnst þú veist, þetta sem er að taka dæmi eitthvað sem er bara meikar eitthvað sens að það bara vellur áfram í öllum hinnum fjölmiðlum sko. Þannig að það er svolítið skítið. Sáum það allir dæmis í gærkvöld sem að gerist ekki á hverjum degi að Jóhanna Vigdís sem ræðir við Hölluhrund, hún allavega á einu stað gerði lítið úr svarinu hennar. Það er mjög óhefðbundið þegar ræðir fréttamenn Ríkisútvarpsins. Það var þegar hún var að spyrja hann uppvöxtinn, af hvernig hún væri svona mikið að tala sveitin og hún hefði verið í blokk og búið í blokk. Þess að Moggi segir að hún hefði búið í einbýlishúsi, það er í rauninni verið að reyna að koma þeirri hugsun að hjá almenningi að það sé hræstni í gangi. Lýi blekkingar og allt það. Og þegar Hallarhund svarar að mér fannst bara ágætlega, þá hnýtir Jóhanna Vigdís í svarið hennar að það sé nú ekki eins og þetta sé eitthvað einstæmi, það sé nú bara langflestir sem hafi búið við sömu uppbylsaðstæður og hún. Og þetta, en þetta er bara svo óvenjulegt. Þetta er óvenjulegt að þú takir svar viðmælandaðins og gerir svo lítið. Svona tónnin er svolítið svona, já þú segir það eitthvað svona, ég næ ekki alveg þessari stemmingu sko. En mér fannst reyndar Jóhanna Vigdís ekkert sérstaklega dónalega viðtali, mér fannst hún bara ágætt og ekkert sérstaklega hörð, ég skildi ekki alveg þessa ofbárslegu gagnrýni á hana en auðvitað tók hún fyrir þetta Moggamál sem að kemur á mjög einkennilegan hátt inn í kosningabarátuna. Vegna þess að þarna virðist að því þetta kemur frá Mogganum og eiginkona Stefáns Einars er settur þarna orkumálastjóri og virðist vera að mata fjölmiðla á einhverjum neyðarlegum upplýsingum. Já, manninn sinn. Og hann einhvern veginn, hann víkur ekki einu sem í þeim málum sem að varða orkumálastjóri. Mér finnst hæfi Stefáns sem umræðustjórnandi vera mjög vafasamt. Vegna þess einmitt eins og þið segir. Af því að þau eru að nýta sér þessar upplýsingar sem koma frá þessari stofnun. Augljóslega. Það er ekki hægt að fela sporin. Þannig að þessi gagnrýni hittir það sjálfa fyrir. En auðvitað er það þannig að þetta mál tiltekna að hún hafi skrifað undir einhvers konar, ég meina þetta er óheppilegt, hún fer fram úr sínum valdheimildum. En þetta er hins vegar þannig að hún er ekki að taka ákvörðun. Mér finnst þetta bara að hún er í okkur ráðstefnu í Argentínu og skrifar þetta okkur viljayfirlýsingu við sambærilega stofnun þar samstarf. Nei, hún hittir ráðherra ríkisstjórnar í Argentínu. Og það segja nei, ég get ekki mætt að því að... Nei, hún hefði átt að hafa samráð það við utanríkisráðuneytið, bara samkvæmt þarna bara etikettunum. Ef orkumálastjóri Argentínu var á Íslandi, hún myndi hitta ráðherra, hún myndi hitta forsetann, gott ekki bara biskupinn. Þannig ég bara sé ekki hvert er málið. Hún er bara ekki á að neita mæta ráðherra. Nei, hún hefði bara átt að hafa samráð það. En ég hins vegar, ég líti á þetta sem eitthvað algjört smámál innan að, ég meina, hún er að koma í þetta embætti og hún gerir eitthvað sem að kannski, þú veist, þetta er eitthvað svona, það hefði verið næst þarna átt þú að hafa samband af því að hún er ekki að skrifa undir viljayfirlýsingu neitt konkrétt, þetta er bara viljayfirlýsing. En ef við reynum aftur aðeins að velta fyrir okkur, akkur eru svona mikla tilfinningar, akkur eru svona mikil heift, er þá ekki ágætt að því að það stutt síðan las ævisögu Gunnars Thoroddsen
sem nú verandi forseti okkar, Guðni T.H. skrifaði, að hérna er ekki ágætt að velta... Mögnubók. Frábær bók. Er ekki ágætt að velta því fyrir sér þar sem að þar segir svona til þess að við lærum að skilja okkur sjálf frá degi til dags. Að Íslendingar hafi alltaf kosið sér þann forseta sem fjærst stendur valdinu. Og núna erum við náttúrulega með frambjóðanda sem að stekkur blóðhrár beint úr forsætisráðuneytinu og kann það nú ekki að skýra líka hluta þessum tilfinningum að Íslendingar, ég stundum haldið því fram að þetta sé í rauninni einu skiptin sem Íslendingar kjósa bara eftir sinni eigin hjartans sannfæringu þegar þeir fara inn í kjörklefa vegna forsetakosninga. Ég held að mjög mörg okkar kjósa eftir pingjunni, eftir hagsmunum í alþingiskosningum vegna þess að vinnuveitandinn er búin að setja einhvern hálfgerðan þrýsting á þá sem eru undirsettir og ég veit ekki hvað og við þekkjum nú hvernig þetta var áratugi aftur í tíman. En það birtist okkur, mörgum held ég, í aðdraganda þessara forsetakosninga að það er þarna einn frambjóðandi sem að væga sagt hefur staðið ekki bara nálægt valdinu, heldur verið mögulega valdamesta manneskja Íslands í 7 ár og ég held að það skýri hluta þessara tilfinninga. Þetta er náttúrulega taktiki sem andstæðingar Katrín að nota til þess að skilgreina hana. Þetta er í rauninni bara það. Nei, ég held að þetta sé bara augljóst. Af því að Íslendingar hafa aldrei kosið þann. Ég var á hérna framboðsfundi Katrínar norður á Akureyri síðustu helgi og fyrsti maðurinn sem ég sé er Kristján Þór Júlíusson. Já, satt alveg fremst. Sko. Og ég held að hann hafi verið út til að barmerkjum og eitthvað svoleiðis og næsti maður sem ég sá var einhver bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, svo sá ég Valgerði Sverrisdóttur og þarna er Björn Snæbjörnsson, sko, þetta er í rauninni, þetta er allt saman svona típur, hann var hjá Einingu Iðju, en ekki til vinstri, heldur framsóknarmaður, því að það er svona mikil framsóknarmennska þarna fyrir norðan, og ég gekk bara inn í sal sem var fullur af akureyrskum valdhöfum í Sjálfstæðisflokknum og framsóknarflokknum og mér fannst þetta sérstakt. Það var ekkert fólk sem er VG og... Jú, það var alveg VG fólk innanum, en mér fannst stærsti hlutin vera svona eldri borgarar, fólk... Töldu sig eiga partíð og settist á fyrsta bekk. Töldu sig eiga þetta partíð. Það er svolítið svona tákrænt. Og ég held að það sé ekki hægt að skauta fram hjá þessu sem bara því að þetta sé einhver orðræða sem að þeir sem að hafi eitthvað gegn Katrínu. Þetta er ákveðin galli, Þóra Kristín. Hannes Hólmsteinn lýsir að hún er búin að kjósa Katrínu. Já, ég meina vissulega er Katrín að koma úr forsætisráðherra embætti og hún er tengd inn í stjórnmálinn í áratugi aftur í tíman og þarna... Þetta er valhöll, sko. Já, en hún er tengd mörgu öðru, en málið er að það hefur alltaf verið þannig í forsetakosningum á Íslandi, hvað sem einhverju rómantík líður, að þá hafa verið þarna að það hefur alls konar fólk staðið að sem sagt þessum forsetaefnum og ég meina það hefur verið alls konar elita sem að noti nú þetta skiluru hugtak sem að núna er svo mikið nota að þetta sé einhvers konar elitismi að styðja Katrínu og þarna sé bara elitan og einhver svona ráðandi djúbríkið og ég veit ekki hvað og hvað. Ég held að það hefur mikið verið vitnað í Kristján Eldjárn í þessu sambandi og á það hefur nú verið bent að hann hafi ákveðið að fara í frambóð þegar að 2 sjálfstæðismenn í rauninni skoruðu á hann, það var sem sagt það var Pétur Benediktsson, bróðir Bjarna Ben, forsætisráðherra og Ragnari Smára. Þannig að ég held að það sé allt og mikið gert úr því í rauninni þessum svona flokkspólitíska hluta þessara kosninga. Og vissulega er það þannig að það eru mjög margir sjálfstæðismenn sem styðja Katrínu og vissulega er það þannig að það eru mjög margir eldri borgara sem styðja þessar efstu frambjóðendur. Þeir eru líka bara mjög duglegir að mynda sér skoðun á þessu og hafa mikinn áhuga á því. Og ég meina það er allt í lagi með það. Ég meina það eru eldra fólk sem styður bæði Katrínu og Höllurhund og það er alls konar fólk, ég meina Miðflokkurinn virðist raða sér á Höllurhund. Það eru sko meiri hluti Miðflokks sem styður hana, af hverju? Sáu íslenska fánan, þeir rjúka bara á íslenska fánan ef þau sjá mynd á hana. Já, en af hverju spilar hún þá svona mikið inn á þessa þjóðrembu? Ég meina, ef við ætlum að fara að kafa ofan í eitthvað svona, þá getum við endalaust sko farið að sko þvæla með hlutina. Þetta hefur virkað, Þóra Kristín, þetta hefur virkað.
hjá henni? Nei, þetta með að skilgreina Katrínu sem svona eilítu frambóð. Já, þetta hefur virkað bara til þess að jaðarsetja hana og til þess að eyðileggja hennar kosningabaráttu vissulega. Já, hún náði nú aldrei verulega hárri fylgistölu áður en öll umræðan hérna hófst. Hún var samt eftir. Já, en hún skreið rétt yfir 30, ef mann rétt. En sko, ef við værum nú hérna svona risaðandur, þá verður að segja að við getum ekki sko látið frambóð Katrínar slá skugga yfir allt hitt. Sko. Það er 12 frambjóðendur. Hún náttúrulega kemur inn svo stór að... Ég veit það, en samt sem áður, þá eru sko, það eru 12 frambjóðendur og hún er að keppa við einhverjum hérna öllur hund núna og Baldur. En frambóð hennar kemur með svona kröfu... Já, hún er komin upp í meistarflokka held ég. Sko frambóð hennar kemur með svona eiginlega kröfu á umræðuna eitthvað svona uppgjör á pólitísku ferli Katrín Jakobsdóttir. Halla Hrund, hvað er að uppgjör við starf hennar sem orkumannastjóri? Það er svona lítið á meðan að hlussan sem að Katrín kemur með. Það er frambóð, það er það sem það er ekki í frambóðinu. Það er hérna, sko, það er ósangjart ef umræðan snýst eiginlega yngöngum eina mannesku. Það er að því að hún kemur með svo stór farangum með sér. Já, við erum búin að tala hérna, sko, það fólk er svona, alveg eins og þið tvö tali hérna, að þannig er þetta annarkvort með á móti. Ég er ekkert á móti Katrín, ég veit ekkert hvernig ég ætla að kjósa. Nei, en ég reyna sko, að greina umræðina. Mér finnst það líklegt að það eru bara meiri að umræðan í samfélaginu fari bara meir og minna það með eða móti Katrínu og þannig verði að munið að lita síðustu 2-3 vikunar. En mér finnst það vola leiðilegt líka fyrir hinna frambjóðandinu að þetta sé einhver svona andverleika kostning eða verleika kostning sko hana. Ég vil þá ekki tala bara hinna núna. Nei, ég velti fyrir mér sko líka, það er hluti af þessari stefnu, ég heyrði nú bara ég var í hádegismat áðan og þá heyrði ég mitt að eitt sagði ég veit allavega hvernig ég ætla ekki að kjósa. Og ég meina, af hverju vill fólk endilega vera svona mikið þar? Þannig er það bara. Og það sömuleyti kannski reiknaði Katrín ekki með þessu eða fólki sem var að hvetja hana að bara leið og þetta gerist að hún er komin í frambóð að þá fer þetta bara einhvern veginn í gang að þá er þetta á matsinum. Flokkunni mælist sko undir 5% og hún er búin að tapa því sem hún hafði svona sem vinsælsti stjórnmálamaður þjóðarinnar og þetta lagareldi hjálpar ekki. Nei, það náttúrulega kemur mjög illa inn í þessu umræðu. Þeir eru kannski ósammála mér, ég veit það ekki, en mér líður núna eins og 4 einstaklingar geti orðið forseti Íslands. Mér líður þannig. Ég er mjög spenntur að sjá könnun maskinu annað kvöld þegar sem er sennilega næsta könnun sem við sjáum. Hvort að Halla Tómasar sé áfram að vaksa? Já, hvort hún sé áfram að flugi og svo ég vitni nú aftur til minna reynslu þarna fyrir norðan á Akureyri síðustu helgi þá ég sótti sem sagt 3 framboðsfundi. Hvað var besti maturinn? Já, sko, eini maturinn var hjá Katrínu. Hún bauð upp á súpu. Mettaði þarna á milli 200 og 300 manns en hinir 2 frambjóðendurnir sem héldu fund sama dag maður fekk upp á helling hjá þeim og hérna að þú spyrðu það og gott það var ekki kaka líka hjá Katrínu í boði, ég er ekki alveg viss um það en hinir 2 frambjóðendurnir voru sem sagt Halla Tómasar og svo Jón Gnarr og mér fannst mjög gaman að sækja þessa fundi í fyrsta lagi þá sá ég mjög mikla stemningu í bænum fyrir öllum þessum 3 fundum. Var Jón ekki með útifund? Jú, Jón var með útifund á kaffi fyrir utan kaffi Ilm sem er lítið kaffihús þarna í göngugötunni eða þess að rétt fyrir ofan göngugötuna og það var glampi í augum hjá fólki, það var ástríða, fólk var mjög lifandi, ég upplifði bara svona... Sirkusinn í bænum? Ég veit það ekki hvort þetta var sirkus eða bara hvort fólk fagnaði því að fá tækifæri, já það er ein spurningin, var hann fyndin eða ekki? Mér varst hann skripla svolítið á skötu í því að velja í hvaða hlutverki hann væri, hvort hann væri í stand-up komedian fyndni frambjóðandinn eða maðurinn Jón eða frambjóðandinn Jón en hann náði, hann talaði til dæmis mjög vel alþingismenn og alþingi fór allt í að tala það að hann langaði svo til þess
að þessi sundrungar umræða í samfélaginu og þetta sem þú ert að tala að þessi skautun, að við myndum ná að brúa gjána og fór allt í að tala vel alþingi og alþingismenn og það mátti heyra saumnál detta og hann misti einhvern hlut á salnum þar því að ég held við ætlumst bara til þess að hann sé pínulítið gagnrýnin á hóp eins og alþingismenn og alþingi. Svo það bara ekki almennt með að Íslendinga þeir beri mikla virðingu fyrir alþingi? Nei, en senu þjófur að mínum mati, og ég tek það fram að ég hef ekki gert upp mitt atkvæði og ég tel mig geta komist út úr mínum eigin skoðunum, þjálfaður í því í marga áratugi að vera blaðamaður og greina stemningu. Senu þjófur á þessum þremur fundum var klárlega Halla Tómasdóttir. Og þar fjölgaði alltaf fundargestum eftir því sem hún talaði lengra. Hún var í menningarhúsinu Hofi, það þurfti að bæta ekki bara við stólum heldur færa í rauninni fundin út allt og hún gerði þetta líka svolítið öðruvísi heldur en hinn tvö. Henni tókst nú bara mjög vel upp í því að kynna sjálfa sig og svona það helsta sem hún stæði fyrir, en svo kemur X-faktor, svo kemur maðurinn hennar. Og hann fer að gera, hann kemur með sjóið, grínsjóið sem maður, ég held kannski maður segi hjá Jóni Gnarr. Hann fer að gera grína kærustum Höllu. Sem ekki vinsælt að eiginmaðurinn sé að gera. Ekkert endilega, en hann gerði það mjög svona frjálslega. Hver er þessi maður? Og fyndið, hann heiti Björn eins og ég veit að öðru leyti ekkert hver hann er. En hann allavega kom mjög vel fyrir og virtist mjög flinkur og maður upplýði þetta var það langskemmtilegasta sem ég hef sjálfur orðið vitni af síðan þessi barátta hófst. Það var í fyrsta lagi að fylgjast með fólkinu, fylgjast með áhuganum, sjá ólíkar áherslur frambjóðendana og ég er alveg sammálaður Þóra Kristín að ef við náum að komast aðeins upp úr þessum drunga og þó þessari beiskju og biturð og galli sem að sumstaðar flýtur þetta er stórkostlega skemmtilegt. Mér finnst það sem að maður fer fólk vil endilega ræði þetta út og suður fórstakosningar. Það er gríðalegur áhugi. En það sem er Höllu tekst núna, Höllu Tómasdóttur, það er að koma svolítið fersk inn í þetta út af því að hún hefur ekki verið þarna í þessari stemmingu, hún hefur ekkert lent þar inni Nei. Þannig að hún getur stórgrætt á það. Já, hún hefur ekki verið að ráðast á aðra heldur. Hún var nú boðuð til viðtals við Stefán Einar talaðan. Já. Hann boðaði hann að það verður komin allt önnur staða upp á morgun. Nei, hann orðaði hann. Já, hann var boðaði hann, já. Bauninni ekki. Hann stemdi henni. Þannig að hún fær kannski á sig. Stefnuvottur bara. Hún fær einhverja skítagussur. Það er náttúrulega skemmtilegra að vera í sókn og það var meiri bjartsýni á fundinum og svona. Það er leiðilegt að vera í eins og þessi Jón er búin að vera bara í hægu undanhaldi og sömuleyti Katrín. Þannig að það sem að skemmtilegra að mælast með einhvern byr en svo er líka fyrir okkur sem er að hlusta þá er skemmtilegra að hlusta á fólki sem er að sækja því að eiginlega leiðilegast er að hlusta á einhvern sem er með, telur sig vera með eitthvað fylgi og ætlar að verja það með því að segja ekki neitt það getur verið eins og að hlusta til dæmis á samfylkinguna núna undanferðið maður getur alveg sofnað bara við að reyna að halda athygli Já, en svo líka eins og Baldur Þórhallsson síðast í gærkvöld á fundi á Selfossi þá fær hann 250 manns til þess að standa upp og klappa fyrir sér þótt hann hafi nú ekki verið í mjög mikilli sókn fylgislega þegar hann fær á sig einhverja svona homofóbíska, ég veit ekki hvort það var homofóbísk spurning eða þá hvort hún var bara viðbragð við homofóbíunum sem þú varst að ræða áðan og þá bara segir hann, nei ég er ekki hommi í framboði, ég er bara maður í framboði til forseta Íslands og það standa allir á fætur, 250 manns og klappa fyrir honum stórkostlegt augnablik þannig að það eru margir augljóslega bara að skora og ná til þjóðarinnar með öðrum hætti heldur en þessi klassíski pólitíkus gera. Í gærkvöldi þá mætti ykkur frá Stöð 2 í morgungaffi á Jón Gnarr og það var klukkan 5 morgunin af því að hann er svo mikið að gera í öðru Helt meira segja 4:30 Já, 4:30 hann meira segja hann sá alveg, hann var þreyttur hann er að leika í einhverju sérju frá mótið til kvölds Já, og að gera þetta hann játaði því líka að væri þreyttur. Það byrjar daginn á því að setja í ykkur förðunarstól þar sem er verið að breyta hann í eldgamlan mann og svo leikur hann yfir daginn og svo kemur hann heim á kvöldin og steinsofnar. Hann má bara ekki vera að þessu. Nei, þessu utan hvað það lítur að vera bara erfitt að vera frambjóðandi.
En Jón náttúrulega gerði stórkostlega hluti í borginni þegar hann kom einmitt inn í svona andrúmsloft, svona eineltis og leiðinda og þetta algjörar stöðnunar að þá tókst honum með bara sinni innlægni og svona framkomu og gríni einhvern veginn að breyta þessu. Það var eins og heilandi afl. Þannig að ég vona að Jón komi bara sterkari inn í umræðina. Þegar það var 9 ára borgarstjóri, segir sagan að hann og Björn Blöndal fóru eitthvað kynningafundi á Orkuveitunni, það var allt í klessu og það svona voru eitthvað bend á eitthvað tölur fyrir okkur og þá sagði annar að fyrirgefið en eru 9-0 í milljarði. Aldrei, vel milljarði fyrir sér áður. Þetta er einlægnin, sko. Já, einlægnin og kímnin, sko, það er náttúrulega það sem er. Ég herði eitt var að rifja upp á sambærilega fundi af því að það sem þeir gerðu náttúrulega við Orkuveituna var fyrst og fremst að hækka gjöldin, láta bara borgarbúa borga sig út úr skuldafenninu, en svo þurfti líka að segja fólki. Og þá, hann átti að segja á því að það verður bara að gera það fyrir að segja fólki og þá segja hann bara ekki fólkið í appelsínu gulu galónum. Það er með það góð setning líka, alltaf fundi. Þannig að þessum að sko, brjóstvitið getur átt rétt fyrir sér sko. Þú þarft ekkert að koma með einhverja línuri til þess að sína fram á sko rétta afstöðu. En verðum við ekki líka bend á það að glæni í könnun sem Prósent kynnti í dag sem mælir viðhorf Íslendinga til kappræðnanna á RÚV 3. maí síðastliðinn. Hún sýnir að svolítið langflestir Íslendingar töldu Höllu Tómasdóttur hafa staðið sér best í kappræðanum. Það mátti nefna 3, það voru 53% sem nefndu Höllu. Já. Það er áhugavert. Þess kom Baldur sem að mér fannst, ég var náttúrulega ekki alveg með fulla athygli við að horfa á þetta, en mér finnst það eins og þetta líka eins og fundinum og svona, að þótt að hann hafi komið og verið með gott fylgi upphafi og ætti að vera þetta sem ég var að lýsa á þann að vera svona í vörn, þá finnst mér hann að sömurinn ekki að vera það, minnst hann að vera svona sjálfströstu í gegnum þetta allt saman. Þannig svo hann segja okkur svona mission og láti ekki kannski svona Fipa sig. Hann hefur ekki mjög fallega kosningabaráttu en Baldur. Komið vel út úr. Kannski er bara með skárra fólki í kringu sig. Og málefnalega einhvern veginn. Kannski er með skárra fólki í kringu sig. Kannski er hinni með eitthvað svona lið sem alltaf fer á taugum yfir skoðanakönnunum. Það er mikið álag fyrir frambjóðanda. Já, og er líka of mikið að stjórnast í frambjóðandu vegna þess að það versta sem að fólk gerir sjálfur sér og öðrum í svona frambóði það er að vera ekki karakter og þegar maður sér fólk sem einhvern veginn er ekki í karakter og ég verð að segja það til dæmis núna að bara með alla þessa frambjóðendur að nú erum við með þarna alveg sko skelfilega atburði sem er að gerast í Miðausturlöndum, við erum með sko hroðalegt þjóðamorð þar sem að við erum öll hérna á þessu litla skeri bara í rauninni bara með kökk í hálsinum allan daginn, bara maður kveikir á sjónvarpi og þarna ég heyri voðalega lítið þetta frá þessum frambjóðum af því að þeir eru svo mikið að passa sig þeir eru svo mikið að passa sig já, bara síðast í gær að þá var þarna Halla Hrund að einhvern veginn var hún ekki að segja að hún hefði ekki gert eins og Guðni að fara á þessa tónleika til stuðnings Palestínu og þarna sem að mér fannst bara einmitt alveg ofboðslega fallegt og sterkt af Guðna að gera alveg frábært og maður hugsar á sama tíma þá kemur þetta fólk upp og er einhvern veginn að klappa og rósa sjálfur sig fyrir að vera svo afskaplega kristin það hefur svo mikinn sko mikla sympatíu með óréttlæti sem átti sér stað sko fyrir 2000 árum í Miðausturlöndum og einhverjum hryllingi en það getur ekki horft á þetta með okkur þjóðinni sem það ætlar að sameina og mér finnst það að vera lélegt. En í sama tilsvari tók hún fram að hún hefði sniðgengið keppnina en hún verið fórsetið með því að horfa ekki á hana en hún hefði þó hort á hér sem að við varst þetta að vera sko ég velti fyrir mér að því að ég var að tala við hana Fítu sem er frá Palestínu og hún var að tala um það sko að þessi umræð Eurovision hún var reyna að leggja til, getur ekki bara hætt henni getur ekki bara tekið þetta Eurovision kjaftaði og rættu málið sem að er náttúrulega þjóðamorð á Gaza bara beint og þannig erum við að horfa á forsetaframbjóðanda og Spyril og niðurstaðan verður einhvern veginn svo að hún er verið að ná út um einhverju siðferðislega afstöðu frammi fyrir þjóðamorði og þá var niðurstaðan svo að hún hefði hort á heruatriðið en ekki Eurovision og ekki, hvaða rugl er þetta komið í?
Okkur má ekki bara spyrja fólk út í því stiður þjóðarmorðið, finnst þér að Íslands stjórnvald eigi að gera meira í því, hver okkar siðferðislega skylda í því? En þetta dæmi það að frambjóðendur séu ekki að leyfa sér að vera í karakter, að þeir séu ekki að leyfa sér einhvern veginn að vera manneskjur og horfa í augun á okkur og segja það sem þeir eru raunverulega að hugsa. Fara og varlega. En ég tek svolítið undir með þér, þetta líka kannski dæmi að það sé bara ekkert verið að spyrja réttu spurningar. Það er ekki bara spurt gasa. Það eigi bara að fara beint í þessi mál. Það mætti alveg vera meira hérna... Það mætti kannski ganga harðar á frambjóðendur varðandi svona mál og minna einhver þarna að þeir hafi einhvern veginn tróðið í salatinu í einhverjum prótókollum í þarna eins og Halla Hrund með þennan fund þarna með Argentínu og eina sem ég sé í því máli að þarna hún hafi tróðið eitthvað í salatinu, gert eitthvað sem var ekki vaninn að gera og í öllum tilfellum þá hefur bara verið sagt ekki gera þetta aftur en af því að það er náttúrulega mjög mikill pirringur út í Höllu Hrund, var pirringur út í hana sem orkumálastjóra af því hún var skeleg, af því að hún talaði mannamál og að þá átti nú að leggja þessa stofnu niður og eitthvað svona að þetta sé hreinlega að því og sem að konan hans Stefáns Einars hafi laumað Morgunblaðinu eða einhver annar í Orkustofnun Herðu, en Halla Hrund, hún er náttúrulega merkilegu frambjóðandi. Hún kemur svona out of the blue, hún er blue, hún er alltaf blá, við viljum vera bláklædd og fólk er svolítið að velja sér liti, við fundist það. Og hún bara rýkur upp og það er eitthvað svona sem að kannski út af þessum illendum í umræðum okkar. Að kannski erum við bara orðin svona menning að við treystum engu nema helst barni. Það verið Greta frá Svíþjóð. Það sem að við vildum ekki hlusta á vísindamennina sem komist að þessu. En þegar barn sagði þetta, að þá hlustum við. Af því að við erum svo þetta er eitthvað svo mikil grimmd í samfélaginu að leiðu þetta orðin bara komið einhverja reynslu og eitthvað svona við þolum þess sem alltaf að leita einhverjum heilarleika þolum ekki briskleika mannsins þolum ekki svona ástand í okkur að við erum alltaf að reyta eitthvað svona hreinu þannig að hún kemur svolítið þarna inn það sem að við erum með eiginlega öll eru svona nefn kannski ekki Baldur kannski en ég meina Katrín er svona kemur úr öðrum átökum Jón var ekki fyrir 14 ára sem hann var í eitthvað svona svipuðu og þú veist þannig að hún kemur hann inn og þá einhvern veginn sópar hún að þessi fylgi sem kannski ekki það sem hún hefur verið heldur frekar svona það sem hún gæti verið svona eitthvað svona hreinleiki Já, hún verður svona fulltrúið þarna Já, þetta er eins og þegar það var mesta reiðin og skautunin hérna eftir hrun muniði afturhvarfið í lopapeysuna og blóðmörinn og þetta er svona Halla Hrund hefur svolítið svona eða hennar þarna kostningamaskina hefur svolítið spilað á þessa taugar þessa svona þjóðernisromantík og þarna þessa öryggisvík Já, líka þetta með að við erum að fá eitthvað sem hefur ekki tengst neinu ekki komið að neinu, ekki gert neitt og þá endar náttúrulega bara þú ert komið með 7 ára barn. En á sama tíma þá erum við að gera kröfum eða sama fólk er alltaf að segja að forseti eigi að setja mál í auknum mæli til þjóðarinnar, hann eigi að vera gildandi og það sé mikilvægt að hann sé svona en hann má ekki vera manneska sem hefur haft neina skoðun eða sett sig inn í nokkuð skapaðan hlut. En Hallgrímur Helgason náttúrulega rammaði þetta alltaf hnittilega inn sem er svona gaf þessu önnur orð en þetta sem þú ert að lýsa en er samt í rauninni að tala um sama hlutin. Þegar hann sagði að íslenska ástarlífsleiðin væri skyndikynni og okkar leið til þess að sýna ást okkar á einhverju, hún væri oftast í gegnum skyndikynni. Og sveitabell eða bar. Og hann vildi meina það að skyndikynni Íslendinga við Höllu Hrund, hvað þetta gerist hratt að fæst okkar vissu í rauninni mikið hana, hver hún var eða fyrir hvað hún stóð fyrir, en einmitt eins og nefnir bara allt í einu, búm, siglir hún með heiminskautum og Hallgrímur Helgason segir að þessi skyndikynni, þessi gamla menning í okkar sögu, að við séum bara hrifin af skyndikynnum. En kannski tengist það líka því að við trúum
á kraftaverkið, við trúum á hið óvænta, við viljum eins og þú ert að tala sakleysi, hið barslega, þetta svona elskum ekki það sem nú geysist Halla Tómasdóttir inn klukkan korter í 3 já, og hvað gerist þá? Hann bara gæti alveg gerst í skyndikinnum þetta getur verið að þetta svona elska ekki það sem heldur elska það sem gæti orðið þetta náttúrulega, getur verið háskalegt að lifa eftir þessu, alltaf og það líka sá sem í vandræðum, hann oft svona kusum við ekki Guðna hann hefur alltaf svolítið, var það ekki? Kusum við ekki Guðna TH pínulítið út frá þessu? Við vissum svo sem ekkert neitt óbáslega mikið mann en við kynntumst honum mjög hratt. Ég var búin að kynnast honum, ég var ekki nokkrum vafa sko. Ég hafði unnið með honum og það er ekki spurning í mínum huga að ég hvað Guðna bara alveg sama hvað sko. En maður hefur stundum talað við fólk sem í svona vandræðum kannski og þá hefur oft svo mikla trú á þessu sem nýbyrjaður einhvern veginn allt í steik í fyrirtækinu en hann að Jói sem að byrjaði fyrradag ég hefur rosa trú á honum það kannist ekki við þetta þetta sé enginn á þjóðinni. Það er svo margt að þessum 12 sem við gætum öll bara trist til að vera forseti Íslands. Það eru margir hæfur umsækjendur þannig að það er ekki það er í rauninni mjög mikið mannval þarna. Þannig erum við með 2 frábæra listamenn, Steinu Ólínu og Jón Gnarr og við erum með Katrínu Jakobsdóttur með hennar dýrmætu reynslu og frábæra persónuleika. Við erum með Höllu Hrund sem að sýndi fyrir Orkustofnun að hún er með bein í nefinu og flott. Við erum með Höllu Tómasdóttur sem er núna einhvern veginn að rúlla öllum upp. Við erum með þarna mjög marga frambjóðendur sem eru þarna og Baldur sem er alveg þarna yndisleg persóna og ég meina við erum með það er þess vegna sem þetta ætti að geta verið svona lýðræðisveisla sem við erum stolt af að vera með í en ekki svona níð og skítkast og eitthvað svona óaldalíf. Ferðu á fótboltaleiki? Nei, ég fer reyndar ekki á fótboltaleiki. Ef maður fer á fótboltaleiki þá er stundum meira hrópa út af með dómarann og eitthvað svona. Jú, en ég meina við vitum náttúrulega hvernig fótbolti hefur verið að þróast líka og er orðin svona er orðið þannig að venjulegt fólk víða þorir ekki lengur að fara á fótboltaleiki út af óerðum sem geta brotist út. Svo fleiri forvitnilegar og fallegar hliðasögur í þessu. Á tilviljun þá var ég staddur upp í húsi í Garðabæ í gærkvöld og þar er Viktor, hinn ungi. Og ég var nú ekki hlutverki blaðamannsins en hann sagði mig frá því þegar hún dettur í huga að gera þetta og keyrir hringinn í kringu landið og bjargar þessum undirskriftum sem þurfti. Og hann sagði mér meðal annars að á Ísafirði tók fólk honum hvað best og mér fannst náttúrulega bara alveg ótrúlega merkilegt þessi maður hafi bara svona fengið þessa hugmynd að gera þetta og hann hafi framkvæmt hana með að keyra hringinn í kringum landið og svo þegar Heimir Már sem nú að fara að stýra kappræðunum annarkvöld veður beint á hann og tek hann einhver beina útsendingu í viðtal á Vísi og eitthvað svona og byrjar viðtalið hver ert þú? Og hann svarar einhverju spurningum og svo þegar Heimir er hættur að spyrja þá spyr hann Heimir Már en hver ert þú? Því fólk á hans aldri er ekki að fylgjast með fréttatímum Stöðvar 2 þegar þú ert 35 ára eða hvað hann er þá bara veistu ekkert hver Heimir Már Pétursson en hver ert þú? En Viktor er svona að spila inn á gamalt minni sem er bara hans klaufi hann kemur þarna inn ríðandi á afna og ætlar bara að fá sem sagt hálft konungsríkið og þarna var með gestapassa frá RÚV hálsinn í kaffeðanum sem var svolítið sætt það var gestur. Þetta er svo skemmtilegt. Það er svo margt skemmtilegt í þessu. Það er svo margt meira skemmtilegt heldur en þarna þessi súri kalla einelti sem hefur verið. Er það bara kallar? Þetta er mest kallar. Ég ætlaði ekki að reyða. Þetta eru mest kallar sem hafa staðið í þessu. Það er kannski svona 10% konur. En þetta eru mest kallar á ákveðnum aldri, rosalega súrir og reiðir og þarna maður getur vel skilið að þeir hafi orðið fyrir vonbrigðum með margt og maður deilir þarna sín í mörgu en ég meina þessi ólæti og þessi fjandskapur og þetta orðbragð og þessi leiðindi, þetta er bara hegðunarvanda. Tilgjörst að vera að lesa þetta, þetta er komið út fyrir einhver mörg þá nenni ég ekki að lesa þetta, ég bara nenni því ekki. En Sigurjón, þú ert elstur okkar. Já. Hvað segir nefið þitt þér? Hvernig fara þessar kosningar? Ég er búin að segja að ég verði Halla Tómasdóttir í baráttu við sennilega Katrínu eða nöfnu sína. Já.
Það gæti verið að Katrín Jakobsdóttir dytti af eiginlega vagninum svona bara í næstu viku. Svo gæti vel verið að skoðanakannanir muni mæla Katrínu ekki efsta og jafnvel vanti svolítið upp á það, rétt fyrir kosningar, en samt verðum forseti. Á hverju byggi ég það? Gamlingjarnir fyrir norðan sem voru á framboðsfundinum, þeir voru að segja, þeir voru svona að gera grínaði og hún líka Katrín sko, hún var að segja ég verð að viðurkenna það að við erum svo sem engin unglömp hérna, sagði Katrín leitið við salin og svo fór hún eitthvað að tala um að hún væri að fara á TikTok til þess að reyna að yngja aðeins upp hérna liðið sem hún að reyna að sækja hérna fylgi við, en einn gamlingi sagði við annan og það var svolítið fallegt, við skilum okkur á kjörstað og maður veit ekkert hvort sko sá sem svarar, eða svo sem svarar hérna skoðanakönnun að hún hafi einhverja meiningu, maður veit ekkert að hvað miklu leyti fólk mun skila sér á kjörstað, en við vitum að gamlingarnir munu skila sér á kjörstað, þannig að kannski verður bara töluvert niðurstöðu. Það þarf að vera svolítið mikil sveifla í þessu, ég man einhvern tímann hafði ég fyrir því að þetta er alltaf satt um píratana sko, og þegar maður svona aldursreiknar sko hérna mætingur á kjörstað, þá er þetta aldrei svo rosaleg sveifla sko. Mér finnst svona hérna oft ofmetin í umræðinni. Það sem ég held að sé eins og líklega að gerist er að fólk oft hérna heldur það að þeir sem er eftir að ákveða sig séu kannski líkari í sveiflunni, það er ekki alltaf sko. Stundum gerist það að þeir sem eftir að ákveða sig séu líkari bara síðustu kosningum. Þannig að séu svona eiginlega eru líklegri til þess að vera íhaldsamari þegar hérna er. Þannig að það er ég myndi ekki vilja lesa í spáum hérna úrslitin. Ég held að bara aðeins að sko áttu strókleður, ég þarf að stróka yfir þetta sem ég sagði á það, þetta er ósneppt að segja til sko hvað getur gerst. Mér finnst hellingur eftir í þessu sko, ég veit ekki hvað þessi saga er eiginlega sko. Þú veist það getur vel verið að verði bara síðustu vikuna verði einhverju tveir að keppa sem að ég bara er svo vont að segja. Mér finnst að allt og margir vera einhvern veginn að reyna að þröngva fram einhverju sögu í þessu hérna sem er ekki komin sko. Nei, ég er sammála. Mér finnst reyndar Baldur hérna hérna fyrirgefið Eiríkur sjómaðurinn stjórnmálafræðingurinn hérna Eiríkur Bergmann. Mér fannst hann tala svolítið óvarlega. Hann var einn af þeim fyrstu sem fór að tala um þetta tveggja turnatal. Og nú þetta væri bara ljóst að lægi fyrir á milli Höllu og Katrínar. Mér fannst hann allt og fljótur á sér og mér fannst þessi umræða ekki okkur til framdráttar. Að fara að taka val á kjósendum svona snemma í ferlinu þegar svona mikið er eftir. Að fjölmiðlar er ekki að taka þátt í því að halda því fram að þetta sé einhver tveggja turnatal á þessum tíma. En hvað finnst ykkur á Stöð 2 sem tekur bara 6 efstu? Ég held að það er bara ekki stærra herbyggi sko. Það er út allan bæ sko. Að þið geta farið með kryddsyldin eitthvað út úr húsi. Línan er skorinn á milli Arnars Þórs og Steinunnar Ólínu. Steinunnar Ólínu er úti en Arnar Þór fær að fara inn. Ég held að Ríkisútvarpið ætla að fara sömu leið í loka kappræðan. Þær hafi gert það áður. Jú. Ég man ekki hvernig það var. Og þetta er að tillögu ÖSE, sagði hérna sá sem er yfir kosningasjónvarpinu hjá. Skemmi lýðræðið ef að þú ert með. Allt og marga. Þannig að þau munu líka hólfa það í sundur. Eins og þetta er óheppilegt en það er kannski ekkert við þess að gera. En getur ekki verið er eitthvað reyfing þarna, getur Steinunn Ólína verið komið ekki fram? Jú, það getur breyst. Nei, ég held að Stöð 2 sé búin að segja hverju verða hjá sér. Þeir eru byrjað skoðanakönnun. Ég veit það, en þeir get ekki látið það ráða, þannig að þeir láta bera miða við prósent síðast eitthvað. Þau eru búin að birta myndir af þeim sem verða annað kvöld sko. Þannig að það liggur alveg fyrir. Hvað þessi þættir, er þetta bara do or die að komast inn í fyrstu deild, annars gleymustu? Hafið þessi þættir, því að nú erum við komið með náttúrulega alls svona podcast og ég sé að það eru margir með bara milliliðalust hérna. Steinunn Ólína var með hádegisfund og ég sá að Katrín var komið með það og einhver fleiri hafa verið með það sem er bara að svara spurningum á Facebook og fær bara fantadreifingu. Því að Katrín er að gera þetta út frá sko, síðu sem er með 30.000 like og Steinunn er náttúrulega eitthvað fenomen á Facebook, ég held að þú sé með sko, 20.000 vini sko. Ja, þú veist með 5.000 vini og 17.000 sko, sem er á biðlista, þannig að hún er með 22.000 manna hérna sal
að ávarpa. Þannig að það alls konar hlutir aðrir heldur en þessi svona formlegu kappræður sem að ráða því hvernig fólk kýs, sko. Ég held að ég veit ekki alveg hvort það sé. Ég líka einn að velta því fyrir mér hvort það séu dæmi fólki í þessu framboði sem notar tækifæri til þess að kynna sig og hyggur kannski á þingframboð, pólitíska feril. Þetta var sagt að Ólafur Ragnar hafi ætlað að gera, styrkja stöðu sína sem stjórnmálamanns, en svo var það nú óvartásti. Nei, ég svona velti því fyrir mér. Maður geti alveg séð fyrir sér að 2 eða 3 þarna í þessum hópi banki upp á hjá Samfylkingunni. Baldur Þórhals. Hallar Hund hefur verið talað sem orku og umhverfismálar á þeirra efni Kristrúnar Frostadóttur. Það spila nú, En það væri bara mjög flott. Það getur fundað. En ég held nú að ef að Kristrúnar Frostadóttur ætlar að þarna virkja jafn mikið og hún segist ætla að virkja, þá kannski. Já. Það var ekki draumastarf fyrir öðrum. Arnar Þór Jónsson, hann náttúrulega búinn að skella hurðum í Valhöll. Hann fyrir í miðflokki þá. Hann fyrir í miðflokki líklega. Já, hann getur vel farið í miðflokkin. Hann er búinn að segja mokkanum. Að því við vorum að velta. Hann er búinn að segja mokkanum. Já, akkurat. Það gekk fram á honum núna í vikunni, hann sagði upp mokkanum. Já. En ég fletti þessu upp að því við vorum að veltaði fyrir okkur hver myndi draga inn síðasti maður í kappræðuna hjá Stöð 2 annað kvöld og það er Arnar. Hann er sem sagt, hann er eftir hinnum sem við vitum hver er. Hann dregur. Línan er á milli Arnars og Steinunn Ólín og Steinunn Ólín fær ekki verið með. Akkurat. Munið eftir að þeirra, var ekki Stöð 2 sem gerði þetta í kosningunum þar sem að var það ekki kosningar 2012 þegar Ari Trausti og Herdís Herdís Þorgers, Ari Trausti og var ekki Andrea ennþá í frambúðið þá eða? Jú, og þegar þau gengu út. Nema Herdís og þá hafði Stöð 2 síðan fyrir sig að taka neðri deildina fyrst og svo yrði alvöru kappræðurnar á milli Ólafs og Þóru sem var spennað þá. Og þá gekk Ari Trausti og var það Andrea eða? Gengu út, en Herdís gekk ekki út, þannig að hún fekk að vera með þeim. Já, Þóra var á milli þeirra eins og barnið að það voru bara 2 borð, hún stóð, hafði ekki borðið eins og hinn, þetta var mikið klúður. Já, það var sögulegt. Það er mjög gott hjá hinnum að ganga bara út úr þessu, bara eigi þetta partí bara. En sko líkingamálið með Höglur Hund og barnið, að þegar maður stendur fyrir þessari umræðu þá verður maður náttúrulega líka að muna það að þetta er nú engin smá manneskja. Hún hefur, eins og hún segir sjálf, hún hefur starfað í 6 ríkjum, hún er með glæsilegan feril. Það er margt landsmóðurlegt líka í henni þótt hún sé ung og ég er bara svona að taka mér höggið fyrirfram að Facebook síðan á samstöðinni fyllist ekki af einhverju hatröðum það við sem er líkinu við það er alveg saman hvað þú gerir að þú losnar ekki við það. Er það nokkuð? Maður getur ekkert hegða sig þannig að maður losni við reiðöldurnar. Nei, svo líka þú veist að tala henni blái liturinn hjá Höllur Hund. Hún sagði að þessi föt sem hún er í eru bara úr fataskápnum hennar. Hún var ekkert að gera sér bláa eitthvað, þetta er bara úr fataskápnum. Svo segja það, á þessu hef ég vit, krakka minn. Já, við erum öll í bláu, er það ekki? Jú, einhvern veginn, já. Djúbríkinn hefur ákveðið að hafa það klæðnaðinn þannig. Hafið þið gaman að þessu? Já. Hvað er verið að kjósa, hvað eru kosningar? Hver eru fórseti Íslands? En oft eru í kosningum. Já, ég held þess að vera að kjósa nýja von. Við þurfum svo von. Bara stjórnmálin eru þannig, Bjarni Ben er forsætisráðherra, þetta eru mjög erfiði tímar og ég held að margir séu bara að kjósa einhverja von, þeir eru náttúrulega að reyna að kjósa sameiningatákn, eitthvað sem þeir trú á, eitthvað sem getur mögulega stuggað við spiltuðu þingvaldi ef til þess kemur, en ég held að það sé Þeir sem tala svona, það er Arnar Þór, Steinunn Ólína, það er ekki fólki sem er að raunverulega efst uppi, það talar ekki svona. Nei. Það var bara liðið með Arnar Þór. Finnst það? Nei, ég veit það ekki. Þau eru spurð mikið málsótsréttin, sko. Já.
og öll svara einhverju að þau myndi nota hann ef aðstæður væri þannig. Ég meni Jón Gnarr nefnir dauðarefsingu sko, hann nefnir eiginlega ekkert úr svona raunveruleikum. Hann búinn að taka, ég sá hann þegar hann svona bætti svo við dauðarefsingunni, það var að tala eitthvað, ég manni hvað, svo kom og dauðarefsingu sko. Nei, hann reyndar var að tala þarna ef að það væri ekki skorað á hann, hvenær hann myndi nota málskotsréttin og þá talaði hann ef að fóstureyðingar eru bannaðar og ef það eru teknar dauðarefsingar en hann útilokaði ekkert að nota málskotsréttin ef það eru skorað á hann. Nei, hann sagði það, já, tiltók einhverja tölum er þess að. Ég man nú ekki hversu tala var en þau kannski, ef að segja Baldur, Katrín, Jón hafa ekki verið mikið að tala svona þetta hlutverk Þorsteins, ekki lagt inn stóra áherslu á málskotsréttin. Svona meðvitað Katrínu að reyna að koma sér sem mest út úr pólitíkinni. Þetta svona almennt að þau eru að þingja og bara sjá þetta og forsetinn á að vera í öðru. Nei, þau hafa öll sagt held ég að þau myndu nota málskotsréttin í hvaða tilfellum? Ef það yrði skorað á ef það væri gjá milli þings og þjóðar. Ef það væri mikil óánægja í þjóðfélaginu, mikil hreyfing gegn ykkur ef að þingi hefði gengið einhvern veginn á fólk. Nefnum Arnar allar að synja öllum lögum sem koma frá Evrópusambandinu. Steinunn Ólín allar að synja öllum lögum sem varða náttúru Íslands. Já, þannig að það verði bara alltaf þegar að vera eitthvað framsala á auðlundum eða náttúru að þá kjósi þjóðinu það. En þessi sem eru þarna Halla Hrund, hún var nú næstu því að segja í gær að hún myndi skjóta lagareldisfrumvarpinu óbreyttu. Hún sagði bara eitthvað að ég menna þetta í þinglegri meðferð eitthvað svona og bara reikna með þetta verið bara lagað. Sem rétt hjá henni. En sem líklega rétt, já. Og búið að lýsa því yfir að það verði gert. Og þannig en í því felst að óbreyttu væri það svona dæmi frumvarp sem hún myndi vísa. En í þessari sögu velti maður líka fyrir sér, var Ólafur Ragnar Grímsson eitthvað svona bara mega frávik? Setti hann bara þarna línu sem að kemur aldrei aftur? Meinar við með málskots? Já, hafið aldrei veltið fyrir ykkur sko, bara hvort hann var bara eitthvað svona sérstakt frávik. Hann í rauninni virkjaði þennan farveg. Vigdís velti fyrir sér og komst á því að hún gæti þetta ekki. Þú þarft náttúrulega að setja þau upp á mót, það ekkert smáraði svo setur upp á móti þeir þurfa allt í að labba fram úr herbygginu og segir ég ætla ekki að skrifa undir þetta. Þá náttúrulega rís bara upp ríkisstjórn og alþingi og allt á móti þeir. En það getur verið að henni var nú bara hótað með því að hún væri þá að slíta ríkisstjórnina það getur verið bara ég tók viðtalið með Ásta Bjarna einu sinni og hásaðan hann hótaði því að segja af sér hann myndi segja af sér ef ég man það rétt. Var það ekki verkfallið? Var það verkfallið? Já, það var verkfallið. Hún hugsaði ég var að flettis upp eitthvað sagði 6 daga og eitthvað sagði mánuð. Það EES-samningur. Nei, ég er nú reyndar að tala flugfreyju. Já, það EES-samningur. Það sem hún hugsaði. Var það EES? Já. Hitt var skrifandi bráðabirra. Já. Þann dag. Hún vildi ekki gera það þennan dag, sko. Hann gerði það samt, út af frekjuköllunum. En svo getur líka verið að forseti þurfi ekki að beita þessu úrræði því það sé nóg fyrir þingmennina að vita að það er virt. Þetta ekki stærsta máli. Þeir þurfa að njóta aðhalds, hvort sem forseti þarf að beita því eða ekki og það finnst manni þó að hafa bætt lýðræðið. Svo ég lýsi minni eigin skoðan á því. 6 forsetum, þá hefur einn gert þetta og í mjög sérstöku andrúmslofti við náttúrulega fjölmiðla lögin sem voru galin og ég veit að þegar Davíð kynnti þetta fyrst á ríkisstjórnarfundi að Halldór Ásgrímsson var reiður og hann tók ekki eins og pappirinn með sér, skildi bara eftir á borðinu og þess vegna þetta var svo mikið rugl þetta var bara þvæla, þetta var bara hefnd gegn einum manni. Þetta var samt á lögum í gegnum ríkisstjórnarþingi. Þetta var samt á lögum. Ekki þetta upphafið. Nei, en ég meina nógu skaðleg lög, hann Ólafur Ragnar skrifaði ekki undir þetta og þá kusu þeir að bara felli þetta úr gildi. Þannig að Alþingi samþykkti þetta Já. En svo æsi var þetta var náttúrulega alveg fáránlegt uppákoma. Það var bara fjöldi manns með neyðarblís við Bessastaði og þarna voru öflugir menn sem höfðu barist fyrir þessu. En þetta var stór mál og mjög erfiðum tímum áttu við að taka að okkur að borga æsi og þetta var mjög erfitt og
Þannig að það sko, hvenær gerist svoleiðis aftur, sko? Og ég meina líka, sko, þegar Ólafur Ragnar skrifaði undir, hann skrifaði undir fyrstu samningin, fyrstu lögin, og með fyrirvörum sem að bara Bretar og Hollendingar sættu sig ekki við. Þannig að hann, ef maður að hugsa svo, hann hafi haft kjarkinn til þess að standa upp á móti Alþingi og ríkisstjórn, að það var ekki meira en það, að hann reyndi að fyrsta undirskriftin var það sem að var að reyna að taka tilliti til blísfararinnar en líka hafa ríkisstjórnir góða og þannig að þetta er meira en að segja það ætlaði bara að neita skrifundu lög og ég myndi alveg vera til að velta því fyrir mig sko, er ekki bara karakter Ólafs Ragnar sem að kveikta á þessu og ég sé ekki svona stríðsmaður karakterið Vigdísar kveikti ekki á þessu en ég held eins og ef þú myndir spyrja almenningan úti ég myndi held að sko 85% vilja að forsetinn noti þetta vald eða meira það held ég líka en það voru náttúrulega sko fordómalausar aðstæður í þjóðfélaginu með Icesave og það er náttúrulega kom ekki upp með Vigdísi eða Kristjáni eða þannig að við getum í rauninni það er ekki hægt að bera það saman sko. En ég held að það sé eins og er alveg rétt mat að Ólafur var talsvert svona og þetta var erfið ákvörðun því á móti, þó þú sett með blísförinu þarna og segir já, auðvitað var þannig að beygja sig undir þetta. Hinum minn varstu með fólk sem var að segja að þú veist, Ísland verður Kúba norðursins ef við gerum þetta. Því að það mun bara vera kift undan okkur fótunum og við verum að fátagnastu aldirnar. Þannig að þetta var töff ákvörðun sko. Að svona kom upp aftur er eitthvað svipað, er mjög ólíklegt og það getur verið eitthvað það er mikið minna mál en þannig að þegar það er umröðu þættir við forsetefnin og megin hluti tímans fer í málskotturéttin það er bara ekki sko, þetta er svo sjálfgeft undantekning og þannig að það sko, mér er gert of mikið úr þessu en öll myndum við hvert og eitt hérna ef við værum forseti og kæmi upp eitthvað sem okkur þætti bara óskapnaður og þjóðin bara væri hörð á móti þá ef þú komin á hennar stað þá verður að hafa kjark til að Jú, en það gerist aldrei þannig að það sé alveg ljóst hver ákvörðun á að vera það sem ég er að segja. Það var ekki þannig í Icesave og það var ekki þannig í fjölmiðlafrumvarpinu. Þannig að þú ert hérna með einhverja kröfu úr samfélaginu en hinum minn ertu líka með kröfu að ef þú gerir þetta ekki að þá bara verður sprengjum við ríkisstjórnina svo við Vigdísi. Þannig að hérna megin er raunverulegt sko þrýstiafl sem er raunverulega það afl í íslensku samfélagi sem að stjórnar Íslandi sem að veldur því að við erum með inn í þinginu frumvörp sem að við erum að stinga upp á því að bara gefa firðina okkar einhverjum norskum auðkjöfingum og svona. Þetta afl sem er hérna megin er raunverulegt. Já, og ég held að það sé ekki þagnað sko, þannig að ég held að það sé bara skiptir miklu máli að við höfum forseta sem að gera sér grein fyrir því að það er allt sem kemur út úr þinginu og svona er ekki einhver lýðræðisleg niðurstaða. Við erum með gerðspill þing og gerðspill ríkisstjórn. Nei, það er búið að marka veginn. Ólafur Ragnar gerði það og ef það kemur upp eitthvað mál sem veldur sko, svona mikill andu í samfélaginu, kannski ekki svona mikill, veldur mikill andu í samfélaginu, þá þarf forsetinn að gera upp hugsin. Þú veist, hef ég kjarkað ekki, þá er að hlýða bara eigin samvisku. Það fylgir starfin sem sóttur myndastarf og þetta fylgir því, eða kostnaðarstæður, þá verður þú. Við lifum í samfélagi. Fólki tala núna og ég myndi gera það. Þetta er bara... Sko, við kjósum 63 þingmenn sem eiga að hlýða bara eigin samvisku. En við vitum öll að þau eru sífellt rétt upp hendi gegn eigin samvisku til þess að beygja sig undir ykkur valdi vegna þess að ef ég greiði ekki atkvæði með þessu þá er ég raunverulega að slaufa mínu pólitíska ferli og ég mun aldrei hafa neitt breyk í íslensku samfélagi og þetta er bara raunveruleikin á Íslandi í dag. Þess vegna held ég að umræðan málskotsréttin kemur alltaf fyrir vegna þess að við vitum að þetta er staðan og svo er það líka þannig að forsetinn þótt hann hafi dagstaglega engin völd að þegar að allt fyrir skrúfuna að þá er hann gríðarleg völd og þá skiptir feiknarlegu máli að þarna sé eitthvað sem að ræður við það og þess vegna held ég að getur maður ekki alveg sagt að sko að við ættum ekki að vera að ræða þetta vegna þess að þetta kemur svo sjaldan fyrir en þegar þetta kemur fyrir þá þetta má ekki vera eina umræðið eins og þegar frambjóðendurnir koma saman þá er þetta svo, tekur langmesta tíma en það er bara margt annað lengra en skoðanakannanir sem að geta stundu fyrir en 99% tímans í lífi forseta skiptir sennilega tvennt mestumáli að þú sért flink í að tala ekki neitt og að þú sért flink í að tala eitthvað
Já, jú. Þetta ekki 90% af jobbinu? Nei, og svo líka bara hvernig, sko, ert í fasi, þú hittir fólk og svona, þetta skiptir máli. Og mjög Guðni hafa, sko, frá, munnun og honum Ólafur Ragnar svolítið mikið til þessu. Guðni mikið frjálslegri maður og Guðni var þessi alþýðlegi forseti sem var þarna og það náttúrulega Guðni að þakka að allir í þjóðinni fannst að hún geti orðið forseti þegar hann hætti af því hann bjóð til þannig embætti að okkur fannst einhvern veginn að hver sem geti geti. Okkur fannst líka hlýlegt að hann hefur á köflum verið svona socially awkward eða félagslega vandræðalegur. Það ekki alltaf sem hann sko hittir alveg beint í mark en það svo mannlegt. Maður tengir það svo við sjálfan sig og okkur flest að það alltaf einhver svona mannlegur hlýleiki sem að maður finnur til Guðna vegna þess að hann ekki fullkominn. Það eitt einkenni af forsetakosningunum að því að við erum ekki með aðra umferð að þá eru forsetakosnir með minni hluta atkvæða nema Kristján Eldjárn en síðan bara leiðu að búa kjósa og þá almenningur yfirleitt bara rífandi ánægður með forsetan og þannig var það allt þar til að í hruninu að fólk misti áhugann á Ólafur Ragnari og hann náði ekki að byggja þau aftur en vanalega er það þannig að þó svo að fáir séu kannski 33% sem Guðs og Vigdísi sem að, ég meina, hún hefði ekki náð kjöri eða verið önnur atkvæðagreiðsla en svo þegar það er búið að kjósa að þá almenningur góð við sinn forseta sko, góður við sinn forseta gefur honum svona rými og sáttur við hann sko. Þannig að öllum tekist það þannig að líka sko almenningur það ekki bara að Guðni hafi verið góður hann fekk hver 44% en svo bara kortir í seinna þá voru við 90% ánægð með hann en það var líka þannig Vigdísi og þannig Kristján og þannig Ásgeir og veit ekki Svein, það var ekki búið að finna skoðan hvernig þá. Herðu, gaman að fá okkur hérna gömlu blaðamenn. Takk fyrir að boða okkur á þinn fund. Já, takk fyrir. Sigurjón, Þóra Kristín og Björn, kærþakkir. En ég ætla að sitja hérna áfram, ég ætla að halda áfram að reyna að skilja þetta samfélag. Mér gengur það ekki vel, en það er skemmtileg leið. Næsti kafli eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Hérna fyrir í vetur og svona fram á þennan dag þá hef ég verið með viðtöl við frambjóðendur, alla nema Katrín Jakobsdóttur sem hefur ekki viljað koma hérna við rauðaborðið en ég sé hana nú eiginlega í alls konar podcastum öðrum en einhverju hluta vegna þá vill hún ekki koma hingað. En nú er fyrir að líða kosningum þannig að mér datt í hug að taka svolítið svona annars konar viðtöl við forsetaframbjóðendunar og ræða við þá eitthvað svona atriði sem að þau eru að leggja áherslu á í sinni baráttu. Ég held að við séum komin fram yfir það að spyrja hvað þeir vilja nota á pítsuna sína og afstöðu svona hvað þeir myndu gera sem forsetar í hinn og þessu tilfelli. En kosningabaráttan er náttúrulega degla samfélagsumræðunar og frambjóðendurnir eru svona með ólíkar áherslur og ólík mál sem er leggja áherslu á og ég ætla að búa til nokkuð svona viðtöl hérna á næstu dögum. En ég var með eitt í vikunni, þá kom hann Arnar Þór Jónsson, frambjóðandi, hingað og hann hefur svolítið lagt áherslu á það að forsetinn sé varðmaður fólksins gegn elítu valdi þá þings og ríkisstjórnar og þetta hefur nú verið hjá fleirum frambjóðandum og verið svolítið svona hangandi í umræðunni í þessum forsetakosningum en ég vildi fá Arnar Þór til að ræða þetta, hvort að þetta sé vandamál í íslensku samfélagi að við höfum mist þingið og ríkisstjórnina frá okkur, að það séu gæslumenn sérhagsmuna og kannski sé síðasta víð eftir forsetinn, það sem að við getum kosið varðmann gegn völdum, við myndum kalla það hérna auðvalds og elítu. Sjáum hvernig Arnar Þór skilgreinir svona sína sýn á forsetaembættið að þessu leyti. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það eru forsetakosningar og við höfum nú rætt við svolítið alla frambjóðendur í svona, við getum kallað svona kynningar viðtöl, það sem að markmið viðtalsins var að þið fengið að kynnast frambjóðendunum. En nú er bara kosningabarátta komin á fullt og við ætlum að kannski setja svona aðeins annan tón í umfjöllunina. Þetta er komin Arnar Þór Jónsson, þú ert í frambúði. Jú, ég það. Og nú er kosningabarátta komin á
full swing. Já. Nú áttu bara 1,5, 2 vikur til þess að breyka eins og þetta. Einmitt. Hefur þú trú á því? Já, ég hef trú á því. Ég er að auðvitað keppa við frægustu Íslendinga samtímans, má segja. Úr öllum geirum? Já, það má segja það. Leikara og stjórnmála fóringja sem Katrín og Forsetaframbjóðendur í 7. skipti? Já, vissulega. Kynbombur? Já, algjörlega. Þannig að menn úr frægustu björgunarafrekum Íslandssögunnar? Segðu. Og ég var bara núna í morgun að tala við unga mann sem að viðurkenndi það fyrir mér. Hann hefði bara ekki hugmynd hver ég var, sko. Þá til þessar kappræði byrjuð á RÚV, þannig að ég á mikinn, sko, akkur þarna óplæðan. En hefur þú náðið tíma? Já, það er spurning, sko. 2 vikur, ég verð að nýta þetta eins og ég get, sko. Ég verð að þeytast yfir akkurinn eins og ég get. Er fólk til í að hlusta á þig? Já, mér finnst það. Af hverju? Af því að fólk hefur, ég held að fólk vilji mynda sér frjálsa skoðun. Fólk vil ekki láta fjölmiðla segja sér hverja það á að kjósa eða milli hverra það eigi að kjósa og fólki er misboðið, heyri ég, þegar að tiltekni fjölmiðlar reyna að stýra skoðana myndun fólks og reyna að þrengja mengið. Ég held að það séu eiginlega flestir í þessu, það er Mokkin í þessu, RÚV í þessu, Stöð 2 í þessu. Já. En það sem ég er alveg sammála er að það sem kom í ljós við stóru kappræðurnar, það sem allir 12 mættu, að það var það sem þjóðinni fannst gaman af, að sjá allan hópinn. Já, var það ekki? Ég held að það er það sem að það var ástæðan fyrir að fólki fannst þetta skemmtileg þáttur. Því að framist að þess að 4 efstu hefði ekki haldið nokkru manni vakandi. Nei, nákvæmlega. Og mér finnst vera einhver fegurð í því fólkin að við sko höldum svona kosningar þar sem að maðurinn á götunni fær að bjóða sér fram. Mokkin var með einhvern rosalega geðvonsku pistil núna fyrir kannski 10 dögum það að þetta væri alveg skelfilegt að bara eitthvað fólk geti safnað atkvæðum og bóðið sér fram til æðsta embættis lýðveldisins en þvert á móti finnst mér það bara fallegt. En sömuleyti það var kosningarnar snúist úr þetta. Þetta er eiginlega fólki gegn elítunni. Það er svolítið hjá þér, það er svolítið hjá Steini Nólínu, það er svolítið hjá Eiríki, það er svolítið hjá mörgum. Ég er sammála og Viktor, hann er líka hann. Og hvað er þetta ykkar hugmyndir eða er þetta það sem að þú upplifir að þjóðin eða einhver stór hluti þjóðarinnar upplifi að í samfélaginu ráði hér einhver elita og almenningur, venjulegt fólk, hafi lítil völd? Já, og það er ekki bara tilfinning fólks á Íslandi heldur í vaxandi mæli öll Vesturlönd sýnist mér. Því að á bakvið luktardyr bæði hjá alþjóðlegum stofnunum og eins á fundum ríkustu manna heims eru menn að ráðskast, getum við sagt, með líf almennings. Segja okkur hvað við megum borða, hvernig bíla við megum keyra, hvert við megum ferðast og svo framvegis. Og almenningur skynjar það að það er verið að ef ekkert verður að gert, þá mun svona netið þrengjast í kringum okkur og við sjáum að það eru merki andóf og viðspyrnu víða lönd og ég tel að það gæti gerst hér í þessum forsetakosningum að almenningur í rauninni hafni þessari valda elítu sem að vil sitja í kringum, allt í kringum kallana og segi við viljum okkar mann og ég hef líkt þessu við það að forsetin sé í reynd eins og trúnaðamaður starfsmann á vinnustað sem að gætir að hagsmunum starfsfólksins og er rödd þeirra gagnvart yfirstjórn og eigendur fyrirtækisins. Það er það upplifun að við í lýðræðisríkinu búum ekki ríkið er ekki við, ríkið eru hinir valdamiklu og ríku. Já, ég held að Styrmi Gunnarsson heitinn sem að var nú býsna svona berorður á síðari árum, hann hafi lýst því þannig að innan ríkisins sé annar ríki og það sé þar sé að finna valdakerfi sem að ver sig sjálft. En eru kosningarnar þetta eða er bara rætt þetta í þessu kosningu vegna þess að Katrín Jakobsdóttir í framboði og eiginlega allir með eða mótframbjóðundarinnar vilja stillinu upp sem frambjóðanda elítunar? Ég held að það sé bæði út af því og líka bara í hennar tilviki hvernig það afhjúpast að forista sjálfstæðisflokksins hefur gert hana sínum frambjóðanda
Morgunblaðið hefur gert hana sínum frambjóðanda, það virðist mér alveg skýrlega og einhver aðri verða að útskýra fyrir mér hvers vegna spilin liggja þannig á borðinu. En ég held að hinn skýringin sé þessi að almenningur er vakandi ennþá þá staðreynd að það eru við sem erum valdhafin í þjóðfélagin okkar. Þetta eru okkar hagsmunir, okkar framtíð, okkar land, okkar saga og lýðveldið okkar, landið okkar, við viljum verja það og ég held að við getum verið sammála að verja það og verja okkar samfélagsgerð og það að mínu viti eitthvað sem á að vera hafið yfir flokkspólitík og þannig að við almenningur á landinu þurfum ekki og við höfum þjónað þessu valdakerfi nógu lengi. Við borgum skatta og skyldur, við sætum alls konar eftirliti. Maður ímynda sér til dæmis að sjómennirnir okkar á smábátunum þessi svona ímynd frelsisins í nútímanum og nú búa þeir við það að þeir eru með dróna hangandi yfir sér og menn sem standa upp á fastalandinu að vakta hvað henda mörgum fiskum frá borði. Það sagði mér ykkur að 85% af drónunum færu eftir smábátunum en bara 15% af því sem gætist kallast vera svona stærri eða miðlungsútgerð. Þannig að öll athyglinni er á litlakallinu. Já, öll athyglinni á litlakallinum og svo er það þá spurningin sem að Jón Baldvin spurði árið. Hún er ennþá lifandi, bara hverjir eiga Ísland? Viljum við í raun og veru að þetta séu örfáir menn sem eiga Ísland? Viljum við að það séu örfáir menn sem að stjórna því hverjir komast í valdasætin? Erum við sátt við það að flokkarnir úthluti gæðum og stöðum og bitlingum innan raða fólks sem að þeim vinnveitt? Viljum við búa við þessa skoðanakúgun þar sem við þurfum að þjónkast, verið einhvers konar þjónkun við þá sem að eru í valdastöðunum? Viljum við að stjórnmálamennirnar okkar sé í sífelldri þjónkum við þá sem eiga alla peningan á Íslandi? Ég held ekki. En hvernig má þetta hafa gerst að við búum í lýðræðisríki og almenningur kýs þingið og þingið meirihluti þingsins mynda ríkisstjórn? Já. En allt í einu er staðan svo að við þurfum að velja okkar fulltrúa til þess að verjast þinginu sem er að þjóna einhverjum allt öðrum heldur en almenningi og til þess höfum við embætti sem að raunverulega getur bara suminleiti bara þvælst fyrir. Hvernig má þetta verða að við lendum í þessari stöðu? Ég held að sé út af því að flokksræðið hefur rauninni yfirtekið lýðræðið og flokkseigendurnir hafa yfirtekið flokkana og þeir stýra framgangi fólks, útiloka fólk, taka fólk út af sakramentinu, stýra því hvað má segja, krefja fólk flokkshollustu og það að allir feti sömu línu. Leyfa aðeins andmæli í einhverjum smá málum þar sem að alveg er ljóst hver niðurstaðan verður hvort sem er, stýra öllum flokksfundum og öllum umræðum á fundum sem þarf fara fram og þetta er alveg geysilega óheilbrigt en ég held að... Það er ekki það forysta sem hefur tekið yfir flokkina, það lítur að vera einhver öfl sem hafa tekið yfir, ég get sett flokkinn af því að þú þekkir einn af þessum flokkum. Já, einmitt, að þá á bak við flokksforystuna séu þá önnur valda elíta sem að við sjáum ekki hverjir sitja þar. Þannig að við sjáum mögulega ekki aldrei þá sem að stjórna Íslandi á bak við flokkana. Og stjórnmálamenn læra það fljótt að þetta er hópur og öfl sem að þú setur ekki upp á móti því að þá verður það ekki að úr þér sem stjórnmálamanni að það verður grafið undan þér og endanum verður hættur og smáður eitthvað stort í horni. Einmitt. Það hefur trú á því að stjórnmálakerfi sé þannig að stjórnmálamenn læri það fljótt að þú stillir ekki upp á móti hagsmunu þeirra sem að eiga Ísland. Þetta er stór spurning og ég ætla að svara henni bara út frá bestu samvisku. Ég held að svarið við þessu sé já, að sé í stórum dráttum já, og það sem að býr til þetta krabbamein sem þú ert í raunin að lýsa er að við erum með fólk hér á þinginu sem að ætla sér að vera stjórnmálamenn og ég ætla ekki að gera lítið úr því að þetta fólk hugsanlega hafi farið að staða á fögrum, með fögur fyrirheit og einhverjar hugsjónir. En þegar að það er komið af stað með þetta að ætla sér að vera stjórnmálamaður, að þá fer þetta fljótlega út gluggan vegna að þú ert krafin að spila með liðinu. Og það sem er náttúrulega rosalegt og ég hef gagnrýnt er
að þetta getur gengið svo langt að liðið þitt farið að bara sækja af þínu eigin marki og ég ekkit feiminn, ég hef sagt það bara við alla sem að vilja heyra það, að ég lít svo á að sjálfstæðisflokkurinn sem farin að sækja sínu eigin marki þegar hann reynir að skora sjálfsmark til dæmis með leggja hann frumvarp bókun 35, ég tel það bara að sé eitt grófasta sjálfsmark sem að maður hefur séð í íslenskri stjórnmála sögu, hún að vísu núna, heyrðu það ekki þeir þora ekki að leggja þetta frumvarp fram af nýju núna á þessu vori og allur þingveturinn hefur liðið á þess að þeir leggja þetta fram og ég bara eina skýring á því. Það út af því að nú sittum við hér í stúdíu og það svona 3 kastljós á okkur og ég held að þegar eftir að kastljósið koma á það sem að átti að fara að gera þá leggja þau ekki í þetta. Þau munu aldrei viðurkenna það. Þau munu bera fram alls konar skýringar á því. En ég segja það satt. En á hverju vilja þau leggja eitthvað fram sem að almenningu vill ekki og þau vita, eða sem almenningu skilgreinir þessi gegn sínum hagsmunum. Já, og eitthvað sem fyrir hverju eru að vinna það? Já, einmitt og til að bæta við spurninguna á hverju að leggja fram frumvarp sem gengur ekki bara gegn vilja almennings, heldur líka gegn hugsjónum flokksins, fyrir hvernig verið að vinna og á því eru hugsanlega 2 skýringar og nú held ég bara áfram að tala bara hreint út. Ég held að önnur skýringin augljós og hún svo að Evrópusambandið hefur og Evrópubandalagið frá upphafi 1993 krafist forgangs á sínum reglum fram yfir íslenska rétt. Íslendingar hafa bara ekki getað orðið við því út af því að við erum með stjórnarskrá eins og hún en sem sagt núna þessi krafa í raunin orðin grímulaus og þá skýringin hugsanlega svo, og þetta fyrir skýringin, að íslenski stjórnmálamenn vilji verið í góðu vinfengi við þá sem að stýra innan Evrópusambandsins sem eru nota bene ekkit endilega stjórnmálamenn, ekkit endilega kollegar þeirra, heldur einhvers konar búrókratar sem að sitja þarna eru einstu koppar þar í búri. Ok, þannig að þetta getur verið annar hlutin. Hinn hlutin gæti hugsanlega verið sá að þeir sem að, og nú ég bara í rauninni að tala út frá því sem ég held að gæti verið skýring. Reyna að leysa þessa miklu ráðgátu. Þessa ráðgátu, að það séu stórar hagsmuna aðilar, stór fyrirtæki á Íslandi sem að í rauninni telja að það valdi þeim hugsanlega einhverjum svona vandkvæðum og flæki eitthvað þeirra tilvist að regluverkið á Íslandi sé ekki 100% fullkomlega samræmt við það sem að gerist og gengur á meginlandi Evrópu og vilji þessuna til að þjóna sínum hagsmunum að þetta farin loksins í gegn. En það ekki gefið að þó stærstu fyrirtæki á Íslandi kunni hafa slíkar, eða einhver af stærstu fyrirtækjum í Íslandi kunni hafa þá hagsmuni, að það samræmist hagsmunum Íslendinga. Og það ekki heldur gefið að þó að svo krafa komi hugsanlega innan raða þeirra skuggaafla sem vilja stjórna hér öllu að það þjóni hagsmunum annara stóra fyrirtæki á Íslandi. Þannig að þetta átti í raunin að framkvæma þetta með svona einhvers konar blitzkrieg, svona einhvers svona leiftur sókn vorið sem þess að 23, svo sóknar stöðvuð, málið hefur við legið í fristi allan vetur og við sjáum hverju framvindur en kastljósið dýrmætt, aðhald og eftirlit almennings dýrmætt og ég tel að fjölmiðlar hafi brugðist í þessu, ég þakkláttur fyrir litla fjölmiðla eins og samstöðuna og podcastun öll og allt það sko. En ég ætla ekki að draga þetta út í umræðu flokkapólitík, en þú segir að Sjálfstæðisflokkurinn vinni raunverulega gegn svona sinni stefnu, en nefnir það að stærstu fyrirtækin á Íslandi vilji tiltekna niðurstöðu og flokkurinn að þjóna því. En hefur það ekki alltaf verið stefna Sjálfstæðisflokksins að hagsmunir stórra fyrirtækja séu jafnframt hagsmunir almennings? Er það ekki bara eðli flokksins? Ég hef í huga mínum svo þá mynd af Sjálfstæðisflokknum að hann hafi eftir stofnun 1929 og vonandi sem lengst verið flokkur líka litlu atvinnureikandana, verkstæðiskallana, rakaranna, hárgreiðslukvennana, fólksins sem var í einkaframtaki og raka einsmannsfyrirtæki, af því að þeir gáðu sig út fyrir að vera standa vörðum atvinnufrelsið, einkaframtakið, tjáningafrelsið. Ég held að þessi hópur hafi ekki upplifað Sjálfstæðisflokkinn sem sín flokk allavega ekki síðustu 20 árin. Það kann vel að vera, Gunnar Smári. Þú er og ungur til þess að halda þessu fram. Ég geti trúið að kynslóð föðuðis hefði gert þetta. Já, vissulega. Ég er að tala um þann tíma. Ég er að tala um þann tíma, þegar ég segi hérna áður fyrr, þá meina ég mögulega fyrir 20 árum og eitthvað hafi breyst í
í því hvernig hann starfræktur. Ég hef gagnrýnt hann fyrir að vera honum ríkisflokkur. Ég hef gagnrýnt það að þessi flokkur sérstaklega hafi látið það henda sig að fara að éta úr lófa ríkisvaldsins. Ég hef átalið flokkin fyrir það að þar með hafi verið höggvið á þessa lífæð sem grasrótarstarf. Og ég held að ekkert lýðræði geti lifað án grasrótarstarfs án þáttöku almennings. Þess vegna vá fyrir dyrum hjá meðal þessara stjórnmálaflokka og ekki bara þegar flokkarnir eru komnir í þessar öndunavel, þá vá fyrir dyrum sem snýr bara beint að almenningi í þessu landi. Þannig að ég hef sagt það að við þurfum að endurnýja bara flokkakerfið. Ég held að það væri bara öllum holdt að ég raun henda þessum flokkum út í hafsauga og margir sjálfstæðismenn eru ofsalega reiðir við mig fyrir að segja þetta, en ég segi það bara aftur. Þegar flokkurinn farin að í rauninni ljá máls á því að skerða til dæmis tjáningafrelsi eins og mér virðist að menn hafa verið að svona dekstra við gagnvart Katrínu og þetta hatursorðræðu frumvarp, þegar flokkurinn orðin ríkisflokkur, þegar flokkurinn farin að þjóna hagsmunum, sérhagsmunum og stórfyrirtækjum en ekki almannahagsmunum og smá innrekendum, að þá eitthvað bara rosalega mikið að þegar að hinn almenni maður og rödd hans heyrist ekki á flokksfundum og þetta orðið allt svona stýrt, leikstýrt, að þá eitthvað að og ég meina það verður að ávarpa vandan. Ef annars erum við alvarlega meðvirk og það getur ekki verið neinum manni sæmandi að taka þátt í leikriti sem hann í raun og veru taldi fyrir þann tíma að væri hans eigið líf og hans eigið tilvera. Þegar ef að fara að breyta því leikrit þá segjum við bara eins og góðu leikstjóri, bara stopp, bara cut. En hluti af vandanum sá að pólitíska umræðan meðal annars að þú erum först inn í þessum flokkum sem þú ert að lýsa sem eru veikir og eru búin að kannski breytum eðli, þjóna sér hagsmunum frekar annað og svo það líka sem að ég var að segja áðan að stjórnmálamenn læra fljótt að þeir geti ekki farið upp á móti þessu mikla afli og við getum ekki tekið dæmi á til dæmis að þú bendir á að svo virðið sem að Morgunblaðið og þau öfl sem að þar standa á baki, það í eigu stórútgerðarinnar sem eru líklega öflugast penningavaldið á Íslandi, það þannig. Styður Katrínu Jakobsdóttur. En ef maður berða allir saman hvernig meðferð Morgunblaðsins og þeirra afla á Katrínu sama við til dæmis meðferð þeirra á Jóhönnu Sigurðardóttur, þá eiginlega ekki hægt að líka því saman því að Jóhanna Sigurðardóttir var eiginlega bara að gengi frá henni sem stjórnmálamanni meðan hún var forsætisráðherra og hún hefur valla tjáð sig á eftir því að hún var bara eftir sig eftir þá meðferð sem hún hafi fengið á meðan að Katrínu hampað. Já. Þetta kannski sýnir munin á því, hver munurinn á því að fara upp á móti valdinu eða fara með því. Já, akkurat. Þannig að ég kannski að setja mig í geysilega bara hættu á því að vera troðin niður og það verið valtað yfir mig með því að fara á móti. Þú hefur bara lent í vandræðum inn á fundum Sjálfstæðisflokksins með að fá orðið. Já, auðvitað, algjörlega, það var ég sammála því, en ég vil segja það í þessu tilefni. Ég veit ekki hvort það rétt að segja að ég sé mjög reiður út í Sjálfstæðisflokkinn, ég mjög út í Morgunblaðið, ég mjög sár út í Morgunblaðið og ég sár út af því að þetta blað sem að ég bara í minni einfeldni hafi litið á sem einhvers konar málsvara lýðræðis og lýðfrelsis í landinu, hvort sem að ég var blindaður af einhverju glíu eða ekki, ég veit það ekki, en þegar að blaðið í aprílmánuði 2024 búið að velja 4 frambjóðendur sem eiga að fá sérstaka kynningu og framboðsfrestur ekki einu sinni runnin út og það verið að verja fjármunum þá væntanlega mínum sem áskrifanda og mínum sem skattgreiðanda í að kosta fundaherferð þessara 4 einstaklingum landið og þeir fá auglýsingar, heilsu auglýsingar í blaðinu og sérstaka svona viðtalsþætti á vegum blaðsins að þá rauninni verði að viðurkenna það að mér var misboðið þannig að það gerðist í gær sem að ég held að myndi bara aldrei gerast að ég bara gat ekki lengur kynnt ælunni og ég sagði Morgunblaðinu upp. Ég get ekki verið að kosta þetta úr mínu vössum, allavega ekki sem áskrifandi. Ég veit að ég neyðist til að kosta þetta áfram sem skattgreiðandi. Þannig að ég bara, mér rauninni alveg sama og þeir mega þá bara hjóli í mig eins og þeir vilja. Ég hef bara ágætan málstað, ég ætla að
halda áfram að verja þann málstað og hann í rauninni ekki flokkspólitískur, hann þverrpólitískur því að hann snýr að því að verja það sem ég kalla réttaríkið. Þetta það sem ég verið að tala í mörg ár. Fólk að skamma mig fyrir það í þessi pólitísku. Ég verið að verja réttaríkið. Ég gerði það sem dómar út frá því að ég vil að allir séu jafnir fyrir lögunum, án til þess hvað eru gamlir, hvernig lít út, hvað kynhneigðir hafa og svo framvegis. Ég vil að lýðræði fá að njóta vafans og það tel ég að Morgunblaðið hafi alvarlega brugðist í þessu tilliti og mögulega aðrir fjölmiðlar. Með því að fara að velja út einhverjum okkar og segja að þetta eru þeir sem að þið kæru landsmenn, þið óþvegnu, sauðsvörtu almúamenn fáið að velja úr. Þetta er ekki lýðræðislegt. Og ég vil verja tjáningafrelsið, bara það er grundvöllur og kjarni alls frelsis í landinu. Og ef að þá að hjóli mig og ef að Morgunblaðið ætlar að gera það og setja valdarinn um þá er það allt í lagi. Vegna þess að ég tel að við séum á 11. stundu á Íslandi með að verja þetta sem við höfum þessa dýrmæti sem við höfum í höndunum og við höfum valum það hvort við ætlum að afhenda þessari valdaklíku sem vil gína hér yfir öllu eða hvort að við viljum fara að hrista upp í þessu og koma okkar eigin fólki að og ég bara er svo glaður þegar ég til dæmis sé fólki eins og Steinunn og Ólínu koma inn á vettvanginn talandi bara hreint út. Ég vissum að við Steinunn og Ólínu getum verið ósamála margt en bara það er svo hressandi að sjá svona fólk. Einhverlega eru þið með sambærilega greiningu á að stjórnmálakerfið sem er þá þingið og ríkisstjórnin er einhver leyti ónýtt system. Út úr þessu kemur ekki ákvarðanir sem að styrkja almannahag. Þarna koma ákvarðanir sem eru þvert gegn almannavilja. En þá kemur alltaf spurningin eru forsetakosningar rétti vettvangurinn til þess að taka þátt í þessu því að ef að segjum að þetta sé staðan, þessi rétt greining á ykkur og fleirum að þá fáum við forseta sem að er forseti fólksins en við sitjum uppi með stjórnmálakerfi sem er undir sérhagsmununum og þá erum við eiginlega komin með svona stjórnarkreppu ástand. Það klassar á milli ólíkra afla í samfélaginu, svona check and balances, það gnýstir á milli. Já, mér finnst það frábært, ég bara sé þetta fyrir mér sem svo að vera svo heilbrigt maður, bara láta neista þarna. Það hljómar svo vor. Já, eins og bara einmitt vor og bara endurnýjun og einhvers konar von sem við gætum fengið vegna þess að fulltrúalýðræðið. Ég segi það bara og ég get tekið undir það með þér að fulltrúalýðræðið er að bregðast okkur. Þegar það er komið í þessi hjólför þar sem að sjálfstæð hugsun er drepið niður, þar sem að fólki er sagt hvernig það á að tjá sig og hvernig það á að kjósa, þá fulltrúalýðræðið að bregðast og það verður innlega hér alls konar lög sem þjóna ekki hagsmunum fólksins. Ég er búin að tala við fullt af vinnandi fólki á Íslandi, sjómenn, kjötiðnaðarmenn, fiskverkafólk og svona. Þeir segja mér fólkið að það sé að slegast undan þessum lögum og reglum sem þjóna þeim ekki. Þannig að fulltrúalýðræðið bregðast, en þá eigum við varadekki sem er beint lýðræði. Og forsetakosningar eru vettvangur til að virkja það. Kjósin mann sem að þorir að fara inn í þetta með kyndilinn og lýsa upp þessa möljetnu innviði okkar sem að eru bara, þetta er ekki falleg sjón. Ég hef séð inn í þetta er ekki allt glæsilegt. Þá er megin hlutur forsetans að tukta til þingið. Já, ég held að það sé bara allt í lagi og ef maður les stjórnarskrána þá segist mér það sé algjörlega ljóst að hann hafi þetta hlutverk. Þeir sem að tala þannig að hann sé bara skrautfjöður, það er pólitíska stéttin. Það sagði Ólafur Ragnar sjálfur. Hann leit svo á og lítur svo á að þetta sé embætti sem á að hafa raunverulegt hlutverk innan stjórnkerfisins, því að hann starfar innan stjórnkerfisins og ég held að væri bara... En elítan er sífellt að segja okkur að þetta hafi lengi völd og eigi bara að vera silkihúa. Akkurat. Já, en síðan er kannski hópur sem er kannski á milli þín og elítuna sem segir að forsetinn hefur takmörkuvöld og hann beitir þeim ekki nema undir sérstökum kringumstæðum og þegar hann þarf að beita þeim að þá hefur hann mikil völd, hann getur átt mikil áhrif í gegnum vald sitt á þeim tíma og það sem þú ert að segja, sá tími er einfallega bara núna. Ég er sammála. Þetta er rétt, Gunnar. Þú mátt eiga það að þú ert engin kjáni. Þú skilur margt sem og getur hjálpað. Ég nú reyna bara umorða margt af því sem þú ert að segja. Já, en þetta er nefnilega alveg rétt og Ólafur Jóhannesson sem var nú forsætisráðherra Framsóknarflokksins, ekki satt, og var lagaprófessor. Hann segir á blaðsíðu 123 í bók sinni stjórnskipunarrétt sem er gefin út 1960 að við óvenjulegar aðstæður, og ég tel að núna séu uppi óvenjulegar aðstæður á Íslandi þar sem að fulltrúalýðræði er bara orðið eins og bara einhver, hvað hefum við að kalla þetta? Það er bara orðið
máttlust. Bara núna síðustu mánuð hefur það eiginlega gengið fram að þjóðinni, annars var með ákvörðununa í búvörulögunum, þar sem að aðvörðarstöðunum var falið einkaleyfi, eða þurftu einokun, þurftu ekki að beygja sig undir samkeppnislög, og núna síðan þegar liggur fyrir frumvarpa sem á að gefa firðirinn okkar norskum auðgifingum. Einmitt. Þannig að ég vil segja það að þar þurfum við að staldra alvarlega við, og þarna þarf að huga verulega því hver að borga innviði og hvert eðlilegt gaggjald fyrir svona afnot. En varandi þetta sem við erum að tala að það eru með öðrum orðum uppi óvenjulegar aðstæður. Þá segir Ólafur Jóhannesson í þessari bók frá 1960: við þar aðstæður er ekki hægt að gaggrínast forseta fyrir að beita þeim valdtegundum sem hann hefur samkvæmt stjórnarskránni og í rauninni bara taka stýrið í sem sagt í þeim mæli sem man myndi aldrei gera við eðlilegar aðstæður. Það eru ekki eðlilegar aðstæður uppi á Íslandi. Það er verið að fjarlægja almenning frá öllu sem heitir valdataumarnir. Þannig að vegalengdin, fjarlægðin er að verða svo sýnilegu öllum. Það er að segja, hér er valdablokkin, það eru við sem að stjórnum, en þið megið horfa á. Og svo, það eru vísu haldna kosningar, en krakkar, þá verður þið að hlusta. Þá er það bara þetta sem þið megið kjósum. Ekkert vera að horfa hingað eða þangað, horfið bara hingað. Þetta er það sem er að ræða. Þá gæti ríkisstjórnin og þingið sagt eins og, ég meina, Arnar Þór, ég sé bara ekki vandann, við sitjum inni, við erum með trausta meirihluta á þingi, fengum gott umboð í síðustu kosningum, hér er vöxtur í efnahagslífinu svo mikill að það er til vansa, að það er orðið svo mikil þensla, en hér hefa, svo get ég bara tölu upp eins og Bjarni Benediktsson eða eitthvað myndi segja, heimilin hafa aldrei haft það betur, hvergi best að lifa, við sláum met í öllum mælikvörðum, hér er jafnréttisparadís, flesti vilja búa hérna, hér er öryggi, hvað er þessi vá? Já, það er, við horfum á hagtölurnar og það er náttúrulega, eins og einhver sagði, það er auðvelt að ljúga, það er oft ennþá auðveldar að ljúga með tölfræði. Og tölfræðin kann að líta þannig út að allt sé á blúsandi uppleið á Íslandi. Það er lígi, haugalígi og tölfræðileg lígi. Já, að það sé þannig að þessi velmegun, þessi auðsöfnun og þessi uppnæðaslegi uppgangur, hann er kannski til staðar, en hann er bara ekki til staðar fyrir venjulegt fólk. Almenningur á Íslandi nýtur ekki ávakstana af þessu. En það getur vel verið að tölfræðilega sé þetta staðreind og það séu þá þeir ríkari sé að verða ennþá ríkari. Þannig að ég kalla það ekki gott samfélag. Ég kalla það þróun í átt til bananalýðveldis. Þannig að ég ætla ekki að láta slá ríki í augun á mig hvað þetta varðar, og það blasir við að lýðræðið er á fallandafæti, það blasir við að það er verið að svifta almenning ekki bara völdum, heldur í rauninni líka eignum. Verðbólgu bálið er búið að loga hér mánuðum og misserum saman. Eignir landsmanna er að brenna upp á þessu. Grafa undan lífskjörum þeirra sem að síst mega við því. Já, ég meina það er þrengt víða að litla manninum, eins og bara smábátasjómennirni segja mér, ég meina endalaus gjöld og regluverk, og bændur tala þetta líka, þeir þurfa eða meiri tíma fyrir að með tölvuna heldur en út í fjósi, og þetta er óheilbrigt, en þróun er öll í þá átt, því miður að það er að vera stærri og færri fyrirtæki sem sjáum að framleiða fyrir okkur matinn, sjáum að rækta landið, sjáum að veiða fiskin úr sjónum, sjáum að velja fyrir okkur upplýsingar í formi fjölmiðlunar. Þetta er óheilbrigð og óheilla þróun sem að við verðum að hafa augun opin fyrir og láta ekki blekkja okkur með einhverju yfirborðskenndri tölfræði. Þess vegna bara ég treysti almenningi til þess að beita sinni góðu dómgreind. Ég held að pældi því allt þetta fólk sem þú hittir hér í þessum stúdíói og hittir út á landi, þetta er bara fólk sem er ekkit endilega langskólagengi, en það skilur hvað er að gerast. Þú talar svona ögurstund. Merkir það að annarkvort verður þú forseti eða allt fætti fjandars, eða er þetta barátta sem að mun halda áfram? Ég veit að það er ekki gott að spyrja frambjóðanda að horfa fram yfir kosningarnar, en ég er samt að því. Þetta er tilgangur með frambúðu þínu ef þú nærði ekki kjöri. Vonandi tekst mér að sá einhverjum fræjum í hug og hjörtu landsmanna, vekja einhverja, því fólk er
það er ákveðin sofandaháttur og þeir sem að kannski horfa mest til dæmis á Ríkisútvarpið og liggja mest yfir netmiðlunum eru kannski mest sofandi fyrir því sem er rauninni að gerast. Þannig að ég vona að mér takist það og ég held að það sé alþjóðleg vakning erlendis sem og sú bylgja mun halda áfram. Fólk sem hefur verið til sjós segir að það sé merkjanleg undiralda sko. Hún er kannski ekki sýnileg þegar hún kemur sko fyrst upp á yfirborðið en hún verður mjög hörð þegar hún skellur yfir og hugsanlega erum við að sjá hana raungerast hvort hún næra skella á fullu afli á pólitíska valdastruktúrnum 1. júní eða ekki, verður að koma í ljós. En kerfið sem við búum við í dag, það getur ekki haldið til lengdar. Nei, það getur ekki. Það er sko því haldið upp á... Þeir sem óttast breytingar, þeir þurfa bara að venjast í að ef við ætlum að búa til gott samfélag þá verðum við að hafa kjartir þess að gangi gegnum einhverja breytingar á allra næstu misserum. Já, og þá mun að gerast þannig og við munum sjá það þegar að stjórnmálamennirnir okkar hætta að reyna slá ryk í augun á okkur og fara allt í einu að tala að hinn almenni maður þurfi að eiga betri tækifæri eða það þurfi að hlusta á hann innan flokkana eða þau fara loksins að tala að þurfa að verja hér þessa samfélagsgerð þar sem allir eiga tækifæri og eitthvað svona þá vitum við að umsnúningurinn er að verða því að þú veist það að þegar að sótt að ríki, þegar innrásar herri jafnvel sækir það er nefnilega besta dæmi kannski þegar Napóleon kom til Frakklands í seinna skiptið. Þá var það sko skrimsli frá Korsíku stíð á land. Það sögðu fjölmiðlarnir og svo óvætturinn nálgast París og svo Napóleon er 3 daga frá París og svo var það bara frelsis hetja Frakklands mun ríðin í borgin eftir 2 daga. Þannig að þá munu menn byrja að sjá það að ef þeir ætla að lifa af og eiga sér pólitíska framtíð þá þurfa að fara að snúast allt í einu snúa sér við. Með breytingunni. Það verður það sem við verðum fyrsta merkið. Þannig að þeir sem að vilja knýja á breytingar í íslensku samfélagi verði ekki hættir í staksteinunum. Þetta verður neyðið smokkið til þess að fjalla þá eins og framlag þeirra til umræðinu sé eitthvað svirði. Já, sammála því. Og þú upplifir að við búum við það stöðu að þú hefur ekki sömu möguleika að koma þínu sjónarmiðum á framfæri. Það sé tekið öðruvísi á móti þér til dæmis á RÚV, þú ert á leiðin í forystusæti, býst við? Já, ég held að mig segja það sko. Ég horfði á Árstór Magnússon í gær, þar var gengið á hann eiginlega á hverju hann var í frambóði, á hverju hann var ekki bara í þingframbóði. Hann náði eiginlega aldrei að koma sínu sjónarmiðum á framfæri því að hann var eiginlega bara að verja stöðu sína yfir að hvað var hann var eiginlega að vilja að vera í frambóði. Já. Sko maður er alltaf að reka sig á sjálfan sig í lífinu og eitt af því sem að ég hef rekið mig á núna kannski síðustu daga er að eins og ég hef verið lítið hrifinn af Ríkisútvarpinu, ég skal bara viðurkenna það hér. Ég hef talið að fréttaflutningur Ríkisútvarpsins sé mjög svona einhliða og að fréttastofan, ég er ekki hrifinn af henni, ég skal bara viðurkenna það. En ég hef verið að halda upp í vörnum fyrir Morgunblaðið þá í þeirri umræðu og sko að því að ég er svona verið að segja það, ég er svona talsmaður klassísk frjálslyndis sem að í rauninni felur það í sér að við getum aldrei verið vissum að við höfum höndla sannleikan og svo er ég bara stend ég frammi fyrir því núna þessa dagana að moggin er í rauninni andvígur mér. Þeir þora kannski ekki að hjóla beint í mig þess að þá myndi það afhjúpa það fyrir sko hinnum almenna sjálfstæðismanni að Morgunblaðið sé einhver stór út á túnni. Þeirra ræðst gegn manni sem að svona hefur verið talsmaður þessar hugsjóna en hampar Katrínu. En að Ríkisútvarpið af öllum fjölmiðlum sem eru vissulega hafa lagalega skyldu til þess að gera þetta en þá er mér hleypt inn í stúdíó með öðrum frambjóðendum og eru í jafnréttisgrunni og þeir munu taka við mig viðtali einhverju sem heitir forystusæti á morgun eða hinn. Það með þú ferði ekki að koma í andirið á morgunum? Nei, það er takk fyrir, ég held að það sé bara staðan. Mér eru ekki hleypt inn í andirið á morgunum. Það blessunarlega þá eru ægivald moggans ekki það sama og það var fyrir 20 árum. Þú nærið eyrum fólks í gegnum alls konar miðla, podcast og samstöðuna og fleiri miðla. Þannig að þetta eru breyttur heimur á mörgu leyti og kannski þessar kosningar eigi eftir að draga í ljós hvort að
meginstraumsmiðlarnir geti stýrt umræðinu eins og þeir hafa gert hingað til. Já, það að fjara mjög hratt undan meginstraumsmiðlunum og það gerist bæði á alþjóðlegum vettvangi og ég held að sé að gerast hérna á Íslandi líka. Fólk átt sig á því að þegar ég raunin ekki hægt að treysta því sko fyrirvaralaust sem að kemur hérna fram. Þannig að þeir munu hafa harða lífsbaráttu núna á næstu misserum og árum og ef að þau ætla að lifa það af þá þurfa þau að fara að breyta sko taktík og hætta að reyna að segja fólki hvaða skoðanir þeir eiga að hafa. Arnar Þór, þú upplifir að þú sért í átökum, mikilvægum átökum, úrslita orrusta framundan, þannig að þú ættir að fara bara út að berjast. Já, og ef ég þarf að falla þá mun ég falla með sverði í hendi. Það er markmið mitt í þessu. Herðu, kákið vel, gaman að fá þig hingað. Takk fyrir. Við ætlum að sitja hérna áfram og tala önnur átök á öðrum stað eftir augnablik. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, það þingið svona dagskrárliður sem inn í rauðaborðinu, kannski þáttur sem vill fæðast og verða sjálfstæður. Það kemur ljós síðan meir hvað verður úr því. Björn Þorláks með þennan þátt og í þessari viku þá fekk hann 2 þingkonur til þess að koma hingað. Það Þórunn Sveinbjarnardóttir sem situr núna á þingi fyrir Samfylkinguna og Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur sem situr á þingi fyrir Viðreisn núna. Þær settust saman á þing fyrir 25 árum, 99 og þá fyrir aðra flokka held ég. Nei, Þórunn var náttúrulega fyrir Samfylkinguna held ég þá, en Þorgerður fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Þetta skemmtileg tímamót og Björn fekk þar hingað að borðinu til þess að ræða svona breytingarnar á þingheimi og samfélaginu, kannski breytingar á stöðu kvenna á þingi þá fyrir aldarfjórðungi og í dag. Við skulum hlusta á spjall Björns við þær Þórunni og Þorgerði Katrínu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin í þingið á mánudegi sem fastur liður hér á Samstöðinni. Við ætlum að hafa þáttinn örlítið funkaðri heldur en stundum áður. Við ætlum að ræða svona hið persónulega í bland við hið pólitíska. Það verða 2 þingkonur hér í spjalli við mig eftir andartak. Það eiga það sammerkt að það eru 25 ár síðan þær settust fyrst inn á þing. Muna sannarlega tímana tvenna. Nú hér í seinni hluta þáttarins koma 2 fyrrum blaðamenn. Annar blaðamaðurinn hefur töluvert beitt sér gegn spillingu og þessir fyrrverandi blaðamenn eru báðir orðnir starfsmenn þingflokka á Alþingi og við ætlum að heyra í þeim, spyrja hvers vegna takið þetta skref. En Þórunn Sveinbjarnardóttir og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, velkomnar. Takk hérlega. Það rétt sem framkom ekki satt að heil 25 ár eru liðin síðan þið stiguð fyrst inn á Alþingi. Já, það var sem sagt vorið 99. Við vorum nýfermdar, vorum mjög bráðgerar báða 2. Algjörlega. Og en þá vorum við sem sagt kostnarinn sem aðal menn í þeim alþingiskostningum. Og þá var kjördæmaskipunin önnur heldur en hún svo sem í dag. Það var í gamla Reykjanes. Já, það var gamla Reykjanes kjördæmi sem var að mínum að frábært kjördæmi, ekki það að Suðvestur sé ekki líka en það sem að heillaði svona eftir á líka með Reykjanes kjördæmi var að þetta var svo fjölbreytt allt frá landbúnaði, verslun, sterkum sjávarútvegi og svo framvegis þannig að og mér hefur alltaf þótt Reykjanesi vera svo nær Hafnarfirði heldur en kannski Hornafirði sko. Ekki bara landfræðilega. Nei. Urðu þið vinkonur af því að Já, bara hrista saman. Við kynntumst í kosningabaráttunni svolítið. Svo bara hefur það þróast og elst í gegnum árin. Algjörlega. Marga á fjörun og sopi saman. Algjörlega. En lifa það af. Já, lifa það af. Nei, það er nú eitt af því sem að það dásamlega við pólitíka, maður eignast góða vini líka þvert á flokka og Þórunn tvímælast eina mínu betri vinkonum og manneski sem að maður hefur blessunarlega náða að kynnast í gegnum stjórnmálin og það er Þórunn og svo
kannski önnum manneski sem að við söknum báðar, það er Gunna Ögmunds sem að ég þekkti aðeins áður í fórun á Þing 99, hún kom líka inn á Þing 99 ég þekkti hann í gegnum bara í rauninni tengdamamma hennar og mamma voru saman í saumaklúbb og hafði af og til hitt hana og ótrúlega heitlandi manneski eins og náum við að kynnast svona vel og verða mikla vinkonur líka sem að einhvern veginn gerði allt, bæði stjórnmálalífið og bara svona félagslífið miklu betra. Þetta svona þessi stórbrottin karakter sem að hún var. Já, blessu sér minningu. Hún var náttúrulega algjörlega einstöku svo allir vita sem að henni kynntust og mínar rætur í kvennalistanum, þar kynnist ég Gunnu og þetta frábærum konum, þar sem að margar hverjar voru með í að stofna samfélkinguna og eru í henni og ég segi eins og Þorgerður, mér finnst skipta mjög miklu máli að fólk geti tala saman þvert og flokka, það verður ekki alltaf vinátta, þarf ekki að vera þannig, en það er svo ofsalega mikilvægt að við höldum í virðinguna fyrir hvert öðru og hlustum hvert á annað. Ég meina, ég get verið alveg svakalega ósámála einhverjum þingmönnum úr öðrum flokkum og stundum þessi í mínum eigin flokki en það þarf að ræða sig í gegnum það og það er nú listin við það að vera í pólitík að geta tala saman, komist að niðurstöðu, miðla málum þegar að það þarf og vera, ég meina, vináttan er bónus, hún er alltaf, hún er yndisleg, en það er svona, þessi svona vilji til þess að vinna saman og ná niðurstöðu sem að skiptir mestu máli finnst mér. Já, og þetta segir þú núna á tímum mikillar sundrungar og ósáttar og vantrausts, bæði í raun gagnvart opinberum stofnunum og stofnunum eins og Alþingi, en ekkert síður er vantraust gagnvart einkaframtakinu. Ég heyrði Jón Gnarr á framboðsfundi á Akureyri á laugardaginn síðasta, núna í fyrradag. Þá heyrði ég hann taka svolítið óvæntan snúning að áheyrendum hans á fundunum fannst. Hann fór að hæla Alþingi og hann fór að tala að honum fyndist bara mjög margt gott við Alþingi og alþingismenn. Og ég heyrði bara hvernig það mátti heyra saumnál detta eftir hann sagði það. Og það var augljóst að það voru ekki allir sammála þessu og mörgum fannst þetta svona áhugaverð vending því að hann hafði líka rétt á undan rætt ofmettun embættismanna og talaði að þeir réðu og miklu hér og væri ekki nógu skapandi og frjóir og allt það. En af því að ég nefndi þetta með vantraustið og það allt saman finnst ykkur eitthvað núna í tíðarandanum vera öðruvísi en verið hefur frá því að þið stigu fyrst inn á þing? Hvar á við? Ýmislegt. Það er margt mjög mikið breyst. Fyrir það fyrsta vil ég nú bara taka undir með Jóni. Ég hef verið að hlusta svolítið það sem hann hefur að segja og mér finnst hann og kannski ekki að koma á óvart því að mér finnst hann oft nálgast hlutina öðruvísi opáslega ekki bara klár heldur, mér finnst hann vera oft með þessa innsýn og snerstingu inn í íslensk samfélag en líka íslenska pólitík sem að það er ekki allir sem að sjá það sem að hann er að sjá, þú veist, og ég náttúrulega fyrir auðvitað það að hafa ótrúlega gaman að því að hlusta á henni, þá finnst mér að líka vera sína svolítið bara úr hverju hann er gerður, hann huga þeirra að snerta líka þessi málefni sem er ekki endilega vinsæl hverju sinni, það er miklu vinsæla að segja bara, þetta er ekki Alþingi að tala illa þingmenn og ég held að það sé einn mesta meinsemdin fyrir okkur, ekki bara fyrir okkur sem fyrir í pólitík, þú veist, eitt af því sem að lærir í gegnum öll þessi ári í pólitík er að taka ekki hlutina eins mikið inn á sig, en það sem það gerir og við erum að sjá það víða heim er það hvernig það er að verða alltaf því svona íþrótt að tala niður lýðræðislega stofnanir og lýðræðislega stofnun hér er náttúrulega Alþingi. En hver lýðræðislega stofnun er Alþingi í dag? Hver lýðræðislega er hún? Að hver miklu leyti er hún í höndum atvinnurekendavaldsins og þess vegna kemur einmitt að því sem ég ætla að segja, það sem að mér finnst vera mesta áskorun í dag alveg svo var á svona tíma en jafnvel enn meiri er að þora að standa með eigin sannfæringu, vera frjáls í pólitík og það finnst mér kannski það besta í dag í mínu pólitíska lífi er að
bara segja hlutin maður fyrir utan það að vera orðin nokkuð gömul í þessu og að vera óhrædd við að taka ákveðnum málum og það sem að mér finnst vanta eftir öll þessi ár að ákveðnum svona kerfum sé breytt, svona grundvallar struktúr, ég get alveg nefnt bara allt frá jómfrúræða mín á þingi, fjallaði einn maður eitt atkvæði, það var bara stutt ræða, 2 minna ræða. Hún fjallaði fyrsta máli sem að við samþykktum á þingi og það var breyting á stjórnarskránni og það var verið að minnka vægi atkvæða en það var ekki að ganga við vorum ekki að ganga alla leiðina. Þetta dæmi það sem að ég hefði viljað sjá á þessum 25 árum, bara eitt dæmi, svona grundvalla prinsipmál, einn maður, eitt atkvæði, yfir í alls konar, þú talar um atvinnurekanda, ég náttúrulega, það skiptir okkur öllu máli að hér sér burðugt atvinnulíf, að við búum hér við samkeppnishæf lífskjör, það gerum við ekki án atvinnulífs, en atvinnulífið eins og við öll þarf auðvitað að búa við skýrar og gegnsæjar reglur. Og okkur hefur pínluti mistekist þar en við Þórunn hefur náttúrulega líka rætt það hvað hefur breyst og í gegnum áður og svona hvað það mesta sem við tökum eftir og það er svo margt í því sko, bara þú nefnir Jón Gnarr og ég tek undir með Þorgerði að hann hefur þennan einstaka hæfileika til að greina samfélagið og segja hluti með þeim hætti að fólk segir svona, já, auðvitað, þú veist, þetta er auðvitað svona. Nákvæmlega. Og, frekikallinn, ég meina, hann skilgreindi frekakallinn, við þekkjum hann allar, en hann bara einhvern veginn, já, einmitt. Nokkuð vel. Meira sem nokkuð vel, við oft hitt hann. Sennilega sá pistill sem er bara mest lesinn nánast frá upphæði í sögu fjölmiðlunum á Íslandi. En þar líka bara hitt hann bara beint í mark. Og ég meina, Jón og bestiflokkurinn bjargaði ýmsu í kjölfar hrunsins bjargaði okkur frá miklum leiðindum held ég vegna þess að það voru erfiði tímar. Hann afhelgaði svolítið stjætt stjórnmálamanna, hann sýndi okkur fram á að við þurfum ekki öll að fara í gegnum Valhallaskólan og það held ég að sé nú svona kannski, sko, þú veist, það heldur ekki þannig Björn að allt hafi verið gott í gamla daga eða þar hafi verið svona lýðræðis og stjórnmála starf sem að ég meina, helmingaskiptin gleymast oft, ég meina, það eru þú veist, kerfið okkar byggist upp á ákveðni valdaskiptingu í landinu, hún að vissulega ennþá til staðar, en við störfum inn í lýðræðislegu kerfi, hvort sem að við erum kosin á alþingi eða í sveitarstjórnir eða annað, og það eru þessi lýðræðislegu ferli sem skipta svo miklu máli, og þau gera það inn á alþingi, og ég hef í sjálfu sér, ég meina, fólk fær fólki sem það kýs, ef ekki bara orðaða þannig, hvort sem að það er inn á alþingi eða annar staðar. Það sem skiptir máli er að við skiljum hvers virði þetta kerfi er, af því það er sótt að lýðræðum allan heim, í Evrópu, í kringum okkur og við sjáum bara hvað er að gerast og það er undirliggjandi rosalega, sko, ég kalla það fasisma á fínum fötum sem er mjög víða í stjórnmálunum og við þurfum öll sem ætlum að stunda lýðræðisleg vinnubrögð og vera kjörnir fulltrúar, hvort sem við erum til vinstri eða hægri eða miðjun eða eitthvað staðar annar staðar, að skilja að það er þetta kerfi sem er verið að sækja að. Og mér finnst það vera, sko, við erum komin næstu því 25 árin í nýja öld og það hefur margt ekki gengið vel á 21. öldinni, það er hrikalega ófriðlegt í heiminum, við erum svolítið sitjum uppi með það að hafa ekki náð að koma fólki í gegnum fjármálakrísur, við ráðum ekki við loslagsbreytingar, við erum svolítið sem samfélög að Íslenska ríkið virði sumpart van fjármagna til þess að takast á við Já, það er sko augljóslega þannig á köflum en það snýst líka bara forgangsröðum fjármuna ef við verum í ríkisfjármálin þá snýst það fyrst og fremst það en líka sanngjörnabyrði og jöfnuð og annað slíkt en mér finnst við sko ég verð alltaf pínu svona, minnst það pínu billegt þegar að þú setur öll sem að taka þátt í stjórnmálum á okkur bás og þið eruð svona og þið eruð hinsegin. Þú veist, fólk er alls konar, það hefur hugsunir og það fer í pólitík af alls konar ástæðum, en það sem er mikilvægast er að við sem samfélag skiljum, þú veist, hvers vegna við erum lýðræðis samfélag og hvað er miklu, þú veist, það skiptir öllu máli að við höfum trú á því kerfi og að við tökum þátt í því. En það er bara aðeins ef ég fæ einmitt að koma inn í þetta því að þetta er svo góð lýsing hjá Þórunni
að það þessi tilhneiging að segja sko einmitt það eru við og þið sko. Meðan að orðið kannski það eru við og þið, það eru við öll saman og talandum þessi síðustu 25 ár að því við erum nú komnar hérna meðal annars út af því að þá finnst mér einmitt við við getum talað forgangsröðum fjármuna, við eigum að fara betur með fjármuni, ríkissjóður, þú veist við erum enga síður með mestu skattbyrði á Norðurlöndunum, við þurfum greinilega að fara betur með fjármuni, við erum samt ekki að standa undir ríkum varnarkostnaði, við erum að standa undir krónukostnaði sem hleypur á 20 milljarða á hverju ári og ég myndi gjarna frekar velja að sjá það inn í innveðu uppbygging og svo framvegis, ég ætla ekki að ræða það núna, en það samt þannig að lítið ríki eins og Ísland hvort sem það í loftslagsmálum eða bara að það að standa vörðum lýðræði og frelsi ekki bara hérna heima heldur það skiptir máli að það sé allstaðar í þeim löndu sem að við höfum hvað mest samskipti við hvort sem það í Evrópu eða Bandaríkjunum svo dæmi séu tekin að mér finnst við eiga eftir að íta enn frekar undir það hvar hagsmunum okkar best borgið, hvernig við verjum þetta lýðræði og ég held að alþjóða samskipti fyrir okkur Íslendinga eru gríðarlega mikilvæg og ég bara við sjáum það öll þau skref sem við höfum tekið í alþjóðamálum, hvort sem að það eru EFTA eða núna því við erum að fagna 75 ára afmæli NATO, það sæti við borðið var okkur gríðarlega dýrmætt og hefur verið okkur dýrmætt og við þurfum að nýta þessi tækifæri og það sem að mér finnst erfitt núna það eins og það megi ekki hleypað umræðinni til dæmis aðildina Evrópusambandinu eða aðra dýpri alþjóðasamvinnu. Miklu frekar núna atlaga til að mynda EES-samningnum, maður að finna það að svona ysta hægrið vill bara slíta sig frá EES-samningnum og fara einhverja tvíhliða samninga sem algjör della og bara ógn við okkar hagsmuni nútímans í dag. Hvað sem við berum niður, hvað sem við erum að tala lýðræði, frelsi, mannréttindi og svo framvegis. Þannig að þessar stóru spurningar finnst mér við erum ekki búin að þróa okkur á þessum 25 árum lengra sko. En þessi þróun hver lítið við ræðum með ESB núna það ekki sumpart sko, eru þið ekki sumpart pínlítið ábyrg fyrir því þið takið ESB svolítið út á dagskrá hjá Samfylkingunni og þið eruð að leita að aukinni sátt og ekki vera með þessi átakamál og ætlið fyrst að einhvern veginn plæja jarðveginn en það ekki bara svolítið eins og stinga höfðinu í sandinn? Já, ég nú ekki sammála því að það sé þannig, en það þetta þannig að Kristrún Frostadóttir, nýr formaður Samfylkingarinnar, hún búin að vera það í 1,5 ár, leggur ákveðnar áherslur og það eitthvað sem flokkurinn að vinna við og við erum öll saman í því að fara í grunngildi, grunnmál sem varða heilbrigðisþjónustu, velferð, atvinnu, samgöngur, kjör, húsnæði og við sjáum þessu ESB aukið vægi. Ég meina við sjáum að þetta það hefur hljómgrunn, fólk skilur hvað við erum að segja og við höfum auðvitað Samfylkingin Jafnaðarflokkur Íslands hefur á þessum 25 árum rúmum sem að hann, eða 25 árum sem hann hefur verið til auðvitað bæði farið í hæstu hæðir og lægstu lægðir og við erum svolítið að vinna okkur upp úr erfiðum tíma 2016-17 og næstu búið þurrku ykkur út fyrir nokkrum árum og núna mælist þið kannski 25 og þannig eru stjórnmálin og við erum svo sem ekki eini stjórnmálflokkurinn íslenski sem hefur lent í því en nú erum við að fá góðan hljómgrunn meðal kjósenda og það alveg augljóst að áherslur okkar eru þær sem að hljóma og fólki finnst að skipta máli og ég held að það sé meðal annars vegna þess að við höfum tekið svolítið augun af þeim kerfum sem að halda þessu samfélagi gangandi. Velferðarkerfinu, hvort sem við erum að tala félags- eða heilbrigðisþjónustu, velferðarkerfi verður að vera sterkt líka fyrir atvinnulífið. Og það það sem að þessir grundvöllur hefur kannski ekki mikið verið til umræðu. Við erum Evrópusinnar og ég held hafi nú svona í gegnum árin talað alveg ágætlega fyrir því og ég staðráðin í því og fullviss það að Ísland á heima í Evrópusambandinu. Og pláss fyrir aukna áherslu á það hjá ykkur þegar þið hafið afgreitt önnur mál? Það pláss fyrir það hvort þið hins vegar það kannski það sem kemur út kannski ekki það sem endilega til umræðu alla daga inn í flokknum en ég held að það það svona
það þýðir ekki að við séum búin að setja eitthvað alveg til hliðar. Við höfum hins vegar öll horfst í augu við það. En það væri þá búin að setja tilvistar einn af hornsteinum. Já, ég meina við fórum fremst hér fyrir aldamótin síðustu. Við vorum með allsherjar atkvæðagreiðslu í Samfylkingunni Evrópustefnuna, að við vorum að sameina ólíka flokka og niðurstaða hennar var alveg skýr og þannig gátum við urðu við Evrópuflokkur bara mjög góðum grundvelli. En ég held hins vegar að við, og ég er vissum að Þorgerður mótmælir því ekki, að ef við færum núna og segðum við fólk, heyrðu, á morgun ætlum við að gangi í Evrópusambandið, það þyrfti miklu lengri aðdraganda. En það svo sem enginn að tala um það. Nei, það er enginn að tala um það. Sko, ég ætla ekki að fara út í, þetta er náttúrulega veldur mér ákveðnum vonbrigðum að því að þetta er hluta því sem að ég hef verið að tala um og var að segja hér áðan að við höfum ekki tekið umræðuna lengi og það er hluti af ábyrgð stjórnmálafólks að leiða umræðuna, ekki fara bara það sem að mælingar segja eða hvað er svona þægilegast og hluta því að tala um þann ójöfnuð sem að kemur meðal annars í gegnum íslensku krónuna og allan þann auka kostnað og það er stundu hjákátlegt að hlusta á Sjálfstæðisflokkin tala um að hann er flokkur skattalækkana þegar hann viðheldur mestu sköttum á íslenskan almenningi gegnum íslensku krónuna. Bara hluti af því sem að mér finnst vont að við gefumst upp við og hluti líka sem að við þurfum að ræða, það er svona prinsippmál sem ég vona að Samfylkingin, og ég ætla nú ekki að fara endilega út í það, sé ekki heldur búin að yfirgefa og það er auðlindagjöld og það prinsip að auðlindir þjóðarinnar séu tryggðar til að mynda í stjórnarskrá og með tímabindingu. En af því við erum komin hérna og ég ætla ekki að fara út í umræðu Samfylkinguna að Það verður gaman að sjá okkur vinkonunnar rífast eftir. Já, þú veist, mér finnst þetta að vera hluta því, Björn, einmitt hvernig stjórnmálafólk hverju sinni fer með okkur inn í framtíðina og mér finnst það ekki til hagsbóta og það er ekki í þá að hagsmuna almennings að setja mörg mál á ís, hvort sem að það eru Evrópumálin eða einhver önnur mál sem eru risa hagsmunamál sem að koma að kjarn okkar samfélags varðandi réttlæti, varðandi jöfn tækifæri og svo framvegis. En af því að þú varst að spyrja okkur hvað hefur breyst á þessum 25 árum að þá við aðeins heyrðumst í gær og við vorum sammála og hún Þórunn dró einmitt svo réttilega fram og það er kannski tvennt og það eru samfélagsmiðlarnir, það er ekki spurning, það er risa breyta. Og breytir ykkar lífi mikið sem opinbera persóna. Já, þú veist, ég kann ekki rosalega mikið á þessa samfélagsmiðla en ég kann samt þó það að nota þá og mér finnst stundum ótrúlega heillandi að fylgjast með bara líka fjölskyldum og vinum og svo framvegis en það er líka áhugavert að sjá hver eru flinkir í að beita samfélagsmiðlum og nota þá í þáu góðs og stundum ekki alveg nægilega til góðs. Það er risa breyta og líka snertir svona, finnum maður ekki síst á þeim sem eru að því reynsla er svolítið vanmetið fyrirbæri og veitum manni kannski ákveðna róa ákveðnum stundum er að það verður oft meira svona taugatrekkingur í þinginu ef eitthvað fer á flug á samfélagsmiðlum í stað fyrir að segja já þetta er bara eitt sjónarmið en þá stýri það allt og miklu finnst mér og síðan er það hinn þátturinn sem er risa breyta og það sem er MeToo. En það eru þetta líka eitt með samfélagsmiðlarnir og allt sem þeim fylgir er að því við vorum nú að ræða hér aðeins lýðræðið við þurfum kannski að skoða þá í því ljósi af því að eins og við öll vitum að þá þrýfumst við flest inn í einhverjum bergmálshellum á okkar vinabúblum og það hefur áhrif á og það verður einmitt svona eins og Þorgerður segir stundum verður svona uppnám út af einhverju sem kannski skiptir í rauninni engu máli. En þú veist ekki hvort það skiptir máli. Nei, en ég meina en þá þarftu líka en þá þarftu að hafa fullvissu fyrir hvað þú stendur hversum þú ert í pólitík og vera með kjarnan á hreinu samfélagsmiðlar geta einmitt mjög fínir og flottir og gaman að vera á þeim og gaman að fylgjast með og svo það er fullt af fólki sem er mjög flinkt að nota þá og svo eru við, kannski ég er ekkert sérstaklega flink á samfélagsmiðlum en ég nota þá að sjálfsögðu til þess að snerta og koma skilabóðum út en við þurfum þetta líka að horfa á þá í samhengi hverjir eiga þá hverjir geyma upplýsingarnar
gervigreindin, algoritmarnir, það allt þetta sem býr þarna baki og gjörbreyting frá það eigum við í rauninni að vera að ræða sem sko stjórnmálamenn og svo eru við, því ég nefndi það með Þorgerði í gær, MeToo það risabylting fyrir konur í pólitík. Hvernig það hefur breytt ykkar störfum? Já, fyrir mér það ákveðið var ákveðin svona fyrir utan að vera þessi augljósa opnun og þegar við förum inn á þráðinn 2016-17 stjórnmálakvenna þráðinn sem eða hópinn sem þá var stofnaður þá bara koma sögurnar bara í bunum og það kemur auðvitað í ljós að þetta ekki ég líka heldur við allar og við höfum allar þurft að kljást við feðraveldið, kerfið mishuggulega kalla í gegnum tíðina, unga og gamla sem stjórnmálakonur út í samfélaginu og það var einhvern veginn bara eins og fargi, alltaf ég lýsi, fyrir mig var þetta svo að væri fargi af mann létt. Förum aftur til ársins 1999, þegar þið farið fyrst á þing. Þá talað til ykkar niður og eins og þið séu skólastelpur og þið séu bara ekki verðugar og eigið að þakka köllunum fyrir að þeir ráði ykkar framgangi. Hvernig hafa tímandi breyst? Já, þeir hafa náttúrulega breyst sko, það ekki spurning, til eins betra í þessu og ég ætla rétt að vona að ungar konur í pólitík sé ekki endilega að lenda í því sama og við lendum já, það náttúrulega bara alls konar sem að svona, hvað sem yfir því að allt frá því að vera tala niður til manns ætla manni aðra hluti þú veist fara í ákveðna málaflokka, ekki aðra málaflokka sem að strákarnir hafa verið mikið að einbytta sér að yfir í bara áreitni alls konar kynferðislega áreitni já, líka það innan bara mér fannst það ágætt þegar það var þessi miðilla, það bara ákveðið, það bara búið en það var áreitni, já, það var alls konar, já, kynferðislega innan þingsins innan og utan, kynbundin og kynferðisleg og ég held að það sem að kannski sé, sko, þú veist þetta þekkja allar konur og þetta þekkja allar konur í stjórnmálum og það einhvern veginn það sem var svo frelsandi við MeToo var að við settum þetta bara allt út, við trúðum hver annari fyrir sögunum okkar en við ákváðum líka að hafa það þannig að við ætluðum ekki að fara svo að segja öllum öðrum frá sögunum okkar að við bara fengum að trúa hver annari fyrir þeim og það eldi okkur mjög mikið og vonandi konurnar sem síðan hafa komið inn í pólitíkina og ég held einhvern veginn að, þú veist, ég meina við erum búin að vera í þessu lengi og ég segi eins og Þorgerður, ég meina reynslan færir manni ákveðna svona ró, ákveðna, þú veist, ég er kannski ekki eins uppnæm eins og ég var hérna einu sinni, en það líka þannig, ég meina ég lendi ennþá í því að ég legg eitthvað til og svo síðar á sama fundi leggur eitthvað kall sama til og þá heyrist það. Við erum ennþá að lendi í þessu. Við erum ennþá að lendi í því að karlar hlusta og kalla og það alveg, hefur ekkert með stjórnmálaflokk að gera eða neitt annað. Það bara eitthvað sem þarna út í samfélaginu. Já, fólkið út í hagsmuna og atvinnulífinu en náttúrulega þar eru kallar meira ráðandi. Já, og ég meina og ég held bara með að við svona það sem að ég hef heyrt og þá held ég að sko fyrir að lífið getur bara verið mjög töff fyrir ungar konur á framabraut í atvinnulífinu. Ég held að það sé ekkert einfalt heldur. Já, ég held að það sé alveg hárrétt en ég vil þó draga fram að ég dáist að ungu konunum í dag hvernig þær að nálgast hlutina og mér finnst þær vera hugrakkar, mér finnst þær vera miklu skýrari að setja mörk og þora að setja mörkin og mér finnst það svona aðdánavert að fylgjast með þeim hvað sem í pólitíka út í atvinnulífinu en hvað með góðum að sér alveg það eru líka ákveðna takmarkanir sem að þær standa frammi fyrir aðrar heldur en við vorum með á sínu tíma en ég held að hvert skeið, hver kynslóð kvenna sérstaklega leggur sína lóða á vogarskálarna til þess að næsta kynslóð kvenna hafi þetta örlítið betra og þú veist, það ekki spurning, við erum á réttri leið ekki, það mikill munu núna eins og ég segi og frá því 99 síðan við byrjum
en þetta ekki komið, það ekki þannig. Ég ekki þá engungu að tala kynbundnu launamun, sko. Heldur svo margt af þessum litlu atriðum sem að skila því yfir að það sé þá bara raunverulega verið að hlusta á það sem að konur að segja yfir í svona aðra þætti varðandi áhrif, varðandi völd, varðandi öryggi. Já. Og þótt ég hafi nú aldrei talist til valdakalla sjálfur þá hefur einmitt ungt fólk kennt mér það síðustu áratugi að ég sé gamaldags og ég sé með alls konar skilyrðingar og í alls konar höftum sem kall sem að elst upp við auðvitað kynbundin gildi og til dæmis ein dóttir mín sem rúmlega 30, hún eiginlega stanslaust með mig í svona endurhæfingar og nútíma uppfærslu námskeiða unga kynslóð og það virkilega gott, hjálplegt að hvað sko rödd sennilega eins og þeir segið vegna MeToo hvað þessi rödd orðin sterk og það þá erfiðara fyrir þá karla sem að hafa haft svolítið samfélagið í eigin greip að koma illa fram við þems hóp eins og þingkonur í dag. Þið sjáuð alveg augljósum. Já, það auðvitað sem betur fer það þannig að við erum að færast í rétta átt og það sem að konur auðvitað hafa núna, ungar konur, ungi karlar, hvár, hafa fyrirmyndir og það voru ekkert rosalega marga fyrirmyndir þegar við vorum að alast upp. Það voru nokkrar. Fyrir mig var það kvennalistinn sem var svona hugljómunin í rauninni. Og Vigdís að sjálfsögðu og nú eru svo margar góðar fyrirmyndir, held ég. Og það eru þetta mikilvægt að vera góð fyrirmynd, en unga fólki líka að kenna okkur alla daga. Þegar við þurfum einhvern veginn að skilja, þau bara eru pródúkt af allt annars konar samfélagi heldur en við þrjú ólumst upp í. En við erum öll fædd árið 1965 held ég, það ekki rétt? Jú, það passar. En það varðandi fyrirmyndir að bæði hérna heima, ekki spurning, Vigdís svo sem að náttúrulega svona brýtur blaði í ekki bara okkar sögu heldur, bara alþjóðlega. Og talandi alþjóðlega, þá skiptir máli að við erum búin að sjá til að mynda fórseta framkvæmdastjórnarinnar Ursula von der Leyen, hún búin að vera nokkuð lengi þarna og staðið sig vel, við erum að sjá sterkakonu hér í fortíðinni líka sem að höfðu áhrif á Norrlöndu, hvað sem að Gro Harlem Brundtland eða síðar með í Noregi Erna Solberg, við erum að horfa núna upp á Mettu, við erum að sjá sterka stjórnmálakonu, talandi unga konu sem að hafði mjög mikil áhrif og gerði finnst mér setti svolítið nýjan vinkil inn í pólitíkina með beitingu samfélagsmiðla og það bara hvernig hún nálgaðist hlutin Sanna Marin sem að hjá forsætisráðherra Finnlands sem að gerði þetta mjög vel og vakti að mínum að mikla umræðu á jákvæðan hátt pólitíkina og dróna svolítið annað ljós líka ekki síður fyrir ungar konur. Ég fann ofta samtölum mín og hef fundið að hún skipti máli í þessari stóru mynd. Og jafnvel börn eins og Greta Thunberg og hvernig Bandaríkja forseti hjólaði í hana og það byrtist náttúrulega manni þessi kynbundni. En það líka, ég tek undir með Þorgerðum, Sönnu Marín, Jacinda Ardern frá Nýja Sjálandi, líka annars svona dæmi kornungan forsætisráðherra. Og ég var leið þegar þær hættu. Mér fannst það mikil synd og það held ég að sé umhugsunarefni fyrir okkur öll og við vitum að það ennþá þannig að konur endast ekki lengi í pólitík og karlar. Ekki nema við. Það er alltaf einhverju undantekningar. Það er alltaf einhverju undantekningar og það eru þetta bara eins og það og svo tekum maður þessi hlé og maður kemur aftur og það er alls konar hægt að gera í lífinu en það er líka, mér finnst það ekki alveg segja góða sögu af stjórnmálunum að ungar konur sem að fara, í rauninni eins langt og hægt að komast, verða forsætisráðherrar, séu síðan svona hálfpartinn raktar í burtu. En tölum aðeins núna það að taka hlé og koma tilbaka og jafnvel skipta flokka. Því það er spennandi umræðefni. Þú ferð á þing sem sjálfstæðiskona. Hvers vegna hættirðu í sjálfstæðisflokknum? Já, þegar ég hætti á þingi 2013 þá var ég bara hætt í pólitík og ég fer að vinna annar staðar og á þetta frábærum vinnustað samtökum atvinnulífsins og sá þar mennta og nýsköpunarmál
og einhvern veginn var ég búin að leggja þessu til hliðar, síðan þú leggur ekkit pólitíska áhuganum til hliðar og eftir allt sem á undan hafi gengið þá vissi ég að ef ég færi aftur í pólitíkina þá yrði ég að vera svolítið, ekki að segja ég hafi ekki verið á mínum forsendum, en þá yrði ég að vera þannig að vera frjálsari og tala það sem að mér fannst skipta máli og það náttúrulega kveikjan að því náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn yfirgefur það sem hann hefur ítrekkað samþykkt á landsfundi, meðal annars að setja í atkvæðagreiðslu framhald viðræðna við Evrópusambandi og það voru risasvik við stóran hóp sem að gerði meðal annars Sjálfstæðisflokkin og það náttúrulega það sem að var óendanlega heillandi við Sjálfstæðisflokkin var þessi mikla breytt sem að leiti til þess að meðal annars 1999 þá held ég að Sjálfstæðisflokkurinn hafi náð næst stærsta eða þriðastærsta sigrunum með í kringu 40% og við fengum á sínu tíma 48-9% í Reykjaneskjördæmi. Þetta voru svona risatölur af því að það var þessi breytt og maður fann það að það var verið að taka tillit til þeirra sjónarmiða sem að stóð fyrir varðandi auðlindamál. Það var mjög stórt í mínum huga, það voru auðlindamálin, undirstrikuðum og ég átti mörg samtöl til að mynda við Styrmi Gunnarsson heitinn, við vorum ekki sammála allt en við vorum mjög sammála nálgun í auðlindamálum. Varðandi auðlindagjöld, hvernig ætti að tryggja sameign þjóðarinnar og risa skref var þessi niðurstaða sem að kom síðan hjá auðlindanefndinni undir forystu Jónsson Nordal árið 2000 en henni var síðan ekki fylgt eftir sem að kann að vera tilvíðin, ég held ekki En síðan það hitt að það Evrópumálið og það hafði mjög mikil áhrif á mig og ég hugsaði ef ég að fara aftur inn á pólitíska svið þá verði ég að vera þannig að ég sé frjálsari og ég sé ekki bundin í klafa í þessum tveimur risa hagsmunamálum sem að snerta allavega mínar hugsunir. Var það einhvers konar stórt augnablik þegar Gunnar Bragi Sveinsson sendir slitabréfið til Brussel með stuðningi sjálfstæðismanna? Var það alveg svartu dagur? Þetta var eitt af mörgum atriðum sem að setti bjóð til þess að kláraði púslið við það að fara úr sjálfstæðisflokknum en að því sögðu að þetta voru sérstakir tímar, þetta var líka góður tíma sem að ég átti í sjálfstæðisflokknum og talandi vini það er ekki spurning að því ég eignaðist marga vini þvert á aðra flokka að konurnar eins og Ásta Möller, Drífa, Sólveig, Sigríður Anna, Arnbjörg Sveinsdóttir, þetta allt manneskju sem að ég átti gríðarlega góðu samstarfi við og sakna vissuleyti líka en pólitíkin annað, ef þú ferð aftur eftir allt sem á undan gengju, ég vissi það að ég myndi þurfa að fara í gegnum mörg svipugöngin meðal annars út af bæði út af fremur drottin svik. Já, bæði það og það að ef ég færi aftur þá yrði ég svolítið að líti í eigin barm og raunverulega læra því sem að mitt fyrra pólitíska líf hafði boðið upp á. Það tala fyrir hrunnið? Já, bæði fyrir hrun og bara frá því fyrir 2013 og reyna að taka það góða með sér en líka læra þar sem að maður beinurlega var að reka sig á og gera mistök. Viltu nefna eitthvað sem þú veist ekki stolt af? Bara þessi gorgir líka bara sem að var svolítið þetta ég ætla ekki að segja ívilandi en bara svona hvernig sjálfstæðisflokkurinn og ég þar með talið í forystunni gekk við vorum svolítið að ganga ákveðnum hlutum vísum og þú veist, þetta var flokkur sem var búin að stjórna íslensku samfélagi allan annan tíma hann átti ekkert meira samt í samfélaginu gat ekki gert meira tilkall til þess heldur en bara annað fólk og síðan bara þessi tími síðan frá 2016 og það er ótrúlega gaman að sjá þú veist hvernig Viðreisn verður til upplifa það þessar hugsjónir sem að fólki hvað sem að er Benedikt Jóhannesson, Þorsteinn Víglundsson, Þorsteinn Pálsson, Hanna Katrín og allt þetta fólk sem að síðan kemur með Viðreisn inn að það er gaman að hafa upplifað það og sjá okkur þróast, við höfum ekki okkur á síðan þá, já, við höfum gert það, við erum alltaf að læra og það er það sem er svo dásamlegt við lífið, ekki bara almennt, þetta er líka í pólitík, að
þú gerir mistök, þá verður þau líka bara svolítið að viðurkenna þau og reyna að læra af þeim og halda áfram og þess vegna það er margir að segja við okkur núna í Viðreisn, já, ætlaði ekki bara að leggja Evrópumálinu, nei, af því það er grunnurinn á svo mörgu að við tökum samtalið hvar við eigum að staðsetja okkur í alþjóðamálum, í varnar- og öryggismálum og efnahagssamvinna og öryggissamvinna eru tvær hliðar á sama pening og við verðum að fara að tala meira þessa stóru hagsmuni okkar Íslendinga í víðara samhengi og ekki láta gömlu flokkana stjórna því hvað við tölum í dag af því að í því felst ákveðin uppgjöf og ég ætla ekki að taka þátt í því. Nei, mér langar aðeins að ræða við Davíð Oddsson, manstu þegar þið hittust fyrst og svona hvernig þið leið með Davíð Oddsson svona í árdaga þinnar þingmennsku og þegar þú tekur þátt í stjórnmálum og mér langar kannski til þess að bera svona samskipti þín og svona hvernig þú sást af fyrir þér við þær greinar sem við erum að lesa í Morgunblaðinu núna þar sem hann er ritstjóri. Já, hans líf sem ritstjóri svolítið annað heldur en sem formaður Sjálfstæðisflokksins og ég held að það drægi engi það í ef að hann er eina af þessum stóru persónum í íslenskri pólitík og það var oft mjög aðdáunarvert að fylgjast með honum hvernig hann bæði hugsaði hlutina og nálgaðist á og einmitt var svolítið að sinna því að hafa flokkin stórun og breiðan og hann gerði það tíma afar vel. Ég ætla ekki að sitja hér og tala í Davíð Oddsson. Ég ætla ekki að gera, ég hef gagnrýnt hann, það vita það allir að við erum ekki sammála í dag, bara mjög ósammála, hvað sem að við erum að tala sjávarútvegsmál eða auðlindamál, en ég ber virðingu fyrir því sem að hann hefur áorkað í sínu pólitíska lífi og ég ætla bara í rauninni að láta þar við sitja. Það er margt sem að mér þykir mjög væntum í okkar samskiptum og annað sem að var kannski ekki nægilega gott. Er það bara hans ykkur, ekkit endilega. Ég ætla bara líka að læra því sem að ég hef gert og reyna að taka þetta jákvæða með inn í framtíðina. En af því þú nefndir áðan hrokan og ólætið, þetta var nú svolítið svona músíkin, var það ekki, svona stefnan að ofan við hvort sem það er Davíð Oddsson eða Geir Haarde, við munum öll dems eftir frægu viðtali sem Pétur Matthíasson tók við Geir Haarde skömmu fyrir hrun þar sem hann spurði alvöru spurninga og hann með bara hent út í horn og það kemur einhver allt annað viðtali sem er tekið aftur í sjónvarpinu, það virtist gilda einu hvort fjölmiðlarnir voru í kring eða hverjir það voru, það er náttúrulega rosaleg stemning þarna. Já, og það er hlut af því sem að við þurfum líka núna í dag, það er stemming, það er önnur stemming, en það er stemming sem að getur ekkert endilega verið farsæl. Við þurfum svolítið að þora að segja keisarinn er ekki í neinum fötum og það eins og ég segi tíminn hjá mér í Sjálfstæðisflokknum, hann vekur mér þú veist, það eru góðar tilfinningar en ég er ekki gagnrýnislaus á hann og mér þykir vænt fólki sem var í flokknum en það er oft sagt sko, býtu af hverju sameinist þið ekki á eitthvað, það er út af því að mér var Sjálfstæðisflokkurinn yfirgefa sínar hugsanir og mér varst það stóra breytan af hverju fer maður úr þeim flokki sem maður fann sig í, það er út af því að flokkurinn svolítið yfirgaf þær grundvallar prinsip hugsjónir sem hann stóð fyrir ekki bara einstaklingsfrelsi sem er gríðarlega mikilvægt jöfn tækifæri einstaklinga heldur líka stjætt með stjætt þora að vera flokkurinn sem var svo dásalegt sem að leiddi þjóðina í gegnum þessi mikilvægu alþjóðasamskipti sem ég talaði áðan var brautryðjandi og þorði að tala fyrir og berjast fyrir aldina NATO setunum við borðum sem að talaði EFTA og barðist fyrir aðildina EFTA á því að efnahagsleg velsæld felur í sig líka félagslega velsæld og öfugt félagsleg velsæld felur í sig efnahagslega velsæld. Þess vegna tala hann stjætt með stjætt. Þess vegna fer hann líka inn í það að semja og þora að hafa forustu það að vera hluti af EES-svæðinu sem er sá samningur sem hefur fært okkur bæði sem einstaklingum með líka atvinnulífinu þessa velsæld sem að við þurfum á að halda til þess að geta byggt undir velferðarkerfi, byggt undir okkar innviði og það er það sem ég sakna frá flokknum og þess vegna er ég rosalega ánægð og þakklátt fyrir því að
fyrir það að vera þar sem ég er í dag með frjálslindum miðju hægri flokki sem heitir Viðreisn og þorir að standa með hugsunum sínum en fer ekki eftir einhverjum skoðanakönnunum eða einhverju öðru, heldur bara að kjarna sínar hugsunir og talar fyrir þeim. Í ljósi þess að það er mjög gagnrýnin umræða ríkisútvarpið. Ég er upptökur hringt eftir 10. Það var á þinni vakt sem að ríkisútvarpið var OHF-að. Voru það mistök? Það voru allavega ekki mistök að breyta strúkturnum á ríkisútvarpinu. Hvort að OHF-ið, það var rætt það mjög mikið hvort það ætti að tengja meðal annars greiðslurnar þegar ein hluta því var að afnema afnótagjöldin og breyta því fyrirkomulagi. Það var eitt af þessum skrefum, ég held að það hafi verið tvímælalaust mikilvægt fyrir ríkisútvarpið að fara í ákveðna uppstokkun og það var gert. Páll Magnússon síðan tók við sem útvarpsstjóri og fór inn í svolítið nýja og breytta veröld með ríkisútvarpið að mínum að gerða hana afar vel enda með reynslu bæði frá rekstri fjölmiðla og því að hafa starfa sem ritstjóri. Hvernig finnst þér að standa í dag? Ríkisútvarpið, búið mig góðu, það má gera betur eins og allir miðlar en talandum að taka ekki þátt í ákveðnu hluti, ég ætla ekki að fara í það að þessa möndru sem er svolítið kyrju núna af ákveðnum hópum að tala ríkisútvarpið niður. Ég held að sé hluta því að sem að skiptur okkur máli að veita því málefnalegt aðhald. Ríkisútvarpið verður líka að skoða inn á við en við megum ekki við veikburða ríkisútvarpi því að það þýðir minni lýðræðislegu umræða að mínum mati. Það þýðir... Já, ég meina það er heldur ekki hægt að sko það sem að því að það nú erum við búin að tala mjög mikið um Sjálfstæðisflokkinn og vissulega skiptir hann máli en hann er ekki það stórveldi sem hann var og mjög langt í frá og ber þess merki. Við erum núna í júní að fara að halda upp á það eru 30 ár síðan Reykjavíkurlistinn vann sinn fyrsta sigur í borginni. Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavíkurborg hefur ekki borið sitt barr síðan. Það eru 30 ár. Það voru algjör umskipti pólun í pólitíkinni hér í höfuborginni og í rauninni undan fari samfylkingarinnar. Ef við erum að tala um RÚV og ríkisútvarpið þá finnst mér alltaf mjög merkilegt að sko vegna þess að ég bara veit það og við vitum það að innan þeirrar ágætu stofnunar hefur fólk úr öllum stjórnmálaflokkum starfað og verið merkt eða ómerkt þar inni og þar hefur Sjálfstæðisflokkurinn sannarlega ekki átt færra fólk en aðrir flokkar en það mér líkar ekki hvernig Sjálfstæðisflokkurinn alveg sérstaklega og einstakir þingmenn þar að fara að nota ræðustól Alþingis til þess að gaggrina umfjöllun fjölmiðla og þá sérstaklega ríkissjónvarpsins og það ólýðræðisleg nálgun á fjölmiðlafrelsi í landinu. Það ákveðið kúnarelement í því svona skilapoti fjölmiðlafólks passaði nú við erum að fylgjast með þér. Þar þurfum við að standa mjög bara sterk gegn slíkri skoðanakúun eða slíku svona atferðli og ég segi eins og Þorgerður RÚV eins og það ágætur fjölmiðill hægt að bæta hann í ýmsu en aðalmálið að við verðum að horfast í augu við það að fjölmiðlar í Íslandi standa mjög veikt. Flóran fábrotin og þeir standa veikt og það lýðræðislegt vandamál sem þarf að ávarpa. Og ég held að það sé eitthvað sem við ættum kannski að tala svolítið meira í þinginu og hafa skýrari sýn á af því að ef við erum ekki með sterka fjölmiðla þá erum við ekki með sterkt lýðræðissamfélag. Og þið ræðið mikilvægi reynslunar sem þingmenn sem hafa komið inn fyrir 25 árum. Sannarlega búið að úthýsa mjög mikill reynslu úr fjölmiðlamönnum og kallar eins og ég og Gunnar Smári og fleiri sem eru þó enn í bransanum. Við erum á lista geirfuglsins í Eyjum sko. Já, ég meina það hluta því sem við erum að tala um og ég hef starfað sem formaður Bandalags háskólamanna og eitt af því sem við höfum séð að það verið að giggvæða allt milli himins og jarðar. Það engin fastráðin lengur. Það eru allir
verktakar. Þetta hefur auðvitað bein áhrif á það hvort þú ert með fólk í vinnu hjá þér sem með reynslu og þekkingu og hefur rétt á betri kjörum yfirleitt þess vegna, heldur hvort að þú giggar því í gegnum það og ert alltaf með einhverja sem að byrjuði í fyrradag. En þetta bara fjölmiðlaheimurinn hérna heima líka bara birtingamynd af þessari ógn sem að steðjar að lýðræðinu. Hér heima með fábreytni í fjölmiðlum, það algjörlega þannig og að mínum að þetta ekki leiðin eins og sjálfstæðisflokkurinn vill að grafa undan ríkisútvarpinu. Það miklu frekar að reyna að styrkja það með þeim hætti að það geti sinnt enn betur því hlutverki sínu að kryfja mál, vera með fréttir, vera með fréttaskýringar og svo framvegis. Þetta því og það hluta því sem að til og með Evrópusambandið hefur beitt sér að það að koma í veg fyrir þessa upplýsingaóreiðu sem að víða heim, sem að við erum að sjá þetta í Bandaríkjunum mjög augljóslega, sem að leiðir til þessa ójafnvægis í hverju lýðræði samfélagi og það leiðir síðan til þessara ógnar í þessu innra samfélagi okkar sem að getur ógnað velferðarsamfélaginu, getur ógnað mannréttindum, alls konar fólki sem að við viljum að fá að njóta sín á þeirra eigin forsendum og þetta það sem að ég hvað mest hrættum í svona bæði íslensku samfélagi og í alþjóðasamfélaginu að það eru sterk öfl, jafnvel þjóðir, þú veist hvað sem það eru Rússar sem að beita sér að þessu, en líka stórar fyrirtækjasamsteypur sem að eru að stjórna allt og miklu og þá getur ekki lítið land, eitt og sér, farið í einhverja slægi hvað sem að það við Facebook eða Google eða Apple eða hvað það er. Við þurfum að standa betur saman í þessu og þess vegna enn og aftur kem ég að því alþjóða samskipti markvissari skipta okkur gríðarlega miklu máli út frá þessu sjónarhorni. Sætið við borðið. Sætið við borðið, enn og aftur. Og vera röddin sem að þorir að benda á ákveðna hluti. Og það sem núna farið að ógna þínu skipulegi að þetta viðtal okkar orðið 10 mínútur lengra en við ætlum að áætla. Hún talar alltaf svo. Nei. Hún en ég til þá rétt til þess að þú komist á næsta fund og til að þið haldið ykkar dagskrá að þakka ykkur bara kærlega fyrir komuna. Það er búið að vera mjög áhugavert fyrir mig að kynnast ykkur svona aðeins með öðrum hætti núna þennan daginn í ljósi þess að þið búið yfir mikilli sögu og þú er það ekki sá þingmaður sem býr yfir mestri þingreynslu sem stendur 22 ár cirka? Jú, ég aldursforseti okkar. Ég að reyna að segja fólki að ég starfsaldursforseti. Það mikill mér, ég ekki aldursforseti á þingi en ég starfsaldursforseti. Það eru þarna nokkra einstaklingar sem aðeins eldri við Þórunn. Miklu. Og þið eruð ekkert að fara að hætta. En gerum ekki lítið úr reynslunni, við erum rétt að byrja. Þið erum aftur frambáðar, ekki satt? Jú, mikil ósköp. Við höfum sagt að við erum rétt að byrja og ég fagnaði mjög að starfa áfram með Þórunni. Sömuleiðis. En hvernig ætlið þið í Samfylkingunni að manna öll þessi sæti sem að... Og þetta síðasta spurningin? Sem að kann að verða bara svona auka spurning. Það verður ekki vandamál. Það í höndum kjördæmisráðana að ákveða hvaða aðferði verða notaðar og við bjóðum upp á líklega 4 aðferðir ef ég mann þetta rétt. Fólki í flokknum ákveður það og svo aðferð verður notuð sem þau velja og þetta verður ekki vandamál. Þannig að það getur verið í einu kjördæmi verið bara uppstilling. Eins og hefur alltaf verið. Eins og hefur alltaf verið. Það bara þannig. Það er ljómandi. Kæra þakkir fyrir komuna gangi ykkur vel á þinginu og við trúum því að reynsla að minnsta kosti getur verið góð en maður verður að fara vel með hana. Já, það er alltaf. Það er þannig. Alltaf. Já. Taka svolítið nestið úr reynslunni áfram með sér. Akkurat. Takk fyrir, gangi ykkur vel. Takk fyrir sömuleiðis. Já, og eftir auglýsingar ætlum við að ræða við Atla Þór Fandal og Sunnu Valgerðardóttur, fyrrum blaðamenn. Þau eru í 9 hlutverkum og varðar Alþingi Íslendinga. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, sæl aftur, við höldum áfram með þingið nú þegar við höfum rætt við þessar 2 þingkonur sem hoknar af visku og reynslu
fóru yfir sviðið á þeim 25 árum sem liðin eru síðan þær settust fyrst inn á Alþingi. Þá ætlum við að beina spjótunum að hugarefnum og hagsmunum og áherslum yngra fólks sem starfar við Alþingi. 2 blaðamenn sem skömmum millibili, annar þeirra verið hjá Transparency og unni mikið gegn spillingu. 2 blaðamenn sem hafa ráðið sig í störf til þingflokka á Alþingi og þeir eru hingað komnir. Sunna Valgerðardóttir, velkomin. Þú ert farin að starfa hjá VG en hefur núna síðast verið töluvert hjá Ríkisútvarpinu. Já, ég er búin að vera hjá Ríkisútvarpinu svona í allt í 10 ár, 11 ár. Einmitt. Og Atli Þór Fandal, þú ert komin til Pírata eftir að hafa gegnt stöðu framkvæmdastjóra Íslandsdeildar Transparency í 3-5 ár, ekki slags? Já, 3-4 ár. 3-4 ár, einmitt. Það blasir nú bara við að spyrja svona til að byrja með hvernig kanntu við þessi vistaskipti? Mjög vel. Já. Þetta er náttúrulega bara ekki komna 2 vikur. Nei. Við byrjum saman dag, ekki? 2. maí. Já. Og ég kvaddi RÚV bara morguninn á mánudeginum held ég. Fyrst að hætta með bara örfára daga fyrirvara? Já, það er nú yfirleitt þannig þegar að maður er í blaðamennsku eða einhver er í blaðamennsku og að vinna fréttir þá og fer svona hinum yfir borðið, þá er yfirleitt allt gert til þess að losa fólk, vegna þess að það er ekkert hægt að hafa blaðamann í vinnu sem er búin að ráða sig til einhvers hagsmuna aðila, svo ég noti það góða orð. Það bara, þetta er bara mjög jákvætt, þetta er tímabært fyrir mig, ég er búin að vera í blaðamennsku í 15 ár. Já. Og finnst það afskaplega langur tími, svona, miðað við hvað þó að ég hafi ekkert verið á sama staðnum í þessi 15 ár. Þá ég er alveg búin að fara svolítið vítt yfir sviðið, búin að vinna á mörgum miðlum. Og það er bara þetta á tímabært, held ég. Það hefur nú verið veigur í þinni vinnu, held ég að flestir séu sammála um. Þú hefur nýtt tíman ágætlega, þú varst með mjög áhugaverðan fréttaskýringaþátt í Ríkisútvarpinu núna síðast, þetta helst. Já. Og þú hefur verið að vinna kompásinslög fyrir stöð 2. Fréttastofu stöðvar 2 Vísis og Bylgjunar. Já, Vísis og Bylgjunar, maður gleymir því stundum. Og svona þú hefur lagt svolítið á dýptina í málum oft og staðið fyrir greiningum. Er ekki alltaf djöfulegt að við missum góða blaðamenn frá borði? Það er alltaf vont að missa góða blaðamenn frá borði. Ég held að hins vegar þá er ekki gott að góðir blaðamenn eða bara blaðamenn yfir höfuð staðinni í vinnunni sinni, missi móðinn, fari inn í skó. Varstu komið þangað? Ég var alveg að einhvern veginn komast þangað, sko. Þetta er eins og þið þekki báðir. Flókið og svolítið slítandi starf. Já. Og það þarf að hafa ofsalega orku og ofsalega nennu og ofsalega mikla orku einhvern veginn til að maður er alltaf í vinnunni. Kannski maður nota orðið ástríðu? Já, ástríðu, já. Og metnað. Og þetta er ekkert endalaust, þetta er ekkert óþrjótandi auðlind hjá flestum, þó að vissulega sumir virðast vera bara með eitthvað sjálfbært orkuver inn í sér, sko. Er það að tala um þitt persónulega umhverfi núna eða starfslegt umhverfi innan Ríkisútvarpsins? Ekkert endilega starfslegt umhverfi innan Ríkisútvarpsins neitt, ég bara tala um sko blaðamennsku bara yfir höfuð, hvað hún hefur tekið miklum stakkaskiptum og bara umhverfi blaðamanna hefur tekið svo gífurlegum stakkaskiptum bara undanfarin bara 5 ár, sko.
sko bara eðli blaðamennsku, sérstaklega hérna á Íslandi, hvernig sko hvað við erum einhvern veginn, við erum svo fánáttúrulega og við erum svo einhvern veginn nálægt öllu, samt ekki nógu nálægt, þannig að það er verið að mata okkur endalaust á upplýsingum, þannig að það er erfiðara að krefja fólk upplýsingar vegna þess að þau bara við núna mata blaðamenn á upplýsingum með Facebook-statusum og fréttatilkynningum og þarfram eftir göttunum. Þetta er illa launað, þetta eru langir vinnudagar, þetta er ekki metið að verðleikum í samfélaginu. Þú veist, það er alltaf verið að berja á blaðamennum. Blaðamenn eru alltaf vondikallinn, einhvern veginn. Og það er erfitt, sko. Já. Þó að inn á milli þá náum maður að gera hluti sem einhvern veginn virðast skipta gífurlegu máli. En þetta er bara ekki, sko, ég man bara þegar ég var að vinna fyrir norðan á Akureyri sem svæðistjóri RÚV, þá fekk ég til mín, það er nú ekki droslega mörg ár síðan, þetta hefur verið kannski 2017 eitthvað svo leiðis, það fekk ég til mín fólk sem var í svona starfsnámi, þú veist, í blaðamennsku við Háskólann á Akureyri og þau voru svona, þú veist, kom eitt á dag eitthvað að kynna sér eitthvað, hvernig hlutirnir, hvernig kaupin færu fram á erinni og ég alveg svona, já, þú veist, og svo kemur þetta og svo vinnum við þessa frétt og svo gerum við svona og svo hringjum við þessi símtöl og svo og svona, ekkert gífurlega áhugasöm, sko og ég spurði þau hvort þau vildu verða fréttamenn eða þú veist, hvernig fréttamenn myndu vilja verða ekkert þeirra vildu verða fréttamenn engin eða blaðamenn. Hvað voru þau þá að gera? Þau voru að letast eftir einhverju svona PR-starfi eða einn mann ég hafði nú áhuga á íþróttum og var nú til í það, sko, íþróttfréttamaður. En það er svona eins og blaða og fréttamennska sé bara ekki, svo ég leyfi mér að nota það frábæra orð sexy, eins og hún var, sko. Og það er mjög slæmt vegna þess að blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægari. Nei, og þetta tengist í meður allri hugsun okkar og umræðum pólitík því við þurfum náttúrulega góða pressu og heilbrigða pressu til þess að greina frá þeim pólitísku atriðum sem skipta almenning mestu máli í hvert skipti. Algjörlega. En já, takk fyrir að deila þessu með okkur. Atli, þú hlýtur eða svona maður ályktar, manni dettur í hug, mér dettur í hug, svo ég leiðrétti það sem ég var að fara að segja fyrirfram. Mér dettur í hug að fyrir þig hafi verið kannski svolítið stór ákvörðun að fara frá því að vera svona punkarinn í Íslendingahópnum, að djöflast á spiltum öflum fyrir Transparency og stundum hefur nú farið mikinn í yfirlýsingum og svona þótt beittur og snarpur. Að nú ertu komin inn í þótt að sé náttúrulega kannski meira rými til þess að pöngast í Pírötum heldur en sem öðrum flokkum, þá ertu svona að ganga inn í eitthvað skipulega núna kannski sem að er þér nýtt og framandi, eða hvað? Hvernig líst þér á þetta alls saman, þessar breytingar? Já, þetta var nú ekki, það var náttúrulega fyrsta lagi var náttúrulega bara lítill tími til að velta þessu mikið fyrir sér. Mér heyrst þess að verið sama hjá þér að það komið svolítið svona skyndilega upp og það er svolítið ferli að hætta hjá Transparency einmitt af bara sömu ástæðum og í blaðamennsku, það er bara reynd að skera á. Hins vegar í Transparency á Íslandsdeildinni þá náttúrulega er ekki þannig að þú getur bara farið, þú þarft að búa til áætlunum hverju taka við hverju verkefnum og annað slíkt. Já. Þannig að ég svona bara tók þess ákvörðun og hafði eiginlega engan tíma til að fara í sorgarferlið. Ég kannski geri það bara ekkert þegar ég hef tíma. Ég hins vegar þekki alveg tilfinningur sem þú ert að lýsa, Sunna. Ég tók mitt ferli út fyrir einhverjum 7 eða 8 árum, sko. Það er orðið mjög langt síðan ég var blaðamaður, þó að það hangi, þó að það sé svona stimpill sem sé á manni. Varandi það að vera í þessu umhverfi, ég náttúrulega eins og bara þekkt er, þá náttúrulega starfaði ég í tímabundin verkefni hjá Pírötum fyrir, ég held að fyrir 2018, einmitt það leyti sem ég hætti í blaðamennsku. Þá vann ég náttúrulega fyrir flokkin, flokkin sjálfan, ekki þingflokkin, þannig að það var svona aðeins annar struktúr
og þrátt fyrir að hafa unni mikið einn og í sjálfstæða verkefnum að þá ég svona struktúrsmaður og líður vel í því og það var svona hluta til ástæðan fyrir að ég hætti náttúrulega í blaðamennsku á sín tíma, bara einfaldlega að þykja fjölmiðlarnir okkar ekki vera þær stofnanir sem þær þurfa að vera lengur. Nei. Og var hann bara þreyttur á þessu. Já, þú tekur undir það sem Sunna segir þróunina. Já, ég hef svona talsverðar áhyggjur af því. Ég meina, þegar ég var sjálfur í náminu úti, sko, þá mitt var það sama, sko. Það var eiginlega bara engin af samnemyndum mínum sem langaði eitthvað sérstaklega að verða fréttamaður, sem var mjög sláandi. En þetta alveg, sko, fréttamennska það ótrúlegur heiður að vera fréttamaður. Það ótrúlega erfitt og þetta þú ert alltaf í vinnunni og fólk náttúrulega eignast þig. Og það svona kannski, auðvitað það mismunandi eftir blaðamönnum en það svona fer það orðað fréttamönnum að þeir vilji mjög mikið vera miðjan í allri athygli en það ég þekki eiginlega engan sko svona góðan fréttamann sem var raunverulega villa. Það spilaði nú til dæmis alveg stóran þátt hjá mér. Ég er mjög ánægður með það að vera bara að vinna, þú veist, ekki í frontinum. Fannst raunverulega löngu komið offramboð á mínum skoðunum hjá Transparency, eða gegnum Transparency. Þannig að þetta var mjög auðveld ákvörðun í raun og veru og ég er mjög ánægður þarna. Og ég meina, í raun og veru var það bara eitt sem að ég spurði mig að, þú veist, vill ég ganga í stærstu samtök landsins sem fólk sem vill nýja ríkisstjórn og það var bara ekkert mál. Gott og vel, víkjum þá aðeins kannski nánar að svona ykkar störfum, hvað felst í þeim, því það ju forvitnilegt að svona, það sem þið eruð að læra núna, þessar vikurnar, í ykkar störfum, þú fyrir þingflokk Vinstri grænna og Sunna og þú Atli Þór fyrir Pírata, það náttúrulega eitthvað sem að væntanlega 999 af hverjum 1000 Íslendingum vita í sjálfu sér ekkert á sama tíma og við sjáum að blaðamennskan og fréttamennskan svona útkvært fag og við sjáum svolítið vinnu hvers annars þar. Ef við byrjum á þér Sunna og kannski þeirri staðreind að þú ert að fara að hjálpa flokki sem mælist með 4,4% fylgi aðeins og náttúrulega þekkir þú vel þá umræðu brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur fyrrum formanns VG og forsætisráðherra sem núna í baráttu Bessastaði. Ef þú kannski svarar þessu tvennu, þetta feigðarflan að ganga til liðs við lítinn flokki svona mikilli kreppu og í hverju munu störðin felast? Hvað hefur verið að læra og hvað muntu gera? Einmitt, feigðarflan, byrjum þar. Það var skemmtileg kveðjugjöf sem ég fekk frá Ríkisútvarpinu daginn sem ég hætti og byrjaði það var ég hætti þarna á mánudeginum bara eða svona kvaddi og svo fyrsta frétt í kvöldfréttum Ríkissjónvarpsins og útvarpsins að Vinstri græn mældust með 4,4%. Það hefði aldrei mælst lægri. Það er mitt sósíalistaflokkurinn. Kveðjugjöfin og velkomstgjöfin í einum pakka. Það var skemmtilegt. Ég hugsaði mikið með mér hvort ég ætti að deila þessu eitthvað og ég man sko hvað ég var þá strax einhvern veginn efins afsakið, hvað væri rétt, hvað væri pólitískt rétt einhvern veginn að gera að deila þessu takkrúf eitthvað skemmtileg og takkvafki skemmtileg eitthvað en ég ákvarðu að gera það ekki og þetta kannski lýsir svolítið svona þessu nýja hlutverki sem ég var strax einhvern veginn bara hvað út af því að maður náttúrulega orðin svolítið svona öruggi einn skinni sko sem blaðamaður, hvað maður á að segja og hvað maður má segja og hvernig maður á að haga sér svona oftast allavega en þarna allt í einu var ég bara komin í eitthvað nýtt hlutverk og ég vissi ekki neitt hvað væri kósér eða ekki sko feigðarflan ég vona innilega ekki
Mér hefur alltaf þótt svo lítið vænt VG, einfallega bara vegna þess að mamma mín var í VG og ég einhvern veginn svo lítið alin upp í þessu öllu saman. Já, mamma var bæjarfulltrúi VG fyrir norðan. Hún var oddviti fyrir norðan, jú. Oddviti, já. Og þó ég hef nú ekki haft neitt mikinn áhuga á því að hennar störfum þá, sko, þú veist, þá þetta bara eitthvað í DNA-unum hans. Og gildið þín. Já, svolítið. Já. Og þó að það hafi vonandi en það kom mörgum og óvart að ég væri farin þarna vegna þess að ég heldu einhverjir kannski aðalega flokksmenn að ég bara væri þeirra helstu óvinnur, sko. Já. Af því að þú hefur verið gagnrýnin og skeleg á allar pólitíska stofnanir eða hvað? Jú, það var bara svona hef verið að reyna það, jú, að einhvern veginn skilja mína skoðanir eftir eins og maður á að gera. Það er náttúrulega endalaust verið að mappa okkur alltaf. Já. Sem blaðamenn. Já. En mér finnst þetta mjög slæmt hvað fylgið lágt. Mér finnst algjörlega hræðilegt ef að þessi flokkur myndi ekki ná manni inn á Alþingi í næstu kosningum og mér finnst það bara vera eitthvað sem bara má ekki gerast vegna þess að þetta gífurlega mikilvægur flokkur, þetta merkilegur flokkur og þessi gildi sem að flokkurinn var stofnaður á fyrir eitthvað 25 árum síðan eða eitthvað þau eiga sannarlega enn við í dag þó að þau kannski sjáast ekki alltaf. Þú veist, það eru þessi 4 hana eitthvað jafnrétti, friður, félagslegt, réttlæti og umhverfisvernd sem að eru núna bara orðin frekar svona meginstefnumál hjá mjög mörgum flokkum, sko. Já. En nú man ég, hann skjóti inn í núna, ég tók einu sinni viðtal við Steingrími og Sigfússon þegar hann var formaður VG og það er rosalega langt síðan, maður er búin að vera svo marga áratugi í þessu bransa. En það var eiginlega bara skömmu eftir stofnun VG og þá sagði hann sko, VG er svona nei-flokkur. VG er nei-flokkur eins og eru þekktir í Skandinavíu, þetta eru stjórnarandstöðu flokkar sem eru mjög mikilvæg í lýðræðinu til þess að laga ákveðna skekkju og örlög ykkar VG fólks voru sannlega töluvert betri áður en á meðan þeir voru nei-flokkur, áður en þeir fóruð í ríkisstjórn. Er það ekki það sem að þið eru að sæta afleiðingum þess núna og þið eru að tækla það og spurningin hvort það gengur á flokknum döðum? Það er spurning, sko. Ég átta mig ekki alveg á því hvers vegna fylgið er orðið svona ofboðslega lágt. Það eru náttúrulega margir samverkandi þættir og ekkert einhvern veginn sko, ég held að fólk sé reitt, ég held að fólk sé þreytt, þetta er ekki ljóð samt, og ég skil það mjög vel, vegna þess að við erum einhvern veginn, við erum einhvern veginn búin að vera að gangi gegnum eitthvað alls konar tíma og eins og segir að Steingrímur hafi sagt VG er nei-flokkur svona kannski svo lítið eins og Píratar eru í dag að þegar það eru stjórnvöld sem að fólk er kannski ekki sátt við þá þarf að geta stutt einhvern nei-flokk en það er rosa flókið þegar að nei-flokkurinn er með hinu liðinu en hins vegar þá held ég líka að það sem að hefur misfarist í þessu öllu saman er sko að koma því til skila hverju það hefur skilað þó að hafa VG í þessari ríkisstjórn. Kemur það til þinna kasta núna í þínu starfi? Ég veit ekkert hvað ég er að gera í þessu starfi. Ég skil ekki neitt, sko. Nei. En ég held að það einhvern veginn hafi vegna þess að þetta er alltaf þetta, ég ætla alls ekki að segja að þetta eru 3 ólíkir flokkar en sko ef að við hefðum haft bara þessa ríkisstjórn án VG þá væri lífið þess öðruvísi held ég sko og
ég held að því þurfi að koma til skila. Já, en okkur vand á höndum þegar þú segir, ég skil ekkert hvað að gera þarna, vegna þess að það var hinn spurningin, hvað ertu að gera þarna? Einhverju félagstörði. Sko, þú veist, maður búin að vera að skrifa stjórnmál í langan tíma og kosturinn, einn af svona kostunum við blaðamennsku að maður getur þóst skilja eitthvað og skilja það ekki, veist, og bara matreita einhvern veginn og heyrt alls konar orð og tekið alls konar upplýsingar og einhvern veginn og búið eitthvað til, búið til frétt, búið til umfjöllun, eitthvað fyrir aðra til að skilja. Já. Og það kemst í svolítið vana að svona, þú veist, heyra orð og hugtök og svona og svona, ég skil og taka viðtöl og svona, já, ég skil. Öðlast næga yfirborðsþekkingu til þess að það verði skiljanlegt á mannamáli, en maður samt svona, það vantar eitthvað aðeins að í kjarnan. Já, samt ég ekkert hvað ég var að segja, sko. Eða, þú veist, þannig. Og á fyrsta þingflokksfundinum þá sat ég bara í dágóðan tíma og skildi ekki neitt. Nei. Hvers vegna ekki, hvað verður að ræða? Það hafa bara verið að ræða svona ferla og eitthvað og einhverja skammstafanir og þú veist og eitthvað og ég bara, það voru svona eitt og eitt, þetta var svona eins og hlusta á eitthvað á útlensku eða þú veist eitthvað svona sem það skildi smá í og það var ótrúlega hressandi, fannst mér. Að skilja ekki neitt? Já, en samt þurfa að skilja. Það var svolítið eins og að vera í skóla á útlensku eða eitthvað svona. En ef við svona höldum aðeins áfram með þetta, sko, ertu tengiliður blaðamanna og almennings við þingflokkin? Já, að vissu leyti, já. Ertu PR-andlit flokksins? Nei, ég er það nú ekki. Þetta er náttúrulega bara ótrúlega svona, ekki kannski skrýtnir tímar, ekki fordæmalausir tímar, en þú veist, þetta eru samt svolítið svona, þú veist, það er að líða þinglokum, það eru þessar forsetakostningar í gangi og það er einhvern veginn allt svona frekar, hvað ég að segja, tætingslegt, svolítið. Þannig að maður er ekki að koma inn í einhvern strúktúr eins og Atli elskar sem er bara svona einhvern veginn allt rosalega fyrirfram gefið og við vitum marga mánuði fram í tíman hvað er að fara að gerast, sko. Ertu manneskjan sem að segir við ráðherra VG sem er brjálaður yfir því að hann fór í viðtal í gærkvöld og hann var mjög ósáttur við hvernig það var klift. Tökum bara ímynda dæmi, Fréttastofa Stöðvar 2 bara klifti viðtalið við ráðherrann þannig og var með allt öðruvísi áherslu heldur en hann sá fyrir og honum fannst það illa leikinn á fjölmiðlunum. Svona eins og Gunnar Bragi var þegar einhvern tímann. Sem dæmi. Ert þú þá manneskinn sem að kemur og útskýrir fyrir ráðherranum að það sé engin ástæða til þess að vera brjálaður yfir þessu og það séu svona mörgunum sjónama og í stað þess að gera röfl og skrifa hatursbréf til Fréttastofunar þá sé nú rétt að velta því fyrir sér hvað hefur gerst. Ég myndi alveg gera það, en það er alls ekki mitt hlutverk. Nei, starfið snýst ekki um það. Við erum hjá löggjáðunum líka, sko. Já, og það er til dæmis eitt svona sem er mjög skýrt, sem ég var ekki alveg einhvern veginn með á tæru, að við erum starfsmenn þingflokksins, þingmannana, og svo eru ráðherrarnir bara í sínum ráðuneytum með sína aðstoðarmenn, sem eru þessi manneskja sem þú ert að lýsa. Hvernig verður þú þingmannum til hals og trausts? Einmitt. Þetta felst bara rosalega mikið í samtali, í hugmyndavinnu, í aðstoð við upplýsingaöflun, aðstoð við greinaskrif, alls konar svoleiðis. Snitt og snatt. Já, stór hluti á styrkleikuðinu og reynslu í blaðamennsku nýtist. Já, ásakið. Einmitt. Já, ég held það er allavega þannig á mér. Já. Atli, segðu okkur frá sjálfum þér og svona hvað þú hefur lært síðustu vikur og í hverju starfið þitt felst. Já, sko það er auðvitað þannig að við vinnum bæði hjá þinginu, þar er ráðningarsambandið og á svona þing íslensku þá er húsbóndavaldið hjá þingflokkunum. Er það Ragnar Árnadóttir sem er... Já, í rauninni er Ragnar Árnadóttir yfirmaður okkar. Já, en við erum á þessu svona pólitíska sviði, þannig við erum þú veist, við vinnum hjá þinginu en erum undir húsbóndavaldi þingflokka, það er gamaldags orð. Þannig að hver og einn þingflokkur auðvitað mótar hvað þau telja sig hafa þörf á, þannig að það er ekki endilega þannig að mitt starf sé eins og Sunnu þó að við séum í sömu stöðu.
Það sem að ég geri að við þetta fundum mjög reglulega og á mótnana teki bara við verkbeðinum. Verkbeðinir geta verið til dæmis aðstofa við research eða semst aðstofa við heimildavinnu vegna einhverja fyrirspurnar, athuga hvort einhverjar upplýsingar séu til, aðstofa við nefndar álit eða annað slíkt. Þú ert í raun og bara þingmönnum innan handar og við erum í þingflokki Pírata með bara verkbeðinakerfi, þannig að ég geng bara því á mótnana. Er þetta digital? Já, það er digital, já, en þú veist, þetta getur þess að verið post-it með það, sko, en þannig að ég genga því. Hluti af mínu starfi eru þetta líka að eiga í samskipti við flokkin sjálfan, athuga hvernig grassrootin hefur það. Já. Og ég hef verið bara að setja mig inn í það. Ég get alveg sagt að fyrsta vikan, það er mikið að taka inn, og ég fann það að fyrstu vikuna maður einhvern veginn bara fekk bara eitthvað laser fókus á það sem maður að gera, sko, og einhvern veginn ekki nógu vel að sér. Ég til dæmis hef ekki náð að lesa jafn mikið af fjölmiðlum og ég hef gerið venjulega. Þú veist, ég hef 10 mínútur á mótnana, þá bara renni ég yfir allt, sko, og svo á kvöldin. Þannig það er hlutverkið. Þú veist, ég er ekki PR andlit flokksins í þeim skilningi nema þá að ef að það er beðið það, skilur, ég meina, það er starfið, þú gerir bara það sem þú ert beðin en auðvitað er það þannig að, þú veist, ég vinn fyrir þingflokkin og þingflokkurinn, það er alltaf kjörnir fulltrúar hjá stjórnmálaflokkurinn sem að tala fyrir flokknum, og það kjörnir fulltrúar getur auðvitað verið, sko, þingmenn eða í einhverju stöðu innan flokksins yfir málefnanefnd eitthvað. Já. Og ég er bara maðurinn sem að aðstoða eins mikið get bakvið. Já. Eru þið skrifið undir einhverjar siðareglur sem starfsmenn Alþingis? Já. Við föllum undir siðareglur og skyldur opinberra starfsmanna. Það er bara mjög svipað og á RÚV. Já. Bara hagaðir eins og manneskja. Já. Innan vinnu sem utan. Allir þannig að nú er þakka því hvað þú getur skrifað fyrst, sko. Já, það reyndar væri nú flokkurinn sem þingflokkurinn sem myndi ákveða það. Já. Sko, ég hef bara vanur því genið minn fyrir að vera í einhverju hlutverki. Ég til dæmis sem blaðamaður sem byrjaði að flutti til landsins skömmu eftir hrun, hafði verið áður að vinna í breska þinginu. Þá var bara svona langur listi af spillingamálum til að skoða og ég fekk að fara í það í pólitík og samskipti, viðskipta og stjórnmála, og þá auðvitað talaði maður mjög harkalega og talaði bara þessi mál skýrt, þannig að fólk skildi þau. Það var hlutverki þá. Svo fór ég að vinna eins erlendis og þar er ekki sama nálægð, þannig að það er ekki sama krafa á að þú sért hluti af útgáfu miðilsins. Þú veist, þú þarft að hafa eitthvað presens, en það er bara alltaf öðruvísi. Svo fór ég að vinna með Space Iceland, þar sem ég var að aðstofa fyrirtæki sem tengjast geimvistum og pólitískt og með leyfi. Það var það hlutverkið. Það var ég ofsalega glaður og jákvæður fyrir framtíðina og var að gera skemmtilega hluti. Og svo í raun og veru meðfram því er ég hjá Transparency, og þar ertu yfirleitt að benda á það sem að þyrft að gera betur og þú reynir að gera það sem forvörn. En raunin á Íslandi er yfirleitt að það er ekkert hlustað fyrir en allt er farið til landskotans. Og jafnvel ekki einu sinni þá? Og þá eru yfirleitt heldur ekki hlustað, heldur talað hvað þú sért svona á hinsegin. Og núna er ég bara, þú veist, í hlutverki fyrir þingflokk Pírata. Þannig að ég hef til dæmis ekki postað neinu nema bara hvað maðurinn minn er mikið búin að þykjast vera veikur og eitthvað, og hann er endar veikur í alvunni, og það hefur ekkert með það að gera að sem búið að skipa mig neitt. Ég hugsa að þau jafnvel myndu vilja að ég talaði miklu meira, sko, en núna er staðan svo að allt sem ég segi verður túlkað sem einhvers konar skoðun þingflokks en ekki mín. Og það er bara eins og í allum hlutverkum, þá bara þarftu að taka því, og ég meina þú þekkir þetta alveg sunna, ég meina þú ert örugglega oft með bara eigin skoðanir en það eru alltaf túlkað sem skoðanir RÚV. Já, það er... Og það er bara það sem að venst.
Já, og það samt, sko, það hefur aðeins verið að breytast undanfarin svona nokkur ár, finnst mér, að þú veist þessi rosalega hlutleysiskrafa blaðamanna, þú veist, við erum manneskjur, sko, og við höfum skoðanir, annars værum við ekki í þessu starfi, sko. Þannig að þú veist, ég man, sko, þegar ég áttaði mig á því að mér var orðið bara alveg sama rosalega margt. Þú veist, þetta var eitthvað umræðan hvar nýr Landspítalinn ætti að vera, eða eitthvað, þetta var svona fáránlegt. Og ég var bara mér alls sama. Hefur ekki skoðun? Nei, má það ekki. Má ekki hafa skoðun, mér alls sama. Og það þá bara einhver, þú veist, sjálfsbjargar viðleitni hugans öruglega að einhvern veginn bara að láta mann verða alveg sama svona hluti, auðvitað ekki bara svona, ekki grundvallar, sko, maður ennþá mennskur, sko. Og á sama tíma kannski fyrsti kafli í kulnun eða hvað? Ég veit ekki, það rosalega mörg ár síðan það var, þannig að það var ekki gott. en já, mér finnst þetta aðeins vera breytast, sko. Þú veist, ég einmitt tók þá ákvörðun að deila þeirri skoðun minni einhvern tímann að sundlaugar ætti að vera opnar lengur. Ég hugsaði þetta, sko. Já. Bara á ég að láta vaða. Já, við erum alveg að ég læt vaða. Mér finnst að sundlaugar eigi að vera opnar lengur. Bæn. Maður finnur eitthvað jafnvægi, náttúrulega bara eitthvað jafnvægi í þessu, en þú veist, það bara þannig að það sem þú segir þegar þú ert í ákveðnu hlutverki, það túlkað sem svo, þú veist, og þegar fólk segir eitthvað svona, og maður reynir að gera það þegar maður setur fyrirvara, þú veist, nú ég man að ég hef oft sagt hérna, þú veist, nú stjórn ekki búin að taka þetta fyrir, þú veist, ég get bara að tala fyrir mig, en þú veist, þú ert samt alltaf meðvitaður það að þetta getur verið túlkað sem skoðun, þú veist, þú ert bara í hlutverki. Við erum viðtalið að þið verum að vinna hjá þinginu, ekki því að við erum svo frábær. Mér finnst þetta líka svo fyndið eins og á sko Twitter, þar eru rosa margir með eitthvað, Guðrún Jónsdóttir, skoðanir eru mínar eigin, sem svona bio. En ekki hvers þá. Þú veist, að þetta sé eitthvað sem þú þurfir að taka fram, sko, á samskiptaforriti eins og Twitter. Ég er ekki að tala fyrir samkeppniseftirliti þar sem ég vinn hjá eða eitthvað. Nei, ég veit. Þú veist. En ég meina hlutleysiskrafan hjá blaðamönnum auðvitað mikilvæg þó að sé auðvitað ekki hægt að einhvern veginn gera þá kröfu að manni finnist aldrei neitt. Ég sagði einhvern tímann, ég var nú aðeins skammuð fyrir það. Það svolítið langt síðan það var. Ég var í svona klassískum óveðurs stand-up dæmi, klassísku óveðurs stand-up dæmi á Öxnadalsheiði. Já, kannastu það. Já, og þetta var alveg þessi og þú veist og snjór og agalegt og ég segi eitthvað, ég er á Öxnadalsheiði og það eru 80 metrar á sekundu og það ógeðslegt veður, sagði ég. Og það þótti mjög djarft að fullyrða það að þetta væri ógeðslegt veður. Voru Norrlendingar ég man ekki hvenær þetta, þú veist, hverjir þú veist, það nú alveg áhaldum það. Nei, þú veist, það bara ógeðslegt veður. Og svona, þú veist, að fólk sé svona kannski aðeins afslappara, líka í talmáli, sérstaklega náttúrulega á Ríkisútvarpinu. Ég held að svona í blaðamennskunni þá hefur nú svona hægt og rólega orðið til svo skilningur á seinni árum að einmitt eins og þú nefnir að það ekki til sem heitir hlutleysi, það þá bara sá sem með enga heilastarfsemi sem ekki með neina skoðanir. Og bara leið og við veljum mál og við ákveðum að fara í þetta mál og við ákveðum hverja við tölum við og hvaða spurninga við spyrjum. Þá náttúrulega hægt að klæða alls konar hluti inn í eitthvað meint hlutleysi en það verður náttúrulega aldrei og ég held að kannski eitt af því sem að mín skoðun svo að ein helsta ógn blaðamennskunnar þessi trú og tilfinning margra að það sé ekki til neitt
sem heitir að berjast af óeigingjörnum hvötum fyrir einhverju betra í veröldinni. Mér fannst við fyrst sjá þetta þegar Jóhanna Sigurðardóttir sem var forsætisráðherra ákvað að lækka launin sín rétt eftir hrun og hún var populisti. Þá vorum við komin á þann vagn að sko allt hlaut alltaf að snúast okkar einkahagsmuni og hið altruíska var einhvern veginn bara farið. Og þessi kreppa hefur einkennt umræðum fjölmiðlun og kannski hvernig við hugsum fjölmiðlun nokkuð lengi að mínu viti, svo ég bara lega mér nú að læða því óumbeðnar upplýsingar. En sko, Atli, áður en ég slepp ykkur, ég veit að þið þurfið að fara að mæta á fundi, það er búið að vera mjög forvitnilegt að heyra af svona ykkar, heyri ykkur á svona krossgötum sem þið standið núna á, en það er eitt mál sem allir að tala ég var fyrir norðan, ég var á Akureyri í þínum fallega uppvaxtar heimabæ. Það sem er stundum ógeðslegt veður. Já, það sem er sannlega stundum ógeðslegt veður. Ég fór á 3 framboðsfundi, 3 forsetaframbjóðanda sem allir fóru fram sama daginn á Akureyri á laugardaginn. Þetta er bara eins og daginn fyrir kosningar? Já, þetta var bara þjóðhátíðastemning. Það er svoleiðis? Já, allir það hafi ekki svona 500-600 manns mætt samanlagt á þessa 3 fundi og svo erum við með könnunni í dag og fylgjendur Katrínar hafa nú sennilega ekki glaðst neitt rosalega mikið yfir því að sjá það, þið hafið heyrt það að fjölmiðlar hafa svona stilt upp þessu upp sem einhverju turnatali, það er Halla Hrund og Katrín, náttúrulega mjög umdeilt hvernig Katrín skilur við ríkisstjórnina og hoppar þarna yfir í þennan draum sinn, en af því að þú mátt nú alveg halda áfram að vera pólitískur og verður það náttúrulega sem starfsmaður Pírata og þingflokksins og Alþingis, hvað er að gerast? Hvernig svona metur þú þessa stöðu núna? Sko, ég held að sé, ef maður spáir í þessu, sko, Katrín fær, fyrsta könnun Katrínar, hún var í raun og veru naglinn í líkistuna. Hún, fekk ekki nógu góða mælingu þar. Þegar Katrín er það þekkt stærð, að hún í raun og veru á meiri möguleika á að síga heldur en að rísa, heldur en þeir sem koma nýjir inn. Ég man ekki nákvæmlega tölurnar en þú veist það var 60%, 50% og 60% hjá þú veist Guðna og Ólafur Ragnari og svo fallaðir eru allar kosningabarátuna þegar nýjir aðalega koma inn þannig að hún ég er ekki að segja, kannski líkist en nú kannski ekki rétt lýsing en ég er ekki að segja að það sé alveg sko garantera að hún tapi að því þar kemur sko bara kosningaþáttakan inn hún er með miklu stöðugri hóp og sterkari en það að mínu viti er ekki endilega mjög líklegt að hún sigri. Halla Hrund, það kemur mér ekkert á óvart að Halla Hrund sé að ná góðum árangri. Sko það sem að það sem að sérst auðvitað á henni er að þú, sko til að byrja með þá sérðu á henni að hún er alin upp erlendis og þú sérðu þannig að á fyrstu vikunum þá lagði hún miklu meiri áherslu á hæfni sína heldur en hverjum hún er skyld og það er rosalega íslenskt, þú veist, það skiptir aldrei neinum máli hvað er sagt, heldur hver segir það. Það er gera það báðar höllunar. Já, þær eru báðar líka búin að vera mikið úti svo og þú sérðu þetta bara, þú veist, þetta er miskilningurinn sem fólk sem hefur einhvern veginn alist upp erlendis, þú veist, það er ekki með sama net og er ekki að fókusera á hvort það sé skylt einhverjum og svo sér maður að ráðgjafarnir hennar er að segja, þú veist, þú þarft að merkja þig þú veist, halda á lambi og vera, þú veist, og tala um kristin gildi og eitthvað svona sem að ég er ekkert viss að sé rétt en það er allavega það sem er að gerast en það sem Halla Hrund er með er að hún veit að kosningabaráttan er ekki unnin með auglýsingum og hún er ekki unnin bara með því að standa sig vel í viðtölum hún er unnin með með baráttunni bak við tjöldin sem eru hringingar og beinn kontakt við við kjósendur. Þess vegna er hún að rísa svona óbúslega. Halla Tómasdóttir þekkir þetta líka. Þess vegna er hún að rísa. En það sem ég held að hafi líka gerst og er eiginlega verst fyrir Katrínu er að það eru svona ákveðnar hugmyndir það að þetta sé ópólitískt embætti og þess vegna með ekki ræða þetta og þetta og þetta og þetta og það með ekki fara í mannin heldur boltan en það er engin bolti annar maðurinn þú veist, fullt af boltum það er bara
og þú veist, þannig að þegar fyrstu dagana sem Katrín fer fram, þá kemur svona þessi mótstaða, svona þessi hugmynd elítunar, þetta nú kannski gott orð, það að kosningarnar eiga að vera svona og þetta sé leyfilegt að ræða og eitthvað, og hún lendir í því að þetta eina kosningin á Íslandi, það sem bara eitt atkvæði ákveð mann, að þá segja menn, þú veist, það hefð fyrir því almenningu kjósa sig eitthvað sem andstaða ráðandi afla, þú veist, það hefð, en það gæti líka verið vegna bara tæknilega, þú veist, útfærslu þessa kosninga, þar sem að við höfum séð á Íslandi að hinn ráðandi öfl, þau ekki raunverulega í meirihluta, þau alltaf að fá lánuð atkvæði frá okkur mörgum, þess að vera til svona koalísjónstjórnir. Þannig að ég myndi veðja á Höllu Hrund þó að hún hafi ekki náð að standa sig nógu vel í debattinum hana, vegna þess að fyrsti debattinn sem skiptir ekki mjög miklu máli, og vegna þess að hún með svo gott fólk í kringu sig sem að ráðleggurinni og hún mun örugglega, og sér það hún óstyrk, en maður sér sko hún tekur stökk með hverjum deginum, og ég minni á það, ég meina eitt stærsti stjórnmálamaður núna í pólitík Kristrún Frostdóttir, og þú veist, hún ekki með neitt rosalega mikla reynslu, ég segi það ekki, þú veist, til þess að tala hana niður, en nú sjáum við, þú veist, hún nær rosalegu flugi, og nú sjáum við hvers skipti sem hún talar pólitík, þá verður til eitthvað svona smá krísa, þegar hún að færa flokkin sinn, og sama bara gerast held ég Höllu Hrund, en hún mun ná að laga þetta, en þetta verða þessi tveir turnar held ég. Já. Sunna, það verður ekki séð að þetta sem hefur verið mikið umræðuefni á samfélagsmiðlum síðustu daga með allar yfirlýsingarnar frá svona áberandi fólki í íslensku þjóðlífi, við getum talað Kára Stefáns, Víði og hellinga pólitíkusum sem að fylgja sér utan Katrínu og fólk skrifar status á Facebook og segir ég ætla að kjósa Katrínu af því ég nefndi á hann ég var að koma norðan. Það var mjög áberandi hvað Kristján Þór Júlíusson var þarna einstikoppur í búri á fundinum Katrínar fyrir norðan. Menur að segja mér hverjir þetta voru, hvað frambjóðendur og hvar þeir voru, ég hef áhugað því líka. Já, sko, Katrín Jakobsdóttir hélt sinn fund á Hótel Kea og þar voru milli 200 og 300 manns, það þurfti að ná í stóla. Þeir voru þarna hlið við hlið Hlynur Hallsson, VG og Kristján Þór Júlíusson. Það er svo ríkisstjórnin. Já, það er svo ríkisstjórnin. Og svo var það hann Björn Snæbjörnsson sem var hjá einingu Iðju, framsóknartengdur, sem var fundarstjóri. Meðalaldurinn var mjög hár, en þetta var svona valda fólk, Akureyrar svolítið, hefðarvaldið og pólitískt vald og eitthvað útgerðarvaldi líka sem hann var komið. Halla Tómasdóttir, hún hélt sinn fund í Hofi og hann var miklu fjölmennari heldur en skipulegendur sáu fyrir. Það þurfti að færa hann út allt hús því að hún náði mjög góðri þáttöku. Og svo var Jón Gnarr með útifund fyrir utan kaffi Ilm svo ég upplýsi þín bara svona þetta. Og að gott veður? Já, mjög gott veður. Akureyringar voru mjög ánægð með daginn, 15. hiti. En bara svona, ok. Já, svo ég svari spurningunum þínum, en þá eru þú að svara minni. Sýnist þér sem að skotið sig að fara aftur úr byssunni, hlaupa aftur úr byssunni með þessum yfirlýsingum, þessar ráðamanna áberendi sem að hvetja almenning til þess að kjósa Katrínu og mörgum finnst eins og þá sé verið að stíga á tærnar á hennum almenna manni, við hefum bara geta ráða þessu sjálf. Hlýða Víði og kjósa Katrínu? Já. Sko, þegar ég sá þetta fyrst, þá hugsaði ég, vel gert, Katrín, fá þessar sleggjur, eitthvað, stuðnings, og svo pældi ég ekkert meir í því. Þú veist, ég meina það áhrifamikið að sjá þríekið mínus Ölmu pluss Kára segja mann að gera eitthvað. Það er bara lærð hegðun. En við erum nú ekki sko að kljást við einhvern lífshættulegan faraldur núna og ég held að þetta hafi ekki sömu auðvitað áhrif. En það fyrsta sem ég hugsaði var að þetta var flott sko fyrir Katrínu. En síðan hugsaði ég, eins og ég sagði, ekkert það meir, fór að hugsa eitthvað annað.
En núna hef ég verið að sjá sko þessa gagnrýni á þetta og ég veit það ekki sko. Af hverju mega þeir ekki koma með einhverjar yfirlýsingar eins og einhverjir ráðherrar eða stjórnmálamenn, þú veist, eru þeir vegna þess að þeir sögðu okkur hvað við ættum að gera í COVID, eru þeir með eitthvað meira, ég veit ekki, meira valdi yfir okkur eða þú veist, er þetta einhver skipun, ég held að, sko, ég veit það ekki, mér, sumir segja þetta hafi verið mistök til dæmis hjá Víði, má Víður ekki hafa sína skoðanir á því hver verður forseti, ég veit það ekki Hér var varaþingmaður í gær sem við rauðaborðið í þætti hérna bræðrana Gunnar Smára og Sme sem að sagði að bara vegna stöðu sinna sem varaþingmaður þá finnst honum hérna ekki við hæfi, ekki siðferðislega við hæfi að hann segði skoðun sína á forsetaframbjóðanda út af við bara til þess að halda armlengd frá alþingi og því, þannig að það eru svona skiptar skoðanir um þetta. Hefur það verið þannig í gegnum tíðina? Að þingmenn eru ekki að styðja opinberlega einhverja forseta? Það er náttúrulega þessi hugmynd upp í þingi sko að leyfa hérna forsetakosningunum að vera í friði, þingi fyrir frí meðal annars til að gefa rými. Já, mér finnst það nú ég veit sko, bara ég veit ekki samt hvort pása í þingin út af því að það eru einhverja forsetakosningar. Er það bara rugl? Mér finnst það skrítið sko, en það er margt skrítið. Já, ég veit ekki hvort þetta nær niður á hverja einstaklinga, það er allavega hugmyndin sko. Ég veit það ekki, ég held að umræðan þetta væri önnur ef að Katrín væri ekki frambúið sko, vegna þess eins og þú nefndir, bara hoppar út úr stjórnarráðinu og beint inn í þetta, þannig að þú veist það er náttúrulega, en ég meina Arnar Þóri líka rampólitískur sko, og það er einhvern veginn aldrei verið eitthvað að setja eitthvað spurningamerki við það sko, ekki það að þeirra einhvern veginn pondus sé svipaður sko, en það eru gríðarlega mikla tilfinningar í þessari forsetakosningu. Já. Og viltu segja eitthvað? Ég ætlaði kannski ef ég má skjóta bara inn sko að það er alltaf eitt sem að stjórnmálamönnum dreymir og það er það að það séu sömu reglur sem gildum á alla. En það er ekki þannig. Þú veist, þó svo að þingmaður Sjálfstæðisflokksins geri eitthvað sem að okkur hinum finnst óeðlilegt, þá bara er umboðið þeirra annað og siðferðisreglunar í þeim flokki er bara, þú veist, eins og frækt er bara talsvert aðrar annar staðar. Þetta er bara eins og hjá fjölmiðlunum. Já, þetta er eins og hjá fjölmiðlunum. Þetta er, þú veist, og þetta er sama, þú veist, með Katrínu sko að þú veist að margt sem geti gagnast öðrum getur verið veikleiki fyrir hana. Já. Og það er bara vegna þess að, þú veist, umboðið er öðruvísi og manditið er bara annað. Þannig að hérna, ég kannski myndi segja með hérna Víði og þau sko það eru allir frjálsir skoðana sinna, þú veist, það er ekki sett takmarkanir á svona hugsanir út frjáls hugsanaðina en hlutverk þín geta gert það verkum að þú getur ekki tjáði með ákveðnum hætti og ekki þykir mjög smart að þú seti fram yfirlýsingu þetta er bara mannlegt fólk en það er kannski ekki ég myndi segja sko að veri minni ástæða til að vera einhvern veginn að spá í hvað þau eru vinsæl sem þríeki, það er vegna þess að þau eru hæft fólk og sýndu traust en það er kannski alveg spurning sem má spyrja sig hvort það sé smart þrátt fyrir að þau megi hafa sínar hugsanir og hafa sínar skoðanir og þau, þú veist, eiga rétt á ákveðinni þáttöku en hlutverki gerir það verkum að það eru settar takmarkanir á hegðun og þáttöku, ég meina það er líka ástæða fyrir að þú sérð ekki sálfræðinga þú veist, á haustnum nýri bæ, þú veist, það er bara hluti af siðareglunum þeirra, en þannig að svona, þetta er alveg allt í lagi að spyrja sig þessu, en það áttur að koma í ljós hvort þetta hafi áhrif á traustið á þeirra stofnunum, það er aðalatrið fyrst mér, sko. En alltaf Þórólfur er ekki lengur sóttvarnalæknir. Nei, þannig að það er svolítið annað mál, sko. Já, og Kári er Kári. Já. En svona hver verður forseti? Er þetta allt opið? Sko, ég er svo ofboðslega sterkan pólitískan kompás að ef ég hefði verið í slíkum veðmálapottum þá veðjaði ég að Katrín færi ekki framboð alveg bara fram á
þá til hún bara var með blaðamannafund sko. Sér bara nei, hún að fara tilkynna og segja ekki að fara fram. Þannig ég var alveg vissi það. Já, það segja okkur að skipta einhver mann hvað það haldir. Já, svolítið sko. En ég meina, ég held að það sé margt til í því sem allir var að segja sko. Þegar að Guðni var forseti, þá var ég að vinna á Kjarnanum og ég var algjörlega með þetta á heilanum. Ég bara fékk það besta staðaleyfi að fá bara eiginlega að skrifa bara forsetakosningarnar og ég bara skrifaði 3-4 fréttir á dag, bara hver ætlar ekki að vera forseti, hver ætlar að vera forseti, þú veist, og bara fáránlegar fréttir stundum og því ég var algjörlega með þar á heilanum. Það er ekki svo núna. Nei. Og ég veit ekki alveg af hverju það er. Mér finnst þetta skemmtilegt. Já, þetta er skemmtilegt. Og ég, þú veist, les þegar að koma kannanir og svoleiðis sko. En það er bara, þú veist, við bara lifum í svo skrýtnu umhverfi, í svo skrýtnu samfélagi að og maður heldur einhvern veginn að maður sé svo alltaf með puttan á púlsunum hvað fólki finnst sko. Svo var ég að horfa á kappræðurnar hana daginn og fer svo inn á Facebook eða eitthvað og einhver segir jæja, hver stóð sér best í kappræðunum og ég eitthvað klikka á það og svo les ég og bara ok, ég skil ekki neitt þú veist, það var bara svona eitthvað sem að mér hefði aldrei dottið í hug sko. Það sem var bara svona einhver ekko-kór bara. Þannig að það er svo margt sem getur gerst en það sem að ég vona innilega gerist ekki er að það fari í eitthvað svona eitthvað ljótt. Sem það gæti orðið. Það gæti alveg gerst, já. Á lokaspretti. Já. Ég bara vona það innilega að það gerist ekki. Sumir líta þannig á sem það séu miklir hagsmunir undir. Ég er sammála ykkur með það að þetta er skemmtilegt og ef þetta verður þýðingamikið líka þá er það bónus. En þetta er bara eina umræðuefni. Það skiptir ekki máli hvort þú stoppar í staðar, skála á leiðinni norður eða ert á Akureyri eða fennur í bæ hér eða hvað það er. Það er virkilega svona skemmtilegt í rauninni. Hvað Íslendingar hafa miklar skoðanir og að við vorum að tala um ástríðu á hann sko. Það er mjög margir með ástríðu alveg fram með fingurgóma vegna þessa máls. Það er alltaf gott þegar maður finnur eitthvað þjóðmál sem að sameinar Íslendinga í ástríðu þótt við höfum ólíkar skoðanir á því hverju að vera forseti. Já, algjörlega sko. En já, þetta er einhvern veginn það rættist úr þessu vegna þess að ég var með einhvern útvarpsþátt þarna fyrir löngu í gamla daga þar sem við vorum að ræða þetta og hvernig þetta gæti farið og eitthvað og það var bara við gætum bara endað hérna með bara einhverja 12 frambjóðendur sko. Það gæti bara farið svo og svo bara fenguðu 12 frambjóðendur og það sem að kannski kemur skemmtilega á óvart eða sem að er svona gott í þessu er að þau eru mörg hver ansi frambærileg sko. Og fjölbreytt. Má ég aðeins reyndar út af þessu að þetta er svona svolítið típist, ég er ekki að gagna þig svona bara því að myndi mig á þetta sko, þetta er svo típisk umræða að það verða að hækka fjölda meðmælenda og annað slíkt sko og við séum bara alltaf með einhverja furðufugla í frambúðu og eitthvað svona, þetta er svona eitt sem að mér veist alltaf svolítið svona að þegar mann þykir nú vænt þáttökulýðræði sko, þá finnst mér þetta alltaf svolítið erfið umræða sko. Þú veist, 1500 meðmæli, þetta er samt alveg eitthvað, þú veist, þetta er raun og veru balansin á milli þess að, þú veist, þú getur ekki bara hugsa, já, það sem pólitíkin þarf er maður eins og ég, þú veist, að þú þurfir eitthvað aðeins að fjárfesta í því, en svo að það sé ekki þannig að þú veist, að þú þurfir endalaust fjármagn í þetta eða annað slíkt. Það sem gerðist náttúrulega núna er að við erum með söfnunina stafrænt, þannig að við höfum upplýsingar það hverjir eru að skoða, við höfum ekki haft þær áður. Þú veist, það voru kannski miðar í einhvern sjoppum og svona, við höfum aldrei yfirsinni yfir þetta. Og eitt af því sem er mjög grátlegt er að, þú veist, heyra fólk alltaf tala að nú verða að hækka þetta. Þegar raunin er svo að Feneyjanefndin hefur til dæmis bent á það að þú veist, að takmarkanir sem krefjast meira en sko 1% af kjósendum séu orðnar í raun og veru hindrun fyrir nýtt fólk í pólitík og við erum ekkert svo langt frá þessu 1%. Ef við förum upp í 3% eða 3000 þá erum við komin yfir það. Veist, mér finnst það voru ekkert allir heldur sem náðu. Nei, ég er að segja sko, veist, mér finnst fólk einhvern veginn sko, við getum ekki verið
við getum ekki sko verið ósátt við það að hafa ekki val, þú veist ekki nógu gott val í kosningum en á sama tíma verið einhvern veginn reið við þá sem að láta á þetta reyna. Það bara mjög fallegt prinsip hjá okkur að allir geti búið þessu fram. Og nú ég að vinna fyrir flokk sem að ítrekkað tala niður og láta eins og sé bara gera ekki neitt og viti ekki neitt. Þetta flokkur. Er það ekki minn flokkur? Já, það nú kannski... Eru þið ekki 2 eitruð epli? Já, ég tek nú ekki undir það að við séum eitruð epli því að við ætlum að koma okkur í ríkisstjórn. En og píratabyltingin verður mjög jákvæð og græn. En það ekki það sem ég ætla að segja. Það sem ég ætla að segja það að það bara skiptir svolítið máli að sko undirgangast ekki snobb. Því að snobb bara gríðarlegt tól gegn launafólki og gegn jaðarsettu fólki og gegn okkur öllum. Þannig að ég vildi bara segja, þú veist, þessar kosningar eins og aðra forsetakosningar hafa bara endað mjög vel. Jú, við erum með misjafna frambjóðendur, við erum með fólk sem að maður kannski hefur ekki mikla trú á eða skilning á því hvað að gera þarna. En þú veist, þetta lýðræðisprinsip, það eiga allir að geta boðið fram og það allt í lagi að gera ákveðna kröfu og núverandi krafa, hún bara ekki verri en svo að við erum með 9 frambjóðendur sem náðu þessu eða eru 12, já, og svo munu ykkur að draga tilbaka jafnvel eða þú veist, þetta bara non-issue. Það hlaut að fara þannig að þegar við 3 allavega fyrrum blaðamenn hittumst, þá færum við að einhver leiti út í þjóðmál líðandi stundar, en kærar þakkir Atli Þór Fanndal fyrir komuna og ræða við okkur hér við rauðaborðið í liðnum Þingið á Samstöðinni og kærar þakkir til þín Sunna Valgerðardóttir. Það búið að vera mjög gaman fyrir mig að sitja hér með ykkur og vonandi verður það og vonandi að hafa áheyrendur og áhorfendur deilt sömu skoðun. Þingið verður þá ekki lengra í dag en Gunnar Smári Egilsson, ef ég þekki hann rétt, mun bjóða fram ykkur næsta rétt. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Við höfum fengið hérna reglulega, ég held að sé bara komið allavega 1 eða 2 ár, sem höfum fengið hingað reglulega hagfræðinga úr verkalýðshreyfingunni. Við kallum þetta hagráð verkalýðsins. Þeir hafa komið hingað oft Róbert Faresveit sem hagfræðingur Alþýðusambandsins og Vilhjálmur Hilmarsson sem hagfræðingur BHM, stundum með hagfræðingum BSRB með sér, en í vikunni þá var það Stefán Ólafsson sem slóst í lið með þeim. Og tilefni var náttúrulega að ræða efnahagsmálin, kannski svolítið út frá svona þeim grunni sem að talið var að væri verið að leggja með samningunum í upphafi árs, þar sem að Alþýðusambandið féllst á hófstilltar launahækkanir með þeim væntingum að það myndi ná niður verðbólgunni sem að óljóst enn hvort að sé að nást og þar með vöxtum sem að augljóst að ekki að nást því að vextir munu haldast þér háir fram á næsta haust og sumir segja jafnvel út þetta ár. Við spjölluðum við þá félaga, Róbert, Vilhjálm og Stefán vaxtastefnu Seðlabankans, hvort hún væri að bíta og hvernig hún væri að bíta. Við ræddum líka ríkisfjármálin og húsnæðismálin því að húsnæðismálin í slíkum ólestri að þrátt fyrir að vextir séu í hæstu hæðum að þá heldur húsnæðisverð áfram að hækka og leigan að hækka. Og svo vitað það að leið og vextir lækka þá munu fleiri hafa efni á að kaupa og það mun skrúa verðið aftur upp því að það vantar húsnæði, það húsnæðis ekla og svo annað að framundan eru samninga við opinbera aðila
Og það skiptir náttúrulega máli ef að hugmyndin var svo að fella þá inni í þær línur sem að voru lagðar í upphafi árs, að þá þarf náttúrulega efnahagsstefnan að halda, þá þarf verðbólgan að fara niður og vextirnir að fara niður og því lengur sem líður að það gerist að þá er ólíklegra að opinber starfsmenn munu sætta sig við að vera innan þess ramma sem Alþýðusambandið lagði í upphafi ársins. Við skulum hlusta á spjallið við Hagráð verkalýðsins. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Nú ætlum við að ræða vaxtastefnu Seðlabankans og ríkisfjármálastefnu ríkisstjórnarinnar og svona frá sjónarhóli verkalýðsins. Það var samið hér snemma árs, samningar, hófstilltar launahækkanir, aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Markmiðið var það að verðbólgan myndi nást niður og þar með vextirnir, en það er eiginlega ekki að ganga eftir og til að ræða þetta þá eru hingað komnir það sem við höfum kallað Hagráð verkalýðsins. Við höfum fengið það, hérna beint á móti mér er Róbert Faresveit sem er hagfræðingur Alþýðusambandsins og Vilhjálmur Hilmarsson, hann er hagfræðingur BHM. Vanalega hefur Sigríður Ingibjörg eða Heiður komið hingað frá BSRB en þær komist ekki og þá eru svo heppin að fá, hvað ertu? Þú ert ekki hagfræðingur, þú ert félagsfræðingur. Ég er nú ekki meiri hagfræðingur en félagsfræðingur. Þú ert félagsfræðingur sem að lendist út í hagfræði. Ég virði ekki landamæri þessara félagsvísinda. Þú ert sérfræðingur Eflingar. Já. Herðu, sko, samningandi sem voru gerðir, markmiðið var þetta sem við erum að lýsa. En það virðist ekki vera að ganga eftir, allavega ekki gagnvart Seðlabankanum. Markaðsaðilar, ég veit ekki hvað það sé rétta orðið, þeir sem eru svona skuldabréfamarkaði og fleiri og sömuleyti tónni frá greiningadeildum bankana, þá er eins og menn séu að leggja inn fyrir það kannski munu vextir bara haldast óbreyttir út árið, kannski lækka einhvern tímann í haust. En það er ekki það sem að var stemt, Róbert. Sko, markmið voru kannski tvíþætt. Það er að stuðla hjöðnun verðbólgu á samningstímanum og ákveði markmið sem var hort til þar og síðan auðvitað stuðla lækkun vaxta og eflaust hafa menn ólíkar væntingar það hversu hratt það ferli getur tekið en ef við byrjum kannski á verðbólgunni þá hefur hún hérna mælist núna 6% og En að sömuleyti er það vegna þess að það er dett út stóri mánuðir. Já, það er hárrétt. Og verðbólgur hraðinn síðast held ég að verið 6,8. Það er rétt og ef þú horfir á einmitt 3 mánaða hraðan eða 6 mánaða hraðan þá er hann ennþá nokkuð hár og það mun svolítið skipta máli hvernig verðbólgan þróast á næstu mánuðum. Núna er ákveðin hækkun og þrýstingur sem er alltaf svona í byrjun hvers árs. Það eru hækkanir frá nú opinbera, ákveðnar verðbreytingar hjá fyrirtækjum sem taka gildi í byrjun og upphafi árs. Og svo raun og veru erum við að sjá það hversu mikið af kostnaðarhækkunum svona fyrirtækin fleita út í verðlag og þetta vonin er svo að þau standi svo sannarlega með þessum samningum. Þannig að svona takturinn núna á næstu mánuðum er frekar mikilvægur upp á það að sjá hvert verðbólgan þróast. Þegar við horfum hins vegar á kannski undirliggjandi verðbólguna þá hefur hún hjaðna hraðar. Verðbólga án húsnæðis mælist 3,9%. Húsnæðisverðið á móti að hækka mjög mikið. Akkurat. Þannig að þessi svona undirliggjandi verðbólga sem tengist eftirspurnar þrýstingnum í hagkerfinu, hún hefur hérna aðeins hraðar og við sjáum það til dæmis bara í svona nýlegum mælingum hjá til dæmis Verðlagseftirlitinu að svona verðbreytingar á matur og annað, þær eru byrjað að hægja aðeins á sér. Þannig að það eru alveg einhver jákvæð teiknarna lofti en eins og þú segir og bendir á þá er húsnæðismarkaðurinn ákveðin svona kerfislægur faktor sem kjarasamningur og einir og síðan hafa lítil áhrif á og þú ert líka með hátt vaxtastig sem ætti að bremsa húsnæðismarkaðin en síðan ertu með aðra krafta. Skortur er bara svo mikill að vextinni ná ekki að halda verðinu niðri. Skortur og líka svona líðfræðilega eftirspurn. Mannfjölgun og aðstöðunir Grindavík annað, þannig að það er þetta þættir sem kjarasamninga mun ekkert bremsa niður og hafa í raun og veru lítil áhrif á. Þannig að þetta er svona hvernig mun undirliggjandi verðbólgan þróast á næstu misserum. Það eru alveg góða líkur og hún haldi áfram að hjaðna á næstu misserum en það getur verið að það haldist upp í viðbóta þrýstingur út frá húsnæðismarkaði.
hvernig Seðlabanki bregst við þessu, menna hann hefur talað það að hann sé meira að reyna að bregðast við undirliggjandi verðbólgu. Hann hefur mátt lesið það og lesið hann í þessa yfirlýsingu sem kom með síðustu vaxtaákvörðun, þá gefur hann undir fótinn að það verði vaxtalækkun í haust. Og ég gerir ráð fyrir að hann hafi svolítið verið að horfa á þessi síðustu 3 mánuði þegar hann ákvaða vextina síðast. Hann hafi ekki alveg þórað að taka skrefið. Ef maður lesi í orð Seðlabankastjóra þá svolítið sagði hann að hann vildi frekar taka stærri skref síðar heldur en að eins og hann orðaði sjálfur að taka aumingilega lækkun til að byrja með. Sem átúlka það að þróunin síðustu 3 mánuði hafi verið svo lítil lækkun að það hefði ekki verið innistæði fyrir nema 0,25 lækkun og það eiginlega tækið ekki. Já, það mætti túlkað svoleiðis og það sem stendur út í yfirlýsingunni er að þeir telja sig vera að koma með aðhaldsstígi sem þarf til að ná niður verðbólgunni og það þýðir það að vextir ættu þá að geta lækkað samhliða hjöðni verðbólgu á næstu misserum. En Seðlabankastjóri var allt haust og mörg undanfarin ár að tala það þegar að vera að tala horfur, verðbólguhorfur og þeir verða að eða segjast þurfa að miða vaxtahækkanir við það. Að þá var það alltaf óvissa á vinnumarkaði. Nú er hún farin. En það virðist ekki vikta neitt. Nei, og það er alveg rétt að það hefur verið talað mikið. Það var ekki að marka það sem að sagði í haust eða? Bankinn hefur ekkert alltaf verið samkvæmur sjálfur sér. Það var talað síðasta haust, það var talað 3 þætti, það var vinnumarkaðurinn, há undirliggjandi verðbólga. Þessi þættir það er komin vissa hvað var þar kjarasamningsbundna launahækkar á næstu 4 árum. Undirliggjandi verðbólgan fer lækkandi, þannig að einhverjir hefðu þá litið á það sem ástæðu til að hefja vaxtalækkun á tímabilið. Og eins og við vitum þá var þetta ekki alveg sátt það inn í peningastefnunefndinni þegar Gunnar Jakobsson kaus með vaxtalækkun. Þannig að það eru greinilega skipta skoðanir á þessu. Það eru þetta þessi hætta á því að svona peningastefnan yfirskjóti, að við sjáum hraðari kólnun í hagkerfinu. Hún mun þá birtast í minni neyslu heimilana og einhverju leyti að viðsnúningurum verður svona meiri heldur en við vonum. Og það er alveg fyrir hendi. Það getur verið að vaxtastefna Seðlabankans sé röng? Að hvað leyti röng? Að þau lækki ekki vexti nógu hratt, þannig að þau kæli hagkerfið of hratt. Að þetta valdi alls konar vandræðum, að þau beini fjármagni út úr lánakerfinu til áhættusamari greinar þar sem að menn telja sig geta að lifa við hærri vexti í væntingum einhverjum vöxt eins og í ferðaþjónustu. Að önnur fyrirtæki og minni og smærri fyrirtæki að kafna út af vaxtaokrinu. Að þetta hafi bara skaðlega áhrif. Já, ég meina, og það að keyra 3% raun ávöxtun á stýrivexti er náttúrulega sérstök stefna. Vaxtatækið getur verið sársaukafullt og það hefur verið bent á það nokkuð skeið að þessar hliðarverkanir komið til með að vera meiri eftir því sem vaxtastíð haldist hátt lengi og eitt af því sem við höfum þetta ágjör af þessar myndir er íbúðamarkaðurinn. Að háa vaxtastíð hafi neikvæð áhrif á frambúð íbúða, þannig að þá myndast ákveðin frambúðstregða sem ýtir undir verðbólgu síðan meir. Og við sjáum það líka að þeir sem að kaupa húsnæði í dag, nýja húsnæði, eru mestmegnis bara fyrirtæki og þeir sem eiga íbúði fyrir, þannig að það er að verða svona tilfærsla frá að venjulegt fólk kaupi húsnæði yfir því að það séu bara hinir sterkarnu sem kaupa. Já, og það eru þetta eins og aðstæðunar eru núna á húsnæðismarkaði, þá eru þetta fer maður að hafa ákveðna áhyggjur af spákaupmennsku, að fjármagn gleiði einmitt eins og þú lýsir. Þau braskarna. Já. Það eru þeir sem eru líklegastir til að taka lána háa vöxtum. Já, þetta í þeirra tilfelli er þetta tiltölulega örugg ávöxtun og ágætis fjárfesting og það eru hvatar á Íslandi sem ítu til svona fjárfestingu. Má ég stökkva, af því að mér langar að stökkva þessi yfir opinbera gerann, af því að er ekki ákveðin hætta á því að sjúkdómurinn kannski, Seðlabankurinn vinnur drepur sjúkdóminn, en sjúklingin í leiðinni. Jú, ég held einmitt að því að þú spurðið svona hvort að þessi möguleiki að vaxtastefnan sé röng og ég held að það sé nú bara talsvert sterk rök fyrir því
og að byrja alveg frá því að COVID skall á þegar að Seðlabanki lækkaði vextina þetta gríðarlega mikið sem að allt bendir til í dag að hafi verið allt og mikið lækkun sem að hafi neikvæðar afleiðingar, það tæmdist úr hillunum á íbúðamarkaðinu til dæmis, allt og hratt og núna þá hafa þeir haldið þessu háa vaxtastig allt og lengi og þegar við verðum komin fram á haust þegar þeir fara að hittast aftur í peningastefnunefndinni að þá verður þetta orðið ennþá dimmara og af því að við erum með þetta tvískipta eðli verðbólgunar núna að undirliggjandi verðbólgan án húsnæðis, hún komin niður í 3,9 og sennilega bara á leiðinni ennþá neðara því innflutta verðbólgan mjög minkandi en húsnæðis verðbólgan að vinna gegn þessu og heldur verðbólgunni í kringum 6% og það einmitt þar sem að vaxtastefna Seðlabankans að gera tjón að hún að halda uppi þessu misvægi sem kemur úr húsnæðismarkaðanum með því að halda aftur að framboði á nýbyggingum þannig að ég held að það séu bara sterk rök fyrir þessu og við skoðum líka Stefán, að því að maður gæti séð fyrir sér aðgerði gegn þessu. Það væri til dæmis að það væri bara herra veðhlutfall eða lægra veðhlutfall ef þú átt aðræk fyrir eða ef að fyrirtæki ætla að kaupa íbúðarhúsnæði þá verður það bara borgað upp í topp. Til þess að auka framboð til af íbúðum til venjulegra kaupenda. Já, ég meina það að gera margt og það ekki Seðlabanki sem líklegur til að gera það. Hann getur að vísu hann mætti hreyfa við lántöku skiluðum eins og hann hefur svo sem gert. Hann gerir þetta gagvart nýjum kaupendum. Já, en þú getur líka ríkisvaldi gæti sett hvata inn í byggingariðnaðinn, þeir var nú hvati endurgreiðsla á virðisaukaskatti vegna byggingaframkvæmda margir sólpallar smíðaðir í Garðabænum í krafti þess. Já, einmitt. Það þetta beita svona hvötum í réttar áttir líka, ekki bara í rangar áttir í átta Garðabæ. En svo annað sem að stjórnvöld gætu gripið til, bæði ríkisvald og sveitafélög að loka á það að það sé verið að breyta íbúðum og þar með talið nýbyggðum íbúðum sem áttu að fara inn á almennan íbúðamarkað að sé verið að breyta þeim í hóteli gegnum Airbnb. Við erum í miðri húsnæðiskreppu og það eru 2500 til 3000 Airbnb íbúðir í útleigu, skammtíma útleigu til ferðamanna á höfuðborgarsvæðinu. Ef að tekið svolítið fast á þessu og bara lokað á þetta, þannig að ferðamenn þurfi bara að gista á hótelum eða utan höfuðborgarsvæðisins, þá það þið hraðasta lækningin á þessu misvægis ástandi sem á húsnæðismarkaði. Það ekki verið að gera það. Það verið að ræða herða reglunar í framtíðinni. Það ekki verið að herða... Frumvarpina Lilju fór í gegn varðandi Airbnb. Það hefur ekki áhrif á stöðun eins og neðar, heldur bara... Það á þá nýjar íbúður sem komin á markað, það alveg rétt. Og það meira auðvitað þarf aðgerðir stjórnvald að þurfa að tala saman við markmið peningastefnunar og vaxtastig og óbreyttu hærra út af því að aðrir þættir hafa áhrif. Ég myndi bæta við þetta líka að skattlagning og söluhagna íbúðarhúsnæðis það þarf að endurskoða hana. Það eru svolítið rúmar heimildir að þú getur keypt þér íbúð, þarf bara að eiga hann í 2 ár og það þá bara skattfrjáls söluhagnar af því að þau gefnu þau eigi undir 1200 rúmmetra af húsnæði sem frekar rúmt. Flest lönd reyna að hafa regluverkið og skattlagningur með þeim hætti hún styðji við svona primary home ownership við fyrstu eign en ekki að búa til hvata sem ítundir brask og spákaupin þannig að það ýmsar aðgerðir sem þetta ráðast í sem gætu hjálpa til. Og ég spurði meitt í sambandi við húsnæði að því að það heldur áfram að hækka húsnæðisverð þrátt fyrir vextina sem að bendi til þess að það sé mikil vöntun á húsnæði, lítið framboð. En ekki ljóst að þegar að vextinni lækka að í svona ástandi að þá eiginlega innistæða fyrir enn frekari hækkun húsnæðis.
segjum að við myndum lækka vextina núna og fleiri hefðu möguleika á að koma inn, að þá gætu við séð eins og við séð áður þegar að vextir lækka eins og í COVID og eitthvað fleira, þá sjáum við sko húsnæðisverður rjúka upp vegna þess að með lækkandi vöxtum eða rýmri lántökuskilyrðum, að þá eru fleiri sem að komast inn á markaðinn og þannig að í kerfin eins og þeir núna sé svona, ég veit ekki hvað það skal þetta snjáhengju eða þessi svona það sé ljóst að það sé langt í það að verði jafnvægi húsnæðismarkaði. Er það ekki ljóst? Það er hætt á því að það verði einhvers konar leiðrétting til staðar. En það verður eftir svo sem hvaða lánsfjárskilyrðum og annað er beitt til þess að reyna að mæta því. Herðu, Vilhjálmur, þú ert fulltrúi þeirra sem ekki búin að semja. Já. Seðlabanki lítur að horfa á það þegar hann að meta verðbólgu horfur. Hvaða líkur á því að þau félög og samtök sem eiga eftir að semja muni halda sig innan þessara marka? Já, vissulega þau hljóta að faktora þær væntingar inn. Já. En við munum bara sjá núna í haust og næstu mánuðu hvernig það fer. En aðeins varðandi sko verðbólguna. Megin vandinn er að verðbólgan hefur núna verið yfir markmiði í 4 ár. Og því að spáð að hún mun ekki ná markmiði fyrir en seint á árinu 2026. Það eru þó komnir yfir 70 til 80 mánuðir af verðbólgu yfir markmiði sem er eitt af lengsta síðustu 3 áratugi. Og það sem við þurfum kannski líka að fara að tala um er bara sko hversu mikið er stefna Seðlabankans að býta á eftirspurn á Íslandi. Því að það eru orðnar struktúrbreytingar í hagkerfinu síðustu 10 ár með ferðaþjónustunni sem að vaxtastigið ekkert að býta á. Það er að segja þessi gríðarlega eftirspurnaþrýstingur sem myndast á markaði vegna ferðaþjónustunnar og líka þessi mikli innflutningur á vinnuafli. Ef við horfum bara til sko þessa tímabil sem núverandi ríkisstjórn hefur setið 17 og horfum allt til 25, þá er fólksfjöldi á Íslandi að aukast 20%. Það er það mesta í sögunum við sambærileg tímabil. Þannig ég held að áhrifamáttur peningastefnunar sé bara að minnka hafi minnkað og það sé eitthvað sem við þurfum að fara að tala um líka. Og þannig að maður velti fyrir sér hversu mikil áhrif mun vaxtastefna Seðlabankans hafa á framvinduna áfram sko. Ja, ég skil ekki alveg áttu við að vaxtastefnan, hún dregur ekki úr hingakomu erlendra ferðamanna og þar alveg heldur ekki hingakomu fólksins sem að sinni ferðamannunum. En þykist hún eitthvað að gera það? Nei, hún hefur bara ekkert svo mikið kælinga áhrif á eftirspurnina á markaði. Og ég held hún hafi bara mjög minni kælingaráhrif en hún hafði og svo er það líka þessi leki frá overtúi lánunum yfir í verðtryggt og annað, þannig að svona máttur peningastefnunar á Íslandi, ég er ekki vissum að hann sé bara nægilega mikill sko. Þannig þá erum við með svona, þetta eru fórnarathafnir, við erum að fórna skuldugu fólki því að í nafni þess að við sem að berjast við verðbólguna, vitandi það að reynliklega hefur þetta engin áhrif. Já, þetta hefur augljóslega ekki nógu mikil áhrif sem að bendir svolítið til þess. Þetta hefur gríðarlega þjáningu fyrir mér. Já, fyrir skuldu. Það er verið að hengja bakara fyrir smið sko. Þannig að ef þú beitir þessu þá verður þú sannarlega að ná okkur árangri því að þú getur ekki búið til svona mikið sársöka ef það skilar engu. Já, ég meina þetta er sko ég held að sé allir sammála það að þungin sem að fylgir þessum vaxtahækkunum og hávaxtastíginu, hann er miklu meiri og sársökafyllri fyrir lægri tekjuhópana, en eru það þeir sem eru að skapa eftirspurnavandann? Ég held að það sé meira betur setti efri helmingurinn af íbúunum sem ber meiri ábyrgð á þessari þenslu og eftirspurn er það sem er aðalega verið að hugsa sem helstu orsök verðbólgunar sem er náttúrulega ekki tæmandi en það vantar alveg úrræðin sem að taka eitthvað á þessu
eftirspurnarflæði sem kemur frá þeim betur settu og tekjuhærri og eigna meiri og og að því leyti til Seðlabankinn að beita meðulum sem eru bara alls ekki bestu meðulinn og eru bara alls ekki að skila nærri nógu góðum árangri. Seðlabankinn segir að og peningastefnu nefnda það sem hefur áhrif á peningastefnuna þrennt. Þeir tyggja þetta alltaf upp í hver einustu yfirlýsingu. Það í fyrsta lagi þróun verðbólgunar, í öðru lagi staða efnahagsmálana og í þriðja lagi verðbólguvæntingar. Og nú segir Seðlabankastjóri að varðandi fyrstu 2 atriðin, þá bankinn að ná ágætum árangri. Verðbólgan hefur þrátt fyrir allt komið mikið niður og sérstaklega þessi undirliggjandi verðbólgan í 3,9 nema þeir horfa ekkert á það í reynd og hún var upp í 10 í fyrra, mitt ár eða fyrirluta og staða efnahagsmálana, þar alltaf að tala eftirspurna þrýstingin og hagvöxturinn var 8,9% í hittifyrra og 4,1% í fyrra og hann verður öllum líkindum í kringum 1% í ár sem þó þrátt fyrir allt kæfandi áhrif hávaxtastefnuna, það dreigir stólu fjárfestingum og enganeyslu og samt verðbólgan bara hreyfast á hraða sníelsins ef eitthvað og þannig að þetta segir allt en Seðlabankastjóri sagði að það eru aðalega verðbólguvæntingarnar sem eru núna að valda áhyggjum en hvað eru þessar verðbólguvæntingar? Ég hef langa fortíð í gerð skoðanakannana og þessi gögn sem að menn eru að vinna með verðbólguvæntingar koma úr skoðanakönnunum. Það talað við 25-30 aðila á fjármálamarkaði og þeir eru spurðir hvað heldur að verðbólgan verði eftir 2 ár, eftir 5 ár. Svo talað við stjórnendur fyrirtækja. En þetta ekki liðið sem að hækkar verðið? Þannig að það skiptir máli hvað ekki þeir á markaðunum held ég svo sem þetta eru starfsmenn á fjármálamarkaði, þeir fylgja hjarða áhrifum bara, þeir segja það sem allir eru að segja þar og þeir eru náttúrulega alltaf að ýta öllu upp. Það mætti segja það stjórnendur fyrirtækjana, þeir fá svona spurningar líka, það eru þeir sem að ákveða verðið og ef það þannig að það sem að þeir segjast halda að verðbólgan verði eftir 2 ár eða eftir 5 ár og þeir eru að segja að hún verði 4-4,5% eitthvað svoleiðis eftir 2 ár og að hvað þýðir það? Er það orsök verðbólgu í framtíðinni? Og hvernig getur það virkað sem orsök? Þá myndi ég vilja sjá, ef þú tala þetta svona, þá vil ég sjá bara línu sem að sýni verðbólguvæntingar í samkvæmt þessum könnunum og svo hver verðbólgan var. Ekkert samhengi þar á milli það? Já, í nýjustu peningamálum Seðlabanka segir á blaðsíðu 45 verðbólguvæntingar litast yfirleitt af nýliðinni verðbólgu. Verðbólguvæntingarnar litast yfirleitt af nýliðinni verðbólgu. Hvað þýðir það? Það sem hefur verið mun halda áfram að verða. Það er koma eftir á. Það ekki þá afleiðing frekar en orsök? Og mér finnst þetta svo bara veikur grunnur, gögnin sem hefur verið að nota í þessu svo veikt. Þetta svona, það ringir einhver í því frá Gallup og þú segir, já, allir verðbólga verði ekki 4-5% eftir 10 ár, 5 ár. Hvað þetta bara einskísvirði. Ég kalla þetta vúdú hagfræði peningamála. Það verður eðlilegast að bara bera þetta sama við reynsluna. Kannski þótt þetta aðferðina sem skrýtnar að þessi horfa í innibli á kjúkling en ef það virkar þá bara höldum við áfram. Eins og Seðlabanki segir þetta kemur eftir og þannig að þetta kemur þegar verðbólgan fer að fara upp seinni hluta 21 og 22 svo að þá að fara að hækka væntingarnar eftir og þetta ekki öflug orsaka breyta sem að þannig verða að vinna með eða mælingarnar á henni í öllu falli Þannig mér finnst rök Seðlabankans almennt mjög veik og þegar maður fer að kafa ofan í þetta kom mér á óvart hvað þetta er veikt. Og það graf undan trausti okkar á peningastefnu Seðlabankans. Já, og það segir okkur líka hitt að það þarf miklu meira input frá ríkisvaldinu
í að taka á verðbólgunni. Þetta heyrir einfallega ekki allt undir vaxtastefnu Seðlabankans eða peningastefnuna almennt. Áður við förum í ríkisfjármálin, þetta með hvað eru háir raunvextir stýrivaxta á Íslandi, 3% og það var því það að fólk líklega að kaupa húsnæði á 5-6% raunvöxtum. Fólk að borga yfirdrátti sinna á 10-11%. Þetta er algjör svífur hvað þetta er hátt. Það er enginn sem stendur undir þessu. Það er þetta að vera svona. Akkur er þetta svona í okkur en ekki annars þar? Sko eins og aðna... Er þetta bara kostnari við að vera Íslendingur? Ekki beint, en aðna... Að búa í heimi sem er sniðin handa þeim sem eiga en ekki þeim sem skulda. Sko eins og Stefán nefnir, þá er að hægja á efnahagslífinu. Þannig að við sjáum þetta, sko vandið við peningastefnun er að hún dreifist ekkert sérlega jafnt. Við getum hannað skattahækkanir eða einhver slíkt og svolítið valið hvaða hópar lendi í henni, en peningastefnan fer á ákveðna hópa og svo er hún seinvirk og svo eru ýmsir lekar eins og Villi nefnir að flótt í verðtryggð lán og annað hefur áhrif á hvernig hún virkar. Líka bara svo staðreynd að helmingur lána er nú bara ennþá fastur inn í fastvaxtalánum þýðir það að peningastefnan er ekkert almennilega farin að bíta. En við sjáum samt að einkaneyslan að hægja, fjárfestingin fer niður, þannig að þetta er að hægja á efnahagslífinu. En síðan má þetta spyrja sig og kannski á einhverju tímapunkti þarf aðeins að fara við það hvernig brugðist var við heimsfaraldri, varðandi hvernig vextir lækkuðu og hvort þetta hafi verið besta leiðin til þess að svona mæta áhrifum heimsfaraldurs. Við vitum líka það að vaxtalækkunin var ekkit endilega að renna til þeirra hópa sem mistu störfin og annað í heimsfaraldri. Hefði verið skynsamlegra að fara betur í gegnum atvinnuleysistryggingar eða eitthvað slíkt í svona fjármálans opinbera að mæta áhrifum faraldursins, af því að lækkun vaxta var veruleg, hún var meiri heldur en öðrum ríkjum þar sem vexti voru búin að vera við núllið. Og hver voru áhrifin? Jú, það voru gríðarlega áhrif á eignaverð, hvað sem er fasteignaverð eða hlutabréfaverð, það voru gríðarlega áhrif á fjármagnstekjur, þannig að ójöfnuð jókst. Þannig að það er svona held ég ýmislegt sem held ég á einhverjum tímapunkti þarf að rýna þess hvað þetta varðar. En ég vil spyrja í nafni skuldara. Er það virkilega þannig að ég nægi endur saman og keyri launareikningi minn á yfirdrætti? Er það eðlilegt að ég borgi 11% vexti fyrir það? Hverjum er boðið upp á það í heiminum? Öðrum en okkur? Já, ég hef ekki svar. Ég meina, er þetta ekki vandamál? Að þeir sem eru svo óhefnir eða þeir sem er þrýsti yfir því að vera fátækir, vegna þess að þeir eru í vinnu sem að borga lítið laun, eru í húsnæði sem er rándýrt, mikla leigu, að þessu er rakin í því að borga í ofan á fátæktina sína 11% raunvexti. Það er ekki hægt að lifa við þetta. Einhvern tíman á fyrri áratugum hefði þetta verið bannað sem okurvextir. Ég er svo gamall að ég skrifaði fréttir menn sem voru að lána þessu kjörum og þau voru settir í fangelsi. Einmitt. Það var talað um þetta, ég man eftir þessu líka. Og það er annað líka, sko, að það er ekki bara heimilin, það er líka fyrirtæki minni og milli fyrirtæki, en það er líka þið opinbera. Og ég með tölur akkurat sko að vaxtakostnaður vegna opinbera skulda er 6% af landsframleiðslu hérna. Þau lönd sem koma næst á eftir okkur eru með 4% og það er Bretland og Ítalía sem hvoru tvekja skulda miklu meira við. Við skuldum ekki sérstaklega mikið, við erum bestafalli nálægt meðalagi. Sko. Við erum með meiri vaxtabyrði heldur en Grikkir. Við erum með bara langt mestu vaxtabyrðina af þeim þjóðum sem að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn tekur þessi gögn saman og þetta er eina af afleiðingum, ég meina hluti að sem opinberu skuldum er innanlands náttúrulega og er á þessum allt á háu vöxtum og allt á háum vöxtum á skuldabréfum og allir þessu. Að afleiðingarnir við erum náttúrulega bara fenómen hvað snertir þetta háa raunvaxtastig sem að hér er og núna
umtalsvert hækkandi akkurat þegar að því að verðbólgu er niður en vextinir ekki. Já, vextinir haldast áfram í þessu 10-11% á húsnæðislánunum og verðtryggðu en meiri sé að var nú Arion banki að hækka verðtryggðu vextina líka fyrir skömmu og þetta er bara ákveðin fristing fyrir bæði banka og lífeyrissjóði að gera þetta. En eitt af því sem átt að gerast við samningana núna í ársbyrjun var meðal annars það að vextinir átt að fara niður og þar leiðandi átti vaxtabyrði ríkis og sveitarfélaga að lækka sem átti að stóruleiti að fjármagna aðgerðirnar til hækkunar barnabóta og vaxtabóta og annað slíkt. Þannig ef að vextinir fari ekki niður að þá verður ríkið og sveitarfélagin að finna aðra leiðir til þess að stoppa í gatið og það verður þá líklega gert bara með niðurskurði því að þetta er ekki ríkisstjórn sem er að fara að hækka skatta. Það er mikil þrýstingur á niðurskurðið mitt. Já, það er ekki, það er okkur hætt á því að ef að vextinni fari ekki niður að þá mun ríkið þurfa að fjármagna aukinn kostnað vegna kjarasamningana og vilji hennar er að líklega skera niður sem að aftur mun þá líklega skerða enn lífskjör þeirra sem að kannski standa vest. Jú, ég held að hefði talið að vera skynsamlegast frá byrjun að hafa þessar tillögur eða semst að aðgerðir full fjármagnar og nóga leiðin til að gera það og fyrst og fremst til þess að gera hlutlaus eftirspurnaráhrifin af tillögum. Þannig að það sé ekki eftirspurnar aukandi aðgerðir vegna kjarasamninga. Og þetta var eitt af þess sem var lagt töluvert mat á inn í karphúsi og aðilar reynda að rýna sem best. Hitt er annað mála inn í ríkisfjármálastefnu eru þetta ótvarðar afkomubætandi ráðstafanir eins og það kallast. Þannig til þess að áætlunin náist og áætlunin felur þó í sér að það verði jákvæður heildarjöfnuður á árið 2028. Til þess að það náist þá eru óútfærðar ráðstafanir sem geta verið þá annarkvæmt skattahækkanir eða niðurskurður og reynsla sýnir að stjórnvöld kjósa oft frekar að fara niðurskurðarleiðina frekar en að fjármagna á tekjuliðinni. Og það eru líka reyndar óútfærðar eignasölur sem þurfa að detta inn til þess að markmið áætluna náist. Þannig að það er rétt hjá þér að óbreyttu getur þetta kallað á niðurskurð og það er einhverju leyti getur grafið undan bara markmiðum með aðgerðunum sem voru þetta það sem aðilar stóðu frammi fyrir það voru háar launakröfur, mikil óvissa og markmið samningarnir eru þetta auka kaupmátt og stjórnvöld þetta aðkoma þeirra var mjög mikilvæga því hún gerði aðilum kleift að tryggja kaupmátt ákveðna hópa húsnæðismarkaði, barnafjölskyldna og svo framvegis og þá var þetta semja lægri nafnlaunahækkanir og það myndi alveg grafa gegn markmiðunum eða væri ráðist í viðkvæma niðurskurð á ákveðnum sviðum. Það myndi vera mjög óheppilegt en reynslan hefur sýnt að það hefur áður verið gert. Má ég fara með þetta til opinberra starfsmanna að niðurskurðu þýðir bara fækkun opinberra starfsmanna, það er ekki það sem að BSRB eða BHM fagna. En það líka í hugmyndin á bak við samningana í ársbyrjun var svolítið svo að fólk sem að væri með rúmlega miðlungstekjur að kjarabótin kæmi að miklu leyti í gegnum lækkun vaxtana af því það er fólk sem er líklega til að skulda meira inn í fátöku fá ekki eins og skulda en nú komast ekki í gegnum greiðslumat þannig að ávinningurinn að sætta sig við það að fá launahækkanir sem að valla bæta verðbólguna á samningstímanum hvað þá verðbólguna sem hafi verið og skert kaupmáttin á leiðinni að það er bara verða ólíklegra að opinberir starfsmenn og BHM, ég veit að það er fólki svona millitekjur og jáfnvel tæpla það inn í en það er miklu fleiri með hærri tekju þar heldur en inn í ASI til dæmis veit ekki með sjómennir og svona er ekki bara að verða alltaf ólíklegra að BHM, kennarasambandið geti bara sætt sig við setupið sem að ASI lagði upp í áspilum Í fyrsta lagi varandi niðurskurðin þá er að mér minnir fjórðungur af útgjöldum ríkisins til dæmis í laun þannig að það er nú ekki öll tækifærin sem við finnum þar í niðurskurði og eftir því sem ég best sé þá er stig frumgjalda hjá ríki og sveitarfélögum á hvern íbúa ekkert sérstaklega hátt í sögulegu samhengi
það eru ekkert augljós tækifæri til þess að skera niður í útgjöldum þótt að setja forgangsraða betur inn að þeirra. Þannig að ríki og sveitarfélög í ákveðinni spennutreyju með það er ekki augljós tækifæri til niðurskurðar og þau vilja ekki styrkja undirliggjandi afkomu. Það er búið að kerfisbundi veikja undirliggjandi afkomu sérstaklega ríkisins frá 2019. Með þá ófjármögnuðum skattalækkunum ef það mætti orða það þannig. Já, og það er engin stemning til þess að hækka skatt á launafólk og ég tala hérna bara fyrir BHM þegar 70% af skattbyrjunni er á 3 östu tekjutíundunum þú veist, þá er augljóst að þú mynd auka skatta þar, það bara kemur ekki til greina allan að hálfu BHM og ég held bara millistjættarinn er heild þannig að þú þarft að sækja inn í svona kannski skynsalega skattahækkanir sem er ekkit endilega að raska samkeppnisstöðu atvinnugreinanna. Það eru aukin auðvitað á sjávarútveg, staðbundin gjaldtaka á ferðamannastöðum, hækkun virðisaukaskatts á ferðaþjónustu, bæði ASÍ og BHM og ég held BSIB líka hafa nefnt þetta með að fólk er að skrá launatekjur sem fjármagnstekjur. Þú veist, það er að loka EOF-gatinu eins og það hefur orðað. Já, það eru augljós tækifæri á tekjuhliðinni sem ekki hefur vilji til að útfæra. Og ég er ekki að sjá að það séu mörg tækifæri til niðurskurðar þó svo við, BHM fögnum alveg bættri forgangsröðun. En þessi fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar svona ber þess merki að það er ekkert að svara sérstaklega mörgum spurningum en það er hún umboðslaus frá með 26. En eins og þú lýsir þessu að ef að ríkisvaldið ætlar að ná samningum við ykkur og kennaranna og fleira að þá þarf að koma eitthvað með í pakkan til þess að tryggja það að vaxtalækkanir gangi nái fram að ganga til þess að ríkissjóður sé ekki rekin með halla sem getur valdið aukinni verðbólgu og tafi það að vexti lækka og að það sé eiginlega ekki hægt að sjá það hvernig það ná samningar við ykkur og kennaranna að óbreyttur En náttúrulega þessi uník vandi sem að sko háskólafélögin horfa fram á ég meina bara ef við horfum langt tilbaka þá er kaupmáttur meðal ráðstöfunartekna hjá fólki með meistaragráðu svo var það svo sami árið 2021 og var árið 2001 það er öld án kaupmátturaukningar og þetta hefur að gera með hvernig hagkerfið þróaðist pólitískar ákvarðanir í kjarasamningum meira launaskrið hjá í sumum greinum og svo framvegis, ég líka að tella það hér upp en það er ólga og það er tregða fyrir mörgu sér félög, ekki bara í BHM heldur KÍ líka að skuldbunda sig inn í 4 ára samning og hafandi ekki fengið sérstaklega mikið út úr aðgerðarpakka stjórnvalda við höfum nefnt sérstaklega að það þurfi að létta á greiðslubyrði námslána sem svona sértæk aðgerð fyrir háskólamennta ekki endilega verðbólguvaldandi en sko samningsumboðun alltaf liggur ekki hjá heildarsamtökunum þannig ég ætla ekki að fullera fyrir hönd stéttarfélagana en þetta verður mjög flókið held ég bara kjarasamningar á opinbera markanum og það er líka mikilvægt fyrir ykkur ASÍ að þeir náist því ef að þeir nást ekki og hérna það sem var lagt upp með í ársbyrjun gengur ekki eftir að þá bara fer verðbólgan ekki niður og vextið fari ekki niður og þeir verður komin á samningsborðinu eftir hvað 2 ár, tæplega 2 ár haustið annað haust 25, kosningárunu það er ríkisstjórnin mun leggja mikið á sig til þess að losna við það en að sömuleyti er þetta staðan sem það er ekki búið að landa þessu samningum svona, við getum orðað þannig Nei, það er hárrétt og algjörlega það á allir hagað því að það náist breið samstaða þessi markmið og á þess að fara sérstaklega út í kröfur BHM en ramminn náði svona mjög breiðri samstöðun að ASÍ hópar á öllum tekjubilum og markmiðin alveg skýr og ég held að þótt að verðbólgumælingin í síðasta mánuðum undan því hafi verið þokkalega háð þá er verkefnið alveg það sama og ef undirliggjandi verðbólgan fer áfram niður þá eru forsendur fyrir vaxtalækkun og einhverju leyti forsendur fyrir vaxtalækkun nú þegar svo er það verkefni stjórnvalda aðeins að koma með
aðgerðir á húsnæðismarkaði sem kannski það voru einhvað inn í aðgerðapakkanum en það vantaði heilmikið upp á, það bara það stórt og erfitt viðfangsefni að 1-2 aðgerðir leysa ekki neitt þar og það verkefni fer ekkert frá neinum þótt að það sé búið skrifundi kjarasamninga. Ég deili þessu sem Vilhjálmur segir varðandi tekjuliðin í ríkisfjármálum að þetta mjög mikilvægt að það sé farið mjög vel með almannafé í ríkisrekstri en það rétt að það ekkert einhver augljós tækifæri til þess að skera niður stóra fjárhæðir. Það bara og við höfum svo sem talað það einhvern tímann áður að langtímaáætlun fjármálaráðuneytisins sem að horfa á þessa breiðu þætti sem reifa við ríkisfjármálunum og horfa á vaxandi aldur þjóða og annað. Þetta draga upp frekar draga upp frekar stórar áskoranir bara núna þegar þessi stóru árgangar að fara á eftirlaun að því þungin af kostnaði við heilbrigðiskerfi bara efstu 2 áratugunum þar kostnaðurinn við heilbrigðiskerfi og hvernig á að fjármagna þetta því að næstu 10 árum þá verður veruleg fjölgun á einstaklingum sem yfir 67 ára áætlunin sagði þetta að spara staðins á menntaliðinu og annað en löndin í kringum okkur hafa þurft að ræða þessi mál frekar lengi svona þessar stóru áskoranir og við höfum eins og svolítið notið þess sem að vandamál fyrir í samtalinu að það mikill straumur fólks til landsins hér vantar fólk í störf hér vantar ekki störf þannig að við erum að fá fólk á vinnualdri sem að senkar þessari vá sem að önnur lönd eins og Suður Kórea eða Þýskaland horfa á. Já, það rétt, en við erum í þessum svolítið vertíðar hugsunargangi, menn það ferðamönnum að fjölga en við erum ekkert of mikið að plana það hver íbúðaþörfin fyrir þennan hóp. Hver menntunarþörfin fyrir börn þeirra sem komu einhvern til starfa. Allir sem flýti þessi 40.000 mann sem þú nefndir frá 2017 þeir þurfa að búa einhvers staðar, þeir þurfa að nota læknisþjónustu og það sem kannski verra er að þessi stefna virðist nú bara verið rekin af Isavia í Keflavík sem alltaf sjálfstætt að fjölga ferðamönnum nokkra milljónir á næsta árum, stækka flugstöðuna á þess að neitt stjórnmálamaður sérstaklega velti þessu fyrir sér. Ég held að við þurfum að vera mun skýrari hvers konar atvinnuuppbyggingu við viljum og aðeins að reyna að átta okkur á því hver áhrifin verða. En má ég aðeins bæta við þetta með sem nú eiginlega svona síbylja það sé þörf á niðurskurði og opinberu útgjöldin séu allt og mikil og fjármálaráði í síðustu ályktun sinni með ansi djarfar yfirlýsingar sem að ég skynja nú þannig að þær eru á ótraustum grunni byggðar og endurspegla meira hugmyndafræði heldur en veruleika. Þeir fullira til dæmis að það sé minna aðhald í ríkisrekstri hér en í samanburðarlöndunum og svo þeir með annað, útgjaldavöxtur síðustu ára ósjálfbær, setja þeir í eina milli fyrirsögn. Sko, útgjöld hins opinbera 2023 eru jafnmikil sem prósent af landsframleiðslu og þau voru árið 2000 fyrir 23 árum síðan og þau eru lægri núna heldur en þau voru að meðaltali á öllu þessu 23 ára tímabili. Þannig að það ekki útgjöldin ósjálfbæri vegna þess að það ekki afla tekna á móti? Jú, sko, það það sem að galli, að það að þegar að voru þessi auknu útgjöld vegna COVID, að þá það meðvituð ákvörðun ríkisstjórnarinnar að fjármagna þau ekki, þannig að tekjurnar hækkuðu ekki og þess vegna kemur þessi halli sem að ennþá og sjálfstæðismenn hafa notað hann sem svona sterk rök fyrir þörfinni á niðurskurði og þetta bara ideológía. Sko, við höfum verið að safna hér upp innviðaskuldum vegna þess að við höfum verið að þróa þetta þjóðfélag gríðarlega hratt og hraðar en flest þjóðfélagi kringum okkur með þessum vexti, öravexti, ferðaþjónustunar. Við finnum það bara sem íbúar hérna. Já, þetta allt farið aftur og við erum með innviðaskuldir í samgöngukerfinu, heilbrigðiskerfinu, menntakerfinu og velferðarkerfinu líka því að og svo hafa stjórnvöld verið með þessi klókind að vera með þennan sjálfvirka niðurskurð eins og áberandi í velferðarkerfinu
grunn að það ekki verið að verðbæta viðmiðin og grunnana og allt frá ári til árs, heldur verðbólgan láti rýra þetta alltaf. Láti bara ryðga. Láta það ryðga og þetta er bara sjálfvirkur niðurskurður, þannig að hér er ekkert svigrúm fyrir niðurskurð, það er mikil þörf fyrir stórt átak í uppbyggingu innviða, eflingu velferðarmála, heilbrigðis og húsnæðis og menntamála og öllu, og það sem að vantar er viljan til að fjármagna þetta, að laga þessar skekkjur í skattkerfinu sem að felast í því sem að Vilhjálmur nefndi áðan, eins og fríðindi varðandi auðlindanýtingu og götin í skattkerfinu og svo þurfum við náttúrulega líka að hækka skattbyrði á fjármagnstekjur þannig að það sé einhverju samræmi við skattbyrði þeirra sem að afla sér lífsviðurværis með því að vinna eða á lífeyri. Það er fráleitt að þeir sem að láta peningana vinna fyrir sig og spila golf á meðan, að þeir séu með sérstök skattfríðindi í formi fjármagnstekjuskatt sem að... Ekki nema þú trúi því að þetta sé rjómi mannkins og við verðum treysta því að það færi okkur góða framtíð komandi að golfutálum. Já, það er nú eitt af því sem akkurat var ideológian á þessum fyrstu áratugum nýfrjálshyggjunar, en nú eru komið 30 ára reynslu af því að það er ekki að skila neinum árangri, en það er að éta þjóðfélagið upp að innan. Sko, það sem að þú varst að tala með endurreist grunnkerfan og innviðana, sömuleyti var ríkisstjórnin 2017 mynduð þetta. Það var talið að það var komið tækifæri til þess að vinna upp það sem hafði glatast á árunum eftir hrun og þið kannast við það. Hún var svolítið, það var ríkisstjórnin sem ætlaði að fara að eyða svolítið. Það var talið að við værum í þeirri stöðu. Svo kom COVID og svo kom verðbólgan og svo kom alls konar óarann og þetta hefur gleymst svolítið. Þetta er ekki áherslan. En núna er áherslan að meginmarkmið efnahagsstjórnarinnar er að vinna á verðbólgunni. Hvert var planið í því? Seðlabankinn kvartaði yfir því að hann sæti einn við stjórnvölinn og það var í ríkisfjármálin tækju ekki þátt í því, vinnumarkaður tækju ekki þátt í því, vinnumarkaðurinn býr til plan, þetta er svona leið sem við getum farið til þess að vinna á verðbólgunni, við erum komin svolítið inn í það, við erum að vinna eftir því plani, þá gerist það að Seðlabankinn hann er ekkert að lækka vexti og hann myndi ekkert muna að lækka vexti 2% sko, það myndi þú veist, það væri bara kannski einhverju geti þetta að væri bara snjallt að þetta er markmið okkar og við verðum að lækka vexti. Ríkisfjármálin ætti að koma með eitthvað til dæmis að tryggja það að væri eitthvað svona líkindi á því að opinberir starfsmenn myndu sætta sig við að vera innan formsins, en það er ekki að gerast. Það er eins og að þetta hefur verið svona viðburður, skrifa undir samningana, ríkisstjórnin kemur, 2 góð kastljósvitul og eitthvað fleira, svo bara er þessi stefnu ekkert, það er enginn að framkvæma þessa stefnu sem að þið var grundvöldurinn að samningunum, að ég sé það ekki. Maður hefur akkurat áhyggjur af þessu. Fjármálaráðherra er ekki í því. Já, ég er sammála þessu. Ekki. Maður vill sjá miklu fastar tekið í áratnar. Sjáu þið skýrmerki í efnahagsstjórninni að það sé verið að vinna gegn verðbólgu og tryggja það að þessi samningar sem allir voru sammála fyrir nokkrum mánuðum að væru bara líkilina því að nánuðu verðbólgu myndu haldast. Já, ég held að svolítið líkilina þessu verður framhaldið varðandi húsnæðismarkaðin. Og hvað eru þær aðgerðir? Þær eru ekki alla konum til framkvæmda. Það er verið að hækka húsnæðisbætur, það er verið að ræða húsalögu það minnkar ekki verðbólgu, hækka húsalögu. Ég hef getið fært rök fyrir því að það eigur verðbólgu. Það getur, ef húsalögulögin verða ekki endurskoðuð, þá getur þetta allt í núverandi umfram eftirspurn og litlu framboði, þá getur það haft áhrif beint út í verðlag, það er bara hárrétt. Þannig ég held að húsalögulögin þurfa að skoða samhliða. Uppbyggingin er bara, það vantar lóðir, það vantar hraðir uppbyggingu og svo eins og við nefndum einhver sérstakar aðgerðir, tímabundnar eða langvarandi sem svona dragur spákaupmennsku og svona vinna með þessu markmiðum. Ég meina hættar á því að náist markmið samningsins ekki þá verður þetta mjög þungt ástand á næsta ári. Það sé alveg ljóst. Og við getum sagt að húsnæðismarkaður í Íslandi, hann fer versnandi. Spákaupmennir eru ráða meiru
Það eru færra svona venjulegu fólki sem á efni á að kaupa húsnæði. Húsnæði óöruggara, húsnæðiskostnaður fyrir hækkandi. Já, það verðist ekki vera mikill pólitísku meirihluti til að bæta úr þessu vegna þess að það er búið að lofa bótum frá 2019 og jafnvel fyrir. Og það hafa komið tillögur og svo hafa þær ekki ratað í gegnum þingið. Viljumur, ég sagði að þú svona játtir því að það væri húsnæðismarkaði sem væri lykilatriðið því það er ósamið hjá ykkar fólki. Heldur að húsnæðismál spili þar inn? Það er ekki leikið þáttur vissulega einhverju leyti en okkar fólk kannski býr við þann luxus að búa við heldur betra húsnæðisöryggi heldur til þess hópar hjá Eflingu sem sannarlega þurftu hjálp. En eins og Þannig að krafan breytingar í húsnæðisstefnunni munu ekki koma frá ykkur. Þannig að við verðum bara að fá okkur pólitíska vakningu aðgerðir í húsnæðismálum. Ég meina stóri vandinn kannski í þessu öllu og það er talað sameiginleg markmið er að kröfurnar svona sögulega séð hafa alltaf byggt á því sem að almenni markaðurinn segir og það er samið fyrst við almenna markaðinn og það er talað sátt og þeim grundvelli og svo framvegis. Kannski lærdómurinn til framtíðar er bara að fá þessa tvo markaði saman til þess að skapa einhverja sátt einhverja meginstefnu. En eins og Róbert kom inn á áðan þá er það miður þannig að við þessar aðstæður þá munu hækkun húsnæðisbóta og annað líklega bara fara í verðlagið þeir eru með svona miklu umframeftirspurn allan til skamstíma og Seðlabankinn hefur nú sagt það bara með aðgerðapakka stjórnvalda að hann muni setja þrýsting á stýrivaxtastig allan til skamstíma. En svo held ég við þurfum að passa okkur á því að tala ekki alltaf þannig eins og það hangi allt á einhverjum prósentum til og frá í þessum kjarasamningum. Það eru aðri þættir sem að hafa áhrif á verð hérna á markaði. Fjármálaráðuneyti hefur nú reynda nýlega svona svo til afráðu með öllu að það hefur verið til staðar svo kvöldu hagnaðardrifin verðbólga á Íslandi eftir 2022. Er ekki Seðlabanki búin að votta það að þetta hafi ekki verið til, þetta sem að þú hefur meðal annars lagt mikla áherslu á að vera verðbólgu valdandi? Já, það getur vel verið að það sé ekki merki á svona breiðum grunni að álagning hafi aukist á markaárið 22 og 23 en það eru engi merki hún hafi minnkað hlutfallslega heldur. Og í gegnum hagnaður hefur allavega aukist mikið. Hagnaður hefur aukist, krónutölu þá framlegð allavega hefur verið að aukast í mörgum greinum og það var jafnvel svigrúm til þess að lækka hlutfallslega álagningu í gegnum þennan 9% hagvöxtur voru árið 2022 og ég held að bara lærdómurum fyrir flesta hérna og hvað sem er verkalýðshreyfingin eða annað er að hætta að leita alltaf að sökudólgum en vera kannski aðeins balanseraðri umræðinni. Það er bara ekki rétt sem Seðlabankinn segir eða fjármálaráðuneytið að það séu engar vísbendingar að svona verðhefðum fyrirtæki hafi haft áhrif á verðbólguna og hún gerir það. Ok, þetta er kannski mál sem ætti að vera að ræða og maður myndi búast við því að kæmi frá ríkisstjórninni, nýmyndaðir í ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar. En mér finnst nú áherslunar ekki vera alveg þarna, það sem að vera að ræða. Það er verið að bjóða okkur upp á útlendingamál og orkuskort og fleira, þannig að sömuleyti hefur svona eins og hafi slitnað í umræðinu efnahagsmál. Ég nú bara að tala svona almennt að mann finnst ekki vera þungi í þessu. Og umræðinu á þingi er til dæmis að þar kemur fram lítil gagnrýni á raunverulega peningastefnu Seðlabankans sem að mér þætti nú, að því að ég held að það sé það sem almenningur upplifir sem bara hvort þessi dottinn í eitthvað fáránleika að á ég að þurfa að bera allar þessar byrðar í einhverju sem að til þess þú efast að skilja árangri. Já, algjörlega. Og ég bara hef þungar ágjör að það er engin merki úr stjórnmálunum að það sé einhver áform eða vilji til að grípa inni á vettvangi ríkisvalds og sveitafélaga til þess að breyta þessari þróun. Við sjáum alveg hvernig þetta liggur og eins og þú nefndir áðan að það eru yfirgnæfandi líkur á því eða mikla líkur á því í öllu falli að staðan á húsnæðismálunum sé versnandi. Og það er bara það sem er þá aðalatriði meiri sé. Með þess að húsnæðis- og mannvirkjastofnun er byrjað að viðurkenna. Já, vegna þess að það er stærsti drifkraftur verðbólgunar eins og er núna og
og þetta verða menn að skoða í samhengi við alvöru inngrip, þetta er alvöru kreppa og það líka hættan á því að kjarasamninga tilraunin að hún mun ekki heppnast, þá mun það hafa mjög vondar afleiðingar. Og ég bara þegar ég að horfa á sjónvarpið og sé þessar væmnu, aumu auglýsingar frá samtökum atvinnulífsins það að stöðuleikin komi ekki af sjálfum sér og þetta eins og sé verið að lesa eitthvað sólarlagsljóð svona og verkefnið ekki búið og svo ekkert meira í því. Maður sér hvergi merkjum það að samtök atvinnulífsins séu að beina einhverjum þrýstingi á sína meðlimi að tosa niður álagninguna eða leita meiri framleiðni aukningar í stað þess að sækja aukin hagnað í meiri umsvif í kringum veltuna og álagninguna sem alltaf freisting fyrir stjórnendur fyrirtækja. Og mér finnst vanta allan alvöru vilja til að taka þetta sem alvöru prógram eins og þetta var lagt upp sem eins konar svona þjóðarátak gegn verðbólgu og það bara vantar, það bara stórar eyður í stjórnmálunum og líka hjá atvinnurekendum. Verkalýðshreyfingin búin að skila sínu og bara það verða vondar afleiðingar ef þetta hefnast ekki. Kannski þetta svona mál sem að það var talað að Katrín Jakobsdóttir hafi svolítið lagt áherslu að ná þessu í gegnum ríkisstjórn. Nú hún hætt, þannig þetta kannski bara munaðleysingin í ríkisstjórninni. Já, hún sinnti þessu vel, við urðum varir við það sem að vorum í þessum viðræðum við ríkisvaldið að ég tel að við hefum ekki náð þessum árangri frá ríkisvaldinu án hennar. Það bara sanngjarnt að segja. Árangurinn kemst ekki höfn kannski vegna þess að hún farin. Það getur líka meira verið. Til þess að ræða það, þá verður ég að kalla á aðra fræðingar sem eru stjórnmálafræðingar. Gerir það kannski. Þakka ekki hérlega fyrir komuna. Það hefur búið að vera mjög áhugavert, Stefán, Viljálmur og Róbert. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Og við ætlum að sitja hérna áfram að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Það er eitt mál sem við höfum verið að fjalla svolítið svona undanfarið, annars lagið, það dánaraðstoð, það gerðist í vetur, að það datt inn þingsályktun inn á þing sem var það að við farum að heimila hér eða lögleyfa eða hvernig sem við viljum orða dánaraðstoð. Þetta er náttúrulega gríðarlega stórt samfélagslegt mál, eðlilegt að samfélagið ræði þetta lengi og ítarlega og bara hvert og eitt okkar taki svona afstöðu af því að þetta er ekki bara samfélagsmál, þetta er líka einkalegt mál, þetta snýst mörk á milli lífs og dauða, þetta snýst það með hvaða rétti ég mundi deyða einhvern og hvað við getum gert við það, hvernig við erum að halda að þessu. Það eru ýmsar þjóðir sem hafa verið að þreifa sig áfram og það hefur komið reynsla af því og við höfum svona reynt að fjalla þetta vegna þess að það náttúrulega gengur ekki að það detti inn tillaga inn á þing svona veigamikið mál á þess að það fari fram einhver rík samfélagsumræða í aðdragandanum. Það var komið núna í vikunni að Salvöru Nordal sem umboðsmaður barna en hún líka heimspekingur sem hefur svolítið sérhaft sig í svona heimspeki og siðfræði heilbrigðisstarfsstétta og heilbrigðiskerfisins og hún hefur fjallað töluvert dánaraðstoð og þekkir það vel og ég fekk hana til þess að spjalla við mig þetta. Tilgangur var náttúrulega ekki það að komast einhverju niðurstöðu. Sum mál eru þannig og kannski þau mál sem heimspekingar hafa mest gaman að tala eru þau sem finnst ekki klár ein niðurstaða, heldur eiginlega tilgangurinn, samtali sjálft tilgangurinn. Við skulum sjá til hvernig okkur Salvöru gekk að ræða þetta mikilvæga mál. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við höfum fjallað svolítið dánaraðstoð við rauðaborðið. Fyrir einhverjum vikum komu þær frá félaginu Lífsvirðingu sem að vill lögleyfa dánaraðstoð. Ingrid Kullmann og Silvían Lakoltör kom hingað og ræddu það og báru fram svona sín sjónarmið. Svo í síðustu viku ræddi ég við Steinunni Þórodóttur sem formaður Læknafélagsins.
sem að sagði eiginlega svona sína sögu varðandi þetta mál því að hún var upphaflega svona frekar jákvæðgagvart dánaraðstoð en það sem hún var formaður læknafélagsins og erindi kom inn til félagsins að þóttu hún að kynna sér málið og hún sagði að eftir því sem hún kynnti sér þetta betur þá var hún eiginlega fráhverfari því að heimila dánaraðstoð og gekk raunverulega svo langt að þetta væri skref eða svona sem að við myndum stíga, ef við myndum stíga yfir hennar þröskuld að þá sá hún fyrir sér að það gætu bara slæmir hlutir gerst. En þetta hefur verið viðfangsefni heimspekinnar, af því þetta nú svona spurningar líf og dauða og ábyrgð og rétt okkar og annað slikt einhver tíma og meðal annars var Salvör Nordal að skoða þetta áður en að þú hvarfst inn í starf umboðsmanns barna. Það er rétt. Sem þú hvarfst og svo sem ekki til. En frá þessu verkefni. Já, ég hef nú reynd að verða að kenna svolítið við háskólan meðfram mínu starfi, haldið aðeins áfram því og meðal hans verða að kenna heilbrigðis- og lífsviðfræði. Þannig að ég hef það er svona sérstakt áhugasvið innan heimspekinnar. Þetta er alveg klassískt mál sem að heimspekin ætti að geta hjálpa okkur. Nefna kannski gallinni þá að heimspekin kemur aldrei með skýr svör. Nei, hún kemur aldrei með skýr svör. Nei, og þetta er náttúrulega líka bara eðli þess svona mála. Þetta er náttúrulega eitt af þessum stóru siðferðilegu álitaefnum í samtíma okkar. Og þau eru álitaefni vegna þess að það eru mörg sjónamið sem koma að og það er erfitt að alveg segja af eða á og það er bara eðlið þessara mála þannig að og það verður ágreiningur svona mál bara held ég í framtíðinni. Þetta er ekki eitthvað sem við getum með einhverjum einum auðvöldum hætti skorið úrum. Þannig að hittast líka svona álitamál svona hvort að við höfum bara siðferðislegan rétt til að deyða einhvern. Það er eitt. Svo eru finnst manni stundum vera svona einstaklingsréttur umfram, hvað ég var að segja, samvisku samfélagsins, þannig að það eru svona margir svona straumar í hugmyndum okkar sem að skella þarna saman. Algjörlega og svo bætist við tæknin og þróun læknisfræðinar og fólk sem hefur lifað af allskyns mjög erfiða slys og er að lifi lengi kannski mjög erfiða sjúkdóma og það náttúrulega líka kallar á það að spurningi hvenar á að hætta meðferð og hvenar á að jafnvel að flýta fyrir döðanum. Þá komum við líka stéttarlegu sjónarmiðum og fleira þar sem sumir hafa efni á meðferð en öðrum er bara búið upp á dánaraðstoð. Já, þannig að það er svo mörg sjónarmið sem geta komið þarna inni og margt svona kannski líka í nútímanum sem svona kallar á þetta og þú nefnir sjálfræði. Það er auðvitað hefur verið mjög sterkt í svona siðfræði nútímans eða samtímans að það er mikil áhersla á frelsi einstaklingsins réttindi og sjálfræði og fólk talar oft það þetta er mitt líf og mitt val má ég ekki stjórna því hvað ég geri hvernig meðferð ég fæ mjög mörg af þessum siðfræðilega álitaefnum í heilbrigðis- og lífsviðfræði snúast voða mikið þetta sjálfræði einstaklingsins. Svo til dæmis í varðandi dánaraðstoð þá þarftu náttúrulega aðstoða einhvers annars og þá er spurningi hvað með stöðu þess aðila. Í sumum tilvikum auðvitað ef við erum að tala bara heilbrigðis- og lífsviðfræði almennt, ég meina þungunarof er kannski meira svona einstaklingur, það verður ekki til annar einstaklingur, það hefur verið að ljúka meðgöngu en leið og við erum að fara að tala tæknifrjókanir, þá erum við að tala einstakling sem verður til og hann kemur til með að hafa réttindi og sjálfræði líka þannig að þá þurfum við að fara að hugsa aðra hluti. Þannig, og svo þurfum við alltaf í heilbrigðisþjónustuna að hugsa það hvað er hægt að bjóða heilbrigðis starfsfólki. Hvað má það hætta eða taka ekki þátt í ákveðnum aðgerðum eða ákveðinu meðferð eða stríði gegn þeirra lífskoðun. Það er verið að labba bara gegnum þetta? Já. Ef ég vil deyja og á ég rétt á því að heilbrigðisstarfsfólk aðstoð mig við það. Segjum að ég sé bara í þeirri aðstöðu að ég get ekki bundi enda á líf mitt sjálfur. Já. Vegna bara eitthvað svona lömunar, getur bara ímynd okkur það. Já. Og ég vil ekki lifa lengur og ég hef ekki trú á þeim
meðferðum sem að þeir eru að bjóða upp á mig og hérna presturinn sem að kom hérna áðan og er að samferður að líf mitt hafi við samt eitthvað gildi í eitthvað slis og ég er bara ekki samanlega, ég vil bara fá að deyja. Já, sko þarna komum við að því að það er að mínum viti mjög mikill munur á því að ræða þá til dæmis stöðu þína mögulega, ímyndu stöðu þína í þessum aðstæðum og svo að hugsa hvernig ætlum við að setja löggjöf eða ramma utanum þessa þjónustu. Þannig að hvernig stefnu eða hvað stefnu að ég var að taka í þessu. Og í þessu máli finnst mér vera mjög langt bil þarna á milli. Það er oft, og maður hefur mikinn skilning á því þegar maður heyrir einstök dæmi og kannski hefur þessi umræða líka oft verið knúin áfram af sögum eða frásögnum einstaklinga sem eru í óbærilegri stöðu og til dæmis erlendis þar sem hefur verið kannski mikið fjölmiðla umræða það og þá hugsa maður, sko, ekki myndi maður vilja vera í þessari stöðu og þannig að það er eitt að spyrja, velta því fyrir sér og þá getur maður alveg svona siðferðilega sagt það er ekki því til fyrirstöðu að þessi manneskja fá að deyja. Nema kannski það að ef við búum til form í kringu það og lög í kringu það, að þá erum við komið með einhvern óskapna sem við viljum ekki hafa í okkar samfélagi. Já, eða það getur bara orðið mjög flókið að setja þann ramma sem svona heldur, sem verður þannig að hann breyti ekki sko heilbrigðis þjónustunni eða skapa ekki þannig stöðu að það verður það getur verið bara, skapa í nýjan vanda og fyrir fólk sem í þeirri stöðu að vera deyjandi eða vera langt gengin með alvarlega sjúkdóma. Samfélag hafa reynt þetta, Kanada, Sviss, Holland er náttúrulega það kannski það land sem flesti líta til vegna þess að þeir hafa náttúrulega verið mjög lengi með þessa þjónustu og hún hefur þróast mjög lengi þannig að hún hefur líka eitthvað svona náða ákveðni fótfestu og hinn löndin, sko, til dæmis Kanada bara fyrir nokkrum árum og Belgia líka hefur, og var svona kannski svolítið snöggar ákvarðanir sem, eða svona skyndilegar eða þannig, sem leyfðu þetta, en þetta er eitthvað sem þarf að ræða mjög mikið og velta fyrir sér og svona líka tengist þetta enn öðru og það er auðvitað ýmislegt gert við alvarlegum sjúkdómum og við lok lífs. Það eru grásvæði þannig á milli. Já, og það eru alls konar meðferðir sem eru leyfðar og eru viðurkenndar. Ég meina það er náttúrulega viðurkennt núna, það var ekki lengi vel og eða sem sagt að því vorum líka að tala þessa tækni og það að sko hætta meðferð. Að taka tæki úr sambandi og segja bara nú það er ekki meira, þessi meðferð sem við erum að gera er ekki lengur að þjóna nefnum læknisfræðilegum tilgangi. Lífsloka meðferð með aðgerðarleysi. Já, og síðan sko, það er beinlínis að hætta meðferð, það er síðan að hefja lífsloka meðferð. Og lífsloka meðferð reyndar eða sem sagt það er líknarmeðferð og nú er orðið líka mjög mikil þróun í líknarmeðferð, hún byrjar oft mjög snemma í sko fólk getur verið bara farið fljótt að líknandi meðferð og síðan þessi lífsloka meðferð þegar fólk það er augljóst að það er skamt eftir. En munurinn er sá að það er gert eitthvað til þess að enda lífið. Þannig í hinu tilfellinu er eitthvað sem er ekki gert til þess að framlengja það. Það er munur þar á það ekki. Já, en sko þá ertu komið með eitthvað sem ítir á eitthvað takka eða gerir eitthvað. Já, einmitt. Til þess að benda enda sem líf. Sem beinlínis hefur þannan ásetning að enda lífið og við höfum auðvitað, ég meina það er sko við erum náttúrulega með mikinn lagabálk gegn því að fólki sem deyðir aðra mannesku. Þannig að það er, þú veist, við þurfum að vera og ekki ástæðlausu. Já, og við þurfum að finna leið sko sem réttlæti þennan ásetning umfram annan ásetning. Og svo er þetta náttúrulega líka þannig að þetta er dauðinn sem er að ræða og hann er endanlegur. Það er ekkert úps. Það er og þannig að ef það verða eitthvað svona mistök eða eitthvað er óljóst þá er þetta mjög afdrifarík náttúrulega ákvörðun að taka eða mjög afdrifaríkt skref
Þannig að, og við höfum náttúrulega, við sjáum það líka, það hafa auðvitað verið mál þar sem kannski fólk er að velta fyrir sig hvort það hafi verið ótímabært fólk sett á lífsloka meðferð eða skilur þetta getur náttúrulega verið mjög sásökufullt. Þannig að þannig eru bara mjög vandasum svæði þar sem við erum að fara að feta okkur inn á og erfitt að setja þessi mörk. Og flókið. Og svo þú veist, við verðum sem samfélag að ræðum þetta því þetta er bara grundvallaratriði. Já, við verðum að ræða þetta. Það er ekki þar mikið að við tölum okkur niður á samfélag niðurstöðu. Nei, við verðum sem samfélag og við verðum kannski líka að vera óhrættar við að ræða dauðan og þessar meðferðir sem er í boði. Þegar ég held að það sé oft þannig og maður hefur jáfnvel heyrt að innan heilbrigðisgeirans að heilbrigðisstarfsfólk sé ekki alltaf alveg meðvitað hvað felst í ólíkum meðferðum við lífslok eða hvernig og þannig og hvað þá almenningur. Þannig það þarf að vera miklu meiri umræða þetta og fólk þarf að átta sig á því vegna þess að svo hefur maður líka hitt fólk sem hefur verið að velta fyrir sér. Finnst kannski lífsloka meðferðin vera þannig að það sé raunverulega verið nánast upplifaða jafnvel eins og að sé vera deyðamannesku. Af því það er auðvitað verið að gefa mikið morfín og mikil og hætta öllu bara að gefa vökva og ýmislegt sem maður sem að kemur mörgum óvart að það er umverulega verið að íta fólki í áttina að döðunum með því að því fólk sem getur ekki innbyrt vökva og annars líkt og það ég talaði hérna við son aldraðra konu sem var sett á lífsloka meðferð í janúar og hann bara andmælti því og hún er á lífi hún er á lífi í dag. Þannig að þessu gráa svæði að það er ekki þannig að það sé einhvern veginn liggi allt klart fyrir. Nei, akkurat. Og svo erum við kannski líka, ég meina mögulega að það er svona það er svona kannski tvennt að gerast. Það er ýmsir sem vilja leyfa dánaraðstoð. Og svo er líka mikið þrýstingur einmitt frá aðstandendum að veita þá meðferð sem hægt er að veita mjög lengi. Og fólk vill ekki sleppa tökunum. Þannig að það er verið að gefa til dæmis öldru fólki jafnvel sýklalyfja meðferð. En ég meina, þú veist, við þurfum líka svona svolítið að hugsa það með dauðan, það kemur að honum. Og lúnabólga var nú stundu talað sem svona besti vinur gamla fólksins. Ég meina við megum ekki berjast heldur kannski of mikið, þannig að við þurfum þetta er alltaf að spila saman. Og fjölskyldur eru að ræða þetta þegar að aldraði foreldrar fara á hjúkrunarheimili þá þurfa reynt að fá eitthvað svona skilning hversu langt á að ganga til þess að halda lífi í viðkomandi. Akkurat. En það er náttúrulega eru ákvarðanir líf og dauða og skiljanlegt kannski að sumir í erfiðleikum með að segja bara já eða nei eftir hvað er. Það er bara þannig. Já, það er mjög erfitt. Það er auðvitað mjög erfitt. Þetta eru erfiðar ákvarðanir. En þetta með að taka ákvörðun að deyða eitthvað, þá er náttúrulega einhver sem gerir það og við þekkjum það bara í sögunni að á miðöldu voru böðlar en þeir voru með hettur til þess að þekktust ekki. Þegar var talið vera sög sem er ekki hægt að bera persónulega. Þannig að þú einhvern veginn samkomlega setti sig við það að einhver gangi bara inn í eitthvað hlutverk sem enginn vill vinna. Og þetta fylgir og ég með það sem ég finnst áhugavert í steinunni að mér fannst þess að hún væri komin á þá niðurstöðu að þetta væri einfallega bara hurð sem við mættum ekki opna. Já, og það var hljómaði svolítið eins og það væri ekki tilvíljun að allar menningar í gennum tíðina hafa hafnað þessu. Já, einmitt. Það var ekki að því að fólk væri svona vitlaust í gamla daga og þú veist og það er kannski það sem við erum með í höndunum er ákvarðanir sem hefur bara fyllt manninum frá örófi þannig að gömul menning er ekkit lakari að taka ákvarðan heldur við. Nei, það er að vera rétt. Og eiginlega allar segja bara þetta er algjört no. Já.
Já, ég meina, mér finnst sko, ég hef nú, eins og ég segi, kendi þetta lengi og þetta efni og hef haldið fjölda fyrirlestra þetta við það. Verður einhver nær? Og ég einhver nær sko, en ég get bara sagt það að ég finnst sko, ég get alveg skilið þessa umræðu mjög vel og ég get alveg séð að í einstöku tilvikum þegar maður horfir á, ég hef fulla sammáð með því. Hins vegar hef ég verið mjög varkár í að ég alltaf að sagt, þú veist, ég held að verði mjög flókið og erfitt að setja einhvern ramma sem við erum sátt við. Og það er bara, já, ég held að þetta er, sko, og það er náttúrulega ekki hægt að gera þetta nema í mjög góðri samtali við lækna sem í flestum tilvikum eru þeir sem, vinna þetta verkefni eða veita þessa þjónustu. Og þú endar alltaf með samt með því að það eru sömulæknar sem mundu setja sig við þetta, það er ekki og hvað þarf að gera í því? Já, ég veit að til og með að það allavega var mikil átök með að lækna í Kanada sko þegar þetta var leyft þar og og þá er spurningin sko og það er mikil umræða í sumum löndum það hvaða læknar eiga þá að gera þetta. Er það fólk sem eru það sérgreinalæknarnir sem eru annast daufan og fólk með líknameðferð eða eru það heimilislæknar eða ef það kemur sjúklingu til þín og vill fá þessa meðferð og þú vilt ekki veita hana átt að vísa okkur sem þú veist að veitir þessi þjónustu og svo framvegis. Það er alls konar svona spurningar sem eru með að lækna og þannig að það þarf auðvitað að gera það. Síðan er náttúrulega það að sko það eru margar kannski einn höfundur sem ég oft vitnaði, einn heimspekingur sem hefur verið að fjalla þetta. Hann hefur velt þessu fyrir sér að hvaða þýðir að bjóða upp eða bæta þessum meðfrakosti inn í heilbrigðisþjónustuna. Hvað þýðir það að þetta sé orðin einn valkostur? Mun það ekki hafa það í för með sér að það verða allir að taka afstöðu til hans með einum öðrum hætti. Þú ert komin á ákveðin stað að þá þarftu að velja það að lifa áfram. Ekki bara að þú ert að taka afstöðu til og segja nei ég vil ekki vil ekki þessa þessa meðferð sem eru í boði. Ég vil bara fá að halda áfram. Þannig ég þarf, og þá kemur kannski, jáfnvel þá þarftu kannski að fara að réttlæta það. Að þú vilt ekki dánaraðstoð. Þannig að og þá er þetta svona, sko, þetta kemur ekki til með að breyta, sko, svona viðhorfi til dauðans eða þeirra sem eru dauðvona. Það er ein rök sem við getum. Áttu við að það væri svona Salvar auðvitað getum við farið í þessa meðferð sem er í boði en hún er bara ansi dýr og það mun ganga mjög nærri fjölskyldunar. En hinn kosturinn er náttúrulega dánaraðstoð sem er billeg. Og ég meina, við getum ekki lofað að verði einhvern aukin lífsgæði hjá þér í hinni meðferðinni en þú verður náttúrulega á lífi og það er náttúrulega ómögulegt að lífið er náttúrulega þannig líka að þú veist, það er ekki 20% líf. Það er lífið alltaf bara ein eining. Eining, já, nákvæmlega. Þannig að það séu hættunar að þetta sé eins og valkostur Heru sem fór í Eurovision. Það sé varpað yfir á einstaklingin. Að hann þurfa að taka þessu ákvarðanir eigin líf. Já, hann kemur til með að þurfa að gera það. Hvort að mitt líf sé þess virði. Og aðrir sjá náttúrulega þennan mannesku til og með sem kannski er honum mjög veik. Að hún hafi þennan valkost og maður velti fyrir sig, akkur tekur hún ekki? Skilur, það er alls konar svona sjónamið sem geta komið inn og breytt eða haft áhrif á það hvaða, þú veist, það er ekki bara þá lengur þannig að maður bara lifið þangað maður deyr, heldur maður þarf að taka afstöðu á einhverjum tímapunkti, allar maður að lifa áfram eða vill maður fá þessu. Hvort lífið sé þess virði. Já. Þannig að maður tekur ekki eins og þessi gjöf sem að mér ber að fara með. Heldur ég bara, þetta er linnulaus markasvara þetta líf. En það er ég þarf að taka bara ákvarðanum það. Og svo náttúrulega hefur auðvitað verið bent á það að heilbrigðisþjónusta er mismunandi líka eftir löndum og hún er mismunandi dýr og þungbær, þú nefndir kannski fyrir fjölskyldu ef fólk er á dýri líknameðferð eða að þá þetta líka spurning hvernig kemur þetta til með að hafa áhrif á hópa
mismunandi hópa, fólk sem hefur efnaminna fólk eða fólk sem hefur ekki innan stóra fjölskyldustuðning eða það getur alls konar svona komið inn í og auðvitað vitum við það að, eða manni svona sýnist það að yfirleitt sé það þannig að þeir sem eru veikastir fyrir í samfélaginu þegar verður að bjóða upp einhverja hluti að þá bitnar alltaf mest á þeim. Þannig að eða líklegast að það kannski skaði þá meira heldur en aðra. Ef þú hefur engan annan kost heldur en að þjást eða líkna meðferð, þá ertu líklegri, áttu líklegri að velja hana. En svo er þetta búið að vera mjög mikið, en svo er þetta búið að vera mjög mikið þróun í líkna meðferð og hún er miklum gæðum víða. Þannig að það er líka spurning, sko, þú veist, maður getur líka velti fyrir sér, af hverju er þessi krafa svona mikil og vaksandi, ekki bara hér á landi að annars það líka. Hvað er það sem kallar á hana? Er það vegna þess að við erum við erum að lifa lengur, við erum að lifa lengur með þunga sjúkdóma, erum við ekki að sinna nógu vel fólki sem er mjög veikt? Er það, þú veist... Við erum kannski að líka renna fyrir okkur upp sem samfélag og maður heyri það bara í umræðu stjórnmálafólks að það er að renna upp fyrir fólki að við getum ekki sinnt öllum endalaust. Nei. Þetta er eiginlega bara ómar í umræðinu, sko. Ekki með þessum orðalagi, en það er undirliggjandi, sko. Öldru þjóðarinnar leiði það að byrði... Gamla fólki byrði, það heilbrigðisbyrði þess að verða svo mikil. Já, það kemur fram eiginlega bara í hverju viku að það er verið að tala um að við erum orðin svo gömul eða þjóðina verða elda svo mikið og þetta verður svo þungt. Og og það er náttúrulega bráðum með fermar að tilheyra þessum þunga hópi sem þetta er ekkert gaman að rugla fyrir að vera í þessum hópi og þetta sé stöðut ástæðan fyrir sko vanda heilbrigðisþjónustuna, þetta sé þannig. Þannig að en svo er það kannski líka það að við erum, eins og ég var að nefna á þann, að við erum að viljum ganga svo langt í að veita meðferð, sýklameðferð eða sýklalífa meðferð og alls konar meðferðir því að fólk er samt orðið mjög gamalt og það kannski, við þurfum líka að vera tilbúin til að kveðja. Þannig að það er svo margt svona þversagnakennt í þessu. Já, en að því þetta er svona grundvallaratriði, hugmyndin ein, heldur að það sé þannig að bara hugmyndin ein að við getum valið dánaraðstoð, að hún hafi einhvern veginn svona afgerað eða svona geti breytt hugmyndum okkar þú veist, hvers virði er líf mitt í samfélaginu eða þarf ég að sanna virði mitt í samfélaginu til þess að fara með að það geti haft svona... Já, ég held að þetta geti haft áhrif á sérstaklega svona innan heilbrigðisþjónustunnar, þetta geti haft áhrif og það er stundu verið að tala um það að þetta geti mögulega stýrt ákvörðun fólks, sko, að þú veist, ef þú bara með minni þjónustu og þá er meira ákall á þessari meðferð vegna þess að fólk náttúrulega það er mikilvægt að geta fengið verkjastillandi meðferð og þeir líði fólki sé gert kleift að líða þess vel og hægt er og fá góða þjónustu og ef gamalt fólk eða mjög veikt fólk finnur það að það er bæði orðið byrði. Það byrði á samfélaginu, það byrði á aðstandendum, þá er náttúrulega, og það fær ekki nógu mikla verkjastillingu og það er ekki að hugsa nógu vel um það. Ég meina þá er þetta náttúrulega kannski auðveldari leið að þykja þessa þjónustu. Þegar þú dregur upp svona dæmi að þá er svona gert ráð fyrir því að það sé allt í boði, en það þarf að tvo til þess að hinn gamli sé byrði. Að það er þá minni vilji til þess að sinna honum og það er búið að koma nú einhvers þar fyrir og það er kostnaður við það og þannig þetta spilar alltaf saman. Þetta getur spilað alveg saman, sko. Þannig að svo er eitt sem Þannig ímyndu dæmin kannski hjálpa okkur ekki endilega, sko. Að því að leið og ákvörðinu komin að þá breytast forsendur. Já, það er nefnilega það sem geti gerst, sko. Og síðan er það, sko, svo til dæmis að því að vera nefna með, sko, ramman, hvaða ramma á að setja. Að til dæmis hvað er það, hvernig var skilgreina, sem sagt í lögum, hvað þarf til að manneski geti fengið þessa meðferð.
Í einhverjum lögum það sko, annars staðar það semst til dæmis í Hollandi sko það sé óbærilegu sársauki. Í Belgíu sagt sko orðað á ensku allavega medically hopeless situation. Þú veist það sé ekki hægt að gera neitt fyrir viðkomandi. Í Oregon það sko að dauðvona innan 6 mánaða. Þú veist þetta vandasamt að ákveða. Og í Oregon reyndar, þú veist, það þannig að það ekki beint, eða það leyft sko dánaraðstoð eða líknadráp eins og það var nú alltaf kallað. Þá það svo leið sem var farin þar er líknar sjálfsvíg með aðstoð læknis. Þannig að þá gefur læknirinn bara lyf og leiðbenningar en viðkomandi fer heim og gerir þetta sjálfur. Þannig að það ekki, læknirinn ekki viðstaddur þegar þetta er gert. En þú veist, það hefur líka komið fram í könnunum sem hafa verið gerðar allavega í nokkrum rannsóknum sem ég hef séð að þetta er þungbært fyrir lækna. Að þú veist, jáfnvel þó að þeir séu hlindir þessu og hafi tekið þetta að sér að þá er þetta þungbært og það var við vorum með, þegar ég var í Norrænu lífsifræðinefndinni, þá vorum við með ráðstefnu þetta efni fyrir nokkrum árum síðan og þá kom hingað krabbameinslæknir frá Bandaríkjunum og hann lýsti þessu að þú veist, hann er hefur aðstofa sína sjúklinga einhverja með svona líknar sjálfsvígi. En hann sagði að mér finnst það alltaf jafn erfitt þegar viðkomandi, að því hann biður þau alltaf að láta sig vita hvenær það ætla að gera þetta, kannski degi fyrir eða eitthvað og þegar hann fær þetta símtal, hann finnst það alltaf jafn erfitt. Þannig að það er einhver lína eins og þú ert búin að vera að segja, það er í hugum okkar og það er spurningi eigum að þora að taka skrefið yfir hana. En akkur þessi lína hana? Hún er náttúrulega út af ykkur í svona reynslu hvernig við höfum samfélag. Hún er einhvern veginn reynsla af einstaklingnum sem að vill deyja og sem oftast svara samfélagið bara við getum ekki aðstoða við það því að þá deyju við sem samfélag og það er einhver samfélagslega skadi. Það er einhver, og það er og það er líka þessi eða er þetta bara hindurvitni sem er höstum okkur? Hvernig ætlar að skilgreina þetta? Það er ásetningur að deyða mannesku sem við alla jafna höfum sagt algjört nei við að það sé ekki leyfilegt. Þannig að það þarf að vera og þá þarf þetta skilgreina, þú veist hvað þarf til, ég meina eins og þetta, ertu dauðan innan 6 mánaða eða svo getur það náttúrulega verið mjög vandasamt mat hvað fólk á langt eftir og óbærilegu sársauki, ég meina það er, þú veist, er hægt að meðhöndla sársaukan, er sársaukin eitthvað sem er tímabundin og mögulega hverfur, þú veist, ég meina við getum lent í slysum, það er óbærilegu sársauki, en það er ekki endil, en við getum lifað af og með einhver tímanum gróa sárin, En þá sem kemur fram með óskina, það er hægt að gefa sér að hann lifir við óbærilega sársauka. Annars kemur hann ekki fram með óskina að fá að vilja deyja. Já, og svo náttúrulega þessi, munurinn á andlegum sársauka og líkamlegum sársauka. Og til dæmis eins og þetta er leyfilegt núna til dæmis fyrir fólk með geðrannasjúkdóma, til dæmis í Belgíu og á þessari sömu ráðstefnu komið mitt geðlæknir frá Belgíu og var að lýsa þessu að ég meina þar til dæmis þá er vandinn sá að þegar fólk með geðsjúkdóma kemur til geðlæknis og vill stytta sér líf að þá eru þetta alltaf verið hugmyndin, ég meina við reynum að telja hann ofan að því og reynum að hjálpa honum til að sjá að þetta er ekki lausnin en núna er þá mögulegt fyrir geðlæknir að segja já, einmitt, viltu það, á ég að hjálpa þér og þá var hann einmitt að ræða það að þetta er algjör umpólun á þeir afstöðu sem læknirinn hefur til sjúklingsins og hann var að nefna einmitt að það væri svo mikilvægt þá að taka góðan tíma, ég vil marga mánuði til að ræða við sjúklingin þetta og það oft skýrði hugsuninu fyrir báðum og sérstaklega fyrir sjúklinginum að kannski væri þetta ekki það sem hann á endanum vildi. En þá er líka þarf læknirinn að ræða dauðan kannski aðeins á öðrum forsendum heldur hann að segja nei, þú mátt ekki deyja og segja, hvað er það sem þú ert að hugsa þú veist og reyna að meta sjálfur hvort hann
það sé réttlætanlegt að hjálpa honum. Já. Þannig að þetta og þannig að það eru svona hópar sko, og við erum að sjá það náttúrulega líka í nágrannlöndunum þar sem leyfa þetta, að það er sko fyrst kannski sáum við þetta fyrir okkur fyrst og fremst krabbameinssjúklinga eða fólk með alvarlega hjarta- og æðasjúkdóma, sko fólk sem er orðið mjög veikt og búið að glíma lengi við sjúkdóma. En og það er komið að einhverju stigi að það bara getur ekki meir. En svo hefur þetta verið að vika út og það hafa verið að koma upp dæmi sko það sem bara fólk eru leitt á lífinu. Það er ein kategórian. Þú veist, það var alkoholisti sko sem var á 50-aldri og búin að fara í fullta meðferðum og bara við með óbærilegan sásöku út af þessu. Og hann fekk þessa þjónustu. Þannig að þú veist, það er alls konar dæmi að koma upp núna sem eru annars eðlis en við kannski sáum fyrir okkur sko fyrir 10 ára síðan. Og svo náttúrulega fólk með elliglöp eða með Alzheimer sem er sko það er auðvitað kannski sá sjúkdómur sem við svona sem eftir því sem maður eldist fyrir að óttast mest að fá og er náttúrulega fólk missir alla getu svona með tímanum og þá hefur fólk verið að velta fyrir sér getur það einhvern veginn búið þannig hnútana að það sé áður en það er orðið verulega veikt að það sé búið að ákveða að ég vil fá af einhverju ákveðnu stigi fá þessa þjónustu. Þá komum við inn á það sem er svona mat á lífi sem er þessu virði að lifa. Já, þá er það nákvæmlega. Eins og til dæmis ef við tökum alkoholistan 50. Já. Þetta er þetta hans mat en það er náttúrulega mótað af hugmyndum okkar hvað er verðugt líf og ef að þú skrifar undir ef að Alzheimerin heldur áfram að þróast og þá vil ég deyja þú ert náttúrulega önnur manneskja heldur en svo sem ert á banastundinni. Já, algjörlega. Og þú kannt ekki að meta það hvers virði lífið er. Nei, og þú veist maður getur bara spurt ungt fólk sem með ungu fólki finnst það bara ekki þess að virði þess að lifa eftir 30 og svo verður það 30 og kemst 30 og kemst að því að það bara er alveg lífið er bara og svo erum við auðvitað með ákveðnar hugmyndir sko eins og til dæmis ég meina þetta er líka eins og með fötlun fólk sem er kannski að glíma við hrörnunarsjúkdóma og svo hugsaður það, þú veist, þegar ég komin á þetta stið þá vil ég ekki lifa. Svo það kemst það á þetta stið og þá er bara útsýnið allt annað, sko. Þannig að þannig að þegar lífið er, að einhver leiti er lífið bara eitt, sko. Já. Einhver leiti er lífið bara eitt kraftaverk, sko, sem við eigum. Einmitt, og það er hér og nú og ég meina, og þetta er svo afgerandi, afgerandi ákvörðun. Þannig að en þetta er það sem svona verið er að glíma við að getum við einhvern veginn komið í veg fyrir það að þetta viki út með þessum hætti. Og lausnin hefur ekkert fundist ennþá. Nei, lausnin hefur ekki fundist og þetta er ekki, sko, þetta er bara eitt af þessum siðferðilega álitamálum og málum sem við erum að glíma við bara í mannfélaginu, sko, að það er ekki einhvern ein lausn og þess vegna er líka mjög áhugavert bara að fylgjast með því hvað er að gerast í þeim löndum sem er verið að leyfa þetta, bara hvernig er þetta þróast og hvers konar vandamál er að koma upp, hvernig gengur til dæmis að hafa eftirlit með þessu. Þú veist, það eru svona mismunandi kannski hvernig það hefur gengið. Þannig að þú veist, það er svo margt sem þarf að huga að. Við erum samfélag og við erum svona lítið samfélag. Væri það bóðuleg afstaða að við tækjum við þurfum að hugsa þetta og ræði þetta svona í allavega næstu 10 árin. En ef að þú vilt deyja, þá getur náttúrulega bara farið til Sviss eða Hollands. Já. Já, ég náttúrulega... Það var afstafa yfirstéttarinnar gagnvart þungunarofi miðja síðsöld að við erum á móti því en ef að þú ert í þá getur við farið til Danmarkur. Já. Ég er bara að velta því að þetta er svona... Stundum erum við með einhvern mál sem að bara þurfa mikla deglu og borga sig ekki að vera að reyna að íta okkur að niðurstöðu eins og ömurlegt og það getur verið fyrir þann sem að vill það. Já. Ég meina við erum auðvitað með svoleiðis mál, ég meina eins og til dæmis með staðgöngumæðrun, sko. Að ég menna það er búið að vera í talsverður umræðu á Íslandi og það var gert frumvarp, mjög ítalegt og vanda frumvarp raunverulega það mál fyrir einhverjum árum síðan og síðan ákvað þingið að setja það í salt, sko. En það breyti því ekki það er fólk að fara til útlanda og
og kaupa sér þessa þjónustu. Þannig að og við lifum auðvitað líka í þannig heimi í dag að það er hægt að fara og svona vesla þetta eða sem shop around sko. Það sem er eina aðferðin við að lifa við eitthvað sem er bara ólík sjónarmið og það er ekki komin niðurstaða. En þetta en allavega ég held að þessi umræða dánaraðstöðu eða líknardráp hér á Íslandi er mjög skammt á veg komin. Og ég held að hún er... Ég var hissa að sjá þetta inn í þinginu sko. Þegar mér finnst eiginlega bara engin umræða. Nei, það hefur ekki verið, þannig að það þarf virkilega. Þetta er ekki svona hálfbakað sko. Og svo finnst manni líka sko að, við þurfum líka veltaði fyrir okkur, við erum að ræða mikið vanda heilbrigðisþjónustunnar. Og hún get ekki sinnt þessu og hinnu og svo framvegis. Og höfum við sko, tími og eigum að setja tíma og fjármagn til að reyna að innleiða þennan valkost. Er þetta brýnast í sko, stöðun í dag? Þannig að við þurfum líka að hugsa hvað þolir heilbrigðisþjónustan í akkurat núna, en ég held að við þurfum virkilega að ræða þetta. Og við þurfum að ræða þetta frá svo mörgu sjónarhóðni, eins og við höfum aðeins reynd að koma inn á. En maður heyrir ofta sko rökin út frá svona persónulegum reynslu og dæmum. Já. En þarna til þess með aukinn kostnað sem við höfum nefnt á fyrir sjáanlegt, greinur það í umræðu bara út í heimi að það sé þrýstingur sem að kemur að við verðum eiginlega að hafa dánaraðstoð vegna þess að við getum ekki, við höfum bara ekki efnað að hafa hann ekki, af því að kostnaðurinn við umönnun okkar kynslóðar verður svo mikil. Nei, ég hef nú kannski ekki merkt það, en ég bara man eftir ég lasið það á sínum tíma þegar Oregon var að ræða þetta, að þá var þeir sem voru á mótfallnir þessari leið þá, að þeir lögðu mikið upp úr því að líknar meðferðiði aukin og bætt í ríkinu á móti og það yrði að vera en ég veit ekki hvernig svo umræða kannski hefur þróast, en þetta eru tiltölulega lítið prósent af dauðsföllum sem eru í þeim löndum sem er til leyft. Þá er þetta tiltölulega fámennur hópur sem velur þannan kost, allavega enn sem komið er. Þannig, en svo er eitt náttúrulega, sko, þú veist að því að við nefndum hann í upphafi sko sjálfræði, menna við viljum mitt líf, mitt val og svo framvegis, sko. Og við lifum á tímum svona svolítið mikillar einstaklingshyggju. Það sem að einstaklingurinn samfélagið eiginlega bara samansafn af einstaklingum, sem að við nú bara í Thatcher, svona hugmyndun að samfélagið sé eitthvað sem við eigum sko sameiginlega og þurfum að gæta, hefur fyrir frekar hallandi svona undan fyrir 40 ár. Já, algjörlega. Og svo er annar sko hlut af þeirri umræðum sjálfræði er það að það er kvíðvanlegt fyrir nútíma fólk að sjá að það missi getuna til að stjórna lífi sinu eins og það hefur kannski gert. Þú veist að það er að vera sjúklingur, vera öðrum háður, missa einhverju leiti stjórn á svona sínu daglegu lífi, það er ógnvænlegt fyrir fólk. Við höfum við lítum líka á það, þá erum við einhvern veginn byrði og þá getum við ekki það sem við sjáum fyrir okkur, við getum ekki það sem við gerum og við þurfum kannski líka svolítið að ræða það. Þú veist bara, þá erum við einhvern veginn bara komin á einhvern berangur og við erum bara einhvern veginn hjálpar þurfi. En sko það er einhvern veginn svona hugmyndir að við það sé svona ef við erum hjálpaþurfi þá höfum við ekki virðingu til dæmis. Þú veist að til dæmis er svo lögin í Oregon heita sko Death with Dignity Act. Þannig að þetta er mjög oft tengt því að deyja með virðing, eða það er einhver virðing í þessu. Meiri virðing að deyja sko með því að maður stjórni því og maður fái sprautu, heldur að maður bara deyja eins og hörn og vissna eins og haustlöfin. Já. Eins og við flest munum líklega að deyja sko. Já, nákvæmlega og það er þessi og full virðingi því svo sem. Ég myndi halda það sko og þannig hefur fólk dáið sko í gegnum aldirnar og það er ekkit minni virðing heldur en það er eitthvað svona við höfum svona einhverja hugmyndir það að við þurfum einhvern veginn að hafa stjórn og ef við missum ekki stjórnina og sjálfræðið okkar alveg eins og við höfum það í dag þá missi lífið einhvern veginn virði.
og hérna við höfum ekki og við missum sjálfsvirðingu, við missum virðingu í hugum annara og svo framvegis. Þannig að þetta er líka eitthvað sem við áhugaverður svona vingill á þessu. En maður getur séð að þetta verður að slitna annars vegar vegna þess að tækni veldur því að við getum lifað lengur. Já. Að það var ekki þannig að margir af þeim sem eru bara síðustu árin hefðu dáið bara miklu fyrr áður. Já, en svo er það líka þannig að það er að slitna úr fjölskyldunni og það er að vera smerri og er bara lítil eining og umönnun eldri kynslóðir að einhver leiti hefur ábyrgðin á því verið farið yfir á hið opinbera eða eitthvað svoleiðis sem maður getur ekki haldið henni og vegna þess að það er ekki gert, þú hefur bara ekki tíma til þess að sinna öldruðum fóreldrum að það er bara ekki gert ráð fyrir því að þú átt að vera svo mikils virði á vinnumarkaði og þannig að það er líka einhvern veginn að slitna í þá áttina sko. Já, og mikill einmannaleiki og sem kemur út af því gríðalegur einmannleiki með aldra fólks. Já, gríðalegur og það er auðvitað ekki gaman að vera á þeim staði í lífinu einhvern veginn að bara þú þarft á enn meira á hjálpahaldarinn áður og samveru með öðrum og hún er hvergi sko. En er þetta að segja að í slíkri menningu, þar sem að þetta slitna svona á milli og þessi við erum komið með svona skrýtnar hugmyndir eigin virði, að þá sé kannski ekki tilviljun að hugmyndin dánaraðstóð vakni og fái vangi. Já, ég held allavega að þetta getur verið einn nági af þessari umræðu sko, þannig að eins og svo margir aðrir hangar, þetta er fjölþætt verkefni. Ég er bara að hugsa hvernig maður getur haldið áfram umræðinni virði lífsins án tengsla við dánaraðstóð sem að við erum kannski í einhverjum vandræðum með. Já, nákvæmlega. Þessu við erum. Herðu, Salvör, gaman að fá það hingað. Takk fyrir þetta mikilvæg mál. Takk. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja lífið sem við erum að lifa og samfélagið og kannski sjálfa mig. Næsti kafli er eitt augnablik. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Nú ætla ég að spila 2 viðtöl í röð. Það var þannig að Hilmar Þór Hilmarsson sem er prófessor í stjórnmálafræði á Akureyri. Hann kemur oft hérna við á rauðaborðið þegar hann á leið bæinn og hann kom hérna á mánudaginn fyrst og ég ræddi við hann svolítið út frá svona þeim tón sem að Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir utanríkisráðherra gaf í viðtali á Sprengisandi og síðan endurtókum það reyndar á mánudagskvöldið í Kastljósi sem er mjög svona, herskártónn. Hún lýsir því að höfuð öryggisógn Íslands sé innrás Rússa inn í Úkraínu og þetta sé svo mikil ógn að við eigum að stórauka útgjöld okkar til hermála, við eigum að kaupa vopn og senda á vettvang, menn eru jafnvel að fara að gæla við það að kannski ættu við að stofna her. Þetta er nú ekki alveg gefið að þetta sé rétt mat, auðvitað er það þannig að Eystrasaltslöndin líta á tilveru Rússlands sem sína höfuðógn en það getur varla átt við Íslendinga sem að ég man ekki betur enn í mínum uppvöxt og fleira að við ættum í viðskiptu við Sovétríkin og Sovétríkin hafi raunverulega bara staðið ágætlega að þeim málum öllum. En þetta er svona einhver hugmynd að við eigum að taka upp utanríkisstefnu Eystrasaltslandana. Nú er Þórdís Kolbrún komin til Georgíu með utanríkisráðurum þeirra landa og mér fannst það að vera mjög mikilvægt að fá Hilmar Þór Hilmarsson til þess að svona ræða við mig svona út frá þessu, það sem að væri hægt að reyna að meta þetta, hvaða vit er eiginlega í þessum málflutningi og við byrjuðum á mánudagskvöldið og ræddum þetta vel og vandlega og ég byrjaði að spila þann hluta. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða núna öryggis- og varnarmála eins og það heitir. Það var húllum hæ fyrir í dag í háskólanum. Varðberg fekk inn í hátíðasal háskólans til þess að halda fagnaðarfund við NATO og í gær
var áhugavert viðtal á Sprengisandi þar sem að Þórdís Kolbrún, utanríkisráðherra, mætti og var að tala þetta, varnar- og öryggismál Íslands. Það sem var athyglisvert í málflutningi hennar var að hún var, við getum sagt svona herská, hún taldi vera sjálfsagt, sem mikið hefur verið gagnrýnt, að Íslendingar væri að kaupa skotvopn og senda til Úkraínu. Hún sagði að sá tími var í liðinn, að við gætum verið að senda stóðtæki og teppi, við ættum að senda það sem að stjórnvöld og herir í viðkomandi landa væri óska eftir og þau væri óska eftir skotfærum til þess að skjóta á Rússa. Og það var undirliggjandi í málflutningi hennar sem að við nú stundur rætt hérna við rauðaborðið að það eins og ráðherrarnir í ríkisstjórn hafi áttað sig á því að Ísland mun ekki verða lengi undan þegin kröfu að leggja 2% af landsframleiðslunni í varnarmál eins og gildir innan NATO og margt bendir til þess að sú krafa muni hækka á næstum árum. Hún sagði þetta ekki beint, ekki frekari ráður en það var gert undanfarið en það svona liggur undir málflutningi þeirra að við eigum að stórauka útgjöld okkar til hernaðar og það sé línan sem að mun verða hér í framtíðinni sem að mun náttúrulega þýða það að einhverstað þarf að taka þessa peninga, ekki alltaf sjálfstæðisflokkurinn að leggja á sérstaka skatta út af þessu og þá munu þeir náttúrulega vera teknir úr öðrum grunnkerfum samfélagsins. Til að ræða þetta öryggis- og varnarmál Íslands hingað kominn Hilmar Þór Hilmarsson sem professor á Akureyri. Vartu velkominn. Takk fyrir. Og kemur oft hingað á leið þinni Reykjavík. Herðu, mér fannst að mörguleiti viðtalið við hana Þórdísi Kolbrúnu, Reykjavík Gylfadóttur, utanríkisráðherra, vera merkilegt og sérstaklega þessi tótt sem ég var að reyna að lýsa hér í inngangi. Að það var eins og væri að leggja inn fyrir þeirri hugmynd að staðan í heiminu væri þannig að við yrðum að horfast í augu við það að stór auka útgjöld okkar til varnarmála. Hún boðaði tvíhliða varnarsamning við Úkraínu og það voru svona mörg atriði í viðtalinu sem að bendi til svona, við getum kallað herskárri stefnu, heldur en það sem að kannski viðólust upp við, að Ísland væri herlaust og væri þar leiðandi, gæti aldrei orðið svona beinn og virkur þáttakandi í hernaði eins og núverandi ríkisstjórn gerir og þú eru orðið varfið það í samfélaginu. Mörgum finnst þetta að vera veigamikil stefnubreiting að verja íslensku skattfé til þess að kaupa skotvopn í staði fyrir að kaupa stóðtæki og teppi eins og utanríkisráðherra var sömuleyti eins og var að hæðast að það væri hláleg aðstoð við fólkið í Úkraínu að gefa þeim teppi og stóðtæki heldur væri okkar skylda að færa þeim vopn. Já, hún var að segja það að hvað myndi vera gert ef við erum ráðst á okkur og Bandaríkjamenn myndi senda stóðtæki og teppu, það er alveg rétt. Þetta er mjög djörf samlíking. Já, og þetta náttúrulega finnst mér fáránlegt en hún er herska og hún talar það í Úkraínustríði að það er sigra Rússa í stríðinu og það er að refsa þeim og svo framvegis og við erum náttúrulega vopnlaus þjóð. Við fórum inn í NATO á sínu tíma og grundvelli þess að við værum vopnlaus og Bjarni Benediktsson gerði grein fyrir þessu í ræðu sem hann flutti í Washington 4. apríl 1949, þannig að við fórum á þessum forsendum en núna greinilega verið að breyta þessu og þannig að við erum að tala 2% þá erum við þeirri stöðu að þetta er eitthvað 90 miljardar króna á ári og það er jafnvel stemt í það að fara í 4%, Pólverjar er að nálga 4% og þá eru komin eitthvað 180 miljardar og þetta verður ekki gert nema að verið farið í eitthvað verulega niðurskorði á einhverjum stórum dýrum álaflokkum og þá náttúrulega kemur einna helst til að taka heilbrigðismálunni gegn okkur og skrúa þau niður eða skólana, það eru svona þessi stóru póstar. En þetta vakti athygli mín eins og segir, hún mjögst að vera að hæðast að þessari aðstóð. Ísland veit á sínum tíma til Bosníu-Hercegovínu stóðtæki og málið er bara það að mér finnst hún gerir sér ekki grein fyrir því til dæmis í Úkraínu að því virðist að aðal vandamál Úkraínu í dag er kannski endilega að þeir hafi ekki vopn. Þeir vantar vopn, það sem þeir vantar einna helst er að þeir vantar fólk, vantar hermenn. Þetta er svo þunnt lið
og það er líka ekkert fólk að reka hagkerfið og ef við til dæmis aðstofum fólk sem hefur mist útlimi til þess að fá rétt stoðtæki þá getur þetta fólk lifa nokkurn veginn eðlilegu lífi og ég er ekki að segja að það myndi allt fara á vígvöllin það myndi geta reynda að halda upp einhverju grunnstarfsemi í hagkerfinu til þess að halda Úkraínu gangandi þannig að framlagið er mjög mikilvægt og það er algjör miskilingur að halda það eina sem vanti til Úkraínu bara að láta nóg mikið af vopnum. Eitt sem hefur komið í ljós í þessu stríði sem að kannski lærdómur fyrir NATO er að NATO er að framleiða NATO er ekki framleiða mikið að dýrum fullkomnum vopnum sem er flókin í notkun sem að Úkraínuminn hafi ekki fólk mannafla til að vinna í og hafi heldur ekki tækning til ekki langa tíma að læra á þetta og á meðan að rússar eru með ódýrari vopn í miklu magni og hafa líka verið að fá frá Norður Kóreu og ódýri vopn og það er magnið sem er að skipta núna miklu meira máli heldur en gæðin og þess vegna virðist vera að framlýslu geta rússa á vopnum sem er ekki sama gæð, kannski ekki fullkomin, bara miklu meira magn og leyniþjónustur Vesturlanda virðist ekki hafa vita af þessu að framlýslu geta verið svona mikil og að væri svona mikið til að vopna í Rússlandi og þetta er það sem er að sigra Úkraínu en líka bara það hafi ekki mannafla og fannir að reyna að fá mannafla ellendis frá fólk sem flúði jafnvel fyrir stríð, fólk sem hefur að mennta sig í einhverjum löndum í Evrópu eða eitthvað staðar, fá það tilbaka til að fara á vígvöllin og fara að nota fanga þetta er orðið mjög þunnt allt saman en mér fannst að Ísland, að því við erum herlaust land og við framleiðum engin vopn auðvitað, ef við værum land eins og Svíþjóð til dæmis sem erum með töluvert öflugan her og framleiðum vopn þá væri þetta meira spurning en við erum herlaust land, við framleiðum engin vopn en ég held að mig ekki gera lítið úr framlagi sem er þannig að við verðum að hjálpa til með að gera fólk sem hefur verið mikið ungt fólk, gera það vinnufært aftur og reyna að stuðla því að það geti farið að lifa eðlilegu lífi því það vakna spurningin líka þegar að stríðið verður lokið, hver á að byggja upp þetta land og svarið við því er alls ekki augljóst. Þannig að það geti verið meiri aðstóð í því við úkraínsku þjóðina að flytja út stóðtæki og teppi, frekar heldur en að skotfæri. Þótt að það sé hersöðingjarnir sem að heimti skotfærin? Já, mér finnst sennilega er svona meira svona stemningin í NATO þessi að dæla inn vopnum Kamerún utanríkisráðherra Bretland hann vill fara að skjóta inn í Rússland Macron vill fara með hermenn inn í Úkraínu. Sama með einhverjar af ríkjónum í Austur-Evrópu sem að vilja mæta þessu ástandi sem að þú ert að lýsa sem að heraflinn í Úkraínu er orðin þunnur. Já. En það landið illa farið var það fyrir stríð, það vantar þessar kynslóðir sem að hersöðingarnir vanalega fórna á vígvellinum, það vantar í Úkraínu og 2 ára stríð hefur náttúrulega grafið enn frekar undan því og þetta er þeirra helsti vandi og þá er svar NATO-ríkjana eigum við ekki að senda bara herliðan inn. Já, það er náttúrulega það sem Zelenski vill að sjálfsögðu, ef þú verið Zelenski, það er búið að segja honum að hann sé að fá ESB aðild og NATO aðild, NATO aðild 16 ár og við vitum að þetta er ekki að fara að gerast. Hann náttúrulega er óreyndur stjórnmálamaður, hann kemur inn í þetta sem leikari og hefur takmarkað stjórnmálarislu og hann er að fara þarna inn og trúir þessu, gefur þessu forsendu að með því að færa gríðarlega mikla fórnir, mannfórnir og eignafórnir og fórnarlandi að hann sé að fara inn í NATO og ESB sem við vitum alveg er blekking. ESB hefur ekkert efna á ESB er á hnjánum. Viðskiptaþvinganirnar sem voru gerðar gegn Rússlandi. Rússlandi er IMF alþjóðagjaldeyrissjóðurinn spáir því að hagvöxtur í Rússlandi verði á þessu ári 3,2% en 0,2% í Þýskalandi. Og Þýskaland er mótorinn í Evrópu. Efnaðslega. Þannig að viðskiptaþvinganirnar koma harðast niður á Þýskalandi. Já, með þess að tölur frá alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, ég er ekki að vísa í tölur frá Moskvu, ég er að til alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, 3,2% hagvöxtur í Rússlandi, 0,2% í Þýskalandi. Þannig að þetta hefur snúist í höndamönnum og fyrir Zelenski, hann náttúrulega er alltaf að reikna út frá röngu forsendum sem er það að hann sé að fá eitthvað sem hann fær ekki, færir þess að miklu fórnir og það hefur ekki virkað, það eru méskilt að hermannarhlutfalli sé að vera 1/10, rússum í vil og vopnarhlutfalli sé að vera svipa líka og það er alveg ljóst ef þetta er rétt
hvernig þetta endar og náttúrulega núna eru Rússar fattin að sækja að Kharkiv eða í áttina af Kharkiv og líklegt að þeir muni líka sækja að Odessa en bara lykillinn í þessu það að frekari vopnasendingar sko ef þú skaffar 100 skriðdreka þá verður að hafa 100 skriðdreka áhafnir þú þarft að hafa vopn þú verður að hafa mannafla og það er það sem er orðið vandamál og Úkraína með kvarta mikið undan sem hefur síðan leitt til þessar löndi svo Frakkland og Eystrasaltsríkin og jafnvel Pólland tala að fara að senda hermenn þarna inn sem náttúrulega því það þá ertu búin að virkja artikul 5 og þá ertu komið stórveldastríð. Það sem í þessu viðtali því að það var líka merkilegt fyrir það að Þórdís Kolbrún fór í skammastundin í fjármálaráðuneytið og mér fannst svona í þessu viðtali skína svolítið út og hún var aftur komin heim af því að þetta sé svona svona málefni sem að hún hefur lagt mikið upp úr undanferðið. Félagarnir í Sjálfstæðisflokkinu hafa kallað hana utanríkisráðherra Úkraínu svona af hæðni af því að hún hefur lagt svo mikla áherslu á þetta mál. Og þarna var hún að tala og meðal annars það að við þyrftum að sætta okkur við það að auka útgjöld til hermála og við ættum að fara að kaupa vopn til þess að senda á vígvöllin. Hún talaði svolítið eins og að Úkrænustríðið væri meginverkefni okkar í framtíðinni. Þetta væri svona, við þyrftum að leggja mikið á okkur. Því að ef að Pútín ekki sigraður á vígvellinum að þá væri hætta við að Rússar myndu bara leggja undir sig Evrópu, það mátti heyra það og hluta af vitalinu. Já, þið taka bara París á morgun og svo hinn daginn þakkaði Berlín og svo fara þeir í London. Þess vegna ég að spyrja þessu. Já. Það var þannig að utanríkisráður Íslands talaði þannig í gær eins og að það væri raunverulega hætt á því að rússneski herinn væri að fara að flæða yfir Evrópu. Já. Og þetta væri mikilvægasta verkefni okkar að hindra það og það væri, við ættum bara að horfast í augu við það að ég veit ekki hvort hún sé með viðmiðun að 2% sem var þá 90 miljardar sem að við ættum að draga út úr ríkisrekstrinum og kaupa vopn fyrir og senda þarna því annars myndi Rússarnir kannski stoppa bara við Ermarsundið eða ég veit ekki hvað. Er þetta raunhæf heimsmynd? Er þetta raunhæft mat á ógninni sem að steðjar að Íslandi? Pútín er búin að vera forseti síðan árið 2000 og hann var ekki með neina slíka út þessu stefnu. Það sem hefur verið að stækka er NATO og ESB. Þetta hefur verið að stækka. Það ógnar okkur ekki. NATO er komið úr 12 löndum í 32. ESB er komið í 27, þannig að Rússland hefur ekkert verið að stækka. Hvað getur þú nefnt mér eitthvað svæði sem er eitthvað álíka sem hafa verið að stækka sem að Rússar hafa verið að leggja undir sig? Þeir hafa ráðist inn í mörg lönd, þeir hafa ráðist inn í Úkraínu, þeir hafa ráðist inn í Georgíu og þeir hafa ráðist inn í... Já, árásin í Georgíu, Rússar voru búin að tala það og nú er ég ekki að réttlæta þessar ólöglegu árásir. En Rússar voru búin að tala það að það væri rauð lína að það yrði ekki farið inn í Svartahafið ef að Georgía og Úkraína fari í NATO þá eru öll ríkin við Svartahafið öll ríkin nema Rússland komin í NATO og sá sem að skilur ekki það að landið svo Rússland sem hefur takmarkað að aðganga sjó land sem er jafn stórt af flatamáli heilumlega svo Bandaríkjunum ekki nefndið samans sem hefur mjög takmarkað aðganga sjó þetta er ekki viðkvæmt fyrir Rússland það er eitthvað mikil meðloka og ég nefnda við þig að sendi herra Bandaríkjana í Moskva á þessum tíma sem að þetta gerðist þessi NATO-fundur í apríl 2008 hann varaði við þessu utanríkisráðherra Bandaríkjanna sem var Condoleezza Rice á þessum tíma það var ekki tekið mark á því, margir fleiri vöruðu við þessu en það var ekki tekið mark á þessu ég hef ekki séð það að Rússar séu að plana að taka neitt en ég veit það að Pútín vill örugglega hafa svona kallað buffersvæði á milli sín og NATO. Hann lítur á NATO sem tæki Bandaríkjana. Hann lítur ekki á þessu varnarbandalag heldur árásarbandalag? Já, Bandaríkin náttúrulega eru landið sem er langt fremst í NATO, stjórna NATO. Hann lítur þannig á, þannig að hann hefur, þá vill hann, með við það er verið að tala alltaf NATO og eldu Úkraínu, en þá verið að gera þess að Blinken var síðast að tala þetta bara nýlega. Þá vill hann núna
af því hann telur sig að hafa yfirhendina og að sækja fram af nálgast Kharkiv og þá líka í áttina að Kiev, þó hann sé ekkert komið þangað og ég ekkert segja að myndi fara þangað, þá er hann að sækja fram og hann vil stækka þetta svæði sem mest af því það alltaf verið að tala um NATO ok, þá tek ég eins mikið eins og ég get það bara eðlilegt fyrir þann sem forseti Rússlands. Hvíta-Rússland er í viðskiptaþvingunum frá Vesturlöndum og algjörlega einangrað og getur ekkert gert hana en að bara vinna með Rússlandi, það bara lokað. Eystrasaltsríkin eru náttúrulega í þeirri stöðu að austurleiti þeirra að mestu leiti fólk að rússnesku bergi brotið, þannig að ég hef enga trú á því að við munum sjá Putin með her í París eða Berlín eða London, en ég gæti alveg séð fyrir mér að hann myndi vilja, ef hann sér að NATO að tapa stríðinu í Úkraínu, að hann myndi vilja skaða Eystrasaltsríkin með því að til dæmis að gera einhvern usla í austur hér Eistlands og Lettlands, til dæmis í Narva, Íslandi og svo í Resekni og Daugavpils þessum borgum í austur Lettlandi og segja svo ok, þetta artikel 5 garantí að þetta ríki verði hvort annars sé ónýtt. Hann gæti gert það því að til dæmis bara fyrirverandi forseti fulltrúadeild Bandaríkjaþings Newt Gingrich lýsti því yfir bara í viðtali við stóran fjölmiðil að Bandaríkin myndi ekkit fara í eitt kjarnorkustríð við Rússa út af þessum löndum og hann sagði bara að Ísland bara hluti bara útkverfi í Sankt Pétursborg og við fyrir ekkit að gera út af því. Þannig að, og ég sjálfur hef ekki trú á því að Rússar muni fari að taka þessi lönd, en hann gæti tróðið þeim með tæri, eins gæti hann þjarmaða Finnlandi. Já, en Þórdís Kolbrún var að segja það að þetta væri bara meginatriði í öryggisstefnu Íslands að stoppa vestursókn rússneska hersins. Er þetta, ég meina eins og þú talar, að þetta sé erfitt að fá stóð í raunveruleikunum fyrir þessu. En þá sittum við samt uppi með það að þetta er grundvöldurinn í utanríkis og öryggisstefnu Íslands. Já, en það þessi greining á því hvað geti gerst í Evrópu, að það að rússneski herinn, bara rauði herinn, ryðjist yfir, taki hvert landafættur öðru í einhverju svona dóminó. Já, þetta náttúrulega var kenning sem var í Víetnam líka, dóminókenning ef norðu Víetnam myndi sigra suðu Víetnam, þá myndi öll Asía falla og svo bara helst allur heimurinn, það gerðist ekki og ég auðvitað get ég ekki verið viss þetta, mér finnst þetta fáránlega hugmynd en þetta er ríkjandi skoðun og þetta er grundvöldurinn undir það að geta hervætt alla Evrópu, mér finnst þetta NATO verið eins og eitthvað lobby fyrir hergagnaframleiðendur. Það er að segja sko, allir þurfa að auka sína varnarmála, fjárlög til varnarmála margfaldaðu og það er einhverju hagsmund þetta sem að Eisenhower á sínum tíma varaði við að hergagninan í Bandaríkjunum næði of miklum áhrifum og þetta myndi enda einhvern veginn svona. Hann var að tala um Bandaríkin, hann var ekki að tala um Evrópu. Nei, en sko Evrópa er bara leppur Bandaríkjana, þetta er svo jeppakera sem hangir eftir hann í jeppa sem heitir Bandaríkin. Þetta er ekkert sko, Evrópa er ekki neinum sko. Það er ekki stýri í þessari kerru. Nei, þetta er bara, þetta er ónýtt. Ég meina, Evrópa er efnahagslegt veldi, þetta er ríkt svæði. Ég meina, hagkerfi Evrusvæðið og Evrópusambandið er álíka stórt hagkerfi og öll Bandaríkin. En þegar kemur að varnarmálum og öryggismálum og pólitík, þá er Evrópa bara dvergur og Bandaríkin ráðaði við NATO. Þannig að sko, Evrópa er ekki neitt í bremsu. Þýskaland hefur smátt og smátt verið dregið inn í það stríð. Þú veist að þegar stríðið braust út, þá vildu þau bara skaffa Úkraínu hjálma. Þeir vildu ekki koma inn með þeim hætti sem þeir eru að gera núna. En núna hefur þetta bara, þetta stigmagnast, hefur verið að stigmagnast og það er ekkert annað í gangi heldur en ennþá meiri stigmagnun. Ég meina, Kamerún, maðurinn sem kom Bretlandi út úr Evrópusambandinu og sagði svo af sér að því hann var svo hissa á útkominni. Hann er komin þarna í utanríkisráðherrastólinn og hann vill fara að skjóta eldflögum inn í Rússland. Og svo forseti Frakklands sem að sagði hefur nokkrum árum að NATO væri heiladautt, hann vil senda NATO-herminni. Þetta er allt í það átt stigmögnun og allt í það átt að þetta verði beint stórvelda stríð og sem gæti endað
til dæmis með því að Rússar myndu sprengja kjarnorkusprengingu í Vestur-Úkraínu til dæmis, sem að þýddi það að þá myndi sennilega þessu stríði ljúka mjög flótt, vegna þess að Vesturlönd, ég vona allavega að leiðtogar Vesturlönd að gera sér grein fyrir því að ef að Rússar sprengja sem er kallað tactical nuclear weapon og ég veit til dæmis, ég var að tala við aðila í Slóvakíu, Ungverjalandi til dæmis, lönd sem eiga landamæri í Úkraínu og hefur miklar áhyggjur af þessu, ef að hann gerir það og hann er með æfingar í gangi, þá yrðu Vesturlönd að skrúa þetta stríð niður á hvaða kjörum sem strax. Þannig að ef að því svara með kjarnorkuvopnum, þá ertu komið með kjarnorkustyrjöld milli stórvelda. Og það kemur ekki til greina. Ég hef Bandaríkjanna og Evrópa hlýtur að gera sér grein fyrir því að ef Pútín sprengir kjarnorkusprengju í Vestur-Úkraínu, þá er þetta búið. Eins og Þórdís Kolbrún útskýrði sína afstöðu í gær að þá er leiðin til þess að koma í veg fyrir þetta er að auka stuðning við úkraínska herinn þannig að honum takist að vinna Rússa á vígvöllum. Er það ekki? Jú, það hefur verið... Er þetta raunhæft plan? Nei, þú getur ekkit, ef ég tala við Ungverja og ég meina aðila þar og þeir náttúrulega hafa reynda verið mjög gagnrýndir, Orbán hefur verið mjög gagnrýndir og ég er ósammála Ungverjum í mjög mörgum málum, til dæmis þeirra viðþorvarandi gasasvæði, algjörlega ósammálaðum, en í þessu máli þá þú getur ekki sigrað stórveldi í stríði, þú getur ekki, sko, áður en að þeir tapa, áður en að þeim verður eitt, þá beita kjarnorkuvopnum. Það kemur að því að þeir gera það. Þeir eru ekki komnir að því núna hafa þeir yfirhöndina og eru að taka meira land og það virðist eins og þeir eru að prófa svæðið. Þeir fara inn í Kharkiv, taka ykkur þorp og fara áfram og það getur tvennt sem þeir eru að gera, annars vegar þeir eru að taka meira land, þeir eru að finna hversu sterkur úkraínski herinn er og þeir finna það að það er eiginlega engin fyrirstaða núna og svo hitt að þeir eru að fá Úkraínum til að draga hermenn frá suðausturhlutanum norður til að geta hert sóknina þar. Þannig að því miður bendir þetta í allt þess núna að þráttur í vopnasendingar að þá, ef þú ert ekki með mannafla og þú ert ekki með fólk, sko svo líka það að þegar þú ert með þunnan mannafla þá ertu að nota yngri hermenn eða eldri hermenn sem að hafa enga reynslu og vestræn vopni eru bara þannig að þau eru flóknar í notkun og við sjáum bara verið sem þessar F-16 orðstöður, það er ekki ennþá búið að koma þeim inn, það tekur svo langa tíma að þjálfa aðeins þess að nota þau. Þannig að sko þessar vopnasendingar hafi ekki verið að skila miklu og við vitum líka það. Við vorum náttúrulega bara að kaupa einhver stórskotaliðsvopn sem að nú er bara hægt að setja ofan í einhverjar byssur og skjóta þeim sko. Eitthvað drasli gegnum Tékkland og við vitum ekki alveg hvaðan Tékkar er að kaupa þetta. Mér skilst þetta sé einhvern veginn þannig að Tékkar eru milligöngu að kaupa þetta og eflaust af einhverju löndum sem vil ekki láta nafnsins getið. Því mörg þessi lönd sem eiga svona vopn, þau eru í viklum viðskiptasamböndum við Kína og Rússland, til dæmis í Suður-Ameríku eða Asíu eða Afríku. Þau vilja ekki að það sé verið að tala um að þau sé að selja vopn. Þess vegna faraðu Tékkland haft, þess að ég skil þetta sem milligöngu aðili þarna. Og ég held að við þurfum að halda okkur við það, við erum vopnlaust land og það þjónar, ef við erum að hugsa um okkar stöðu í heiminum og erum að hugsa um norðurslóðir, þá þjónar ekki okkar hagsmunum að vera í stríði við Rússar. Rússar eru sterkasta landi sennilega á norðurslóðum í hernaðarlesið og þeir eru að auka styrk sinn og þeir hafa stuðning Kína í því. Og fyrir okkur að vera í stríði við og vera að kaupa vopn til að drepa rússneska hermenn, við munum ekki eignast neina vini í Moskvu út á það. Það er óþarfa áriti sem að vopnlaust ætti að neita sér um. Já, ég held líka að þetta open door policy sem Íslandi er búið að beita sér fyrir allan tíma, það hlaut að leiða til þess að það verður svo krafa að við séum að borga til varnarmála alveg eins og önnurlönd. Því Bandaríkin get ekki borið endar þess að byrði. Ríkisfjármál Bandaríkjanna er ekkert í góðu lagi. Skuldir hafa verið að aukast. Ég var að hlusta á eitt gamla síðasta bara nokkrum dögum síðasta sendiherra Bandaríkjanna í Sovétríkjunum og hann var að tala um það að Bandaríkin hefði gefið með aðgang á ríkisfjármálunum síðan Sovétríkjunir hrundu. Og ég fór inn í gagnagrunn alþjóðagjaldeyrissjóðsins til þess að finna þetta og það var engin gögn, elstu gögnin sem ég fann í gagnagrunninum voru frá árinu 2000, ég veit ekki hvað það er, hitt var bara farið, en það var halli hvert einasta ár. Þannig að sko Bandaríkin geta bara ekkert borið þetta upp og þau eru komin í starfrættarsamkeppni við Kína sem er stöðugt að vaksa
og svo náttúrulega ástandið fyrir botni Miðjarðarhafs eins og það er. Það sem að Kínverjar og Rússar eru komið sterk tengsl við Íran og Sádi-Arabíu sem eru sitt stærstu löndin þarna í Miðausturlöndum. Staða Bandaríkjanna bara ekki það góð að hún hafi efna að halda uppi Evrópu áfram og þess vegna verða öll löndin, þar var Ísland að fara að leggja meira, þess vegna verði okkar hagsmunir, sérstaklega okkar hagsmunir, væri þær að skrúa þetta niður þessi átök, því að annars þurfum við að fara að borga risa upphæðir og náttúrulega átökjum stigmagn þá eru þrýstingurinn meiri og meiri og það er verið að tala ekki bara 2% sem verið 90 milljarðar í okkur, heldur að fara í 4% sem verið 180 milljarðar og þá getum við farið að loka dálítið mikið að skólum á Íslandi og sjúkrahúsum ef við ætlum að standa undir því. Þannig að mér finnst þessu open door policy fyrir Ísland, það þjónaði ekki okkar hagsmunum til lengdar. Af því þetta eru bara útgjaldaaukning sem verður að enda á þessum líkjum, Bandaríkin get ekki borið þetta. Mér finnst Þórdís Kolbrún vera eiginlega réttlæta aukin útgjöld með því að þetta væri bara það mikilvægasta sem við getum gert. Því ef að þú stoppar ekki vestursókn rússneska hersins, þá er til lítils að halda út í skólum og þá erum við að missa lýðræðið og frelsið og munum verða undir járnhæl einræðisherrans í Kreml. Þetta var eiginlega tónninn undir þessu. Þetta var málið er bara það var eins og við verum komin bara inn í ég veit ekki hvar í kaldastríðið. Nei, en ef við skoðum bara þessu rule-based international order, við sáum til dæmis árás Ísrael á sendiráð í Damaskus. Það er algjörlega gegn öllum alþjóðasamningum og alþjóðareglum að sér á þessu sendiráð. Það var gert, fordæmdu íslensk stjórnvöld það. Ég hef ekki heyrt það. Við vorum í hluti viljur að þjóða í Írak 2003. Professorar í Bandaríkjunum sem ég kannast eins og Stephen Walt í Harvard hefur sagt að það hafi verið alveg jafn ólöglegt eins og í Úkraínu. Við studdum það. Við fórum þar inn og við stuðum Bandaríkin eða förum ekki gegn þeim og það til dæmis markað afstöðu íslenska stjórnvalda í átökunum eða árásum Ísraelshers á Gaza að þar hafa íslensk stjórnvöld ekki stigið hart fram gegn því, heldur eins og Þórdís Kolbrún reyndar ítrekkaði aftur í viðtalinu að Ísraelsmenn hefðu rétt og skyldu til þess að verja sig. Þetta er alltaf línan sem að Já, og Hamas séu bara hryðjuverka samtök og það sé ekkert að Ísrael. Nefnir aldrei Palestínu. Svo ég geti sagt eitthvað hún nefnir aldrei Palestínu. Eitthvað sem ég geti nefnt eitthvað í ákvættum íslensk stjórnvöld, svo ég leita einhverju þá var það þó þannig að það var atkvæðagreiðsla nýlega að Palestína fengi aðildarsamnið þjóðunum og þar greiddi Ísland atkvæði með, Ísland, Danmörk og Noregur, en Svíþjóð og Finnar voru hlutlausir. Úkraína greiddi ekki atkvæði með þessum, styður ekki Gazasvæði og ekki Palestínu. Bandaríkjamenn náttúrulega beita neitunarvaldi í öryggisráðinu, þannig verður ekkert af þessu. En allavega við höfum ekki fordæmt með skýrum hætti framferði Ísraela í gagnvart Palestínumönnum og við erum ekki að tala skýrt í þeim málum og og við fylgjum Bandaríkjunum á málum og auðvitað finnst manni þetta hörmulegt og við erum að tala með að hluta sem alþjóðlegu reglum eru þessi mannréttind og allt þetta og við erum sjálf þannig og ég vita á hverju íslensk stjórnvöld til dæmis samþyktu voru svona meðvirkvarandi í Írak 2003. Þetta var á þeim tíma þetta er bara tilgæta hjá mér. Þetta var á þeim tíma sem við vorum að semja viðveru varnarins og Keflavíkurflugvelli. 2003, varnarlega fyrir 2006 2003 ég hef sjálfur tekið þátt í að semja svo kallar agreed minute því að varnarsamningunum sem við höfum í Bandaríkin það er ekkert í honum hvaða vopn eigi að vera á Keflavíkurflugvelli, það er ekkert það hvað eigi að vera á Keflavíkurflugvelli að verja landið. Á þessum tíma er íslensk stjórnvöld að semja við bandarísk stjórnvöld það hvað eigi að vera á Keflavíkurflugvelli, það þarf með loftvarnir og viðvera hermanna. Og þá eru Ísland kannski í þeirri stöðu að þurfa að vinna með Bandaríkjunum til þess að geta fengið að séu varnir á Keflavíkurflugvelli frekar eins og núna að það eru enga sýnilega varnir og það sem menn höfðu áhyggjur af þegar ég var í utanríkisráðuneytinu var það hreinlega ef það væri ekki varnir á Keflavíkurflugvelli þá væri þessi varnarsamningur að skipta hann væri lítils virði
þegar ég var í þessu á tímabilinu 1995-1999 þá tókst okkur að semja að veri loftveldur á Íslandi og það voru nokkur þúsund hermenn á Keflavíkurflugvelli. Nú er ekki neitt þarna, en þarna hafa stjórnvöld verið að hugsa svo að þau vinna með Bandaríkjunum og auðvitað við háð Bandaríkjunum, við höfum verið að háða þeim í öryggis- og varnarmálum og það er talað alltaf það að Evrópa og Evrópuríkin NATO sé undir öryggisregli Bandaríkjana, alveg eins og Japan og Suður Kórea. Það er talað það. En þarna hafa voruð hagsmuna áreikstrar og við erum alveg tilbúin að dansa með því og með Gazasvæði og Ísrael þá er þetta mjög viðkvæmt fyrir stjórnvöld hér að kannski taka harða afstöðu. Við til dæmis erum tilbúin að henda 2 milljörðum í eitthvað fund einhverja tjónaskrá út af Úkraínu. Ég var við þetta verið mikið rætt þetta í þjóðfélaginu hvort ætti að eyða þessum peningum í þetta mál og og fengið einhver stofnun sem er handónýtt Evrópuráði til þess að fjallum þetta sem hefur enga reynslu af því að gera svona hluti og hvað þá uppbyggingu á meðan að Evrópusambandið og sem hefur fjárfestingarbanka Evrópu og svo náttúrulega Alþjóðabankin að gera 6 mánaða fresti skýrslur tjóni sem verður á Úkraínu og hvað það sé mikið og svo framvís ítarlega skýrslur stofnun sem líka hafa mikla reynslu í að byggja upp þó þessi ekki fullkomnar þá hefur bæði fjárfestingarbanki Evrópu, hann hefur verið líkil hlutverki að byggja upp til dæmis eins og Eystrasaltsríkin sem voru fyrir Sovjetríki eins og Úkraína og síðan Alþjóðabankin hefur náttúrulega reynsli að byggja sér lönd öllu upp. Þessar stofnanir eru að vinna í þessu en það var hægt að henda peningum þetta en mér finnst þetta svona þetta er náttúrulega þetta er ekki lógist þarna er illa að fara með peninga og eitthvað svona sýndarmennska og mér hugnast ekki að fara að skera niður ríkisútgjöldin til þess að eyða peningum í vopnakaup og svo á að vera eitthvað friðarastofn í sumar fyrir Úkraínu og svo er alltaf að tala það að Úkraína það er endi með samningum á hverju verður ekki að semja það fyrstu 2 árin mátt ekkert semja við Rússa nú að vilja Rússar ekki semja því ég vorum að tala það áðan, þeir vilja sækja fram og taka meira land, það er þeirra hagsmunum svo að halda einhverja friðarastofni í sumar ég meina það er á hverju þetta fara að semja þegar búið að rústa öllu og hver eru markmið í stríðinu hvert er samningsmarkmið NATO-ríkja varðandi Rússland hvaða markmið ætla þau að ná eina sem að gera til það að Úkraína það verið að mylja landið í sundur eyðileggja hverja borgin á bæin að fætur öðru þetta gríðarlega mikla mannfall og eignatjón og svo verið að lána Úkraínu núna það verið að tala um ég vil á Bandaríkjunum að tala um í staðan fyrir að Úkraína fái styrki það á að lána þeim þessa peninga og svo 28 milljarðar af þessum 60 milljarðar sem fóru núna en eru peningar sem eftir sem ég sagt að fræðimennum í Bandaríkjunum eru peningar sem að fara að byggja upp byrðir sem að Bandaríkjunum voru áður búin að senda til Úkraínu þannig að en mér finnst að hún talar um að senda vopn og ekki eitthvað teppi og stóðtæki en það er algjörlega óljóst að þessar vopnasendingar muni skila nokkru sköpuðum hlut og þú manst nú alveg eftir þessari counter offensive sem átt að vera að það átt að vera eitthvað svona stórsó hún varð aldrei og þannig að ég veit alveg í Bandaríkjunum það er ekki hægt að kaupa sér sigur á vígvellinum í Bandaríkjunum og NATO er ofboðslega mikil trú á að það sé hægt að ná miklum árangri með nýtísku vopnum. Já, því við erum bara svo miklu betri að við hljóttum að vinna þetta. Já, vopnin eru fullkomnari. Þau eru fullkomnari. Ég heyrti því að ég var að tala af Eystrasaltsríkin, þá sögðu þau bara við viljum fara í NATO, við viljum tengjast Bandaríkjunum vegna þess að Bandaríkin hafa ákveðna tæknilega yfirburði varandi vopn og þá eru við gottin hluti af þessu. Og svo þegar sovjíski herinn sem var í þessu löndum, þá var öllu draslinu sem að hent bara til Rússlands, öllum eldflugum, öllu þessu drasli sem þetta var sem Rússar hafa eflust verið að nota í Úkraínu. Já, ofmat á því hvaða árangri hægt er að ná með vopnum og þó svo að reynslan okkar sýni alveg frá Víetnam til Írak til Afganistan að
að þetta gengur ekki upp og núna erum við sýnist mér að við séum að sjá þetta í Úkraínu líka. Og er ekki saksmörður Íslands, eitt sem að hún sagði væri það að Rússar væru með skráð hjá sér alla kapla sem að næðu til Íslands sem að væru með tengingu okkar við heiminn. Er raunverulega hætt á því að Rússar komi og eyðileggi internetkapla? Já sko, ef að þú ert að drepa fólk frá Rússlandi eða skaffa vopni að drepa fólk getur átt vonað okkur í góðu. Ég meina þeir náttúrulega, þetta er náttúrulega gríðarlega mikið hatur og það er ekkert traust. Og þá kemur önnur spurning sem var það þannig metið að árum áður að því að Íslendingar væru vopnlaus þjóð að við gætum ekki keypt vopn, heldur ættum við að til dæmis að leggja til teppi og stóttaki svo við notum orðfæri Þórdísar Kolbrúnar. Var það metið út frá því að ef þú ert að drepa fólk út í heimi að þá getur þú búist við viðbröðum og þar sem þú ert vopnlaus að þá ættir þú ekki að taka þátt í beinum morðum á fólki því að það gæti verið bakslag og þú ert ekki stöðu til þess. Þannig að það að við séum vopnlaus og herlaus að það sé eiginlega af þeim sökum að þá ættum við aldrei að leggja til vopn í hernað. Já, það er mín skoðun eins og þegar 49 ég held að verið 4. apríl þá flutti Bjarni Benediktsson þá utanríkisráðherra ræðu þegar Ísland var gekk í NATO og snerist það að Ísland væri vopnlaus þjóð, gæti hvorki varið sjálft sig eða aðra og við fórum í NATO á grundvelli þess að við höfum okkar lega að tala það verið það mikilvæg að við yrðum að vera það og þetta verið mikilvægt fyrir öryggi Norður Ameríku og Evrópu og við vorum vopnlaus og það var að gengi og við fórum inn í NATO á þeim forsendum og það hefur ekkert breytt í því það er eins og það er forstuð að breytast núna nú erum við til þess að gera varnarsamningu við Úkraínu Já, ég hefur séð þannig, ég hef ekki séð neina það hefur verið bara verið rætt það og hún var nú eitthvað að reyna að útskýra hvað þetta væri vel ekki að því að við getum náttúrulega ekki við getum ekki varið Úkraínu bara hlægilegt, við getum ekki eins og varið okkur sjálf Það er hlægilegt að vopnlaus þjóð sé að gera varnarsamning En af hverju erum við þá að gera varnarsamning ef við getum ekki varið okkur sjálf eins Já, af hverju erum við að kaupa vopn til að drepa Rússa og þú sér að við erum með mjög viðkvæmni stöðu allir þessi strengir sem þú ert að tala okkar landhelgi sem tók 74 ára að verja landhelgin okkar, hún er 1000 stærri heldur en Þýskaland þetta er risastór efnahagslega við þurfum að verja þetta og og við erum með Rússa og við erum að kaupa vopn á með við gátum ef við hefðum aðstoða Úkraínumenn við að koma ykkur fótónum undir kannski 100.000 manns eða eitthvað sem getur ekki starfað á vinnumarki, getur ekki hjálpað til að halda Úkraínu uppi standandi við viljum ekki gera það, við viljum heldur kaupa vopn, þó að sé ekki stóru uppæð þá er þetta samt til þess að drepa fólk og við erum bara í það viðkvæmni stöðu líka vegna þess að það skuldbinding Bandaríkjanna að verja Ísland er algjörlega óviss. Það er ekkert á Keflavíkurflugvelli til þess að verja Ísland. Ég meina þegar ég var aðstofamur utanríkisráðherra þá vorum við með nokkuð 1000 hermenn á Keflavíkurflugvelli og 4 orrustuþotur. Okkur fannst þetta hlægilega lítið og mér fannst þetta lítið og mikla áhyggjur þetta væri ekkert nóg til að vera landi. Nú er ekki neitt þarna. Og svo segir allavega alls ekki ólíklegu forseti Bandaríkjanna Donald Trump að hann mun ekki verja landið að því við erum ekki eyða 10% að verka landsframleiðslu í vopnakaup og hernað heldur mun að hvetja Rússland til að ráðast á okkur og svo ætlum við Trúirðu því, Hilmar, að ef að Rússland myndi ráðast á Ísland heldur að Bandaríkjamenn myndu ekki bregðast við undir Trump? Sko ég veit ekki hverju ég ætla ekki að fara að spá neinu hvað Donald Trump er mjög þreyttur á Evrópu. Hann veit náttúrulega ríkisfjármál Bandaríkjanna er í ólagi og hann hatar allar alþjóðastofnanir hverju einustu hvort sem er Alþjóðabankin, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Alþjóðaviðskiptastofnunin, NATO Evrópusambandir, hann hatar þetta Sameinuðu þjóðirnar er bara drasl sko. Hann tekur ekki, Bandaríkjanna hafa alltaf fyrirlítið Sameinuðu þjóðirnar þannig að sko, það er ekki að tala um það einu sinni en ég veit ekki hvernig ég meina, ef þú vilt treysta á Donald Trump ég geri það ekki ég held að Bandaríkin myndu hjálpa okkur
Ég er ekki að tala um að þau myndu hjálpa okkur, þau myndu bara skilgreina þessi sína eigin öryggishagsmuni að ekki fá Rússa inn í Ísland. Já, ég held að það sé... Ég held að Bandaríkjamenn sem anskota saman okkur, Sko, það eru svo kallar skjólskenningar sem í gangi sem það að Ísland geti gert samning við, smáríki geti gert samning við stærra ríki. Upp í Háskóla Íslands eru aðilar sem trúa þessu. Og að stóra ríki mun alltaf hugsa hagsmuni smáríkisins, jafnvel þó að sé gegn hagsmunum. Þetta svolítið tónnin í utanríkispælingum eins að forsetaframbjóðum? Já, þessar kenningar eru meingallaðar að mínum dómi. Málið það að við höfum alveg séð, eins og með varnarsamningin við Bandaríkin, Íslands stjórnvöld vildu og hafa alltaf vilja hafa sýnilega varnir á Keflavíkurflugvelli. Og varnarsamningurinn þau hafa skilið varnarsamningin hann eigi að vera þannig, en það var hins vegar að því það er alltaf að breytast tæknin og það er alltaf að gera svo kallar agreed minute og skilgreina með við nútíma tækni hvað er það sem þarf að vera á Keflavíkurflugvelli til þess að verja landið og það er eiginlega ekki neitt og þannig að sko en þetta segir okkur það, í fyrsta lega þá vitum við það að hagsmunir tveggja landa fara eiginlega, það er ekki til dæmi þess að hagsmunir tveggja landa fara alltaf saman. Það er eins og í kreppinu 2008-2009, þá vildu Bandaríkjamenn ekki tala við okkur. Og vildi ekki hjálpa okkur, þó fjármálakerfið okkur hrindi 85% á nokkrum dögum. Vildi ekki tala við okkur. Hverju voru sem var að tala við okkur? Rússar, Kínverjar hjálpu okkur og töluðu okkar máli í alþjóðagjaldeyrissjóðnum þegar að Hollendingar og Bretar vildu frista okkur og forsætisráðherra Bretlands tók til máls í stórstörstu fjölmiðlum í heim og sagði við erum með gjaldþrota og verðum farin á hausinn og til fjandans til og talaði þannig okkur og þau getur ímyndað hvað áhrif það hefur á Ísland þegar landið svo Bretland tala með þessum hætti. Þannig að okkar hagsmunir liggja ekki saman en ég held að sé rétt hjá þeir að þegar að kemur að norðurslóðum að þá er það bara heppni hjá okkur að okkar öryggishagsmunir og Bandaríkjana og Íslands fara saman að því leiti að Bandaríkjamenn er að átta sig á mikilvæg þessu svæðis og meiri sér Donald Trump við vitum það að hann vildi fara að kaupa Grænland. Þannig að hann er búin að átta sig á því að þetta skiptir máli og það er bara heppni hjá okkur og sennilega er það rétt mat að Bandaríkjamenn myndu ekki vilja fá land sem er mitt á milli Evrópu og Norður-Ameríku í hendur Kína. Sama stað og var í seinni heimsstyrjöldinni eða Rússland. Að Bretar komu hingað vegna þess að þeir vildu ekki að Þjóðverjar tækju landið. Já, en það sér það ekkert að verja okkur. Þú sér það að Donald Trump sendi varaforsetann hingað til að þakka okkur fyrir að vilja ekki vinna með Kínverjum þegar að stjórnvöld voru að skoða. Þannig að ég held að þetta sé ég sammálaði þessu. Þannig að það er bara vilt svo til að Bandaríkjamenn skilgreina þessum öryggishagsmunum sína að taka Ísland ef ykkur annar sækist eftir því. Það er ekki til þess að verja okkur, það er bara að verja sína eigin hagsmuni. Við þegar kemur að öryggismálum þá erum við ekkert á eigin vegum. En það því þú nefndir þarna með að því að það er hluta af utanríkisstefnunni sem kom fram hjá Þórdísi Kolbrúnu í gær var þetta nánu tengsl við Bandaríkin sem hefur verið hér svona hugmynd það að skjólið okkar í heimspólitíkinni væri að vera undir svona pilsveldi Bandaríkjana og kannski þurfum við að býst við þetta fólk myndi útskýra það að við þurfum að gera kannski meira en gott þykir, við þurfum að gæta okkar í afstöðu okkar til þjóðamálsins í Palestínu og við þurfum að gæta okkur í afstöðu okkar til öryggismála Evrópu eða stríðsins í Úkraínu og það þarf að vera bara í takt við Bandaríkin vegna þess að það er í engin staður í heiminum fyrir lítið ríki nema að vera í skjóli stórs ríkis. Já, sko, í öryggismálum þá erum við alveg klárlega í skjóli Bandaríkjana og okkar það er bara að vera öryggisstefnan okkar síðan 1949 eða bara frá því að Bandaríkin fara strax að vinna í því þegar við fáum sjálfstæði að ná tökum og við sem myndum sko 1944, 17. júní hvaða landið sem er fyrsta landið að viðurkenna Ísland það eru Bandaríkin
það voru ekki liðnir 2 vikur okkur boðið sem sjálfstæður ríki að mæta á Bretton Woods-fundin til að búa til, við höfum enga þekkingu á því að búa til Alþjóðabankann og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, okkur boðið þar og við erum við sennilega stærstu sendinefnd Norðurlanda á þessum svæði. Danir voru bara áheyrnarfulltrúar, þeir voru undir Þýskalandi en okkur boðið á Bretton Woods-fundi til að stofna þessar stofnanir. Svo þegar NATO er stofnað, þá voru okkur boðið að koma þangað eins og stofnaðilar. Þetta 4. apríl 1949. Svo 5. maí Hilmar, ég veit að Bandaríkin þá okkur gert tvíhliða varnarsamningur þannig að við erum dregin inn í þetta og þetta má segja að það hafi þjónað okkar hagsmunum. Ég veit að það þjónar hagsmunum Bandaríkjana, að þannig hafa Bandaríkin metið sína hagsmuni að hafa Ísland undir sínum pilsfaldi. En ég að spyrja því, það hagsmunur Íslendinga að vera undir þessu pilsfaldi? Ég veit að það eru margir á Íslandi sem hafa skilgreint að hagsmunir Bandaríkjana séu okkar hagsmunir. Ég held að það hefði verið betra fyrir Ísland að vera hluti af þessu vestræna kerfi þó að sé gallað heldur til dæmis að við hefðum verið hluta Sovétríkjunum. Ég meina það eru löndin í Evrópu sem ekki hluta NATO. Það er Írland eins og Austurríki, eins og Írland, eins og Finnland og Svíþjóð voru lengi. Þetta hljómar ekki sem einhver svona svakalega slæm örlög. Nei og það er einmitt þessi spurning sem vaknar núna. Þegar að það er komið svo staða ef við þurfum að fara að borga 90 miljardar á ári inn í NATO og ef það stemt í 180 miljardar á ári þó það væri bara 1% sko, þó það væri 45 miljardar á ári að þá væri það eiginlega megin verkefni íslenska ríkisins á næstu árum að kaupa vopn og flytja til Úkraínu. Já, og þess vegna þá er þetta breytingu sko, núna finnst mér þessi spurning vera orðin relevant. Því að ég hef ekki séð stjórnvöld segja það berum orðum hvar þau ætla að setja 90 miljardar á ári. Eina sem ég sé, sem ég skal viti fyrir Ísland er það að því við erum með stóra efnahagslögsögu, við myndum stór efla eftirlit með henni og varnarget okkar. Við erum með 1 varðskip sem er með fallbyssu og hitt vopnlaust held ég. Við getum ekki snitt, ef við þurfum að taka skip sem er að gera eitthvað í okkar landhelgi eða efnahagslögsögu sem við teljum ólöglegt, þá getum við valla gert nokkuð í því. Við getum elt þennan þátt, en það er engin 90 miljardar á ári. En, sko, og þess vegna hefur ég að velta fyrir mér með þessi 300 miljónir sem fóru í því að kaupa skotfærin, að mér finnst það vera augljóst að ríkisstjórnin, sérstaklega utanríkisráðherra og nú er þetta forsætisráðherra, vita að við erum á leið, að við munum okkur verður ekki vært inn í NATO nema að auka útgjöld til varnar og hernaðar. Og það ákvörðunum að kaupa núna áramótin, vopn í fyrsta skipti, svert gegn, þú bara heyrði viðbröðin í samfélaginu og það þetta bara stöðar marga Íslendinga, finnst þetta að vera stefnubreiting sem er óásættanlegt, fólk kvartar yfir því að þetta hafi ekki fengist rætt í samfélaginu. Ég held að þessi ákvörðun tekin út af þessu sem þú ert að segja núna, því að ef við ætlum að eyða 1%, 45 miljardum eða 2% sem er 90 miljardum, við getum ekki bara eld landhelgisgæsluna fyrir alla peningin sko, eða keypt stóðtæki og teppi. Þess að ef við ætlum að fylla upp í hennar pening sem að krafan á okkur er að eyða í varnar og hernaðarmál, þá verðum við bara að kaupa skotvopn og hernaðartæki. Því að við getum ekki deytt þessu í einhverja svona gerfi varnarmál. Nei, en þá er þetta orðin spurning og þess vegna skiptir svo miklu máli fyrir Ísland og þessi Evrópuríki. Ég ímynda hvort að Eystrasaltsríki sem er ekki með neinn velferðarkerfi eru raunverulega ennþá fátæk lönd að þau voru, ég hef skrifað bók það sko, hvernig þessi lönd fóru eftir fall Sovétríkjanna. Þau voru reynda með velferðarkerfi sko undir Sovét sko. Það var bara slökkt á þeim sko. Já, það var slökkt að við tókum bara Chicago hagfræði. Heldur að þessi lönd hafi efna á því sem þau eru að gera núna? Að eyða svona miklu, þau eru komin yfir 2%. Þetta eru fátæk lönd. Þau munu missa fólk, ég meina það er margt fólk, ungt fólk í þessu löndum, í þessi lönd eru ennþá langt á eftir ríkara löndum Evrópusambandsins í meðaltekjum og þegar öll velferði skorin niður, allt sem er fjölskylduvænt, allt heilbrigðismál, skóla og allt skorin niður, þá blæðir þessum löndum bara út. Þannig að sko, þau eru ennþá verið stödd en við, en þau eru með Austurlandamæri eins og Eistland og Lettland við Rússland og þau eru með 25% af sínu fólki sem eru rússar og þau veit ekkert hvar þeir standa, þessi rússar standa, hvort að þeir munu, ef það er gerð innrás í landi, hvort að þeir munu vinna með Putin eða hvað þau munu gera.
þessi löndir í svakalegri, svo eru þau miklu fátækar en við. Þau eru ég vil með ennþá vera trade-off heldur en við. Þess óleiklega að þau sætti sig við að við séum eitthvað frírættir inn í NATO og borgum ekki 2% eða 3% eða 4%. Þau munum bara benda á Ísland og segja, býtu, hvað er ávísunin frá þessum? Sjálfsögðu, hvað er ávísunin og hvað eru hermennirnir? Já. Hvar eru íslensku ungmennin? Akkur eru þau ekki á vígvellinum? Akkur eru þeir ekki komin í búninga? Akkur eru ekki Íslendingar notar í byssufóður? Auðvitað að spyrja þau að því. Og við getum þessna, núna, ef það, eins og þú sagði, eins og Trump talar, ég veit ekki hvað hann meinar. Ég meina, hann lagði ekki, hann sagði í kosningabarnum fyrir 2016, þá sagði hann að NATO væri obsolít, úrelt stofnuleggja þetta niður. Hann gerði það að vísu ekki. En hvað hann mun gera? En stækkun NATO og að við vorum í heimi þar sem var eitt stórveldi, alveg þangað til kannski 2016, þá verður Kína allt í orðið jafnstórt eða stærra en Bandaríkin. Við erum komin í öðruvísi heim, við erum komin í stórvelda samkeppni og þá verður álagið að Bandaríkjunum miklu meira í Austur-Asíu og þau get ekki lengur haldið utan þetta nema að draga önnur lönd með sér eins og þau eru að reyna að draga NATO núna inn í Austur-Asíu til að hjálpa þeim opna NATO-skrifstofu í Japan, þau eru að draga Evrópulöndin og segja við Evrópulöndin ef þið viljið okkar aðstoð þá verðið þið að hjálpa okkur líka í stórveldasamkeppninni við Kína. Það komið næsta stærstu öryggishagsmunir í Íslandi að stoppa útþenslu Kína í Austur-Asíu, Suðaustur-Asíu. Það kemur næst svona eins og Rússland í Evrópu í dag. Já, sko, og þess vegna þurfum við að auka enn hernaðarútgjöldina. Já, þú getur hugsað svo ef að þú ert Bandaríkin og þú mætir þú ert forseti Bandaríkin, þú mætir á NATO-fund og þér sagt, þið verðið að skaffa öryggisregli fyrir Evrópu því við getum þetta ekki sjálf. Og þeir eru að berjast mjög erfir í baráttu í Austur-Asíu sem er mjög erfið barátta og mun bara versna og svo er allt í klessu í mið-Austurlöndum og svo er BRICS-hópurinn og löndin sem styðja Kína beint og óbeint. Þetta er svona 87% öllum mannkyninu og Vesturlöndur er 13%. Bandaríkin þurfa aðstoð og það sem auðvitað þess að segja þau við getum hjálpað okkur með NATO áfram en þið þurfið að hjálpa okkur og þá náttúrulega enda sérðu það nú eru flotaæfingar hafa verið í gangi í Asíu og þar eru Evrópuríkin að senda herskip í þá Þýskaland, Bretland, Frakkland er að senda stór lönd, mörg lönd er að senda herskip, jafnvel Norðurlöndin og alls konar búnað til þess að hjálpa Bandaríkjunum í Suður Kínahafi og jafnvel, það er aðalega kannski þetta eru siglingarleiðirnar og svo náttúrulega spurningi með Tævan alltaf, þannig að ég held að Evrópa fái þau skilaboð, ef þið viljið að við hjálpum ykkur, þá þurfið að hjálpa okkur. Það virðist vera þannig að Evrópa sé að taka undir það að nú er síðasta Norðurlandaþingi, þá var rætt öryggismál. Norðurlöndin eru komin í eitthvað bandanlag með Hollandi og Bretlandi sem var einhvern veginn búið til sem eitthvað svona hernaðar vettvangu fyrir Breta eftir að fór út úr Evrópusambandinu. Ég veit ekki alveg á hverju þetta var til. En það er víðar svona og við erum komið með utanríkisráðherra sem að talar eins og hershöfðingi. Og þannig að við erum að sogast svona inn í og ég meina stundum er það þannig að það er breytingar í heiminum og straumurinn liggur þangað og við fljótum með. Eða er einhver valkostu fyrir okkur að segja, heyrðu þessi þróun mála, þar sem að við höfum raunverulega, við erum herlaus þjóð og við höfum enga möguleika að getu til þess að taka þátt í þessu. Við getum ekki skilgreint að orrustunum Kharkiv séu megin atriði íslenskar öryggistefnu og enn síður að þið ætla að fara að draga okkur inn í einhverja söguþráð í Tævan eða guð má vita hvar. Þetta bara er ekki okkar hagsmunir og við ætlum að finna einhver aðra leið. Er sú leið til? Já, sko, að mínum dómi ætti Ísland, auðvitað Ísland hefur voðalega lítið að segja þegar það kemur að stórveldaátökum. Það er sumir sem halda það sé að virkja bessastaði að gera eitthvað varandi að Ísland geti fara að fund með Pútin eða eitthvað. Við höfum eiginlega ekkert að segja þegar kemur að stórveldaátökum. Við höfum ekkert að segja. En við getum náttúrulega að tala við Norðurlöndin og við getum með okkar litla lóði og okkar hagsmunir
eru svo sterkt að því við erum að því, ég var að lýsa því að sko við erum inn í Norðurlandaráði að tala varnarmál sem að var aldrei talað áður. Þannig að við erum að fara með okkar lóð á þessa vogaskólar, hernaðar uppbyggingar. Já, okkar lóð ætti að vera að skrúa niður þessa spennu og minnka, nota peningana í önnur mál, hvort það eru loftslagsmál, minnka fátækt í heiminum, auka velferð og gera hluti sem að skipta mannkynni máli. En það er alveg rétt sem hún segir, þetta er komið í alveg þveröfuga átt það sem hefur verið að skrúa upp útgjöld varnarmála og auka spennuna og stigmagnana og ég held að þetta muni bara versna. Þetta sé ekki að fara að lagast. Við erum komin inn í þann feril. Þetta mun bara versna, en auðvitað myndi að þjóna hagsmunum Íslands sem herlaus þjóð að það væri friður í heiminum og það væri ekki verið að sóa þetta miklu fjármunum til varnarmála, en við sjáum það eins og þetta benda á að Norðurlöndin eru komin eins og Stoltenberg og allt það lið í NATO og svo Norðurlöndin í kringum hann, þessi lönd eru Noregur, Ríkland Norge, þau eru að eyða gríðarlegum fjármunum í til varnarmála. Danir að tvöfalda sitt framlag. Normenn eru með Norðurlandamæri við Rússland og eru mjög hrættir. Finnarnir með 1300 km landamæri við Rússland, þetta er allt saman gríðarlega. Það rauneft að rússneski herinn ryðjist inn í Norður-Noreg? Mér finnst þetta voðalega skrítið sko, ég meina ég held að Rússar, þú sér það, þeir eru búin að taka eitthvað 20% rúmlega á Úkraínu eða 20% á rúmlega 2 árum og að ráðast inn í Noreg, hvað væri þar í norður Noregi sem að væri áhugavert fyrir Rússa þegar þeir vita það Rússar eru búin að kaupa F-35 orðstóttur, þeir eru búin að undirbúa sig, það er mjög dýrt landsvæði sem þeir vera að taka og þeir eru sjálfur með landsvæði sem þeir geta valla haldið saman. Þeir ráðast ekki inn vegna varnar hersis sem þar. Þess vegna verða normenn að eyða svo miklu peningum til varnarmála til þess að halda, að því að það sem ég að velta fyrir mér, sleppum hernaðaruppbyggingunni, segjum að Noregur myndi bara meta það að líkurnar á því að rússneski herinn ryðjist inn í norður Noreg og taki Finnmörku. Það finnst þetta að vera raunhæft sko? Nei, þetta í kaldastríðinu var þetta ekki einu sinni raunhæft, en þetta var eiginlega bara byggt upp eitthvað svona hugmyndum þetta, en hún var aldrei, ég held að bara þessi engi sem haldiði fram að sko sovéski herinn hafi verið að ráðgera að taka Norðurlöndin. Nei, Jens Stoltenberg hefur sagt það sjálfur að því normaður og framkvæmstjóri NATO að þegar í kaldastríðinu var eiginlega engin viðvera, það var ekkit hugsa það einu svona að Rússar myndi gera innrás í norður Noreg. Það var ekki einu alvöru hernaði við vera normann þar. Þannig að sko mér finnst þetta að halda það að Rússar muni ráðast á Norðurlöndin, muni ráðast á taka Þýskaland og Frakkland og Bretland og mér finnst það bara fáránlegar hugmyndir. En þetta hefur samt þetta svona mainstream, þetta hugmyndir sem gengur í dag. Og hún kallar náttúrulega sem að getur sko stýrt í hvernig við ráðstöfum fyrir ríkissjóðs. Já, ef að svo leið verið farin að stjórnvöld ákveða það, við komumst ekki lengur hjá því að borga 2% í hernað og við verðum að gera það til þess að vera í NATO og þá vaknar spurningin, borga sig fyrir okkur að vera í NATO með þessar aðstæður og það eitthvað sem ég hef ekki síðan greiningu á því og ég hef ekki síðan greiningu á því hvernig alla stjórnvöld að gera þetta, en það er búið að gera eitthvað þingsáleitnartillaga langtíma aðstoð við Úkraínu og voðalega skrítið, það er skrítnast að öllu þessi hernaðaraðstoð og mér finnst að við erum einhvern veginn að dragast inn í eitthvað og það er ekki búið að taka umræðum í þjóðfélaginu. Það er einmitt það sem ég hugsaði með að vera hlustótt að viðtal í gær. Þarna raunverulega verið að boða sko grundvallarbreytingar í varnarstefnu Íslands og þá ég bara að meina hvernig metir hver hætta sem stafar að Íslandi. Þetta bara grundvallarbreyting. Það búið að vera grundvallarbreyting í því hvernig við öktum með því að kaupa vopn sem við höfum ekki gert hingað til. Það alls konar grundvallarbreytingar sem að verða og það verið að boða stór aukin útgjöld til varnar og hernaðarmála
En hvar umræðan? Það eins og þessi stefna hafi bara komið á faxi eða ég sé ekki neina umræðu í þinginu eða í fjölmiðlum þetta. Hvað raunhæft við það sem fyrir utan hérna hjá okkur, það sem að utanríkisráðherrann að segja? Það raunhæft að Rússar sé að fara að taka yfir Evrópu? Ég meina, ég sé ekki umræðu þetta. Mér finnst þetta bara að vera að þvæla. Málið það að, til dæmis, tökum eins og Sovétríkin. Við áttum alltaf góð samskipti við Sovétríkin. Sovétríkin voru að mestu hluti loka hagkerfi, ólíkt Kína sem galopið hagkerfi. Við áttum alltaf góða samskipti. Við vorum í vöruskiptum, hagstæðum vöruskiptum við Sovétríkin alla tíð. Þegar við færðum út okkar landhelgi, Sovétríkin voru ekki trefin á þessu en þau lít okkur og þau virt okkar landhelgi sem Bretar gerðu ekki. Til dæmis NATO-ríki sem fór bara inn með herskip, með opeldi. Rússar fóru með sína stóru verksmiðutogara út úr landhelginni. Já, þeir fóru ekkit glaðir, fóru ekkit ánægð með þetta en þeir lítu. Ég var nefndi það í kreppinu 2008-2009 þá stóðu Rússar með okkur. Þeir eru með fastafullur í alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Þeir eru stóru löndin með eitt fastafulltrúa að meðan Norðurlönd og Baltísku Eystrasaltsríkin eru með eitt saman. Að okkar samskipti við Rússa og Sovétríkin voru alltaf á frekar vinsamlegum nótum. Við vorum aldrei í einum deilum við þá. Þannig að Rússa, ég veit aldrei þess að Rússar eða Sovétríkin hafi ráðist sérstaklega á okkur. Ég man ekki eftir því. Þannig að þessi árásagirni gagnvart okkur hefur ekki verið. Þannig að Rússar hafi einhvern áhuga á því að fara að klippa strengi og fara inn okkar landhelgi. Ég sé það ekki. Þannig að þetta er svona þetta er einhver tilbúningur en samt sem áður náttúrulega Evrópa komin alltaf annar stað. Við erum náttúrulega búin að vera núna í stríði í 2 ár við Rússa. Við erum búin að vera að senda vopn stanslaust. Já, og það stigmögnun og það getur leitt til þess að verði settir inn hermenn og það getur leitt til þess að verður skotið á skotmörkin í Rússlandi. Það getur leitt til þess að verði átök inn í löndum þar sem stór minnihluti Rússa. Þannig að þetta getur stigmagnast þar en ég sé bara ekki að þetta ekki beint í okkar bakgarði sko. Nei, í mínum dómi eigum við að standa utan við þetta og það er náttúrulega eitt sem að gerist það þegar Sovétríki falla, þá gerist það að þá allt í einu margar milljónir, tugir milljóna Rússa sem allt í einu komin inn í allt annað land og hafa mjög takmarkaðan rétt og ég sá þetta í Eystrasaltsríkjunum. Mér fannst þetta óréttlátt gagnvart sumum Rússum þó að ég hefði skilið sögu þessara Eystrasaltsríkjana og hvað þau þurftu að gangi gegnum. Ég skoðaði pyntingabúðirnar sem voru á Sovéttímanum og allt þetta sem gekk á og þessu fólki var banna að tala sín tungumál og allt þetta. En þegar að kemur af því að Sovétríkin falla þá lendir fólk utan landamærana og það ennþá þannig sem hefur takmarkaðan rétt, fekk ekki alltaf kosningarétt, fekk ekki vegabréf, fekk ekki ríkisborgararétt og svo framvegis. Þannig að að það er ekki ljóst að Rússar sem að féllu utan landamærana þeir voru ekkit kannski síður fórnarlömb Sovétríkjanna heldur en kannski Eista, Lettland og Litáir eða Úkraínumenn og þetta hefur valdið spennu milli Rússlands og þessara landa og mér finnst til dæmis eins og Eystrasaltsríkin þau vera með allt og harða stefnu í utanríkismálum og tala það að það þurfi að vilja eyða Rússlandi og ganga til bols og höfus á Rússum og bara endanlega og ég sé ekki hvernig þú getur með neinu skynsamlegu móti framkvæmt þetta. Þetta eru 145 milljónir manna þeir eiga 6.000 kjarnorkuvopn og hvernig ætlar að fara að þessu? Utanríkisráðherra Íslands segir á alþingi Sameinuðu þjóðanna að mannkynsins vegna þarf að Úkraína sigra og það þarf að refsa Rússum og það þarf að afhjúpa og refsa. Hvernig ætlar að gera þetta? Og ég meina, þú getur ekki, það er ekki hægt að sigra þetta land. Við verðum að finna leið til að vinna með þeim og til dæmis ég var að horfa bara á ræðu Richard Nixon, viðtalið Richard Nixon sem var hosti Bandaríkjanna sem það vann með Kissinger. Þú veist að þeir tóku það ákvörðu á sínum tíma. Ólíkt Bandaríkjanna núna sem eru í stríði við Kína og svo líka Rússland sem eiginlega ósigrandi. Þetta er því það eiginlega í stað fyrir að Bandaríkja séu nummer 1 þá er Kína og Rússland nummer 1. Að hann, Richard Nixon á sem Kissinger ákvað það að
bara semja við Kínverjana sko, og ekki að vera í stríði við baráttu við Sovétríkin og Kína að hann var að tala það sko að það væri svo mikilvægt að hjálpa Rússlandi eftir Sovétríki fjallu þannig að lýðræðisvæðingin og mannréttindavæðingin og allt þetta sem átti að gera til Rússlandi að það myndi takast vel. Það var engin áhersla lögð á það. Það var engin áhersla lögð á það að koma eignum almennings í hendurnar á fáum vegna þess að það átti nýja auðstétt átti að bjarga því að Rússland ætti sameiginlega hagsmuni með auðstétt vesturveldana. Það átti ekki að hjálpa Rússlandi og það átti ekki að hleypa Rússlandi inn í neina stofnanir. Ég meina, Putin baðum að fara inn í NATO og fekk það ekki og það kom heldur ekki til greina að Rússland færi inn í Evrópusambandið. Og það kom heldur ekki greina að veita Rússum mikla aðstoð og það sem að hérna Nixon var að tala í þessu viðtali sem mörg á síðan var tekið að þá var þetta sko að það er svo mikilvægt að Rússland að umbreytingarnir í Rússlandi séu á vestrænan hátt og Rússland komi inn í vestrænar stofnanir til þess að skapa frið því það getur líka haft áhrif á Kína. En núna eru náttúrulega Kínverjar búin að sjá hvernig farið var með Rússa og þeir náttúrulega hatast út í okkur, ég allavega þeir eru ekki hérna, ég held að Kínverjar hati ekki Ísland, þeir skilja alveg okkar aðstæður, en það forseti fullorðið Bandaríkja þings kallar Kína núna bara nýlega Axis of Evil, þannig að það er hérna slæmt samband á milli, þannig að sko að ég held að hafi verið gerð mistök að reyna ekki að integrera að taka Rússland inn í sameiginlegt öryggiskerfi Vesturlanda og að hagkerfi geti komið þarna inn, þeim eru skildir eftir fyrir utan og það hefur bara leitt til ófarnar. Hilmar, ég ætla að setja komu hérna núna, við erum búin að tala mest um öryggis- og varnarmál Íslands, heimsmálinn svona út frá okkar bæjardyrum, en ég myndi gjarna vilja ræða við þið áfram bara um útlitið í heimsmálunum, stórvelda átökin sem eru víða í Suðaustur-Asíu, í Miðausturlöndum, í minniðir Evrópu og víðar. Þannig að þú væri til í að koma hingað bara á morgun, þannig að við getum haldið áfram samtalinu. Já, sjálfsagt gerum það. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Eins og heyrðu þarna þá setti ég svona komu en enga punkt í þetta viðtal og við heldum áfram, ég og Hilmar Þór, að tala um sama mál, reyndum að tala svona aðeins út frá öðru sjónarhorni en heldum áfram daginn eftir og ástæðan er náttúrulega það að þetta er náttúrulega ótrúlega mikilvægt mál að ef það er virkilega þannig að ráðherrarnir við ríkisstjórnarborðið og í heimsóknum sínum til NATO og ráðafólks í Austur-Evrópu er að breyta í grundvallaratriðum svona utanríkisstefnu okkar og er búin að setja svona herskáan tón að þá er það breyting sem að mun hafa miklar afleiðingar hér. Það er náttúrulega getur leitt til þess að við þurfum að taka stórfé úr velferðarkerfunum okkar og setja yfir í hernað og kaupa vopnaframleiðendum og senda á vígvöllin og við erum náttúrulega komin í mögulega beint stríð við kjarnorkuveldi og fleira slíkt og það náttúrulega gengur ekki að þetta fólk sé í einhverjum bakaribíkjum að taka svona ákvarðanir en getur ekki staðið í opinni umræðu út í samfélaginu og þegar það fer út í samfélagið og þá er það ekki með umræðu heldur tilkynir þetta bara eins og þetta sé Guð almáttugur sem er að tala að þetta sé einhver raunveruleiki sem verðum að horfast í augu við sem ég tel vera fráleitt og eins og þið kannski heyrðuð áðan og munu heyra enn frekar hjá Hilmari Þór að þá er hann svolítið á því að þessi stefnubreyting sé illa grunduð og hún sé miklu líklegra að hún leiði til hörmunga heldur en til friðs. Við skulum hlusta á seinni hlutan á viðtalinu við Hilmar Þór. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, í gær þá ræddi ég við Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri sem átti leið bæinn og við vorum að ræða fyrst og fremst öryggis- og varnarmál á Íslandi. Sumleiti
af því að það virðist vera að það sé svona ákveðin stefnubreiting í gangi sem að Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir hefur svona ágætlega farið yfir bæði á Sprengisand á sunnundaginn og í Silfrinu í gærkvöldi sem að reynda var tekið upp eftir að ég ræddi við Hilmar Þór en í samtali mínu við hann í gær þá held ég að við snert eiginlega flestar sem að þar kom fram. Það augljóslega stefna stjórnvald á Íslandi að auka mjög framlög til hermála á Íslandi. Það stefnubreiting að við erum byrjuð að senda vopn á vígvöllin sem eru notuð til þess að myrða fólk eins og gert við vopn og margt fleira sem að bendi til þess að stjórnvöld vilji venja okkur við þá tilhugsun að við þurfum að stórauka framlög til varnar og hermála. Það sé voveigjanlegir hlutir að gerast að stríðið í Úkraínu séu ógn við okkur og þar fram til göttunum. En eins og ég sagði í lok samtalsins í gær að þá ætlaði ég að fá Hilmar Þór til að koma aftur og hann hingað kominn, Hilmar Þór. Já. Það sem að mér datt í hug þarna í gær að því að sömuleyti voru við að ræða út frá svona breyttu mati íslenska stjórnvalda á okkar hagsmunum í heimi sem að breytast fyrst og fremst út af stríðinu í Úkraínu. En það í stærra samhengi því að svona heimsmálin hafa verið að breytast á undanförnum árum að við erum að fara út úr tímabili, skammvinu tímabili þar sem að Bandaríkin voru eiginlega eina stórveldið sem að var að spila stórveldaskákina sína en síðan hafa kannski svona eftir hrun og sumi vilja kannski segja svona frá ég veit ekki, 2008 segja sumi 2016 eitthvað að þá erum við komin inn í heim sem allt öðruvísi þar sem að Bandaríkin hafi ekki ein þessa drottnandi stöðu kerfið sem að þau byggðu í kringu sig til þess að viðhalda völdu sínum og eftirstríðsárunum að það kannski ekki að virka. Kína orðið stórveldi. Sumir vilja skilgreina Rússland, að Rússland sé aftur komið með stórveldastöðu þótt þau hafi ekki sama efnahagslega styrk kannski eins og Kína og Bandaríkin. Það má sjá að suðrið að svona sýnir merki þess að vilja ekki lengur beygja sig undir það reglur sem að Bandaríkin og Vesturveldin setja. Þannig að það er rót í heimsmyndin okkar og kannski eðlilegt að við reynum þá að reyna að skilja hver stað okkar í því samhengi. Og það sem að mér langaði til þess að ræða við þið núna kannski þessi nýja stórvelda pólitík sem mikla líkur á að muni svolítið lita framtíð okkar að litla sem við höfum eftir að framtíð Ylvar það margir sem að stundum það eins og bandarísk stjórnvöld séu einfaldlega að tala sig upp í stríðsátök við Kína. Sko náttúrulega, ef við förum aðeins lengra aftur í tíma þá voru Sovétríkin til alveg fram til 91 á meðan kalda stríðið stóð og til 91 þá voru tvö stórveldi, það var hans vegar Bandaríkin sem var alltaf öflugast og þeirra bandamenn Bandaríkjana og náttúrulega NATO og síðan varstu með Varsjárbandalagið og Sovétríkin. Þá voru við með tvö stórveldi, tvö kerfi og tvo hópa sem voru með misjætt stofnanakerfi og mismjöndi reglur. Síðan hrynja Sovétríkin 91 og þá var bara eitt stórveldi og það má deilum það hvenar það breytist. Árið 2016 verður það að Kína á jafnvirðisgengi orðið stærra hagkerfi heldur en jafnstórt Bandaríkjunum og árið eftir stærra hagkerfi komið fram úr Bandaríkjunum í verki landsframleiðslu manna á jafnvirðisgengi. Já, miðað við verðlag í löndunum. Já, og Kínverjar geta gert meira innan sinna landamæra í kínversku hagkerfi heldur en Bandaríkjamenninni sínu. Já, og þá líka hugmyndin svo að land sem verður svona öflugt efnahagslega, það fer fljótlega að hugsa sínt öryggi og þá fer það að byggja upp her eins og Kínverjar náttúrulega að gera á ábyrjandi átt og fannir að íta svolítið við nágrönnum og hafa miklar ágjur af siglingaleiðum eins og í Suður Kína hafi og aðganga varðandi sjóleiðir fram hjá Tævan og eru komin í samstarfi Rússa. Þannig að sko þá við fórum úr tvípólaheimi sem var Sovétríkin Bandaríkin yfir í einpólaheim sem frá 1991 svona kannski 2016-17
og eru núna komin í hvort sem við kollum það tvípóla aftur, það Kína og Bandaríkin, sumir vilja, og ég hallast að því að Rússland sé að mörguleiti stórveldi að því að Rússar ráða yfir svæði sem álíka stórt og Kína og Bandaríkin til samans, þeir hafa eiga gríðarlega miklar auðlindir, þeir eru kjarnorkuveldi og þannig og þeir eru herveldi, við erum að sjá það því miður í Úkraínu, hvernig það er að þeir eru sterkari heldur en margir heldur væru og þannig en það sem gerist náttúrulega þegar við vorum á þessum tímabili þegar Bandaríkin voru dómendir þá að ráða þeir hvað reglur gilda og hugmyndin er svo sko, hér Vesturlöndum við erum fremst, við erum best, okkar gildi eru fremri öðrum gildum og við erum lýðræðisleg og við virðum mannréttindi þó við vitum alveg og við getum alveg bara gasasvæðið eitthvað, við förum ekki alltaf eftir reglum. Guantanamo Bay og innrásin í Írak en alltaf við erum sko, þetta er svona svipað eins og þetta er svona trúarbrögð, að því leiti að Guð skapaði mannin í sinni mynd og Vesturlönd þurfa að skapa heiminn í sinni mynd. Við þurfum að útbreiða lýðræði, mannréttindum, við þurfum að gera þjóðir háðar hver annari og það eru allir að fara inn í sömu stofnanirnar. Með góðu eða illu, það má beita hervaldi til þess að skapa Írak í okkar mynd eins og var reynt. Já, það má sprengja og drepa, það getur gengið svo langt að þú reynir að sprengja lýðræði eða breyta þjóðum með hernaði og það er náttúrulega mjög hættulegt en allavega sko og náttúrulega Bandaríkin voru fórustur Alþjóðabankinn, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Alþjóðaviðskiptastofnunin, Sameinuðu þjóðirnar, þetta er allt saman hérna hafa Vesturlönd skrifa ákveðnar reglur og það sem við erum að sjá núna síðan 2017, 18, 19 og núna það sem við erum að sjá gerast núna er það að lönd sem eru flokkað sem utan Vesturlanda, þeim eins og BRICS-löndin, þau eru fann að skrifa sínar eigin reglur halda sína eigin fundi, setja á fót sínar eigin stofnanir, tala að hætta að nota dollaran. Þau eru að gera byltingu og á meðan Vesturlönd segja við erum búin að skrifa þessar reglur, við vitum betur, við erum betri. Eins og Madeleine Albright sagði, we stand taller, we see further. Við stendum herra, við sjáum lengra, við erum meiri en þið. Við erum framtíð mannkins og ef þið ætlaði að eiga hluti í henni þá verður það að koma eftir okkar braut. Já, sko, ef þú vilt vera valdamikill, þá vilt þú skrifa leikreglurnar og öll stórveldi vilja skrifa leikreglurnar og Bandaríkin náttúrulega eru þannig, en Kína er líka þannig og þeir eru farin að skrifa ákveðnar reglur og svo vegna Úkraínurísi þá búið að ýta Rússum algjörlega í fangið á Kínverjum og þeir eru farin að vinna mjög náið með þeim. Kínverjar, þetta stórt land með 1,5 milljón manna, Rússland ekki nema 1/10 af Kína í fólksfjölda hagkerfi, dvergur í samanburði, er samt á gríðarlegar auðlindir og náttúrulega hefur aðgang að norðurslóðum og hefur ýmsa möguleika og gas og olíu, allt þeir eru með málma sem þeir hafa. Herveldi. Já, og þessi lönd fara að vinna saman og fara síðan að skrifa sínar eigin reglur og fara að búa til vettvang sem er BRICS, sem er svona samkeppni við G7, þar sem þau koma saman og það sem að vekur athygli hjá manni er það að ef maður les sko fundagerðið að kommunikera hjá G7 eða NATO þá er alltaf þessi vælli við því akkur eru þeir ekki eins og við akkur eru þeir ekki eins og við akkur fara þeir ekki eftir því sem við segjum akkur endurskapa þeir ekki sjálfa sig í okkar mynd. Það er þessi væll alltaf út af þessu. Ef þú lett fundagerðir frá BRICS, það er miklu meiri balans. Og þetta er alltaf hlægilegt. Ég hef verið að fara svolítið til Asíu og tala við aðila í Hanoi eða Bangkok eða í Kína eða í Peking eða hvað það er. Þeir líta á okkur í Vesturlöndum bara sem að ég myndi flokka þessu strategísk fíbl. Að við einhvern veginn viljum einhvern veginn láta aðra fara eftir okkar reglum eins og í Úkraínu að stækka NATO allalegin upp í af að landamærum Rússlands og við taka ekki tillit til þess að það eru ákveðnir öryggishagsmunir sem önnur lönd hafa. Við viljum ekki skilja þetta. Ég hef nefnið í Vietnam áður að þeir skilja þetta. Þeir til dæmis eru með norðurlandamæri í Kína. Þeir segja þeir eru 100 milljónir manna, þeir eru hagkerfi sem hefur stækkað gríðarlega mikið og þeir segja að við erum með 4 nei sem myndi aldrei ganga á Vesturlöndum. Engin hernaðarbandalög, aldrei, því þau eru ögrun við Kína. Engan erlendan her í landinu, allra síst við landamæri Kína. Aldrei að beita valdi í alþjóðasamskiptum og ekki hóta því heldur.
og aldrei að taka afstöðu með einu ríki gegn öðru. Þessi stefna svolítið asísk stefna og tengir svona realisma í alþjóðasamskiptum. Það sem menn reyna að gera þetta grein fyrir því að það ákveðnir hlutir viðkvæmir og þegar maður tala um þessi Vietnama og yfirvöld þar og aðalega þar Úkraínustríðið, þeir bara hrista höfuðið, sko, þeir skilja þetta ekki og þeir velta þessu hvað ætli sé að þessu fólki í Evrópu. Þú meinar að fólk hafi verið að leika sér að hættunni og raunverulega magnað upp aðstæðu sem gæti ekki enda með öðru en stríði? Já, það á sjónarhóli í Víetnam. Ef þú ert að horfa á þetta út frá asískum sjónarmiðum, hvernig Asíumenn horfa á þetta, og það búið að vera mjög friðsæl álfa, það hefur verið átök í Asíun en ekkert alvöru stríð þar mjög lengi og ekkert í nálætti eins og núna er í Evrópu, nálætti eins mikið. En það allt önnur nálgun, það miklu meiri varfærni. Já. En krafa vesturveldana að hinir verði eins og þau, það gildi bara stundum. Að Vesturveldin og Bandaríkin hafa geta átt í samskiptu við herforingjastjórnir, þeir hafa geta átt samskipti við Sádi-Arabíu sem konungsveldi og mjög takmörkuð mannréttindi. Það eru ágætis samskipti held ég Vesturveldana við til dæmis Marokkó, þar sem að sami maðurinn bæði ríkasti maðurinn og með mestu viðskiptahagsmunina, hann líka æðstiprestur og hann kóngur. Þannig að það í sömu tilfellum Vesturveldunum alveg sama þó svo að hinn svokölluðu vestrænu gildi séu í engu bara ekki gildi, en þau draga þetta bara fram svona þegar þeim hendar. Það svolítið mikið þannig. Og svo ég líka að tala um Ísrael sem rekin apartheidstefna gagnvart Palestínumönnum. Það mikið að þessum átökum snúast aðgangaauðlindum, þú nefndir Sádi-Arabíu og svo Íran. Þetta stóru löndi sittkorum yfir Persaflóan og Bandaríkin hafa reynt að hafa góð samskipti í Sádi-Arabíu, auðvitað eru þarna miklu olíuhagsmunir. Sádi-Arabía hefur til dæmis samt ekki verið mjög svona samstarfsfús við Biden hefur fór þarna í heimsókn og kóngurinn kom ekki á flugvöllin, það ákveðið signal eða kóngurinn kemur ekki á flugvöllin, það kom á fórseta Bandaríkjanna svona verið treg í taumi, en þeir hafa viljað halda samskipti við Sádi-Arabíu. Sádi-Arabíu er lykilríki í olíuheiminum og svo Sameinuðu arabísku furstadæmin og Katar og þetta, þau reynt að hafa samskipti við þau þó að þau séu alls ekkert vestræn lýðræði. Íran náttúrulega er ekki góð samskipti. Kína hefur hins vegar spilað á þetta og þeir eru í góðum samskiptum við þeir eru búin að taka bæði Sádi-Arabíu og Sameinuðu furstadæmin og Íran inn í BRICS og þannig að þarna erum að ræða samkeppni um auðlindir og ef auðlindir fara að skipta máli og það er líka öryggismál, þá eru þessi mál settir eins og mannréttindi og svona lýðræði settir hliðar, því það auðlindirnar eru skipta svo miklu máli. Vesturvöld tala aldrei hinn svokölluðu gildi sín, nema að hafi bara eitthvað svona pólitísk gildi við að styrkja stöðu sína gagnvart auðlindum. Ef að öryggið þetta er í hættu, þá hendur þessu til hlið. Sjáðu til dæmis þegar Richard Nixon og Kissinger ákváðu að opna samskipti við Kína. Þetta var kommunístaríki. Auðvitað eru mannréttindi þarna ekki vestræn og þarna er ekki stjórnkerfið vestrænt og pólitíkin er ekki vestrænt, þetta er einræðisríki og þungar ásakanir mannréttindabrot, en af því að þeir Richard Nixon og Henry Kissinger töldu að Bandaríkin gæti ekki staðið í átökum við Sovétríkin og Kína á sama tíma, þá var þessu bara ítt til hliðar og opnuð mikil viðskipti við Kína á þessum tíma. Kína var opnað, þannig að öryggismálin hafa alltaf forgang fram yfir allt annað, hvort sem það er efnahagsmál, mannréttindi eða lýðræði. Það eru öryggismálin og fyrir Bandaríkin þá eru mikilvægustu svæði í heiminum, það er Austur-Asía vegna Kína og svo var þetta allavega þannig að Persaflóan var nummer 2, það sem varst að nefna Sádi-Arabíu og Íran og Sameinuðu arabísku furstadæmin vegna auðlinda, vegna olíu og svo Írak, það sem er búin að vera stríð og var ólöglegt stríð 2003 og svo ertu með Evrópu. Evrópa hefur kannski færst ofar að lista núna aftur vegna þess að núna erum við alltaf komið með svona stórt og mikið stríð þar sem að lítur bara, það sem NATO er komið alveg á bólakaf og svo mikið á bólakaf að þeir geta valla fundið útgönguleið og stríð sem gæti verið að tapast bara í sumar eða maður geti séð Úkraínu tapa í sumar eða bara í lok þessa árs í síðasta lagi
þannig stað, en allavega það er þannig að ef að öryggishagsmunir og eru í húi, þá eru held í Vesturlönd að með alveg segja það að þau eru tilbúin að setja til hliðar allar svona reglur mannréttindi og lýðræði og slíkt. Öryggismálin eru bara aðalatrið og svo náttúrulega líka er þetta auðlindirnar, þær tengjast bæði öryggismálum, ekkert síður en efnahagsmálum. En það hefur NATO engar áhyggjur af hrörnum lýðræðis til dæmis í Tyrklandi eða Ungverjalandi, hafa eiginlega engar áhyggjur af því? Já, sko, Ungverja, sko, Donald Trump hefur haft gott samband við Ungverjaland, en miklu síður Joe Biden til dæmis. Og Tyrkland náttúrulega er NATO-ríki og þar er þetta að hugsa siglingalegir Svartahafið sem að Rússar og Tyrkir hafa barist lengi, þannig að hafa Tyrki inn í NATO skiptir máli þó að það sé ekki svona hægt að segja þessi dæmigert vestrænt lýðræði með mannréttindum og svo náttúrulega eru þessi svakalegu spenna á milli Tyrklands og Grikklands og þau fóru í NATO sama árið, það er 52 og Tyrkir eru logandi hrættir við Grikkir eru logandi hrættir við Tyrki og þessi lönd voru tekin bæðin í NATO til að koma stöðuleika þar. Það er suðupottur sem getur svoðið upp úr. Þú nefndir að 2016 sem vendipunkt, það sem við erum örugglega komin inn í margpóla heim. Það er líka árið það sem að Donald Trump var kosinn forseti og hann hafði breytta utanríkisstefnu. Hann virtist ætla að draga úr svona áherslum Bandaríkjamanna á Evrópu, lagði áherslu á Evrópu þjóðurnar sjálfar, kostuðu sínar varnir, þeir létu ekki Bandaríkjamenn draga bara vagninar og það er stefna sem að Biden hefur síðan haldið áfram. Trump lagði áherslu á það að raunverulega andstæðingur væri Kína og var eins og hann ætlaði að flytja áherslunar yfir til Asíu. En stríðið í Úkraínu hefur eiginlega fest Bandaríkin og ef þessi svæði sem þú nefndir áðan, sem að Bandaríkin leggja áherslu á, sem er síst Evrópa, svo Miðausturlönd og Persaflóin og svo Asía, að þá eru Bandaríkin núna, maður getur sagt bara í vondum málum í Evrópu, vondum málum í Miðausturlöndum. Já. Það má segja sko að það horfir þetta út frá alþjóðasamskiptum. Þeir félagar Nixon og Kissinger myndu segja þess að svo þið getið ekki farið í átöku Kína ef þeir eru með allt niðrum ykkur bæði í Miðausturlöndum og Evrópu. Já, hann myndi segja það og þeir Henry Kissinger var náttúrulega, hann var 100 ára gamall þegar hann dó, hann talaði um þetta alveg frá síðustu stundu, hann var realisti, hann hefði reynt að ná betri samskiptum við Rússland. Hann hefði örugglega talið að það væri mjög óráðlegt fyrir Bandaríkin að vera í þessum átökum í Kína og Kína er miklu meira ógnheldur en nokkuð tíma Sovjetríkin voru því Kína, við vorum að tala um að Kína er orðið kannski á að jafnvirðiskengi, stort eða stærra en bandaríska hagkerfið á meðan að sovjetska hagkerfið var aldrei nema kannski 1/3 af bandaríska hagkerfinu og sem er rétt að geta er töluvert því að bandaríska hagkerfið hefur náttúrulega verið einn undarlegasta maskína sem hefur verið til á jörðinni. Já. Þannig að við erum ekki að tala um eitthvað svona jaft, það bara breytir öllu ef það verður til önnur svona maskína annars þar í heiminum. Já, en ef þú ert að horfa út frá hagsmunum Bandaríkjanna og gleymum Evrópu í bili, þá er mjög óskynsamlegt fyrir Bandaríkin frá öryggissjónarmiði og öryggissamkeppni að vera í svona harðri baráttu við Kína og Rússland á sama tíma. Þannig að þetta þjónar ekki hagsmunum Bandaríkjanna og til lengri tíma litið því þessi lönd þjappa saman og þau og BRICS-löndin er að safna þessu öðrum löndum og lönd sem teljast ekki til Vesturlanda eru svona 87% af mannkyninu að það er mjög erfitt að vinna þetta stríð og þess vegna ef við erum að horfa út á bandarísku sjónarmiðum að þá hefði að vera með Rússland í liði með sér hefði verið betra fyrir þá að það veri Bandaríkin og þeirra NATO-ríkin og svo þessi Asíuríki sem Bandaríkin er í góðu sambandi við eins og Japan og Suður-Kóreu og svo Ástralía og Rússland væri með. En það varði ekki þannig út frá sjónarmiðum Bandaríkin er þetta ekki skynsalegt. Hins vegar var þessi NATO-stækkun endalaust austur þegar Varsjabandalagið var lagt niður. En hún er á þessu tímabili þar sem við lifum í einpóla heimi og þá er kannski spurningin að Bush yngri og þeir sem voru forsetar á því tímabili hafi einfallega litið svo á að Bandaríkjan gætu komist upp með það að þrengja að Rússlandi
og Kína og gæti raunverulega stjórna heiminum bara eins og vildu, verið í átökum inn í Miðausturlöndum. Já, og líka og þeir þyrftu raunverulega ekki að spurja neitt og þeir myndu geta haldið út frá styrkleika sínum, haldið sko drottnandi stöðu í heiminum bara eins og þau vildu. Já, og líka það að tala það í ráðamenn mér þess að hér á landi og bara út allar Vesturlönd að Úkraína myndi bara sigra stríðið og Rússland myndi þurfa að kyngja þessu og rússneska hagkerfið myndi hrynja út af viðskiptaþvingunum. Tökum eftir því sko að hrynja sko. Ég meina hagvöxtur á þessu ári alþjóða gjaldeyrisjóðnum er 3,2%, í Þýskalandi 0,2%. Þýska hagkerfið er bara dautt. Á meðan rússneska hagkerfið 3,2% er mjög viðnandi hagvöxtur miðað við sko stöðuna sem uppi. Meiri hér, ég held að það spáði 1,7 hér. Já, en allavega sko það er allavega mjög viðnandi staða og þannig að því að Kína hefur búið að búa til líflínu fyrir Rússland efnahagslega og Indverjar hafa líka verið viðskiptum á fleiri, Rússar er ekki inn í viðskiptabannin en bara við lítið hluta mannkins. Þannig að, það var talið að þeir myndu kyngja þessu. En svo kemur á móti þessi erfiða saga náttúrulega sem að mörg NATO-ríki eiga gagnvart Rússlandi og þá er það Pólland og Eystrasaltsríkin. Það var nú sagt hérna því að ég veit að þú sást ekki Silfurþáttinn í gær. En þá sagði Þórdís Kolbrún meðal annars að hættan væri svo að Rússa myndu ráðast inn í Eystrasaltslöndin, Pólland, við mann ekki út að nefndi fleiri lönd sko. Já, það er sumir sem halda það að Rússa myndi bara fara inn í París og Berlín og London bara á morgun, sko. Þetta var nú bara stjórnvöldur okkar voru að halda þessu fram bara í ríkisútvarpingar. Já, mér finnst þetta mjög fjarlægt. Auðvitað Eystrasaltsríkin eru mjög viðkvæm. Ég held ég viti meira Eystrasaltsríkin heldur sumt af þessu fólki sem var í svo þætti. Ég veit ekki hvað, ég bjóða þarna í 4 ár. Og ég veit alveg hvernig þeir hugsa og ég skoða þessu lönd mjög rækilega. Ég veist að okkur í utanríkislandinu hafa gert það rækilega og 25% íbúa í Eistlandi og Lettlandi eru rússnesku bergi brotnir. Þetta er mjög erfið saga, það er ofsarhæðsla, það er þessi löngu landamæri og svo náttúrulega Pólandi var skipt á milli Sovétríkjanna og Þýskalands á sínum tíma og þessi lönd vildu að Úkraína fær inn í NATO og þau vilja það þjóna þeirra hagsmunum að veikja Rússland eins mikið eins og hægt er. Þess að hafa sérst að Úkraína verður að vinna stríðið og þau verður að moka inn vopnum þarna og þau tala líka að senda hermenn þarna inn. Þau tala líka að taka herskyldu upp í öllum NATO-ríkjum þar á meðal Íslandi. Ég meina Ísland er ekkert undanskilið í því. Þau vilja það. Og svo er Litáin með þá stefna þeir eru ekki bara í stríði við Rússland heldur eru þeir að sparka í Kína líka með því að opna hálfgildi sendiráð í Vilnius sem að gerir Kínveri alveg brjálaða. Þannig að þessi utanríkisstefna sem að Tævanopni Tævan, hvað sagði ég? Tævan, ok. Tævanopni í Vilnius. Tævan opnaði hálfgildi sendiráð í Vilnius sem er náttúrulega gerði allt brjálað í Kína. Þeir vilja ekki sjá neitt svoleiðis. Og frá mínum bæði það er mjög heimskur utanríkisstefna. Og ég hef búin að vera að kenna þetta í 20 ár. Heimskulega því að lítið lönd eigi ekki að vera að leika sér að því að sparka í stórveldi. Þú sparkar í stórveldi ef að þú hefur mikla hagsmuni og lífshagsmuni eins og Íslandi í landríkisstefnu. En ekki, nei, og það sem ég óttast að þetta eru NATO-ríki að þú ert komin inn þannig heim að þessi ríki eru með mjög harða stefnu og NATO er orðinn sundurleitur hópur og þetta getur valdið stór styrjöld með ófyrirsjáum afleiðingum. Þessi lönd, ég er búin að kenna í þessum löndum hér í 20 ár og ég tala alveg við þá eins og þig og það er alveg nægilega mikið lýðræði í þessum löndum og málfrelsi að þeir bjóða mér alltaf að koma aftur og tala með þetta sama. Þeir eru ekki sammála kannski einu sem ég segi, það er annar mál. Það er þetta RÚV sem að býður ekki oft. Já, ég meina það er náttúrulega við vitum að þeir vilja bara hafa umræðina á mjög þröngu sviði og það á að vera málfrelsi, en ég hef komið á RÚV en það mætti vera miklu breiðari vettvangur. RÚV náttúrulega hefur þá lagaskyldu að halda upp í fjölbreyttum umræðum í þjóðfélaginu, og vönduðum umræðum. Því miður þá gengur ekki vel að gera það. Allra síst kannski í þessum málum. Já, þetta er náttúrulega málstæða sem að kannski stjórnvöldur ákveðna línu
og þú verður að vera innan okkur að marka og ég hef heyrt í starfsmenn sem kvarta sjálfur yfir því að þeir hafi megi ekki talað við nema vissa aðila og allavega við vorum að tala ólíka afstöðu til Rússlands löndi sem hann í austri eins og Eystrasaltslöndin og Pólland hafa sögu, það ólík sjónarmið innan NATO en mér heyri stundum eins og stefna íslenska stjórnvalda sé svo að við eigum að taka upp þá stefnu gagnvart Rússlandi sem að Eystrasaltslöndin eða Pólland hafa. Já, en það sem ég er að segja það þessi lönd sem ég var að tala Eistland, Lettland, Litháen, Pólland eru með þá stefna að þeir ganga til borðs og höfus á Rússlandi. Og þá að nota NATO til þess. Það sé eina leiðin því þau hafa svo sára sögu. Helst að kljúfa upp. Það þarf að ganga milli bols og höfs og við vitum það að fyrir okkur er þetta hættulegt að nota varnarbandalag sem við erum í og við erum ekki með her og við erum ekki, held ég, tilbúin að senda unga íslenska menn og konur í herbúningi til í sláturhús. Við erum ekki tilbúin að gera það. Þetta er eiginlega stefna íslenska stjórnvalda. Og við erum ekki tilbúin að... Það sé öryggishagsmunir Íslands að Úkraínumenn vinni fullnaða sigur á vígvellinum og ógnin af Rússlandi verði kveðið niður sem kannski felst í því að brjóta Rússland upp bara í smærri ríki. Já, það er ein leið og ég held að það sé mistök en allavega eins og með þykir vænt þessu lönd, Eystrasaltsríkin og Pólland þá held ég að þessi harðlínustefna, þú getur ekki drepið 140 milljónir manna, það gengur ekki upp. Þú verður að einhvern veginn að lifa með því. Alveg eins og tekur Gaza þá verða Ísraelar og Palestínumenn einhvern veginn að lifa saman. Hversu erfitt sem það er. Annað þú getur ekki stúta heill í þjóð, það gengur ekki upp og það er ekki samræð með þessu vestræn gildi sem að vestræn lönd er að tala En það er það sem þeir eru að hugsa. Þess er hættulegt, NATO fyrir okkur hefur virkað mjög vel, við erum stofnaðalega NATO, við virkað mjög vel lengi vel. En það vaknar spurningar þegar bandalegur eru 32 ríki og það eru lönd sem eru með ábáslega óreinsæja stefnu í vana gagnvart Rússlandi og sem getur ekki leitt til annars en ófríðar og jafnvel heimstyrjaldar og kjarnorkustyrjaldar að þá fyrir varnarbandalagi þá breytist eðli varnarbandalagsins og það er hættulegt. Sjáðu svo Úkraínuforseta, hann hefur eiginlega enga reynslu í alþjóðasamskiptum. Margt sem hann segir er svona svipað og það er jáfnvel ennþá vitlausara heldur en það sem Eystrasaltsspekingarnir segja eins og utanríkisráðherra í Litáens ég held að sé algjörlega út úr korti eins og samskipti með Kína. Litár sjálfur eru á móti því sem hann var að gera. En hann til dæmis segir það að Bandaríkin eiga bara að koma í stríð við Bandaríkin eiga að koma í stríð og hjálpa Úkraínu beint með hermönnum af því að þeir gerðu þetta í Ísrael. Hann heldur að það sé raunsætt. En í fyrsta lagi, þú skoðar samband Bandaríkjanna og Ísrael, þá hefur Ísrael sterkari tök á Bandaríkjunum heldur en allt NATO til samans og öll NATO-ríki. Eiginlega eina dæmið þar sem Bandaríkjamenn fara og styðja smátt ríki raunverulega gegn eigin hagsmunum. Já. Það er hægt að fara rauk fyrir því að Bandaríkjamenn hafa oft gert það, stutt Ísrael, þó það þjóni ekki hagsmunum Bandaríkjanna. Já, það er engin önnur dæmi það. Nei, það eru margir bandaríski fræðimenn við toppháskóla sem halda þessu fram, sem þú ert að segja. Og svo er það hitt sem að Zelenski virðist ekki átt að sjá, að ef að segjum eins og svo að Bandaríkjamenn eru að hjálpa Ísrael, ekki Íran, Bandaríkjamenn eru komið þá í stríð við Íran, sem er erfitt. Ok? En ef Bandaríkjamenn eru komin inn í stríð í Úkraínu, þá er þetta komin í stríð við Rússland. Það er allt annað hlutur. En eru ekki Bandaríkjamenn komin í það stríð? Þau eru komin á fremstu nöf því að það er sagt og ég get ekki sanna þetta. Það eru herskararnir af svo kvöldu sérfræðingum. Það er talað þarna aðilar sem eru að þjálfa, aðilar sem eru í viðhaldi og ráðgjöf og hjálpið að beita vopnum. Sem var í upphafi í Víetnamstríðinu? Þeir eru komnir alveg á bjargbrúnina og kannski lengra en við vitum eða höldum. En auðvitað er þetta mjög hættulegt mál en Vesturlöndum er alveg fyrirmunað að sjá að þau geti hafa átt nokkra sök í þessu. Til dæmis bara með því að taka kjarnorkuvopnin á Úkraínu, taka fyrst aðeins kjarnorkuvopnin, segja þeim svo að þau séu að fara inn í NATO og með þess að svo Zelenski forseti, hann trúir þessari vitleysu. Hann situr í Kiev. Náttúrulega hlýtur að vera örvendingafullur að vera að slátra þjóðina. Ég sá selfie af honum daginn með man ekki hvað það heitir F-16 eða F-36, ég er ekki svo góður í F-16. Það
Það var með svelfi myndað sér, það var að fagna því að það verður loksins komnar. Já, sko, þetta er náttúrulega tiltölulega fáar vélar, þessar vélar það var byrjað að framleiða þessar vélar 1978, þetta eru gamlar vélar og það er mörg ár að þjálfa hermenn, það er búið að taka lengi þetta að vera á þessu og svo eru vandamál hvernig á að halda þessum vélum við, þetta eru gamlar vélar. Þegar ég var aðstofnur utanríkisráðherra þegar við 25 árum, þá voru þessar vélar tiltölulega ný, þá voru þær svona verða gamlar, sko. Þetta er fyrir 25 árum, sko. En ég meina, en já, má ég spyrja út frá einu, því að þú verður að nefna Kissinger og svona þá stefnu í mati á utanríkismálum sem að meðal annars gengur út á það og það kom fram hjá það líka að svona þegar á reynir að þá taka ríki ákvarðanir út frá öryggishagsmunum sínum og þá er hent öllum gildum og þannig er það. Allir alþjóðasamningar og allt svoleiðis drasl, ég meina stórveldi reyna að fara eftir alþjóðasamningum ef þeir geta með samvilja móti, en ef það trublar öryggishagsmuni, þá allir það pappir eftir öll líkt til hliðar. Og það er ástæðan til þess að fólk skilji það að austursókn NATO hafi verið upptaktur af stríðinu, felst í slíku mati að það sé mat Rússa og skiptir engum máli hvort það sé Pútín eða kommunistaflokkurinn eða keisarinn sem að lítur á það sem tilvistarlegt grundvallaratriði að Bandaríkin komist ekki með herstöðar upp að landamærunum í Úkraínu. Þess vegna mun við austurför NATO þá endanum muni Rússland bregðast við og það er ástæðan fyrir að vera stríðan og það er ef að fólk á einhverjum erfiðleikum að skilja þá er það byggt upp á þessum. En það sem að mér langar að því að þú varst að tala hvernig Eystrasaltslöndin og Pólland skilgreina raunverulega svona tilvistarlega öryggishagsmuni sína sem eru skilgreindir þannig að það verður engin friður, það verður ekkert öryggi í okkar löndum nema að rússneska ógnin brotni niður. Þannig að til þess að við getum lifað við frið þá þarf við að brjóta niður Rússland, Úkraínumenn þurfa að vinna Rússa á vígvellinum og helst þarf það að vera þannig að Rússland verði svo veikt, kannski brotið upp en það verði svo veikt að okkur standi ekki ógnaði. Þetta eru tilvistarlegir öryggishagsmunir þessara ríkja, en við deilum ekki með þeim. Það er ekki tilvistarlegir öryggishagsmunir okkar að Rússland brotni upp. Alls ekki. Þeir eru með 6 kjarnorkuvopn. En ertu þá ekki að segja það að hópurinn, þessi 36 lönd sem eru komin inn í NATO, að þannig erum við komin með hóp af löndum sem að hafa svo ólíkar skilgreiningar á tilvistarlegum öryggishagsmunum sínum að það getur verið bara hættulegt fyrir okkur að vera inn í þessum hópi því að það kannski ná Austur-Evrópumennirnir fórustunni. Sömuleyti virðist það að ná fórustu í íslensku stjórnvöldu því að íslensk stjórnvöld tala eins og við höfum sömu tilvistarlega öryggishagsmuni og Pólverjar og Eystrasaltslöndin. Það getur einfaldlega verið hættulegt fyrir okkur að vera í þessum klúbbi. Já, þau skilyrði geta skapast að NATO, þú varst að tala varðandi ógnunum Úkraínu, yfirmaður leyniþjónustu Bandaríkjanna núverandi Burns, Michael Burns, hann sagði og hann var líka sendiherra í Rússlandi, hann talaði Úkraínu sem brightest of red lines, það var hans mat, hann mati þetta svona. En það er ef að, já, sko þegar að þarf að auka framlögin til NATO svona mikið og sko við fórum í NATO, Bjarni Benediktsson talaði um það þegar við fórum í NATO, hann var mjög hóver. Það mættu lesa ræðuna ráðherrarnir okkar núna og temja þess að hófa við erum veikasta landi í leiknum við getum hvort ekki varðið okkur sjálfa aðra við erum lítil, við megum okkur minnst það var mjög hóvar maður og skynsamarinn kannski heldur þetta fólk allavega að tala þannig, hann var að tala mjög hóvar íslenski ráðherrar. En segir hann ekki eitthvað þá verður hann líka framlag okkar með því að vera þáttökuríki að við erum að styðja þá vestrænu gildin eða eitthvað sliðis að það sé framlag. Jú, það var okkar aðal framlag var lega landsins, við erum á krítisku svæði og með því að skaffa aðstöðu á landinu, þá erum við að styrkja öryggi allrar Evrópu og Bandaríkjanna og Ísland alltaf var á þessum tíma eftir að varnarsamningum var gerður eftir það með verulega stort varnarlega Keflavíkurflugvelli og flugher og allt þetta, en við vorum í kjarnastríðinu þá vorum við lykilríki
En ef þetta fyrir út í það, eins og ráðamenn í Lettlandi talum og ráðamenn í Eistlandi talum og held ég Litáen líka, að það eigi að taka upp herskyldu í öllum löndum, það eigi að auka ríkisútgjöld, ég meina þeir eru komin, öll ESA-statistikin er komin vel fram yfir 2%, í okkur verður þetta, við tala 90 milljarða, þau stefna sann á 4%, 180 milljarða, þetta myndi kalla á grundvallar breytingar á okkar velferðarkerfi og grundvallar breytingar á okkar, hvernig okkar heilbrigðiskerfi lítur út, eða menntakerfi lítur út, algjörlega grundvallar breytingar og svo líka það að við erum náttúrulega artikul 5 garantí þýðir það að öll lönd þurfa að taka þátt í að vera eitthvað annað, að reyndar það óljóst og að kalla að við þurfum að bregðast við að kalla deemed necessary, við þurfum að meta sjálf hvernig við myndum bregðast við ef að ráðast til annar land. Þannig það er sko NATO-sáttmálinn er svolítið óljóst með hvað það raunverulega þýðir en samt sem áður það kæmi upp staða að við þyrftum að fara að senda hermenn eða svona stór stríð í Evrópu svo í Úkraínu, þá vantar bara eins og herfóningi að kalla unga menn kjöt, það vantar kjöt til að senda hann út og þá er spurningin, og það hefur ekki farið fram í þjóðfélagsumræðu það, mér vitan það, erum við tilbúin að taka það skref. Við höfum verið í NATO á þeim grundvelli að við höfum verið með frekar lítið framlag, við höfum skaffað aðstöðu í þessu landi sem að reyndar NATO notar ekki lengur, það var allt öðruvísi hérna fyrir 20 árum þegar það var herstöðu. Já, það er alveg rétt, sko, málið er það, stórveldi, þau flokka, þau vinna út frá eigin hagsmunum og Bandaríkin hafa ekki viljað sleppa þessu svæði og NATO er ennþá með aðstöðu á Keflavíkurflugvelli og landhelgisgæslan eftir sem ég best veit er að vinna fyrir NATO varðandi svona að fylgjast með landinu. Okay. Og fylgjast með hvað er að gera í kringum landi. Þannig að það er NATO stöð þarna. Og þannig að það er aðstafa, en það er ekki reyna sýnilega varning, það er ekki flugher, það er ekki hermenn, en ég held að Bandaríkjamenn vilji ekki missa alla aðstöðu þarna. Hins vegar framkvæmd varnarsamningsins sem er ennþá í gildi og hann er frá 51 en ég meina sáttmáli NATO er ennþá eldri 49 þannig að þó hann sé gamall þá er hann ennþá alveg í gildi og hafur ítrekkað hvað eftir annan hann sé í gildi að þá er það Bandaríkjamenn sem skilgreina algjörlega hvað á að vera Keflavíkurflugvelli. Stjórnvöld vildu hafa miklu meira þar, vildu ekki að Ísland vera eina landi í NATO-ríki sem er ekki með loftvarnir og við vildu að væri ykkur aðstafa þarna en Bandaríkjamenn skilgreina algjörlega hvað er öryggi landsins. Stoltenberg var og þau skilgreina bara út frá eigin hagsmunum, út frá öryggishagsmunum Bandaríkjanna, hvað aðstöðu þurfum við að hafa á Íslandi? Þau eru hérna fyrst og fremst út af sínu eigin þjóðaröryggi. Og þeir voru hérna út af mati þeirra á hagsmunum Bandaríkjanna og þeir fóru út af breyttu mati á hagsmunum Bandaríkjanna og þeir munu kannski koma aftur út frá breyttu mati á hagsmunum Bandaríkjanna. Sko, okkar hagsmunir hafa lengst að farið saman við Bandaríkin. Stoltenberg var spurður að þessu fundi sem ég var að þetta fyrir nokkrum árum. Hann kom ekki til Íslands og ég fór á hann að fund. Og þá var hann spurður þetta að enga sýnilega varnir. Og þá sagði hann eitthvað á þá leið, það sem hann sagði, ég er ekkert að segja það sem hann segir sér rétt eða rangt, ég ætla ekki að leggja með það, en hann sagði, varandi varnir landsins þá er ekkert endilega víst að það sem sá búnaður sem er notað til að vera landi sé á Íslandi sjálfu. Hann getur verið í kringum landið, í nágrenni við landið, hann þarf ekki endilega að vera á Keflavíkurflugvelli. En hins vegar alveg ljótt auðvitað munu Bandaríkin fyrst og fremst hugsa sína hagsmuni og þau hugsa fyrst og fremst sitt þjóðaröryggi. Það er náttúrulega, það er bara eðlilegt. Já, og horfum á þetta aðeins frá Bandaríkjunum, að því að 2016 þegar Trump kemst til valda, að þá vill hann færa fókusinn að hinn raunverulegi keppinutur á heiminum sem Kína og hann vill snúa sig þangað og Evrópa verður svona meira að sjá sig sjálft eða þú veist, taka allavega meiri þátt í. Síðan hefur það gerst að það er bæði stríð í Evrópu og við Miðausturlönd, þannig að Bandaríkin eiga kannski erfiðleikum með að fara til Kína. Ég meina það er verið að tala upp bara beinhernaðar átök á milli Kína og Bandaríkjanna, hvort sem það verður í gegnum Tævan eða einhverju svona deilur siglingaleiðir sem oft eru svona deilur einhverja eyjaklassa eða einhver sker til þess að hver ræður hvaða svæði og öðru slíku. Að eru líkur á því að Bandaríkjamenn skilgrinni stöðu sína þannig að þau verði að
ég segi ekki að sleppa Evrópu, en bara segja það að Úkraína ekki Ísrael, Úkraína og Rússland ekki Kína og þannig að við getum ekkert staðið í þessu stríði að vera fjármagn eitthvað stríðin í Evrópu og við verðum bara að stoppa þetta. Ég held að Donald Trump sé mjög þreyttur á Evrópu og hann nú fullt með bara að verja sjálfa sig inn í réttarsölunum. Það kannski hugsar ekki mikið til Evrópu. Stjórnmálin í Bandaríkjunum eru orðin andstyggileg og algjör andstyggileg. Ég búið í Bandaríkjunum samtidig í 10 ár og maður hlustar á umræðunar á þinginu núna með það sem var fyrir 30 árum. Þá sem voru oft málefnar og góðar umræður. Nú er þetta umræðunar miklu litið bara svívirðingar. En svo fávitarnir hafi náð tekið yfir. Ég ætti ekki að... Nei, það bara stundum yfirgengilegt að fylgjast með umræðinni. Ég meina, ég hafði óskaplega gaman að því ég bjóð í Washington í 6 ára að fylgjast með þinginu, sérstaklega öldungoldeinna voru frábæri ræðumenn þarna og góð umræða og menn báru virðingu hvor fyrir öðrum þó þau verið ekki sama flokki og forsetarnir og þeir sem voru í forsetakostninga fóru svona fram á siðaðan hátt en núna er þetta bara algjör hörmung en þannig að það er áhugjefni en sko fyrir ef að Trump metur að þannig að Kína sé aðal keppinautur Bandaríkjanna þá er það alveg rétt. Spurningin er hins vegar svo rétt að lönd eins og Kína og Bandaríkin sé að reyna að drepa hvort annað og það er náttúrulega ekki fyrir okkur Íslendinga þá er best að þessi lönd sé að vinna saman og við séum ykkur með heima sem ykkur friður og ykkur stöðuleiki og uppgangur en það er þessi stórvelda átt og þau fara út í þetta og Kínverjar náttúrulega eru með þetta beltanrótin í þessu eru að hugsa samgönguleiðir þeir eru hagkerfi sem hefur verið að vaksa lengi 7% ári, 2% stærra hverju ári þeir hafa ofsalega miklar áhyggjur af flutningaleiðum, koma öllu sem þeir að framleiða annað og koma sínu til Evrópu og Norður-Ameríku sem að fólk hefur mátt til að kaupa það sem þeir eru að framleiða og þá er það túlka líka sem að hernaðaruppbygging og því fylgi hernaður og það sé að breyta öllum þessum höfnum og draslis og flutningaleiðum þeirra í svona hernaðarinfrastruktúr. Það eru áhyggjur sem alveg eðlilega áhyggjur sem leiti en mikið að uppgangi Kína snýst bara hreinlega það samt að þeir þurfa að koma framleiðslunni frá sér því þeirra, sko í Bandaríkjunum svona 85% af því sem kannski 80% sem Bandaríkjunum neita, vörur og þjónusta eru framleidd í Bandaríkjunum. Þeir eru ekkert svo opið hagkerfi. En Kína er óbærslega opið hagkerfi. Þeir selja svo mikið af því sem þeir eru að framleiða. Framleiða það ódýrt. Þeir nota það sem kalla economies of scale skala, gerir gríðarlega mikið magn af vörum og þetta er svona með mjög lágum kostnaði, keyra kostnaði niður og flytja þetta út. Og þeir eru bara svo háðir útflutningi og líka þessi hugmynd sem hefur verið að við ætlum að keppa við Kína, við ætlum að skrúa Kína niður það var ekkert með Sovétríkin því að Sovétríkin voru loka hagkerfi varandi Kína þá þurfa Vesturlönd að fara mjög varlega og Bandaríkin þurfa að fara mjög varlega með Kína að því leiti að ef þú skrúar Kína niður þá skrúa sjálfa það niður líka En það hefur Evrópa og Bandaríkin sömu hagsmuni gagnvart Kína? Nei, þú sér það bara að þú horfir eins og Þýskaland hafði gríðarlega mikla hagsmuni að vera að versla við eiginlega helmingur á öllum utanríkisstjórnum Evrópu við Kína var Þýskaland held að virka svoleiðis og svo náttúrulega voru Þjóðverjar samkeppnin samt í Þjóðverja byggðist á því þeir náttúrulega eru með innríki og þeir eru að keppa við Japan og Suður Kóreu og Kína innríki í og Þjóðverjar eru með svona velferðarkerfi svona ekkert kannski svo ólíkt Norðurlöndum borga hærri laun og þeir eru ekki samkeppnishæfir en þeir gátu fengið ódýrt gas og olíu og hráefni frá Rússlandi. Nú er það farið. Og þegar búið að loka fyrir leið þá er langt komið með að eyðileggja hagkerfi Þjóðverja. Og þetta mun hafa alvarlegar afleiðingar fyrir Evrópu því að nú er enginn sem hefur breytt baki í Evrópu til þess að bera uppi til dæmis þessi mið- og austur-Evrópu ríki og hjálpa til að hafa eitthvað heimil á efnahagslífi Evrópu. Stóru hagkerfin eru öll veik og Þýskaland var alltaf svona kletturinn sko en nú er þessi klettur bara orðið mjög veikur og það er ekki Norður-Evrópa sem oft gat stutt við svona félagslega og efnagslega þróun í suðrinu, það er svona hugmyndir sem var þá og síðan sérstaklega í austrinu að það er kannski að bara falla Já, það er orðið
kjarnin í Evrópu ekki orðið nógu sterkur til þess að breiða út stuðning við veikari lönd. Nei, sko, Frakkland getur ekki hjálpað neinum. Frakkland verður þar bara, Ítalía getur, stórskuldi getur farið í greiðsluþrot. Hún er getur það að hjálpa sér sjálfur? Nei. Og hvað er þá eftir? Bretland farið út úr Evrópusambandinu. Það er ekki góð staða. Og þeir geta engum hjálpað lengur því að þeir eru bara spíral niður í einhverju óskup. Já, og svo Þýskaland er ekki lengur samfélagsstað. Það eru flótti frá einkafyrirtækjum út úr Þýskalandi. Þannig að sko, það er búið að þetta Úkraínustríð er að langt komið með að eyðileggja Þýskaland og þetta mun hafa afleiðingar á Evrópu og svo þegar þú horfir á Úkraínu þá segja aðeinslega við mig, já, heyrðu Úkraínu, þetta verður bara eins og Suður Kórea, þetta verður eins og Japan bara, Þýskaland eftir seinni heimsstyrjöldina en sko Þýskaland tek Marshall-aðstoð frá Bandaríkjunum. Bandaríkjun þá var eftir seinni heimsstyrjöldina var allur gullforði heimsins komin eiginlega til Bandaríkjun og Bandaríkjun áttu gríðarlega fjármuni og gátu moka peningum inn í Evrópu. Það er engin aðeins sem getur moka peningum inn í Úkraínu. Fyrir utan þannig að Úkraínu er búin að missa allt sitt svona verðmætasta fólk, annars bara slátraði á vývöllum eða það er flúð og vill ekki koma tilbaka og þannig þeir hafi mannöðurinn ekki lengur til staðar. Og fyrir ekki að tapa Svartahafsströndinni frá þessum horfir. Og fyrir utan það frá 1991 til 2021 á 30 ára tímabili þá var engin hagvöxtur í Úkraínu. Mér sá friðartímum þegar landið 91 til 2021 þá var það steindautt hagkerfi. Spilling, óstjórn og vitleysa í gangi. Þjófræði þar sem örfáir rændu öllum eigum samfélagsins. Já, og með þess að Rússland hefur verið líka, öll Sovétlýðveldin lentu einhverju leyti í þessu, líka Eystrasaltsríkin. En það var bara, þau höfðu, það sem Eystrasaltsríkin höfðu þau höfðu mentora og mentorarnir voru Norðurlöndin. Þau hjálpuðu þeim að komast á sporið, þau eru lítil og þau fengu aðstoð og þetta var svona viðráðanlegt verkefni, Úkraína er náttúrulega miklu stærra, þannig að það var aldrei þeir náðu sér aldrei á strik. Rússland samt sem áður, ef við tökum Rússland, auðvitað var það líka mikið spilling og allt það, en verklandframleiðsla í Rússlandi var þegar Úkraínu sig hófst samt helmingi herri í Rússlandi að meðaltali heldur en í Úkraínu. Þannig að sko, og þannig að rússneska hagkerfinu gekk sæmilega, en ég meina auðvitað hafa þeir orðið fyrir áfallum, en núna vegna Úkraínu samtidig er Evrópa búin að skera á sambandi við Rússland. Kína er búið að opna líflínu til Rússlands. Kínverjar sjá, fyrir Kínverjar er þetta fínt sko, þess að þeir fá aðgang á auðlundum Rússlands, fá styrk Rússlands, aðgang á siglingaleiðum fyrir norðan, og fyrir þá, þó að þeir sé að leggja fram fyrir þeirra áallanir, þá er þetta fínt fyrir þá að þetta haldi áfram og þetta svo veikir þetta náttúrulega Evrópu, en af því að líflíðan opnast í aðleikinu Kína og svo BRICS-löndin, þannig að þetta er allt önnur heimsmynd orðin hjá okkur en þessu muni fylgja átök, vegna þess að Vesturlönd muni halda áfram að segja akkur eru þið ekki eins og við, akkur eru þið ekki með lýðræði og mannréttindi og akkur eru þið ekki sem stofnunum og við. Þá snýst þetta getu fyrst og fremst Bandaríkjanna til þess að þröngva sinni niðurstöðu upp á aðra og ef að Bandaríkjamenn eru fastir í stríði sem bara grefur sér niður í miðri Evrópu eða Austur-Evrópu eru komin í mikil vandræði í Mið-Austurlöndum, eru þar í eiginlega vonlausi, eru eiginlega fjármagna og styðja við þjóðamorð sem að grefur undan möguleika á nokkrum stuðningi við önnur lönd. Það er ekki mikil gleði með framferði Bandaríkja meðal almennings í Mið-Austurlöndum eða í Persaflóan. Sko, það sem er að gerst á Mið-Austurlöndum, þar á með Ísrael, Írak 2003 og svona fleiri dæmi, það grefur undan trúverðuleika Vesturlanda. Þá er það ekki bara Bandaríkjunum undir, það er við líka. Við erum að predika. Bætt við Afganistan, það sem var svona sneipuför. Það var 20 ára stríð. Lengsta stríð sem Bandaríkjunum það tekið ekki þátt. Ég veit ekki hvað margar triljónir dollara sem fóru þar. Það voru viðbrögð við sprenginginu á tvíburaturnum 2001 og það stóð til 2021 við fjármögnum vopnaflutninga þarna. Og með flugvélum og sem eru ákvarðanir sem eru teknar á þessu tímabilið sem að heimurinn var einpóla,
þar sem Bandaríkjamenn trúðu því að þau gætu þröngvað sinni niðurstöðu raunverulega upp á hvert sem Gátu ráðist inn í Írak, gátu ráðist inn í Afganistan, gátu eiginlega gert hvað sem gátu farið með NATO upp að landamærum Rússlands, þau voru bara drottnar heimsins og kæmist upp með hvað sem Síðan þú að tala að við lifum, eins og þú og fleiri náttúrulega, að við lifum í fjölpóla heimi í dag. En mér finnst utanríkisstefna Íslands ennþá vera eins og George Bush sé í Hvíta húsinu. Við getum bara sigrað Rússa í Úkraínu. Við getum þröngvað okkar niðurstöðu upp á ástandið þar. Við Þórdís Kolbrún var að endurtaka það enn og aftur að Ísraelsmenn hefðu ekki bara rétt á því, heldur bara skyldu til þess að verja sig og sem svona óbytt stuðningur við það að Ísraelsmenn gangi takist að uppræta Hamas-liða með ofbeldi og annað slíkt. Þannig að ég bara velta fyrir mig hvort að umræða hér á landi utanríkismál og varnarmál og bara heimsmálin taki ekki mið af því að heimurinn hefur breyst síðan 2008 eða hvernig sem við viljum setja mörkin. Ekki ef að þú ert guðleg vera og ert æðri og öðrum, þá verður að láta alla fylgja þær. En með þess að ég skil ekki með þess að vestrænu leiðtoga að það hafa engar ágjur af því að geta verið kjarnorkustríð, þannig að það hugsa ekkert það hvort það sé ekki hafa engar ágjur af því að það geti bara farið út úr kontról eða farið alveg úr stjórnlaust bara allt í einu fyrir slistni eða eitthvað, þannig að það hafa engar ágjur af þessu. Til dæmis að dettur engum í hug í Asíu að ráðast á Norður-Kóreu. Þeir eru með pínulítið kjarnorkuvopnprógram, mjög lítið. Rússar eru með það stærsta eða næststærsta í heiminum og mér skilst á bandaríski hersöðingi að tala þessi með mun fullkomnara kjarnorkusafn heldur en Bandaríkin. Þeir eru meira konur með kjarnorkuvopn, þeir eru að fara með kjarnorkuvopn í geiminn, í samvinnu við Kína, sem að Bandaríkjamenn eru ekki með og Bandaríkjamenn og Japanar reynda að fá það bannað í öryggisráðinu en Rússar beittu neitunarvaldi. Hafa þeir engar áhyggjur af því þetta verið stjórnlaust. Meta er þetta það að sé hægt bara að keyra niður Rússland sem á þetta allt þetta kjarnorkusafn. Halda þeir það að leiðtogi Rússlands, hvort sem maður myndi heita Putin eða eitthvað annað, ég veit ekki hver verður fórsetið þarna í framtíðinni. Putin þetta núna, nýkjörinn til 2030, hvernig það verður, að það muni aldrei vera gripið til róttækra aðgerða. Rússar hafa framleitt svo kallar tactical nuclear weapons, þeir eru með litlar kjarnorkusprengjur sem eru ekki þannig að það myndi velta gereyðingu nema Vesturlönd myndi bregðast við með einhverju takmarkalausir kjarnorkuárás á Rússland. Hafa þeir engar áhyggjur af því? Ég veit ekki, menn það eins og menn hafa engar áhyggjur af því og hafa meina engar áhyggjur af því að ef það verður stjórnmálaupplaust í Rússlandi að þá muni til dæmis Íran sem komast yfir kjarnorkuvopn Rússlands hafa menn engar áhyggjur af því. Ég bara skil þetta ekki. Stundum hljómar að þannig að ef að svo fer að við munum farast öll í kjarnorkustríði að þá höfðu við allavega rétt fyrir okkur. Það eiginlega, manni finnst það stundum. Já, við munum bara alltaf kannski ekki heyra kvellin, sko, en ég meina. Við höfum rétt fyrir okkur. Já, en sko, ég veit eitthvað svo, sko, ef þú tala kannski við utanríkisráðuneytið hérna á Rauðarárstíg, ef þú fer á Rauðarárstíg 25, sko, þá er ekki það sem það er. Að þá kannski hafa þeir ekki ágjur þessu, en ég veit eitthvað ef þú fer til Ungverjalands, það sem ég hef gert, eða til Slóvakíu, þeir eru þarna með landamæri, já, þeir hafa mjög miklar ágjur af þessu. Því þeir meta stöðuna þannig að ef að Putin líti svo á að bara þjóðar öryggi sé hættu hjá Rússlandi, þá sé hann með sprengjur sem hann geti auðveldlega farið með í Vestur-Úkraínu og þá er bara geislavirknin og allt komið bara yfir þá. Þeir eru bara hinum megin við, sko. Þannig að, sko, það eru leiðtogar og Orbán til dæmis forsætisráðherra Ungverjalands sem er ekki vinsæll, sko, leiðtogi, hann er svona realisti og ég meina Trump til dæmis, þú varst að tala um að Trump líti á Kína sem Trump og Orbán eru með mjög svipaða skoðanir, svona í alþjóðasamskiptum, mjög svipaða skoðanir og sem að ég held að séu þó ég sé ósammála á Orbán í mörgum málu þá held ég að hann sé svona sumtaði sem hann segir er rétt og þeir hafa áhyggjur af þessu en við erum meiri fjarlægð, við höfum ekki áhyggjur af þessu en sko þannig að komum aftur að því varandi NATO, þetta er orðið mjög ósamstæður hópur, ólíkir hagsmunir
sumir vilja hafa alls þeirra herskildu, sumir, og svo eru sumir sem vilja fara ekki bara í 2% til 4% og landsframleiðslu að verka í landsframleiðslu og þannig að sko að eins og að benda þá vakna alls konar spurningar við þetta og það hlýtur að þurfa að fara fram á Íslandi ef þetta verður svona Úkraínustrið heldur áfram og við ætlum að fara í þessi gríðarlega fjárfestingu að þá þegar koma spurningar, grundvallarspurningar íslenska velferðarkerfi í þessu löndum og forgangsraðir og hvað við tilbúin að fórna okkar fólki sem er öryggissjónarmið líka því að ef að þú færir peninga út úr velferðarkerfunum yfir í hernað og varnarmál að þá skapast félagsleg óróleiki innan landana. Já, pólitískur óstöðuleiki. Sem að getur verið meiri ógn heldur en svo sem að ríkin telja sig verið að verja. Eins og ef við erum að láta eins og við sem að fara að verja okkur við innrás Rússlands á austurði, ég veit ekki hvernig hugmyndin er. Nei, allavega. En ég ætla að spyrja Bandaríkin, því að nú eru forsetakosningar, það eru bara furðulega stutt í þetta. Það er að koma sumar og svo bara í haust þá verður kosið. Kosið ekki 15. nóvember? Já, það er rosa stutt í þetta. Já. Hvað varðandi utanríkismál, er munur á Trump og Biden? Það hefur verið munur á demokratum og republikunum í innanríkismálum aðalega og það er kallað með þetta foreign establishment, foreign policy establishment í Bandaríkjunum, það er mjög sterkt og til dæmis þessi hugmynd Trump það að hann talaði það sko, ég var í Bandaríkjunum þegar kosningarna voru 2016, ég var í Berkeley, ég var gestaprófessor í Berkeley og ég mætti þetta var bara svo jarðaför að verið að grafa Bandaríkin það verið bara jarðaför þegar úrslitin lágu fyrir með Trump. Þá talaði hann hann talaði það að leggja NATO verið obsolít og allt þetta og hann vildi leggja niður alþjóðabankan og alþjóðagjaldi taka Bandaríkin út úr alþjóðaviðskiptastofnuninni. Þetta gerðist ekki. Þannig að sko hann var ekki róttækur og svo átti hann mjög erfitt með að En hann segir það var lært, nú ætlar að vera einræðisherri í einn dag. Já, hann átti erfitt með að eiga samskipti við Pútín eins og hann vildi gera og demokratar hata, það er eina ástæðan fyrir Úkraínu að demokratar hata Pútín alveg ábáslega eins og Hillary Clinton. Hún trúir því, demokratar, að ástæðan fyrir því að hún tapar kosningunum, það sé bara Kreml hafi stýrt þessu öllu saman, fjárstýrtu bara með einhverju fjárstýringu og hún þess að hata demokratar og Biden og allt þetta lið, hata Pútín ábáslega ekki bara út af Úkraínu, heldur bara líka út af því að þeir töpuðu kosningunum til Trump vegna þess að Pútín var að stjórna kosningunum í Bandaríkjunum. En sko Þú leggur ekki trúnað á þessa kenningu? Hver? Þú leggur ekki trúnað á þessa kenningu? Ég hef enga aðstæði til þess að meta þetta en mér fannst Hillary Clinton ekki vera mjög spennandi frambjóðandi, persónlega en ég held hún hafi bara tapað því hún var ekkit nógu góðu frambjóðandi og ég er heldur ekki hrifin af Trump, ég var svo svakalega heppin að ég þurfti ekki að kjósa en sko, en ég hef hertið mér svo John Bolton sem var þjóðaröryggisráðgjafi Bandaríkjanna, hann segir að Trump sé alltaf heimskur til að vera forseti en hann sagði að hann tryði því að ég hef heyrt viðtal eftir hann teldi að ef að Trump yrði forseti aftur þá væri hann mjög hættulegur og hann myndi gera allu að NATO. Þetta veit maður það ekki hvað hann myndi gera en þetta foreign policy establishment í Bandaríkjunum er samt öflugt þar að segja sko, það hefur ekki verið mikill munur til dæmis ef þú tekur Trump hann er frá 2017, 2021 er það ekki svo tekur Biden við að Biden hélt bara áfram með stefnu Trump hann breytti ekki svo mikið sendir á því Jerúsalem með kröfuna að Evrópuþjóðurnar myndu borga með áherslunni á Kína sem höfuðandstæðing Já, ég vil ennþá harðar afstöðu gegn Kína það varði ekki svo mikil breyting og það sem er í kringum hann ráða miklu en ég meina, mér finnst samt sem áður sko að maður horfir á fólki í kringum Biden Blinken utanríkisráðherra og svo Sullivan þjóðaröryggisráðgjafa mér finnst þetta ekki hafa gengið vel og fyrir okkur er þetta ekki gott því að við erum svo tengd Bandaríkjunum og það er ekki gott fyrir okkur og fyrir NATO
ef að þeir sem er að stjórna þessu stærsta og öflugasta ríki. Það er ekki auðvitað stefnum sem að valdi ófriði og stríðsátökum og auki hættunar á stríðjöldum og kjarnorku. Í það var náttúrulega sko, það var Bill Clinton sem samfæriði Úkraínumenn með láta kjarnorkuvopna hendi og hann hefur viðurkennt í viðtali við Newsweek, ekki bara það hafa honum að kenna, hann veist að það sér að kenna að Úkraínstríði varð. Hann hefur bara sagt að beint. En hann er líklega að meina það að ef að Úkraínumenn hefðu haldið kjarnorkuvopnunum, þá hefðu þau getað gengið inn í NATO og Rússland ekki haft kjarkinn til þess að ryðjast þar inn. Annarkvort að þeir hefðu haldið einhverju kjarnorkuvopnum eftir þessu Norður-Kórea, bara nokkrum vopnum. Það er ekki víst að þau hefðu verið notæf. En Rússar myndu örugglega ekki vilja prófa það frekar en að Bandaríkjamenn vilja ekki prófa það hvort að kjarnorkuvopnin sem Norður-Kórea er notað, hvort hvað þau geta gert með þau, geta þau bara sprengt Seúl eða geta þau sendt eldflug allalegina til Bandaríkjana. Hann myndi ekki vilja prófa það. Þannig að sko það að þú kjarnorkuvopn eru þessi svona deterrent, eru fælingamáttur sem er svona fælingamáttur. Það sem er svo sorglegt í Úkraínustríði er það að fælingamáttur NATO, hann reyndist vera bara í engin. Sko, eftir fundi Putin með Biden, þá mat Putin stöðuna þannig, eins og ég lesi það, að NATO væri veikt og að Biden væri veikur leiðtogi og stjórn Bandaríkjanna væri veik stjórn og NATO væri veik stofnun og hann gerir árás. Svo er annað, þegar að tala um það að hleypa Úkraínu inn í NATO, ef að þetta var í apríl 2008, Putin gerir innrás í Georgíu í ágúst, 4 mánuði seinna. Og svo tekur hann Krímskagan 2014 og svo gerir hann árás 2022, allsýr árás. Ef segjum NATO hefði bara sagt, ok, við ætlum bara að standa við það sem við sögðum og við ætlum bara að hleypa Úkraínu eins og bara gett við Finnland, bara eftir nokkra vikur. Og segjum bara í júní 2008 hefði Úkraína verið komin í NATO, þá hefði hugsanlega verið að koma í veg fyrir þetta stríð, þá hefði Úkraína komið article 5 garantí. Og reynslan er svo að varandi NATO, þá er þetta þá hafa Bandaríkjamenn aðalega ráðið þessu sem Eystrasaltsríkin, þá, ég veit að fyrir þau að komast inn í Evrópu sem var margra ára að vinna á ströggl, en að komast inn í NATO var bara eiginlega, hefur græntlega svo Bandaríkjunum. En þegar að koma Úkraínu, þá saði eins og ég saði við núna fórstjóri leyniþjónustu Bandaríkjanna, sagði brightest of red lines, gerði þetta ekki. Bandaríkjamenn Condoleezza Rice ákvað að taka ekkert mark á þessu manni, hann var þá sendir í Moskvu. Þannig að sko það var ekkert ekki mark á því, en það voru leiðtogar í Evrópu sem áttuðu sig á því þetta var stórhættulegt og það var og nú er sagt að þessi hafi bara verið minnloka en tölu þetta verið stórhættulegt og vildi ekki gera þetta og blokkuruðu aðild NATO. Þetta var vitað fyrirfram. En ef að Vesturlönd hefðu hleypt Úkraínu inn, þá vaknar spurningin hvað hefði gerst. Ég held að hefði dregið úr líkonum. En það sem er svo sorglegt við þetta er það að það er farið í gang með þetta. Það er búið að taka kjarnorkuvopn, hugsa hvað þetta er ódrengilegt, taka kjarnorkuvopnin að landinu og etja því landi með veika stjórnsýslu, veika stjórnendur, fátækt land, út í eitthvað svona forrað og skilja svo eftir bara í drullunni. Og það er bara alveg furðulegt sko og Vesturlönd að tala um mannréttindi og lýðræði og siðferði og allt þetta. Hver er réttlætingin fyrir þessu? Já. Herðu, Hilmar, það eru mikla breytingar í heiminum og við þurfum að breyta afstöðu okkar til margra hluta. Ég ætla að reyna að finna eitthvað svona form á fara með þetta samtal okkar eitthvað lengra og þá að nota þína miklu reynslu og þekkingu til þess að fjalla hér ítarlegra heimsmálin við Rauðaborðið. Við sjáum til hvað okkur tekst að þróa það. Takk fyrir. En þú þarft að fara aftur heim til... Ég er með prófið gangi. Já. Kæra þakkir aftur. Takk. 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, í lokin ætla ég að spila viðtal sem ég tók við hann Bjarna Snæbjörnsson sem er leikari og leiklistarkennari reyndar. Hann setti upp leikrit sem var byggt á hans eigin ævi, svona hans leið út úr skápnum getur við sagt, sem heit góðan daginn-faggi og vakti tölvöður athygli, gekk lengi. En hann hefur núna skrifað bók sem hann kallar Mennsku, hann er þetta líka með podcast sem að
að fjallar þessa reynslu hans, hvernig það er að vera samkynniður strákur á Tálknafirði með eiginlega engar fyrirmyndir það hvernig samkynniðir menn geta eiga að hegða sér eða hvaða rými þeir hafa í samfélaginu. Það sem alltaf verið að reyna að þröngu öllum niðri í gagnkynhneigða formið og hann fór út úr skapnum og að sömuleyti frásögnans fjallar það að það er eitt að koma út úr skapnum en síðan tekur það mjög langa tíma að vinna á allri þeirri skömm sem er búið að tróða inn í bara neiliku við genin, bara inn í beinin á fólki sem er öðruvísi, sem fellur ekki inn í mótið. Ég fekk hann hingað til þess að spjalla við mig, hann Bjarna, og við vorum svolítið að ræða líka bara svona frelsisbaráttu homma og lesbía og hvað geta kannski aðrir kúaðir hópar lært eitthvað af þeirri leið. Og svo náttúrulega vorum við að tala reynslu Bjarna sjálfs og þetta ætla ég að hafa sem lokin á úrvali þessa helgi. Ég segi bara njótið ykkur vel hvítasunna og svo sjáumst við aftur hér á þriðjudaginn við rauðaborðið, það byrjar klukkan 8. Góð helgi. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, hérna í COVID þá var frumsýnt leikrit sem hét Góðan daginn, Faggi, og það gekk ekki kannski endalaust en gekk lengi og nú er komin eiginlega bók sama efni. Bjarni Snæbjörnsson, þú settur upp leikritið og skrifaði bókina. Rétt. Og þú leggst í þessu. Það er rétt. Og skrifaði bókina. Hún er þig. Já. Það er þú búin að vera í þessu bara í 3-4 ár? Já, má segja ég sé búin að velta mér svolítið upp úr sjálfum mér í síðustu 7 árin eða svo. Já. Og það er ástæða fyrir því að fólk mætti og horfið á þig segja frá þér. Já, einmitt. Þetta var, ég var nú ekki alveg einn, bara gott að halda þetta til haga. Það er Greta Kristín Ómarsdóttir skrifaði verkið með mér og leikstýrði og Axel Ingi Árnason gerði tónlistina. Það var einsmanns söngleikur sem frumsýndum á hinsegin dögum 2021 og sýndum í 2 ár einhverjar yfir 140 sýningar. Fórum til Edinborg Fringe og svona síðasta sumar. Það er eitthvað sem að tengi svona COVID og svona innleggjum, eða ekki? Ekki verið svona meira því þá, eða kannski henda þetta bara þar, eða náttúrulega henda því vegna þess að leikarinn voru ekki að smita hvernig annan. Akkurat, að vissu leyti. En svo einhver leyti bara ástandið af fólki að fólk vildi vera að spegla sig í öðru fólki þarna á þessu tíma. Já, og við kannski sem erum að skrifa og búið til leikhús, við bara fengum tíma til þess. Að setjast aðeins við tölun okkar ein heima og halda áfram að velta okkur upp úr sjálfum mér eins og ég gerir. En hvað, ég sá þetta ekki sko. Nei. Ég var nefnilega, ég fer í leikhús núna, svolítið mikið við ætla leikhús í vetur hérna við Rauðaborðið. Já. Mér finnst eiginlega mest gaman að bara sjá eiginlega allt, eða ekkert. Mér finnst alveg glata þannig þegar maður á að fara það sem mann er bent á og eitthvað svona. Já, ég skilji. Þetta var á tímabilið þar sem ég var ekki í leikhúsi. Ég skilji. En segðu mér hérna, hvað er þetta, ferðalag þitt út úr skapnum? Já, þetta er í rauninni uppgjör mitt við gagnkynhneigða norm og sem að er vissulega sem að reynt að tróða þér í? Sem að 100% reynt að tróða mér í og bara ég er náttúrulega elst upp á Tálknafirði á 9. áratugnum. Fyrir fiskeldi? Fyrir fiskeldi og fæðist fyrir kvótakerfi. Þannig að það er ástæðan fyrir því að við fluttum vestur að þegar ég var bara pínulítill með foreldrum mínum að því að pabbi fekk pláss og tóðra og þar var ekkert, það voru engar hömlur. En svo náttúrulega bara elst ég upp í þessum fallega litla bæ og með góðu fólki en þar er náttúrulega engin neitt öðruvísi, allavega ekki opinberlega eða út af við og hvergi voru fyrirmyndir í fjölmiðlum eða í bókunum sem ég las eða neinstaðar, þannig að það Hvaða tímabil er þetta? Hvernig ert þú 12 ára? Ég er 12 ára 1990. 1990? Já. Þá er nú alltaf að fara að bresta. Það er alltaf að fara að bresta, en það einhvern veginn held ég, allavega í minningunni og maður er náttúrulega bara barn, þannig að maður kannski ekki allt, en í minningunni þá var bara ekki einasta umræða hinseginleika á neittnátt. Og ekki einu sinni mann ég eftir þegar ég var krakki að það var talað HVF og alnæmi. Og var það nú aldeilis að taka yfir. Þetta er eiginlega þarna á þessu tímabili, sko. Það var mikil umræða í samfélaginu. Hvað vissið þú að þú værir homið það?
Já, ég vissi það bara, já. Á þess að vita hvað í því fólst alveg. Já, og ég vissi það alveg og að ég væri, þú veist, einhvern veginn öðruvísi en bekkjarfélagar mínir. Já. Bara frá því að mannst eftir þeirra? Já, en þú veist, það kannski kom ekki mikið að sög svona til að byrja með, en að því ég upplifði bara svona frelsi barnaskarans, sko, en það var kannski bara leið og svona unglingsaldurinn byrjar að detta inn að þá uppgötuði að ég var kannski ekki alveg eins og bekkjar bræður mínir að hafa eins mikið áhuga á stelpum og þá voru náttúrulega bara einu orðin, þú veist, jú, hommi var nú komið en annars var þetta bara kynvillingar og öfugar og það fylgdi bara einhver skömm og niðurlægandi orðalag þessum heimi og ég vissi alveg ég var ekki vondur strákur eða maður eða einstaklingur þannig að ég skildi ekki alveg og hvað ég var, þannig að það sem að ég reyndi bara að gera var að deyfa sjálfum mig og dofna og reyna að passa bara inn í hið gagginniða norm til þess að lifa þetta af. En á þessum árum að þá þarna alnæmis faraldurinn og þá stundu sagt að það hafi reynilega opnað leið homma inn í samfélagið. Það tekur langa tíma. En það líka koma svona sterkar kynslóðir homma sem bara fóru aldrei inn í skápinn einhvern veginn, eða fóru bara út úr skápnum í mentó. Svona, hvað að segja, kynslóð Páls Óskars sem voru svolítið áberandi þetta reyti upp úr 90. Já, upp úr 90 og ég man vel eftir því eftir Páli Óskari þegar ég var orðin kannski svona 15-16 ára, þú veist, þá svona byrjar hann að koma út en talandi alnæmi, það var náttúrulega og ég aðeins búin að kynna mér þetta er svo áhugaverð saga og þetta náttúrulega bara hluti af mínu menningarheimi að vissulega þröngvaðist samfélagið allt til þess að taka mál homma þá og bara til endurskoðunar og skoðunar bara og auðvitað fyrst var þessu bara afneitað og skelfileg staðrind var bara svo að hommar fengu bara daga uppi og deyja drottni sínum einir og afskiptir og afmennskaðir og það var ekki bara hér á Íslandi heldur út allan heim. Og það var svo yfirgengilegt að á einhverju stað þá bara gekk þetta ekki lengur. Það varð að hleypa þeim inn aftur. Já, og það bara þurfti að að taka bara sjúkdóminn föstum tökum og að því að auðvitað smitust ekkert bara hommar og þannig að það þurfti að gera þetta og fræða fólk bara örugt kynlíf og fá alla leið með sér þannig að en það sem að vissulega skapaði þetta miklu umræðu og ég er ekki sérfræðingur en ég veit líka að þó að það hafi ýmislegt gerst svona eftir á og allt í einu varð bara samtalið orðið að veruleika hinsegin fólk, homma og hinsegin fólk í samfélaginu, þú veist, aðalega homma og lesbíur og á þeim tíma þá var þetta náttúrulega bara alveg ömurlegt tímabil sko og erfitt fyrir alla aðstandendur. Það mun örgulega verða mikið skrifað það. Já, þetta þarf að gera upp. Samtöluðu fólk að þetta er svona dæmi svona halva óuppgerða sögu ennþá. Þetta er mjög óuppgerð saga og það er mikill sársauki þarna og bara erfitt, þetta var erfitt tímabil og þó að það hafi ýmislegt gerst svona í kjölfarið þá sem að náttúrulega opnaði og það var kannski ekki bara, þú veist, bara alnæmi sem að kom til heldur bara margt annað en þá á eftir að gera upp þessa sögu og í rauninni afmennskunina sem að var í gangi á þessum tíma hérna á Íslandi allavega. En ég er að þrönga upp á þessari stóru sögu að því að ég er að hugsa að koma út úr skápnum svona aldamótin. Það var náttúrulega allt annað en 1990 og Guð hjálpi mig, það var líka allt annað heldur en 1980 þannig að þessi saga gerir svo hratt. Já, hún gerist hratt. En kannski komst hún ekki til Tálknafjarðar. Í rauninni ekki. Kannski ertu bara 1980 hommi hérna á Tálknafirði. En ég náttúrulega flytta heimann 16 ára, 94 til að fara í framhaldsskóla í Reykjavík og það náttúrulega opnaðist ýmislegt bara í mínum sjóldendahring og þú veist, þó að ég hafi, og til dæmis bara fyrsta ári í framhaldsskóla þá fór ég á hinsegin fræðslu hjá Páli Óskari og veit ekki hvaðan ég sótti hugrekki til þess það var eitthvað kvöld og ég bjó í Hafnarfirði hjá afa ömmu þannig ég þurfti að taka strætó sérstaklega allavega inn í MR, búin að vera á í skóladegi, fór aftur heim og fór svo aftur kvöldi til þess að
sækja mig fræðslu og hérna og ég náttúrulega var ennþá bullandi mikið í skápnum og taldi mér trúum að mér þetta bara áhugavert umræðefni og ég ætlaði bara svona aðeins að kynna mér þennan heim sem að ég vissi ekkert Interessant en interessant, akkurat en að sjálfsögðu skipti þetta mig gríðalegu máli og bara að sjá hann í hérna allir sinni gleði og hyspusleysi og hann að tala hvernig þetta nú í einum stóra heimi og hvernig við vorum ekki að gera marga hluti þá, var 94 og hérna þann vetur þannig að þá kynntist ég til dæmis fyrsta sinn hugtækinu hinsegin dag, Pride sýndu svona myndbönd af því hvernig þetta var að gerast í til dæmis Sydney í Ástralíu og alls konar, þannig að þetta voru svona nokkrir mikilvægir pólar fyrir mig til þess að átta mig á að það væri nú kannski bara allt í lagi að vera ég en svo kemur í ljós og svo náttúrulega bara líður tíminn svona reyna að spóla fram til dagsins í dag og ég finn og ég enda því að fara til Ástralíu til Sydney til dæmis og hérna Canberra tvítugt til þess að bara út af þessu? Já, ég var bara að flýja og gefa hérna foreldrum. Það verið að því var smá sjá Örugglega. Já, það oft þannig sko. Örugglega, það var bara einhver útopía sem að blasti við mér þarna og hérna og já, ég var svona komið til skápnum og búin að skrifa foreldrum mínum bréf og eiga smá samtal við þau það og svo fór ég bara út til útlanda og ætlaði að gefa þeim tíma til þess að hérna átta sig og bara svona aðeins að venjast til í húsinunni en þar skrifa ég sko og hafði áður skrifa margar dagbækur og skrifa mörg bréf til mömmu á þessu tímabili út í Ástralíu sem að og svo kem ég heim og svo bara fer ég í háskólan og svo einhvern veginn er ég komin út úr skápnum og þú veist, það var alltaf alveg óbærilega erfitt og ég skildi það aldrei og ég var alltaf að reyna svona skrifa í dagbækurnar af hverju með þætti þetta svona erfitt og ég bara vildi skilja það af hverju er ég í svona mikilli angist og skömm og tókstreitu innra með mér og þú veist, ég notaði kannski ekki nákvæmlega þessi orðalög og viljir ekki vera það sem þú ert já og bara af hverju er þetta svona erfitt af hverju er ég að skammast mín, af hverju þori ég ekki að vera ég það var alltaf þetta sko og hérna og svo bara geymi ég þessar dagbækur og svo fer ég í háskólan og svo kemst ég inn í leikaranámi þannig að 2000 og ég kem út þarna 2000 ég fer inn í leikaranámi 2003 í listaháskólanum og hérna búin við háskólanum í 2 ár og svo bara einhvern veginn byrja bara lífið og ég einhvern veginn gleymi þessum dagbókum og svo finn ég þar aftur fyrir nokkrum árum þegar ég er að taka til og flytja og skilja og hérna og fer eitthvað að glugga í þetta þá blasir við mér þessi mjög fyndni ungi maður og sem er fullur af tókstreitu og sjálfshatri og hérna og ég bara spyr Gretu Kristínu vinkona mína hvort það var til að búið til einsmanns söngleik upp úr þessu efni og bókin er henni byggð á sama efni en er ekkit eins og söngleikurinn þótt er náttúrulega að eins að því leiti þetta mig líka og sama efni og svona svipað sögur en bara það er miklu meira til miklu meira efni sem að kemur til og það er meira frelsi og meira púður sem að ég set í það sko. En af hverju er þessi tókstreita sumt svona bara í homakúltúr er svolítið svona eins og þessi litað af hérna bara feginleikanum að komast út úr skápnum. Já. Þetta er eiginlega svona stundum er það í öðru tilfelli það er svona bleiku ský þannig að þetta er svona óraunsæ frelsistilfinning sem að allir þessi litir og þessi hérna þessi útvortist tjáning öllsumul virðist vera sko tjáning þess sem er bara ógeðslega fegin að vera laus út úr skápnum. Já. En þú varst ekki fyrir þessum feginleika. Þú varst alltaf að reyna einhvern veginn að Nei, sko ég var ósáttur við þennan fugl sem var að springa út. Já, sko, þetta er og það er bara eins og lífið er og við sem erum kannski aðeins eldri vitum það að það er hægt að halda mörgum hlutum á sama tíma og upplifa margar hluti á sama tíma og hluti af því af komundu skápnum var að sjálfsögðu feginleiki að þurfa ekki að vera allt hvað að ljúga endalaust af fólkinu mínu og ekki að það sé hægt að gera ráð fyrir því að ég sé gagginniður. Það var bara svona endalausa áreitnin. Lýstu henni fyrir hérna? Bara, þú veist að... Ég tek ekki eftir henni þegar að vera tróða mér í það. Til dæmis bara að, þú veist, þegar maður er barn og unglingur að það sé bara alltaf spurt þegar þú, sagt þegar þú eignast kærustu. Þegar þú eignast konu og börn. Og þannig að það sé eina leiðin til gilds lífs. Og þú veist, og það er til dæmis bara dæmum örárni og auðvitað líka bara
augljóst einelti og bara svona áreiti varðandi bara hvernig maður haga sér að talar þótt að þú veist, ég sé með þennan málróm, þú veist, bara fekk ofta heyra það, ég var með svo stelpulega rödd þú veist, þótt ég væri með djúbrataður en þú veist, ég talaði svo stelpulega áherslunar já, einhverjar áherslur eða einhver svona mýkt í raddblæ eða eitthvað svoleiðis og bara hvernig ég nota orðin mín bara á þetta svo dásamlegt og bara þessi maður eða þessi kona er alveg yndisleg og eitthvað svona, þetta er bara eitthvað sem að ég vildi tjá mig svona en það var einhvern veginn sett niður í hvert einasta skipti og þetta sé bara örlítill bræðbrigðamöðunur örlítlar áherslur þá erum við öll með rosa ratar hérna úti og bara tífar ef það kemur smá frávik ef þú ætlar að svíkja kallkynnið svíkja heteronormatífuna sem maður búið að skella mér inn í og ég átti bara eitthvað eina og það er engum einum að kenna heldur þetta bara eitthvað svona samfélagi sem bara svona þú veist bara lokar mann einhvern veginn meira og meira inn í einhverju boksi og þú veist og það að koma út er náttúrulega frelsi frá þessu allt í einu bara fæ ég að fæ ég leyfi hjá sjálfur mér og bara allt í einu, já ég skil núna Bjarna aðeins betur, nú hann búin að gangast við sér og til hamingju með það allir voru bara með 100% stuðning þótt að hafi verið erfitt að mörgu leyti fyrir foreldra minni líka og alls konar en það sem maður kannski situr svo eftir þegar maður er komin út öráreitnin hefur festst og ég kallaði þetta þú veist eins og horsluma á vegg sálarinnar að þú veist allt sem að upphlaðin skömm sem er búið að tróða bara inn í mergina þér já og þetta kallast bara microaggression þetta er bara þekkt hugtak í sálfræðinni öráreitni og þegar þetta gerist á hverjum einasta degi bara frá því maður er barn og unglingur að maður upplifi sig ekki alveg tilheyra og ekki alveg réttan og þá festist það bara og það sem að var svo áhugavert í að fara í gegnum allar þessar dagbækur aftur og þessi bréfaskrif milli mín og mömmu sem eru öll núna til staðar í þessari bók að við erum bæði að díla við þessa skömm en við skiljum hann ekki við skiljum það ekki hvaðan það kemur og þegar ég legg að stað í ferðalagi búið til sýninguna þá held ég bara að ég sé að fara að búið til eitthvað tussu sjó ég ætla bara að fara í drag og vera óslega fyndin og hafa óslega gaman að lífinu og vera bara sjúklega vinsæll uppistandari eða eitthvað svoleiðis og en svo bara fæ ég taugafall að því átta mig á því hversu mikið sjálfshattur ég hafði bara internalisað og hversu stór áhrif þessi öráhrifni hafði á mig og þannig að sýningin byrjar að snúast á frekar bara rannsókn á því af hverju ég hataði mig svona mikið og svo þegar við byrjum að sýna og svona meðferð fyrir þig þessi sýning já, algjörlega, það var það og mjög valdeflandi á mörgum levelum og bara gera sér grein fyrir hvaðan sárum hans koma og gera það upp á þennan hátt og bara ólýsanlega valdeflandi og reynsandi á sama tíma reyndum við alltaf að hafa listaverki fremst og láta það stjórna för og það er svona, þegar var svona líða frumsýningu þá fór ég svolítið svona í baksætið að stjórna því þó ég hafi skrifað handritið með Gretu og þá leyfði ég henni bara svo að taka stjórnina bara upp á að búa til þú veist, listaverkið sem að birtist áhörundum að því þetta mátti ekki vera ég að mæta og trámadömpa Nei, þú vilt ekki ryðjast þannig fram og Nei, heldur þurfti listaverkið að standa fyrir sig En nú kemur bókin og þá er engin Já, nú kemur bókin og ég ætla að segja að Greta Kristín er aftur með mér, hún er einn af ritstjórum og Æsa Guðrún hjá forlaginu líka, Bjarnadóttir og og það er gaman að segja frá því að þetta var sem sagt stutt eftir frumsýningu 2021 sem ég fæ e-mail frá Sigþrúði hjá forlaginu og hún spyr mig hvort ég væri til í að búa til bókur upp úr þessu efni og ég sagði já af því ég er búin að vera að hugsa það og svo spyr ég fljótlega Gretu hvort hún væri til í að vera ritstjóri með mér að bókinni og hún var bara hugsaði þessu hún var bara eitthvað get ég farið annan hring með sjálfshattur hans Bjarna og sjálfsvinnun hans bara get ég lagt það á mig að taka nokkur ára viðbót af þessu sem betur fyrir sagði hún já af því hún er bara einn klárasta kona sem ég þekki og hefði aldrei viljað gera þetta án hennar en bókin er líka kannski munurinn á og það er stór munur augljóslega miklu meira efni í bókinni og fleiri sögur og ég geri líka upp í rauninni góðan daginn faggi ferlið bara það að sýna þessa sýningu og búa hana til fara út á land og sýna hana í samstarfi þjóðleikhúsið við unglinga
út allt land og einnig í Reykjavík líka og hvaða áhrif það hafði á mig að finna mikilvægi erindisverksins og ekkert endilega bara hinseinleikan, heldur bara öráreitni og sjálfshattur og hvernig það manifestast í líkamannum á ólíkan hátt og það var eiginlega bara ólýsanlegt hvernig að fá skilaboð frá random fólki sem hafði komið sér sýningar og þú veist, alls ekkert öll hinsegin en bara hafði lent í einhverju jaðarsetningu sem börn og eru ennþá að því og bara finnast þau loksins á einhvern hátt tilheyra af því að þau tengdu við þetta. Fórstu til Tálknafjarðar? Ég fór til Tálknafjarðar og syndi mér segja í 2 mismunandi skipti við fórum í forsýndumar fyrir frumsýningu 3 vikum, það var svona hluta af sköpunarferlinu að fara og eiga samtal líka við fólki þar sem hafði náttúrulega bara þekkt mig alla ævi og það var alveg ótrúlega erfitt fyrir mig og gefandi líka að einhvern veginn að skila skömminni en eins og ég sagði hann, sama tíma það engum að kenna því að það voru allir bara að gera sitt besta og allir liðið bara í sama heimi á 9. og 10. áratögnum skilurðu. Allir svona skilirtir og bæðið hvernig þau öktuðu gagvað þér en líka hvernig þú aktaðir gagvað þeim. Þetta er allt skilirt. Allt skilirt sko. En þannig að þú sér mikið tilgangi þessu, þú hefði viljað að þessi sýning hefði komið til Tálknafjarðar þegar þú varst 12 ára. Ó já, það hefði gefið mig mikið og það var alltaf bara þótt að hafi verið mjög erfitt að fara þetta ferðalagi kringum landið og sýna sýninguna einustu til 2 á dag í þú veist mánuð bara og ferðast líka, það var mjög strempið og þú veist, ég elska unglinga og ég er líka kennari og kenniði mikið en þá þeir mjög passífir áhorfendur þannig að maður kannski í einhverjum fallegum litlum bæ á Norðurlandi og maður að rífa úr sér hjartað og segja brandara í klukkutíma en það kannski einn hlátur í einni mannesku einu sinni eða eitthvað svona, maður svo vanur sko fullorðna fólkinu sem að lefi sér meira kannski. Akkur úlingandi svona þeir að bíða eftir í hvernig hópurinn tekur á þessu? Kannski einhverju leiti og kannski líka bara vita ekki hvort þau megi hlæja eða og sum kannski tengja við eitthvað, bara hvort sem það sjálfsöldru eða í aðsetningu en við vorum alltaf með fókusin á þessum eina einstakling út í sal sem að mögulega hinsegin og við vorum kannski bara að mæta sem mikilvægar fyrirmyndir og tala hluti sem skipta máli og þá þetta allt þessi verið að lokum sko. Einhver leiti þetta byggt á bréfinu til mömmuðinnar. Já. Og hvað þá ertu að réttlæta þig fyrir mömmu? Já. Og kannski ekki það, ég myndi ekki að nota það orðalag, það freka bara hvernig að eiga samtalið áfram af því að ég hafði sko komið út þarna í nóvember 99 gagnvart pabba mömmu, skrifaði þeim bréf voru á Tálknafirði, fór til Reykjavíkur og lagði bréfið undir kottan hjá mömmu af því þorði ekki að vera með þeim þegar þau fengu fréttirnar og svo kom ég aftur vestur og við áttum bara kærleiksríkt og gott samtal og ég var svona með mjög svo létt að ég veit ekkert af hverju en ég sagði þeim að ég væri mögulega tvíkynhneigður en ég vissi alveg ég væri það ekki. Bara til þess að gefa mig í skömmtum. Já, eitthvað svo leis og svo bara ræðum við þetta ekkert aftur fyrir henni og svo bara ferði til Ástralíu nokkrum mánuðum setna og svo bara byrja ég að lifa lífinu og bara byrja að deyta stráka og stunda fyrst að skipti kynlíf með kallmanni og það var bara no turning back for me sko eins og maður segir góður í íslensku og sendið þeim skilabóð, spyr að e-mail og þetta er svona í árdag e-mailsins árið 2000 og spyr hvort þau sé eitthvað búin að pæla í þessu meira og þá kemur, já við vorum nú eitthvað búin að hugsa þetta og ræða þetta en við vorum sem kannski að hugsa hvort það væri kannski eitthvað tímabil bara hjá þér og hvort þú myndir kannski samt enda með konu því að þú sagðist nú að væri tvíkynhneigður og þau verður náttúrulega stokki á það að sjálfsögðu og ég man eftir þegar ég fekk þetta svar, ég var svo reiður af því að ég hafði þá komist svolítið lengra úti og reiður og bara ekkert endilega réttlátt reiði en á einhverju leiti líka bara eitthvað, en ég hafði bara fattaði ekki þá og ég var komið miklu lengra þegar ég var búin að vera að lifa lífinu mínu sem í sannleika loksins og það var svo mikið léttir og ég hafði ekki hleypt þeim inn í það þannig ég bara sagði allt, ég sagði ég er búin að sofa manni, það var geggjað ég er að deyta, það er ógeðslega gaman þið verður bara að díla við þetta og svo tóku við rosa bara svona alls konar bréfaskipti sem var bara bara eitthvað hún að
mamma svona segja, já ég reyna að skilja og hvað þetta og svo kom ég ljós og hún vissi ekkit almennilega hvað samkynhneigð var og þá náttúrulega bara fattaði ég þarf að mennta hana, þú veist, og að því að ég vissi það, og þú veist þannig að ég var bara að laðast að öðrum kallmönnum og það vill til að ég kallmaður, punktur og þannig að þú veist, það þurfti einhvern veginn svona að skýra út og þetta allt skráð og þetta svolítið svona stór kafli í bókinni þegar ég fer til Ástralíu á þessi e-mail og bara það er svo áhugavert að lesa þetta í dag og fara í gegnum þetta og bara svona skilja hvað í rauninni það heftir okkur mikið að vera ekki upplýst og hvað vanþekking á málefnum bara lokar okkur mikið og svo bara náttúrulega svo tekur þetta bara stuttan tíma leið og hún bara byrjar að setur í annan þriðja gír jafnvel og fer bara að tala við fólk hún fer í hún á systur sem átti vin sem var hommi, hún hittir þetta voru reyndar Baldur og Felix sem ég fyndi að tala um núna og þar kynntist hún Baldur og Felix og sá allt í einu heimili sem var með 2 börnum og hommabari, hafði aldrei vitað um það áður. Svo bara fyrir sig svona leðurhomma eitthvað staður á almenningssaldrinum. Ég veit það ekki. Það er nóg af ímyndum sem hefur skellt yfir okkur. Já, og bara hugsaum bara sjúkdómavæðinguna og jaðarsetninguna í 9. áratugnum, en allt í einu bara leið og hún bara opnaði fyrir hún þarf náttúrulega að fara út úr skömmnum líka sem móðir homma. Akkurat, og bara opnaði og leyfði sig bara að því hún elskaði mig alltaf og lét mig alltaf vita því og var alltaf í kærleikanum sínum. Svo bara hvað, þá er þetta bara verkefni sem að þau bara tókust á við saman, pappa og mamma og fóru bara í að afla sér vitneskju. Það gerist ekki svona þegar allir segja það gerist ekki heldur á þér þegar þú kemur út úr skápnum og þá ertu ennþá með skömmina í þér. Já, en samt tók þetta frekar stuttan tíma meða við mig, hvað þau voru fljóta að átta sig, þú veist, og í rauninni að bara samþykja þetta, það tók kannski bara nokkra mánuði, sko, þegar þau byrjuðu raunverulega á því, sko. Varðandi að þú átt að skrifa til mömmuðinnar og ég var eitthvað spyrja hvort þú þurfur að fá blessun hennar af því að stundum finnst manni þannig að maður bara allt sem að maður hefur verið 12 ára drengurinn ennþá í mér og 7 ára drengurinn og það náttúrulega það sem að maður var svo háður foreldrónum og sumniti samþykki og ertu ekki svolítið með hann það ekki hann sem að vill eiginlega mamma blessi þetta sko. Þú hefði getað sleppt í Þetta er mjög góð spurning og ég ætla bara að segja að mennska bókin í rauninu óður til Litla Bjarna og badsins sem að ennþá inn í mér og hræddur og óttaslegin og fyrsti kaflinn heitir bara Litli Bjarni ég kynna hann bara til leiks af því að hann hluta mér og verði það alltaf Stundum getur hann þykir stjórnina stundum hann með fyrstu viðbröðin stundum getur hann það og hann var lengi algjörlega við stjórnin mínu lífi það ekki fyrir en að ég byrja að gera þetta upp fyrir 7 árum síðan sem að ég kynnist honum og sé hann og fullorðni ég bara, heyrðu, vinnu minn takk fyrir að hafa hjálpa mér og hjálpa okkur að lifa af á allan þinn hátt með því að deyfa okkur og minka okkur og vera kurtis og prúður og taka ekki pláss og reyna að vera kallmannlegur hvað sem það nú þýðir að gæsalappa og en nú bara komið að fullorðna sjálfunu mínu að taka við keflinu og hann verður alltaf með mér og hann alltaf til staðar og ég elska hann og mun alltaf elska hann og þetta bara svona bókirinn svolítið svona samtal við hann og ég svona leif honum svolítið að vera með og hann var oft að reyna að taka stjórn á þessari bók hversu oft reyndi hann bara að segja við mig bara hvað í fokkanum ert að gera að bera okkur svona borð okkur verður hafnað, okkur verður útskúfað það er að hrinda mér líka út úr skópnum já og hann bara alltaf að reyna að hræða mig til þess að minka mig og það er rauninni það sem að nú ég komin í ham af því að það sem að mér líður oft eins og mannréttindabarátta í dag og þeirra jaðarhópar að berjast fyrir auknum réttindum að við erum ekki bara að berjast fyrir því að fá aukin mannréttindi og lagaleg réttindi heldur bara pláss til að vera til og bara mannvirðingu já og fá að láta heyra í okkur fá að segja sögurnar okkar
af því að það oft bara svona stór hluti af því að bara leyfa okkur að fá pláss af því að okkur finnst það, að mér finnst það erfitt mér finnst það mjög erfitt og mér finnst það bara eiginlega erfitt í hvert einu skipti sem ég kem í viðtali eða tala bókina eða og hún að koma út og ég bara kviðakasti sko yfir því af því að mér finnst ég var að taka svo mikið pláss af því að Þú sett í partíi sem þið var ekki alveg boðið inn í Já, og ég bara einhvern veginn að þröngva mér inn í það á meðan ég veit alveg fullorðin ég veit alveg að ég á alveg jafn mikinn rétt á öllu plássinu eins og allir hinnir og þetta svo áhugavert bara að hugsa Það ekki endilega þannig sko Nei, ég veit það. Kannski ertu bara á skilyrðum í þessu partíi, það farið að vera núna. Við sjáum það stundum að þetta rekkur þetta bara tilbaka, bara veit í nóttu, allt í einu verður bara stemmingin og þá bara viljum við ekki hafa þig og þitt fólk lengur hérna. Einmitt. Og þess vegna markmið mitt í lífinu og við verðum að gefa gaum að sögum sem að eru sögur jaðarhópa. Og fólks og bara á öllum tegundum jaðarhópa þú veist, við erum að tala innflytjendur og fólk á blöndum uppruna og hinsegin fólk og fatlaðir og bara hvaða sögur sem eru sem að bara hjálpa okkur að skilja reynsluheima sem við tilheyrum ekki af því að það líka bara hjálpar okkur öllum hvað sem við tilheyrum sem hópum ekki til að bara skilja betur við fáum upplýsingu eins og mamma mín fekk upplýsingu og þekkingu hvað samkynhneigð var og ég líka að bara að skilja og tengja við raun heima sem eru í alvörunni til og það á engin saga meiri rétt á sér en aðrar en við þurfum öll að fá jafn mikið pláss við þetta borð til þess að segja sögurnar okkur að vera til og það er rauninni bara, og ég get sagt það bara núna stóra markmið mitt í lífinu er að gefa, bara að búa til fleiri hinseginsögur, af því það er svo ómældur brunnur sem er eftir sem á eftir að segja og bara tala og þú ert að segja að hinseginsögunar hafi gildi fyrir sko bara breiðari mannréttindabaráttu. Algjörlega. Stundum finnst manni það að hérna barátta homo og lesbía sé að ykkur leiti getur verið fyrirmynd og það er mörg hugtök sem að koma þar sem er þess að fara út úr skápnum að það eru aðrir hópar sem að þurfa að gangast við sér þú veist að gangast við þér ég meina og svo sem kvennabaráttan gerði það líka rauðsokkurnar gengust við sér sem konu en ekki þess að þau eru að búa til nýja hugmyndum hvað er að vera kona því að þau gátt ekki lifa við hlutverki sem hafa búið upp á og við lærum öll og þetta áður fatlaða og þetta áður ótrúlega marga hópa að fyrsta skrifi að gangast við sér algjörlega og segja hver maður er Þið persónulega pólitísk er svona frasi frá rauðsokkunum sem er náttúrulega ávið baráttu hommana líka Nei, þetta er bara hárrétt og mér auðvitað er þetta mjög inspirerað af því og þú veist og mínar helstu fyrirmyndir í þessu eru til dæmis bara Billy Porter og bara innblástur á bókinni Billy Porter sem er svartur samkynhneigður leikari í Ameríku allavega hinsegin, ég veit ekki hvort það skilgarinn er þessi samkynhneigðan en Viola Davis leikuna, hún er straight en svört og bara hvernig hún tókst á við það að vera svört frá bestu mikilli fátækt til að vera einn bara flottasta og vinsalasta leikuna og besta leikuna í heimi og Elliot Page leikari transmaður sem að gera magnaða hluti og skrifa líka bók og þetta er bara svona fyrirmyndir sem að innblása mig svo mikið til þess að taka plássið sem að ég á og hvernig þau einhvern veginn skýra út á sinn skýra hátt hvaða hvernig þeirra tókstreita og vekkferð hefur verið sko. Þannig að við lærum svo mikið akkurt öðru. En ef að samfélagi er svona partí og það er ekki okkar partí, það er ekki þitt partí og við getum bara að labba og tala við fólk og við áttum okkur að fólk til bara þeim mýmsu minnilegtópum. Ég sá það einhvern tímann þegar ég var að skoða það hverja nasistarnir voru að eyða í útrýmingabúðunum þá hefði mér verið eitt þrisvar sko. Þeir voru að eyða flogaveikum og alkoholistum og sósíalistum. Þannig að við getum labbað svona og meira og minna er þetta fólk sem hefði bara verið eitt. Hvaða partí er þetta? Hver á þetta partí? Hver er hópur sem stjórnar því lætur þig og fleiri vita að þetta er ekki alveg þitt partí? Sko, í grunninn er það hinn hvíti gagginniði sískynja kallmaður. Ég? Já, það er þannig og það er bara í sögulegu samhengi er það þannig og þú veist, og það er ótrúlegt hvernig
þetta svo flókið, en það bara leið og við bara þurfum átt okkur á því, leið og einhver segir og reynir að skamma aðra eða smána aðra til með valdi til þess að fá sinni fram, þá á hættulegum stað. Hvað sem það er. Og þú veist, og það bara eins og, þú veist, nýlendustefna, kolonialismi, þú veist, gerði bara út á það að græða peninga og valdniða fólk, neppa í þrældóm og setja konurinn á heimilið og bara passa að, þú veist, á hvíti gagginni eða sískinni ófattaði kallmaðurinn fengi bara að halda svona völdum og þetta bara kerfi sem að við hefum erft og ég ræði þetta líka í bókinni og við bara erum að En hlutastlega það bara svo fáir sem að bara upplifa sem bara rétt borið til valda. Þetta er mitt sjó. Ég veit. Það bara nærið allavega 1%. Ég veit það, en samt verðum við svo samtuna. Eins og ég var þátt í þessu leik. Að því að við bara erum að því að það er bara einhvern veginn normið og það er bara held ég stóra tókstreita held ég okkar daga núna og það er stundum kallað menningarstríð þegar að jaðarhópar rísa upp og segja bara heyrðu, hingað ekki lengra bara hættið að kalla okkur barnanýðinga þú veist, hinsegin fólk við erum það ekki þú veist, hvað þú veist, þetta er ekkert stríð þetta er bara áróður skilurðu ég veit ekki hvað ég að segja þetta verður oft bara svo hjákátlegt Sérðu fyrir þér að allt þetta fólk sem er alltaf látið vita að þetta sé ekki alveg partið þeirra alltaf verður svona bankafólk aðeins niður og svona Sérðu það fyrir þér að ef við myndum bara öll hafna þessu blekkingaleg rís upp, gangast við hverju við erum og verðum stolt af því að ég er ekki göllu útgáfa af ríkum miðaldra hvítu kallmanni ég er bara ég að þá bara verði bara svifting heimurinn verði bara óþekkjalegur eftir Ég ætla rétt að vona það og ég held að sko, í fyrsta lagi að við göngumst við okkur sjálfum og höfum mannkærleik gagnvart okkur sjálfum og öðrum á opnum á samkennd og það er andstæðinurinn við hatur og valdníðslu þú veist, að sé að við bara sjáum og leifum fólki að vera það sem þau eru og leifum okkur sjálf líka að vera þau sem við erum Og hvernig gerum við það? Sjáum við þá það sem við eigum sameiginlegt? Já, algjörlega og það sem er ólíkt við þig og það verður nánd það sem er ólíkt í þínu lífi og ég teki ekki við og ég bara við bara hafa það Já, og það bara skapast nánd Ég þarf ekki að taka afstöð til þess Fyrir ekki að ég skil ekki Ég þarf ekki að taka afstöð til þess Hvers? Ef það sem er líkt með okkur að það er samkenndin svo er eitthvað sem er öðruvísi á þér heldur mér Akkurat og þá er það þannig hvað ég gera við það og ég þarf ekki að taka afstöð til þess Einmitt Ég bara treysti þér fyrir því Það bara er Einmitt og þetta er alltaf bara leið og náttúrulega og það kemur valdníðsla inn eða einhvað ofbeldi skilur við þá þurfum við náttúrulega bara þá erum við ekki á réttum stað en það er alltaf bara spurning held ég að finna samkennd og mildi og kærleika sjálfu sér og öðrum bara leyfa fólki að vera og leyfa okkur sjálfum að vera Ef maður horfir á þetta þaðan frá að þá er náttúrulega bæði býst við leikritið og bókin svona fagnaðarsaga en hún er margt sárt í henni og til þess að komast í fögnuðin að þá þarf maður að þekkja og bera með sér harminn Já, rétt Sumum finnst þetta ótrúlega erfitt svo ég getur ekki bara sleppt harminnum og haft bara partí Ég meina sálfræðingar segja að við bara eðlilega reynum við að forðast það sem er óþægilegt og það er bara þannig reynum við bara að skauta framhjá því og bara kaupa meira og drekka meira og borða meira og bara vinna meira það er nú mitt drug of choice að vinna og en já, þannig að það er mikilvægt að við bara göngumst við okkur og taka þennan sáru reynslu með Já, og bara og það er hægara sagt en gert, ég veit það alveg að setja með sér sko. Þess vegna er ég að spyrja þessu Já, og ég held að leiðin áfram er í rauninni að finna leiðir fyrir okkur til þess að læra bara betri tilfinningagreind fyrir okkur sjálf og bara hvernig kennum við ungu kynslónu það að setja með sér og óþægendunum sínum og sigrónum auðvitað þegar lífið er eins og ég sagði hérna í byrjun svo margir hlutir í einu
og það að halda þetta sé stanslust partí og þú veist, ég verð bara ég fæ grænar bólur sko þegar þú veist, það er sett á mig þessi partí hommastimpill sko þú veist, því að það er alveg bara ótrúlega svona föst stereotýpa að ég sé alltaf svo hress og fyndin og skemmtilegur ég get alveg verið það og mér finnst það gaman og ég gengst oft bara við því að fara inn í þá stereotypu ef ég er í stuði en svo er ég bara ekkert alltaf í stuði og stundum er ég bara lítill í mér og þá þarf ég bara þú veist, setjast undir teppi með kærastunum mínum og hundunum mínum og gráta smá og eða bara fara með vinnum mínum í göngutúr í náttúruna fór á trúnu, skilur Þetta með sko sigurinn og harminn, ég kannski að því að manni finnst það stundum vera svona í tíðarandanum núna að það tala niður svona fórnarlamsvæðingu það er svona eins og ótti við að tala það sem er að þú getur fest í því og þar alveg getur ekki orðið sigurvegari en þess að þú ert að gera þá ertu að komast að sigrinum með allan harminn með þér þú ætlar ekki að skilja hann eftir á einni járnbrautastöðinu og bara taka lestina áfram ég varð að gera það bara fyrir fyrir mína lífshamingju að fara í gegnum hana sko og þú veist, ég viðurkenni það alveg ég hef ofta orðið mjög leiður á sjálfum mér undanfarið og ég bara bara eitthvað einmitt eins og Greta sagði sjálf bara eitthvað nenni ég að velta mér upp úr sárunum á spjarna í nokkur ára viðbót og þú veist, og ég finn alveg að þetta er komið gott núna líka þú veist, þetta er flott og ég er mjög stoltur af þessari bók og ég bara hugsa mig persónulega ég vil bara bókin núna öðlu sitt líf og verði sín sjálfstæða eining og ég er alltaf tilbúin í samtal og ég bara, en svo þarf ég bara að halda mér við og líka bara hugsa hvað ég vil gera næst sem listamaður af því það er bara, lífið heldur áfram og ég þarf líka að halda áfram Ef þetta verið tölvuleikur þá ertu búið með þetta borð Já, ætti það ekki ég er búin að vinna þennan vondakall þennan endakall og jú, hans er alveg alltaf með mér þú veist, og það er alltaf allt í einu í gangi en það er, og ég þurfti bara að leyfa mér að vera fórnarlamb í smástund og ég þurfti bara að fara inn í það til þess að heila það og það verður lífsverkefni mitt líka Mér finnst eins og sé fyrst og fremst hommar með síður svona lesbíur og hinsegin og kynsegin mér finnst svona eins og hommar séu svolítið eins og séu að endurskrifa sögu sína Þú ert svona komið úr skapnum með aldamótin sástu leikritið þarna hjá Árna Pétri og La Bloca já, ég sá það Það er svona uppgjör og bara eiginlega saga og þar kemur margt fram sem að koma mér á óvart sko til dæmis svona hvernig hann fjallar svona ofbeldið hvernig það er samofið sko hommakúltunum á þeim tíma allavega ég veit ekki, ég kann ekki að meta það hvort að það sé ennþá þannig eða hvort það hafi verið sérstaklega á hans tíma hann er 12 ára sko bara snemma á 7. áratugum. Já, akkurat. Og ég tengi þetta bara við hanna því mér fannst þetta bara að vera hans saga sko. Þótt það hafi náttúrulega verið leikrit sem að margir koma að. Já, akkurat. Böðvar var að skrifa bók sem að var einhvern veginn svolítið svona uppgjör við svona tíman þegar samtöki 78 er að vera til. Akkurat. Því að það hefur orðið til kannski svona svolítið först saga svona pólitísku baráttuna. Og mér finnst eins og hann sé að draga fram svona þetta sé líka sko ég veit ekki bara það að koma út úr skápnum og kultúrin að það sé líka kannski pólitíka við mögum ekki sko þrengja hugmyndina það hvað pólitíkin er við vorum bara að tala eitthvað sem að gerist á svona 4 mánuðum á Íslandi þannig að mér finnst það vera svona rosa ákefði í því að sko skrifa svo sögu Það er það og það er kannski bara og við þurfum líka átt okkur á því og það er kannski alveg rétt hjá þér að ég held að hommar séu bara að taka meira plás en það er að því að við á einhverju leiti bara trónum á toppi forréttindana í hinsegin samfélaginu við erum flestir hvítir og ófatlaðir kallmenn og sískynja og þú veist, flestir og þannig að þú veist, við erum svona með hvað sé, þú veist, réttabætur hafa orðið mjög miklar og enda sýnileiki búin að vera mjög mikill en við þurfum líka núna að fara að hugsa og samtökin 78 eru búin að segja í nokkur ár fara að gefa gaum að valdeflingu og bara passa vel upp á hinsegin sískinum okkar, trans og kynsegin fólk
og intersex fólk og þannig að það þarf að Það er ekki allir að homma saman á þessu. Sömum finnst þess og þær áherslur séu svona að það sé yfirtaka á frelsisbaráttu hommasögunni. Já, einmitt. Já, ég er svo mikill sosialisti að ég vil bara, við verðum öll að standa saman og finna leið gegnum þetta saman, að því að leið og einn hópur er niður nýttur eða smánaður, þá erum við það öll. Og það er ekki að, eins og þú varst að segja á þann, það er ekki að draga bara einn hóp fram og hjálpa honum. Það leið og einhver annar hópur hefur það ekki eins gott, þá hefur við það öll ekki eins gott. Þannig að við þurfum að passa upp á hvort annað, sko. Og bara fleiri fyrirmyndir og þú veist, skrifa fleiri leikrit, bíómyndir, sjónvarpsþætti, bækur alla flóru hinsegin fólks. Og þú veist, og ég bara er að gera það með því að þú veist, bara tala homma núna því að ég er hommi, en það væri svo, og ég bara hlakka svo til þegar að kemur bók eða leikrit sem er skrifað af til dæmis transmannesku á Íslandi. Það er algjörlega þörf á því. Það er mjög spennandi að bara... Og svo er þetta löngleið að þetta getur verið í litlu leikhúsi einhvers staðar og á hinsegin dögum og svo fyrir þetta langa leið. En svo kannski erum við með svona meginströmm samtals hvernig við ætlum að móta samfélagið og þá er þetta einhvern veginn ekki komið þangað, sko. Það er umræðan, það er ekki stýrt út frá því að við séum fjölmargir hópar og minniluta hópar og við séum svona samfélag. Þetta er svolítið látið eins og við séum á einni leið og þeir sem taka ákvörðuna eru bara sama leið og var alltaf. Einmitt. Er það feðraveldið það? Nennir að spyrja mig aftur. Það er að tökum svona umræða sem að við eigum hér í samstöðinni hérna. Þú byrjar að setja leikritið upp á hinsegin dögum í litlu leikhúsi. Þannig að samfélagið sætti sig við það að þetta sé rætt með þessum hætti. Já, í einhverjum minni sölum hérna. En hérna í stóra salnum hérna uppi, þar sem að samfélagsumræðan fer fram, að hún er ennþá á grundvelli okkar. Þannig að já, þetta er á vissuleiti feðraveldið, vissulega, og þú veist, það er bara áhugavert, þú veist, og það er alltaf bara pólitískar ákvarðanir og þú veist, bara hvaða leikrit eru sett upp og hvaða leikrit eru ekki sett upp. Og ég meina, við fengum alveg að heyra þegar við vorum að vinna Góðan daginn faggi, þú veist, frá ýmsum, bara við sóttum styrki og fengum ekki neitt og töluðum við leikhússtjóra og fengum bara að heyra einu sinni bara, þarf eitthvað að segja þessa sögu, er þetta ekki bara komið? Og það er nú, og svo kom í ljós að það var nú bara aldeilis ekki, þetta var alveg fyrir þetta bakslag sem er núna í gangi og var kannski mest í gangi fyrra. En þú veist, það er bara, ég held að til þess að halda áfram og verðum við bara öll að gera ykkur einn fyrir því og ég líka, að við erum öll bara einhver leiti leiksoppar kerfisins sem við erum alin upp í, sem er feðraveldiskerfið og kynjatvíhyggjan og það er átak að vinda ofan af því og taka ákvarðanir sem að eru ekki til að þjónusta feðraveldið. Skilurðu mig? Þannig að þegar við ákveðum að bara nú tökum við einhverja ákvörðun sem að gagnast fleirum og þá þarf bara það að vera, ég þarf bara endur pínu forrita hvernig ég hugsa. Ég þarf bara já, en við erum alltaf búin að gera svona, nú þurfum við bara að vinda ofan af því. Og gott dæmi þetta er til dæmis hvernig hlutur kvenna hefur verið leiðréttur í leikhúsum á Íslandi bara síðustu ár. Þú veist, það er bara verið að passa rosa vel upp á það því að var bara tekin, bara allt í nú var meðvitund hversu fáir konur voru að leikstýra, hversu fáir konur voru að fá hlutverk fyrir konur. Þetta var bara þegar ég verið í leiklisskólanum fyrir 15 árum, það var það bara þannig bara já, það eru miklu færri konur að leika af því það eru svo fá hlutverk fyrir konur og það er bara í svona sögulegu samingi miklu fleiri verk skrifið af kallmönnum og þá skrifa þeir kallmenn og ef þeir voru að skrifa konur þá voru þær bara einhvern veginn svona leiksoppar kallmanna sinna og þú veist, voru bara einhverjar myndir af konum sem að kallmenn fyrsti að sjá. Konur séðar með augum kalla. Akkurat. Og núna er bara búið að vera að vinna gaggjart í því að auka hlut kvenna sem betur fer og bara geggjaðir einleikir í gangi núna í Þjóðleikhúsinu til dæmis, Saknarilmur og Orð gegn orði og bara rosa
flott vinna í gangi þannig að það er, þú veist, þarna erum við komin áfram og sagan sýnir sér að þetta alveg hægt þegar við þóttu við erfum eitthvað kerfi, eitthvað svona kerfislega hugsun, þá getum við bara meðvitað, ef við tökum meðvitað skref, þá getum við undið ofan að því og við getum bara refókusað og fundið leiðir til þess að gefa öllum jafn mikið vægi. Já, og svona gefið fleirum hugmyndum að þessi heimur sem að við erum í að þau séu velkomin. Og já, og þau fá til hérna. En ég gleymdi einu af því að þetta er náttúrulega leikrit og svo er þetta bók, en þú ert líka með podcast. Já. Af því við erum í podcasti, sko. Já, akkurat. Takk fyrir að nefna það. Já, ég var að byrja hlaðvarp og sem að heitir Mennska og þetta nálgast allstaðar núna Og hvað, ertu þá að messa þar? Já, ég er bara að predika. Ég er bara að innræta hinseginleika. Nei. Sum podcast eru þannig að fólk bara talar, bara í mónunum. Nei, ég er ekki að gera það. Ég er í rauninni bara að taka samtalið áfram að því mér finnst mjög erfitt að skila þessari bók og bara í janúar og svo bara býði 3 mánuði og svo er hún bara til og ég get ekki breytt neinu að því að það góði við leikhúsi að maður er alltaf með og ég er svona hlut af uppgjörunu sko og listinni en það mér langaði bara að halda áfram samtalinu og bara dýfka þessa hluti ennþá meira því mér finnst sko ef maður ætlar að tala mennsku þú veist það er náttúrulega óendanlegt hvað er hægt að tala og mér langaði bara að halda áfram og bæta við einum lit í hverju viku og tala við áhugavert fólk sem er að gera heiminn að betri stað. Hvers svona fólk þetta að fá í samtal? Sko ég er að fá hinsegin fólk, aktivista, fólk í mannréttindabaráttu og sálfræðingar líka og bara svona tala bara þetta mennska í okkur öllum. Bara hvernig við getum gert heiminn að betri stað og hvernig við getum hort inn á við og hjálpað öðrum og bara alls konar þannig. Ég er svolítið hrifinn að podcasti svo ég sitt hérna og kalla á þig og fæði bara að spjalla við þig þetta er náttúrulega ákveðin forréttindi. Þetta er það og þetta er fyrir mér næsta borð í tölvuleiknum. Ég hef líka trú á þessu að podcasti muni bæta samfélagið, að við sem að fara út úr bloggtímanum þar sem að fólk satt og þrumaði skoðunum sínum yfir okkur. Akkurat. Því að í podcasti þá getur maður náttúrulega komið fram sjónarmiðum sínum en maður verður að gera það fyrir framan aðra og í samtali. Sko. Já, akkurat og líka bara biðja skýringar að því að ég skil ekkit alltaf allt og ég bara vil endilega læra af fólki sem kemur og tala við mig. Gaman að þessu. Gangið bara sem best í þessu öllu. Takk kærlega fyrir. Og ég bið að heilsa honum Litla Bjarna sem að gengum með þér. Takk.